Teuteu ke kamata lele sivi fakaʻosi finals, mita ʻe 3000. Ko ʻetau ʻunu atu eni ki heʻetau mita ʻe 3000. Ko e taha ʻetau kau sponsor naʻe fakatalanoa mai heni, ko Tanusia Paea, ne haʻu ʻo fakahoko mai ke kau atu muʻa heʻene sponsor, ʻoku ne hanga ʻo fakapaleʻi ʻa e tuʻukimuʻa taha ʻi he fānau tangata, pea mo e tuʻukimuʻa taha he fānau fefine. ʻA ia ʻoku ou laveʻi pē ʻe toki fili ia mei he kōmiti. ʻE toki fili mei he kōmiti ʻo toki fakahā ia he taimi ko ē ʻe fai ai e foaki pale fakalūkufua, foaki pale fakalūkufua, ʻi he ʻosi ko ē ʻaho hono fā. ʻE toki ui ai ko ē ʻa e kau tuʻukimuʻa he ngaahi kuleiti. Manatuʻi foki ko ʻene tuʻu ko eni ʻoku ʻikai ke faʻa ui e mētali ia. ʻIkai ke faʻa ui e tēpile mētali ia ʻi he ola e sipoti. ʻOku toki ʻomai pē tēpile mētali ia ki he ngaahi kautaha mītia ke nau fakahoko. Ka ko e ngaahi pale pē ko ē ʻoku faʻa foaki heni, meimei ko e ngaahi setifikeiti ʻo e ngaahi lēkooti, ko e kau tuʻukimuʻa, ko e kau tuʻukimuʻa ʻo e ngaahi kuleiti. Midget, junior, intermediate, open, pea pehē foki ki he senior, ē. ʻA ia ʻe toki hanga ʻe he kōmiti ia ʻo toki fakapapauʻi heʻenau fakahoko ko hai ʻa e best boy overall mo e best girl overall, ē. ʻO foaki ki ai e pale ko eni ʻoku ʻomai ia meia Tanusia Paea, pea mo e Tanusia Paea Group of Companies. Group of Companies. ʻA ia ko e Group of Companies ko eni ʻoku malumalu ai ʻene ngaahi kalapu pā ʻi loto Nukuʻalofa, ko e fakatau kava mālohi, ko ʻene falekai, keita, pea pehē foki ki he ngaahi fatongia kotoa ʻoku malumalu ai, ē. ʻA ia ko e vausia ko eni, feʻunga mo e paʻanga 500, ko e vausia, paʻanga 500, ʻe foaki ia mei he Harbour Deck Cafe, Seaside Bar and Restaurants, ē. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia, ko e tokotaha ko ia best athlete ʻe ʻi ai ʻene vausia paʻanga 500, ke ne fakaʻaongaʻi ia ʻi he Harbour Deck. Ko eni kuo maau mai. Maau mai ʻetau lele, kamata mai ʻetau lele he taimi ni, ko ʻetau fānau fefine intermediate, ē? ʻOku ou tui pē ʻoku ʻalu fakataha pē intermediate heni pea mo e open ʻi he lele ko eni. Pea ʻoku hangē ko ʻeku lave ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau lisi heni ke tau fakafaikehekeheʻi ai. Ka ko e meʻa pē ko ʻetau muimui atu pē he lanu ko ia teunga pē. He ʻoku ʻi ai ʻapi foʻou ia ʻi he open, ʻoku ʻi ai ʻapi foʻou ia he intermediate, ʻoku ʻi ai ʻapi foʻou ia he, ʻoku ʻi ai Queen Sālote ia he open, ʻoku ʻi ai ʻapi foʻou ia he intermediate. Hangē ko ia ko e kau lele. ʻOku ʻi ai Tonga High ia he open, ʻoku ʻi ai Tonga High ia he intermediate. Ka ko e anga pē ʻetau muimui atu pē tautolu heʻetau fononga. ʻE toki mahino ʻaupito eni ia he taimi ko ē ʻe foaki ai mo e ngaahi mētali. ʻE toki ʻilonga ai e fakafaikehekehe ʻa ʻene tuʻu. Ka ko eni kuo nau aʻu mai ki he tepi, toe ʻenau takai ʻe fitu. Kuo nau lele eni heʻenau takai ʻe fitu eni. ʻA ia ko e mita 3000. Naʻa nau sitāti mei he 200. Ka ko eni kuo nau aʻu mai ʻo toe ʻenau takai ʻe fitu he taimi ni. ʻA ia kuo nau takai mai eni he mita ʻe 250 he taimi ni, tafaʻaki fakahahake ia malaʻe. Mahino pē lele foki ia ko eni ʻoku kiʻi māmālie. ʻOku māmālie pea ʻe ʻalu ia ke toe māmālie ange ʻa e lele ko eni ia, tautautefito ko e fānau fefine. Ko e lele pehē ni ko ē ʻetau fānau tangata ʻatautolu ia, ʻe kiʻi vavevave ia. Ko e lele ko ē ʻetau fānau tangata ʻatautolu ʻe kiʻi vavevave ia. Ka ko ʻetau fānau fefine ʻe kiʻi māmālie ange ʻa e anga ko ē ʻetau taimi ki ai, ē? Ka ko e kau ʻapi foʻou ena ʻoku nau muʻomuʻa mai, teleteleofi hake pē ʻa e lavengamālie ai. ʻA ia ko e ʻapi foʻou ena ʻe tolu, mo e lavengamālie ʻe taha he 1, 2, 3, 4, ka ʻoku nau meimei laini taha mai pē. 1, 2 ʻapi foʻou, 1, 2, 3 ʻapi foʻou taimi ni, fā mai ko Lavengamālie, nima mai Queen Sālote, Liahona, Takuilau, pehē foki ki Tonga High. ʻI he lele ko eni. Ko eni kei taki pē ongo ʻapi foʻou, taki ʻapi foʻou, ʻapi foʻou, Queen Sālote, ʻapi foʻou, pea hoko atu ʻa Lavengamālie. Nau toe takai ono he taimi ni. Toe takai ono, toe takai ono he taimi ni ʻenau lele. ʻOsi afe mai e kau lele ia he taimi ni he mita 300. Ko e fau muimui taha eni ʻoku toki afe atu ia he tepi he taimi ni. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua ʻe taha mo e Kuini Sālote ʻe taha. ʻA ia ke hangē ko ʻeku lave, ʻoku kehe e kau lele ia he senior, pe ko e inter, kehe e kau lele ia ʻa e open. Ka ʻoku nau tuifio kotoa pē he foʻi lele pē taha ko eni. Afeafe mai he mita 200 he taimi ni ʻa ʻenau kau lele. Aʻu ki he mita 150 he taimi ni kei taki mai pē ʻa ʻApifoʻou. ʻApifoʻou, fika ʻuluaki, fika ua, Kuini Sālote he fika tolu. Nau hanga tonu mai he taimi ni ke he haʻu eni ki he tepi ke toe takai ʻe nima. Nau ʻunuʻunu mai, ʻunuʻunu mai. Fakalaka mai taimi ni ʻa Takuilau ia. Fakalaka mai Takuilau. Tuʻi ʻa e fuofua mētali koula ko ē ʻa ʻaneafi Takuilau. Tulialoni. Ko eni ʻoku ou tui pē ʻoku kau he kau lele ko eni. Ka ko ia, nau afe atu he taimi ni, nau ʻalu. ʻAlu atu ke aʻu ki he mita 300. Ko e toe takai nima, ʻa ia ko ʻenau lele eni he toe takai nima. Nau afeafe mai he taimi ni mita 300. Kei taki he taimi ni ʻa Takuilau. Takuilau, ʻApifoʻou, Takuilau. ʻApifoʻou ena ʻoku nau ʻuluaki, ua, tolu, fā pē he taimi ni. Kiʻi tulituli hake ʻa Lavengamālie. Lavengamālie ena ʻoku hala ke fika tolu he taimi ni. Kei taki pē Takuilau, ʻApifoʻou, Lavengamālie, pea mo e ʻApifoʻou ai. ʻI hona tuʻa pē ʻoku ʻi ai pea mo Liahona, pea mo Takuilau, Kuini Sālote ena ʻoku ofi atu pē ai, pea mo ʻApifoʻou ʻe taha. Ka ʻoku nau takai mai. Aʻu mai he taimi ni e lele fakamuimui ko eni ia ʻi he tepi he taimi ni ko Kuini Sālote mo ʻEua. Ka kuo ʻosi aʻu hake he taimi ni e lele ki he 150 he taimi ni. Kei taki mai pē Takuilau. Takuilau, ʻApifoʻou, pea mo Lavengamālie ena ʻoku ʻi ai. Pea mo e ʻApifoʻou ʻoku fika fā mai. ʻI honau tuʻa pē ʻoku ʻi ai mo Liahona. Nau ʻunu mai he taimi ni ki he mita ʻe 70. Fakalaka mai he taimi ni ʻApifoʻou ia ʻuluaki mo e ua. Takuilau he fika tolu, fika fā mai pē hona tuʻa Lavengamālie. Pikipiki mai pē Lavengamālie ʻi hona tuʻa. He fika fā. Nau aʻu mai eni ke toe takai fā. Toe takai fā. Toe takai fā. Kei taki pē, kuo ʻosi kiʻi mavahe atu he taimi ni e ongo ʻApifoʻou ia he ʻuluaki mo e ua. Kiʻi mavahe atu ʻApifoʻou ia he ʻuluaki mo e ua. Nau afe mai nau he 300 he taimi ni. Ko e ʻApifoʻou ena ʻe taha pē fika tolu, toe tulituli atu mo ia. Kuini Sālote ʻi he fika fā, pea toki Lavengamālie. Ka kuo kiʻi ʻunuʻunu atu e ʻApifoʻou ʻuluaki mo e ua ia he taimi ni ki muʻa atu. Kamata ke nau vāmamaʻo. Mahalo ʻoku nau vāmamaʻo ki he mita 20. Pea mo e fika tolu, ʻa e ʻuluaki, ua, pea mo e tolu. Kiʻi mavahe atu e ʻuluaki, ua ia mei he tolu. Toe vāmamaʻo ki pē ha mita 20 mei he tolu ki he fā, mo e nima, mo e ono. Pea toki tōtō mai ai ki mui ʻa e toenga. ʻE toe vilo mai pē ʻa e ʻuluaki, ua ia he toʻo maʻu mai e fakamuimui taha he taimi ni. Nau afe mai ko ē ki he hangatonu mai ko eni ki he toe ʻenau takai ko ia hono tolu. ʻOku ʻosi mavahe mai ʻa e ongo ʻApifoʻou ia heʻenau fononga mai. Taha, ua, tolu. ʻUluaki, ua, tolu pē ʻApifoʻou ia he taimi ni. Ko e kau taki ia he taimi ni ko e ʻApifoʻou. Taha, ua, tolu. ʻi he Punaʻakau Intermediate Boys. Ka liliu mai ki mui ki heni. Toe eni e mita ʻe takai ʻe tolu, toe takai ʻe tolu, toe takai ʻe tolu. Ko e taki ena ʻoku ʻi ai he taimi ni, ʻApifoʻou, ʻuluaki, ua, tolu, ko ena ko ʻApifoʻou kātoa ia. Ko e fika fā, ko ena ko e muimui taha ia. Ka ko e fika fā eni ʻoku nau toki tōtō atu nautolu ʻi mui. ʻA ia ko e foʻi toko tolu ko ia ko Kuini Sālote, Lavengamālie ena ʻoku fakalaka hake ki he fika fā. Pea mo Liahona ko ia ko e 456 ia. ʻA ia ko Kuini Sālote ko ena ʻoku lele fika fā he taimi ni, ko e muimui taha ia. Kae kehe, ʻosi mavahe atu ʻa e ʻalu ia e toko tolu ʻApifoʻou ʻi he taimi ni. ʻUluaki, ua, tolu pē nautolu. ʻA ia ʻoku ou tui pē au ia ko e kau lele ni ko ē mei he intermediate pea mo e open pē nau ʻApifoʻou kātoa pē ia. Nau afeafe mai he mita 200 he taimi ni ʻosi mavahe ʻaupito nautolu ia ʻaki mei he mita 50, 60 ia mei he fā, mo e nima, mo e ono. ʻOku ʻosi mahino pē ʻenau fononga. Ka ʻoku mahino pē foki ʻene tuʻu he taimi ni, ko e ʻuluaki, ua, tolu ko ē ʻa ʻApifoʻou ko ē, ko e foʻi koula pē, koula ʻe ua hangē ko e lave, ke tau fakafuofua pē, koula ʻe ua mo e siliva ʻe taha. He koeʻuhi ʻoku nau lele fakataha. ʻA ia ʻoku mahino pē ʻoku ʻikai ko e grade taha pē ʻoku nau lele ai, ko e grade ʻe ua ʻoku nau lele ai. ʻA ia ko e, ka ko ʻene tuʻu ia. ʻA e kau lele ko eni ʻa ʻApifoʻou, ʻoku nau taimi lelei pē nautolu ia. Hangē ko Roma Burke, ʻoku ʻi he kalasi kehe ia mo e ongo finemui ko eni. ʻA ia ʻoku na muʻomuʻa mai. ʻA ia ko e inter ia, kae open ē. Pea ʻoku pehē pē. Pea ko ē ʻoku nau toe pē ʻenau takai ʻe ua. Toe pē ʻenau takai ʻe ua. ʻA ia ko ʻenau vilo pē ko eni ʻo nau aʻu mai ki heni ko e takai fakaʻosi ia. Ko ʻenau toe vilo pē ko eni ʻo foki mai ki he tepi ko ʻenau takai fakaʻosi ia. Ko e tolu eni ʻoku toki aʻu mai ko eni. ʻA ia ko e tolu eni ʻoku toki aʻu mai ko eni. Ko Kuini Sālote, Lavengamālie, pea mo Liahona. Ko e fā, ʻi kata, ko e fā ia, ē? Tau pehē pē ko e 456 ia ʻi he taimi ni. Ka kuo ʻosi afe mai he 300 ʻe ʻuluaki, ua, tolu ia, ʻApifoʻou kātoa pē ia. Naʻa tau mātuku ʻaneafi kuo ʻosi koula ʻe tolu ʻApifoʻou ia. ʻA ia ʻoku ou toe tānaki atu eni ia ki ai. Ko e lele foki ko eni fainolo pē ia. ʻA ia ʻe toe tānaki atu e koula ia ʻApifoʻou mo ʻenau siliva he ʻaho ni. He kamata pē ko eni e lele, he ko e foʻi lele eni ʻe ua, he taimi ʻe taha. ʻA ia ko e foʻi koula ʻe ua ai pē eni ʻApifoʻou heni. ʻA ia hono leleʻi ko eni. ʻA ia ko e aʻu mai ki he 150 he taimi ni. Ko ʻenau haʻu eni ke nau aʻu mai ki he takai fakaʻosi. Ko ʻenau haʻu eni ke nau aʻu mai ki he takai fakaʻosi eni. ʻA eni te tau fononga ai ko eni. Nau afeafe mai taimi ni ke haʻu ki hangatonu, kei ʻuluaki ua pē ʻApifoʻou, fika tolu ai pē ʻApifoʻou. Ka ko e hanga ʻeku laveʻi ko e ongo kalasi kehekehe pē eni ʻe ua ʻoku nau lele ko eni. Ko eni ʻoku nau aʻu mai ki he vaeua. Aʻu mai ki he tepi ki he takai fakaʻosi. Aʻu mai ki he tepi ko e takai fakaʻosi leva eni. Ko ia ko tā atu e fafangu, ko e takai fakaʻosi ia. Afeafe atu ke nau ʻunu atu ke nau takai fakaʻosi ko e aʻu mai ko eni ko e fā eni. Ko eni falaka mata kuilau ia ki he fā. Falaka mata kuilau ki he fā. 567 ai pē ena ʻoku ʻi ai he taimi ni ia. ʻOi kehe ko ʻetau ʻuluaki event lele ia ko ē ʻo e ʻaho ni ena ia, ko e mita ʻe 3000. ʻA ia ko ʻene lele ʻana ko eni ʻoku faingofua ʻaupito pē ia ki he lele ko ena e fānau ko eni mei ʻApifoʻou. ʻEnau lele, mahino pē ʻenau tuʻu ko ena, ko e intermediate foki ia. ʻOku ʻi ai ʻa Malia Halapio pea mo Siuti Taufa. ʻA ia ko e ongo lele 1500 ia ʻaneafi, pea ʻoku ou tui pē meimei ʻe ofi pē hingoa ʻo e lele ko eni ʻi ai, hangē ko e Open, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAna Lauteau, ʻAna Lauteau pē mei ʻApifoʻou, Ka ko eni, ko e ʻuluaki ena ia. Aʻu mai ia ki he tepi he taimi ni, ʻApifoʻou. Toe ʻApifoʻou pē ua ko ia. ʻIa, ʻoku ou tui pē ko e ʻōpeni eni ʻoku aʻu mai ia ko eni ʻApifoʻou ko eni. ʻIa, ko e sinia ē ia pea mo e ʻōpeni. Ko eni kuo aʻu mai pea mo e ʻōpeni. ʻA ia ko e koula ia ko ia. Toe eni ʻe aʻu mai ko ē ʻo e polonise ko ia ʻo e, ʻikai ke u ʻilo pe ko e polonise eni pe ko e siliva. He koeʻuhi ʻoku nau tuifio pē foki. Ka ko Takuilau eni ʻoku aʻu mai he taimi ni. ʻA ia ko e fika 4 mai he kau lele fakakātoa. Ka aʻu mai mo Kuini Sālote ko e fika 5 fakakātoa ia. Aʻu mai he taimi ni pea mo Liahona, ko e fika 6 fakakātoa ia, ka toki tuifio pē ʻōpeni ai pea mo e sinia ai. ʻE toki fakahoko mai pē ʻi he taimi ko ē ʻe fai ai e tala e hola, ē, ʻo e feʻauhi. Ko e Santelū ko eni ʻoku fakaaʻu mai ko eni, ʻoku aʻu mai mo ia ki he tepi. Tuli mai pea mo Kuini Sālote, falaka mai Lavengamālie. Nau aʻu kātoa mai pē. Nau kakato mai he taimi ni e kau tuʻukimuʻa ko ia. Kau kei fakaʻosiʻosi mai pē. Teʻeki ai ke ʻosi mai kau lele. Nau kei vilo kātoa mai ke nau hangatonu mai ki he tepi. Aʻu mai pea mo Liahona. ʻO nau fakaaʻu mai taimi ni pea mo Kuini Sālote taha. Pehē foki ki Tonga Hai. Tonga Hai. Pea ʻoku ʻi ai pē pea mo Takuilau ai. ʻO ia, ko ʻene tuʻu ʻana ia. Nau fakaaʻu kotoa mai pē ki he tepi, ko e fakaʻosiʻosi mai eni ko Kuini Sālote. Ko eni kuo aʻu mai mo ia. Lava ia ʻetau mita 3000 ko ē ʻetau fānau fefine. Lava ia ʻetau mita 3000 ʻetau fānau fefine. ʻE lele fakataha ai pē ʻa e sinia pea mo e open. Pea ʻe toki fakahoko mai pē ʻi he taimi ko ia ʻe ui ai e pale. Ko e foaki mētali, ko hai, ka ko e meʻa pē ʻoku tau lau ʻilo ki ai he taimi ni, ko e kau ʻApifoʻou pē naʻa nau ikuna ʻa e lele ko eni, ʻuluaki, ua, tolu, ʻa ia ʻoku ou tui ko e koula ʻe ua ai, pea mo e siliva ʻe taha ai. Pea ki ʻApifoʻou. Ko e ʻuluaki ʻiveni ia te tau hoko atu leva ki heʻetau fānau tangata, ki he mita 3000 ai pē. Mita 3000 fānau tangata, sinia mo e open. ʻOku ou tui pē ʻe ngalingali ʻe toe lele fakatahaʻi pē foʻi lele ia ko ia. Kei fakamālōʻia pē foki ʻetau kau sponsor, ʻetau fakamafola hangatonu ko ia ʻo ʻetau sipoti. Fakamālōʻia ai pē ʻa e Five Star, Five Star Company Limited. Fakamālō e poupou. Fakamālō ai pē ki he Fakatou Mafi, ʻa e Cover Trading and Finance. Fakamālō ki he Harbour Deck Cafe, Seaside Bar and Restaurant. Fakamālō ki he Tapu Finance ʻo Holopeka, pea mo Sione Tapu. Fakamālō heni ki he Malupo Tyre Services mei Mafanga, pehē foki ki he Masterclass Tyre. Ko e tā ko eni toki fakaʻosi mai eni ʻana ko Tonga Hai, ē? ʻE ko ʻEua, kātaki ʻEua. Tā ko e toki fakaʻosi mai ʻaupito mai eni ko ʻEua. Ko e toki lava ia e 3000 ko ia e fānau fefine. Fakamālō ai pē ki he Christopher Finance ʻo Fatai. Pehē foki he Taulanga Trading and Freight Services. Ko e tau ngaahi kautaha ia ʻoku nau poupou. Fakamālō lahi atu ʻi he poupou pea mo e tokoni ko ia ʻi heʻetau fakamafola. ʻA ia ko e ʻiveni hoko mai, ko e lele mita ʻe 3000, fakatahaʻi ai pē fānau tangata lalahi pea mo e lalahi ʻaupito. ʻA e senior pea mo e open, naʻa fakatahaʻi pē ʻi he foʻi lele ko eni. Kuo ʻilonga pē ʻaho ni pea mo e fakakaekae ʻa e tau ngaahi ako. Kamata ke nau longolongoaʻa mai pē he kamata ko eni ngaahi ʻiveni ʻo e pongipongi ni. Pea tau kau fakataha ai ʻi he ʻaho ni, ʻaho eni hono ua. ʻAho eni hono ua. Tafaʻaki fakatonga ʻoku teuteu mai ai e kau puna mei ai. ʻE tafaʻaki fakahahake ʻoku teuteu mai e kau puna lōloa ai. Ko e tafaʻaki fakatokelau ʻoku ʻi ai e kau tolo discus pea mo e kau tolo shot put ʻoku lolotonga lele pē ia ʻi he taimi ni. Lolotonga lele he taimi ni. Ka ʻoku tau teuteu atu ai pē ki he ngaahi ʻiveni ko eni te tau hokohoko lelei atu ai pē ai ʻi he faingamālie ko eni ʻo e sipoti, ē? Teuteu mo e punakau mei he tafaʻaki fakatonga. ʻA ia ko e ngaahi ʻiveni ia ʻoku lelelele hokohoko pē ia, koeʻuhi ke tulituli pē ki heʻetau taimi, pea mo e anga ko ia ʻo e ngaahi ʻiveni. ʻOsi ʻetau 3000, te tau hētolo. ʻOsi ʻetau 3000, te tau hētolo. Pea ʻosi ʻetau hētolo, te tau 400. ʻOsi e 400, te tau mita ʻe 100. ʻOsi e mita ʻe 100, ko e lele fuka, fainolo takaitaha. ʻA ia ko e ngaahi ʻiveni kātoa e lele ia ʻo e ʻaho ni, te tau kau fakataha ai ʻi he malaʻe ia ʻo e lele. Tuku kehe ange ʻa e ngaahi ʻiveni loto malaʻe ia, hangē ko ʻenau lave ki ai ʻoku lelelele hokohoko pē ia ʻi heʻene maau pē ʻanai ko ʻene lele ʻanai, ē. Ka ko ia ko e ngaahi ʻiveni ia ʻo e ʻaho ni. Pongipongi lelei eni ʻoku laʻā lelei pea ʻalomālie. Ka ko e teuteu mai eni ʻetau 3000 ʻo e fānau tangata, ko ena, kiʻi toe pē ke toe, ko ʻaneafi naʻe faʻa kiʻi tōmui, koeʻuhi ko e starter, koeʻuhi ko e starter, koeʻuhi ko e ʻone, meʻafana, hangē pē ko ena mou fanongo mai ki ai. Ka ko eni, ngali ʻi ai ha faingamālie lelei he ʻaho ni ke tau lele fakataha pē ʻone pea mo e menuolo, he starter. Ko ʻenau tuku mai ʻanautolu ko eni kuo ʻosi homo mai foʻi tolu ia ʻa Tailulu ki muʻa. Pea mo e Kolisi Tonga. Tailulu, Tailulu, Kolisi Tonga. ʻI ai pē pea mo e Liahona ai. ʻEnau kau lele mai ko eni, Tupou Toloa. Toloa eni ʻoku nau kau mai he lele ko eni, kiʻi mafuli e teunga Toloa he ʻaho ni ʻo teunga hinehina. Teunga hinehina Toloa he ʻaho ni. Hangē ko ena ʻoku tau lave ki ai, open eni pea mo e senior ʻoku na lele fakataha pē naua heni. Hangē pē ko eni ʻoku ʻi ai kātoa pē ngaahi ako heni lalahi, ngaahi ako lalahi ʻoku nau ʻi heni kātoa. Ko Tailulu ena, ko ʻAtele, ko Liahona, pehē foki Toloa, Takuilau, ʻo ʻApifoʻou, ʻi ai pē pea mo Tonga Hai, pea pehē foki ʻEua, Tupou Hai, nau ʻi loto kātoa pē hena ʻi he lele ko eni. Nau afe mai taimi ni ko e takai fitu eni toe, takai fitu ʻoku toe, vave ʻaupito e lele ia ko eni. Ko eni kuo nau ʻosi afe mai nautolu ia he 150 he taimi ni. Kuo ʻosi ʻunu mai ki muʻa he taimi ni ʻa ʻAtele ia. ʻAtele ʻoku taki, ua mai Liahona, tolu mai Tailulu, pea mo e ongo tama Toloa ena ʻoku fā mo e nima mai. Tupou Hai ena ʻoku ʻi hona tuʻa pē. Ko e kau taki ia ko ē ʻoku nau lele he taimi ni. Pea manatuʻi ʻoku ko e kalasi ʻe ua ʻoku lele ko eni. Senior mo e Open, aʻu mai taimi ni ʻAtele, toe takai ono, aʻu mai mo Liahona, aʻu mai mo e ongo Toloa, Tailulu, Tupou Hai, ʻAtele, Liahona, Takuilau, ʻApifoʻou, ʻAtele, Toloa, Liahona ʻe ua. Nau tokolahi kakato heni ʻi he lele ko eni. ʻAtele nau ʻoku fakamuimui taha atu. Hangē ʻoku kiʻi keto e masiʻi ʻAtele ko ena ʻi mui. Ka kuo afe mai he 300 e kau lele he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa Liahona, ʻAtele. Liahona pea ʻAtele fika ua. Toloa ʻe ua, he tolu mo e fā, pea mo Tupou Hai atu pē hono tuʻa. Nau afeafe mai fika 200 he taimi ni. Ke nau takai mai eni ke toe takai nima. Mahino pē ngaahi lele ko ē ʻaneafi e ngaahi hingoa ʻiloa naʻe ʻi he 1500. Ka ko eni ʻoku tau toe meimei ko e kau tama tatau pē, te nau ʻi he 1500, te nau ʻi he 3000, ʻi he kau lele, ē? Ko eni ʻoku toe taki mai pē ʻa ʻAtele ʻi he taimi ni. ʻAtele eni ʻoku taki mai, ua tolu mai ko Toloa, fā mai Tupou Hai. Kamata ke fakalaka mai mo ʻAtele taha. Tulituli mai he tuʻa ko ē Tupou Hai. Ka ko ena, ʻAtele fika ʻuluaki. Toloa ʻe ua. Ua mo e tolu ko Toloa ia. Fā mo e nima ko e Tupou Hai mo ʻAtele pē ia. Takuilau atu pē hona tuʻa. Pea toki hoko atu ʻa e toenga. Toe ʻenau takai nima. Toe ʻenau takai nima. Ko e taimi ko ē ʻoku nau lele ai ko ē honau ngaahi tuliki, kae vavā mai ngaahi kolisi, hangē pē ha toe kiʻi pamu mānava. Hangē pē ha kiʻi pamu mānava pē ki he kau lele. Pea toki fakaaʻu mai eni ʻa e ongo tama fakamuimui, ʻa ia ko ʻEua, pea mo ʻAtele. ʻOku ke afe ʻa e masiʻi ʻAtele ia ko ena toe meʻa lahi hono vaʻe. Kuo vilo mai he taimi ni e taki ia he mita ʻe 150 he taimi ni. Kei ʻAtele pē, Toloa ena ʻoku pikipiki mai pē hono tuʻa. ʻUluaki ʻAtele, ua Toloa, tolu ʻa Toloa, toe fā mai Tupou Hai, nima mai ʻa Takuilau. Ko e kulupu taki ia ko ē ʻi he taimi ni, kiʻi homo mai ki muʻa ʻa e ongo taki ʻuluaki ua. Vave ʻaupito tulituli mai ʻa Toloa ia. Tulituli mai ʻa Toloa ki he ʻuluaki he taimi ni, ke fakalaka mai. Fakalaka mai ʻa Toloa ia. ʻUluaki he taimi ni ʻa Toloa, ua ʻa ʻAtele, toe takai fā. Toe takai fā. Ua ʻAtele, tolu ʻa Takuilau, fā ʻApifoʻou he taimi ni. Nima mai ko Tupou Hai, ka kuo tō e masiʻi Toloa ʻe taha. Tō e masiʻi Toloa ia ʻe taha. Meʻa hono vaʻe ʻona ia. Pea ko ia ʻoku aʻu mai ki ai e kolosi kulaʻi ia. Ke hiki atu ki tuʻa fai ha ngāue ki ai. Ka kuo ʻunu mai kau lele he taimi ni 250. Kei taki mai pē taimi ni ko Toloa, ʻAtele pē hono tuʻa. Toloa ena mo ʻAtele pē. ʻOku na fetaʻotaʻomi atu ko ena. ʻA ia ko e anga ko ia ʻo e lele ia he taimi ni ia. Afe mai he mita 200 he taimi ni. Haʻu ki he 150, kamata afeafe mai ki he hangatonu ko e haʻu ko eni pea toe leva takai tolu. Kiʻi holo māmālie ange ʻenau lele. ʻOku na toe maʻu mai pē naua ia e fakamuimui taha he taimi ni. Aʻu mai ki he tepi ke toe takai ʻe tolu. Toe takai tolu. ʻAtele pē ena mo Toloa ena. ʻAtele pē ena mo Toloa. ʻOku na ʻuluaki ua he taimi ni. Ko e tolu ena ko Takuilau. Fā ʻApifoʻou, nima ʻApifoʻou, ono ʻa Tupou Hai. Pea toe ongo ʻAtele ua hoko atu ai. Ko e siatele ko eni ʻo Stone ke tēkoloʻi he kau Kolisi Kula naʻa fai kuo toe tō ki lalo. ʻAi kehe, aʻu atu ki he mita 200 he taimi ni ʻuluaki ua ia ʻAtele pea mo Toloa. Naʻe kei matamata tatau pē ʻena lele ʻanaua. Na lelelele fakataha pē. Na peisi tatau pē, e anga e ō mai ʻena lele. Na mangamanga tatau. Ka ʻoku toe tulituli atu pē hona tuʻa, ko e fika tolu ia ko Takuilau, pea mo ʻApifoʻou. ʻI hona tuʻa pē. Toe ʻApifoʻou atu pē fika nima. ʻI ai pē pea mo e Takuilau fika ua, Tupouhai kātaki, Tupouhai. Pea mo e ongo tama ʻAtele na ʻoku na toe ʻunuʻunu mai mo naua ki muʻa. ʻA ia ko e kau foʻi kulupu ko eni ki muʻa ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e koula ʻa e sīnia mo e siliva mo e polonise. ʻOku ʻi ai pē mo e koula mo e siliva mo e polonise ko ia ʻa e ʻOupeni ai. ʻE ʻikai ke lava ke tau faikehekehe he taimi ni, ʻe toki mahino pē ia hano mai e lisi. Ka ko e ongo tama ena, ʻuluaki ua eni ʻoku na aʻu mai taimi ni, toe takai ʻe ua. Toe takai ʻe ua. Ofiofi atu he taimi ni ʻe tolu ia, ʻa ia ko Toloa pē ena mo ʻAtele, fakalaka ʻa Toloa. Fika ua ʻAtele, tolu atu pē Takuilau, fā atu ʻApifoʻou mo e nima. Ono fitu atu pē ongo tama ʻAtele. Ka ʻoku malava pē ke na ʻuluaki pē naua. ʻA e wet, ʻa e niʻihi ena ko e ʻuluaki ʻa e ʻOupeni. Ko e niʻihi ʻa e ko e ʻuluaki ʻa e sīnia. ʻUluaki ua tolu he sīnia, ʻuluaki ua tolu he ʻOupeni, ka ʻoku nau lele fakataha pē. Ka ko e ongo tama ko ē ʻoku na taki fakalūkufua he taimi ni e lele, ko Toloa pea mo ʻAtele. ʻUluaki pē ʻa Toloa, ua ʻa ʻAtele taimi ni, meimei vāmamaʻo ki pē foʻi manga pē taha. ʻEna lele, kei taki ʻa Toloa, ua ʻAtele. Na afe mai he 200, ko e tolu ena mo e fā, ko ʻApifoʻou ia, pea mo Takuilau. Fika tolu atu ʻa Takuilau, fika fā atu ʻa ʻApifoʻou. Ko ʻenau aʻu mai ko eni ki he tepi ki he takai fakaʻosi eni. Nau takai mai eni ke nau aʻu ki he tepi ki he takai fakaʻosi. Na kei lele mai. ʻOsi maʻu kātoa mai ʻenau ia e kau lele ʻa ia ko ē ʻi mui. Kuo na tuku atu ʻenau e kau lele ia ki hona tuʻa. Toloa ʻAtele pē eni ʻoku na kei ʻuluaki ua mai. Ko e tolu ena ko Takuilau pea mo ʻApifoʻou. Tolu ia mo e fā. ʻAi kehe, aʻu mai ki he tepi he taimi ni ki he takai fakaʻosi, hangē ʻoku toe kiʻi moʻui mai ongo tama ia. Toe kiʻi moʻui mai ongo tama ia ena, hiki mai naua ia. Takai fakaʻosi. Takai fakaʻosi ena he taimi ni. Takai fakaʻosi he taimi ni. ʻA ia ʻoku ou tui au ē ko e ongo tama ko ena, ko e ongo tama ia ʻa e ʻOupeni, ē. Hangē te u ko tau feʻulungaki ena ia mei siʻi Toloa. ʻAi kehe. Kapau ko ia ai pē. ʻO masiʻi ena ko Sione tau feʻulungaki ena ia. Mei Toloa, kae kehe ko ia ʻoku taki mai he taimi ni. ʻO ena ʻoku na afe mai he 200 ko e haʻu fakaʻosi eni. 200 fakaʻosi eni. Kei taki mai pē ʻa Toloa. Afe mai, 150, hiki mai Toloa. Hiki mai pē mo ʻAtele. Na toe hiki lōua mai pē, ka kuo toe ō mai ange hiki ko ia ʻa Toloa ia. ʻI he leini ko ia ʻi muʻa. Haʻu, haʻu, hangatonu mai. Toe hiki ʻaupito mai ʻene lele ʻana ia. Mavahe ʻaupito mai ia mei ʻAtele. Aʻu mai ki he tepi ko ia. ʻUluaki ʻa Toloa. Aʻu mai pē mo ʻAtele fika ua. Ko e fika tolu ena ʻoku lele mai ko eni, ko ʻApifoʻou ena. ʻApifoʻou ena ʻi fika tolu. ʻApifoʻou ena fika tolu. Ko ena aʻu fika fā mai ʻa ʻAtele ko eni. Pea toki fika nima mai eni ʻa ʻEua. Kātaki fika nima mai ʻa Takuilau pea mo ʻAtele pē ko ē, ē? Hangē ko ʻeku lave, toki vete pē hono ui ko ē ʻetau pale, ʻetau mētali, ʻa e ngaahi hingoa ko eni ʻoku tau lele ai ko ia ʻi he taimi ni. Kei fakaaʻu mai e toenga ko ē ʻetau kau lele. Ke fakakakato mai ia. Ka ko ʻene lava leva ia ʻetau lele mita ʻe 3000. Kei fakaaʻu mai pē, kei toetoe mai pē. Hangē ko e vakai atu ko e afe mai he mita 200 ko Tailu. ʻA ia ko e fakaʻosiʻosi mai ia. ʻOku afeafe mai taimi ni ki hangatonu, ʻosi ngaʻu mai ai pē toenga. Ngaʻu mai taimi ni ʻa Lavengamālie ki he tepi. ʻA ia ko e group fakaʻosi eni mau aʻu mai ko eni. Ko e fakaʻosi mai eni. Ko e ongo tama Lavengamālie pea mo Tailulu. Tailulu ena ʻoku aʻu. Aʻu mai pea mo e tama Lavengamālie. Pea ko e tau kakato ia. ʻA e mita 3000 ko ia e fānau tangata. Tau toki fakaongoongo mai pē ki he tau foaki mētali, ʻe toki ui atu ai e hingoa ʻo e kau ikuna ʻi he mita ʻe 3000, tatau pē fānau fefine pea mo e fānau tangata eni. Mita 3000 ko ia ʻa e tau fānau fefine, senior mo e open. Mita 3000 ko eni e tau fānau tangata, senior mo e open. ʻE toki foaki ko ia ha faingamālie ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni teʻeki ai ke mahino ha taimi e tau foaki mētali. Tau tulituli foki tautolu ki he ngaahi ʻiveni. Ka toki ʻi ai pē ha faingamālie ʻanai ʻe foaki ai haʻatau ngaahi mētali. Ka ko ʻene tuʻu ia he taimi ni, kei laʻā lelei pē, kei ʻalomālie lelei, he anga ko ia ʻene tuʻu. Pea ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he kātoanga ko eni ʻo e tau sipoti eni hono 95 ʻo e tau ngaahi kolisi. ʻA eni ʻoku tau ʻi ai tautolu ia ʻi he taimi ni. Kae kehe, fakamālō lahi atu. Fakamālō lahi atu ki he tau kau sponsor. Koeʻuhi ko e tau fakamafola ko ia ʻo e ʻaho, pea tau kau fakataha atu ai mo kimoutolu. Fakamālō ki he fakafofonga ʻo e Fale Alea Tongatapu 2, kia Semisi Sika, pea mo e Five Star Company Limited. Pea ʻe fakamālō lahi foki ki he Fakatoumafi Kavatonga Trading and Finance. Tau ngaahi feʻauhi. Ko e tau polokalama ʻe ʻosi pē ʻi he 3 ʻi he ʻaho ni. Tau feinga pē ke tau tulituli e tau ngaahi feʻauhi ke lava ka tau tuku kei ʻaho pē ʻi he ʻaho ni. Tolu moʻoni, tolu moʻoni he ʻaho ni. Ngaahi fononga. Ko ia, mou fanongo mai pē tautolu ki he ngaahi fakakaekae. Tau kiʻi fanongo, ʻoku ʻi ai ha kiʻi taimi ke tau kiʻi fanongo ki he ngaahi fakakaekae. Kapau te tau lele taʻe timetable pē tautolu. Ngaahi field events, kae hokohoko, lele hokohoko pē. Ko e ngaahi ko ʻapongipongi mo Falaite ʻe ʻuha. ʻE ʻuha ʻapongipongi mo Falaite. Ko ia ʻoku ou kole atu kau ʻōfisa, ngaahi field events, ke tau lele hokohoko pē mei he faingamālie. Kātaki. Ko e ongo ʻOneʻone, ongo ʻOneʻone. Kātaki Nonga. Nonga, kiʻi save ange ngaahi field events pea ke lava mai ki ʻolunga ni. Kiʻi kole fakavavevave atu eni. Kātaki ʻi he tēniti ko eni ʻoku nofo mai ai ʻa e Tonga High School, pea mo e Side School, pea mo e Middle School. Hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai ko e tau ngaahi fakakaekae. ʻOku lele māfana pē ia ʻi he taimi ni. ʻE, ko e fakamālō atu, fakamālō lahi atu foki eni kia Tanusia Paea pea mo e Harbour Deck. ʻA eni ko eni ʻoku nau ʻi heni nautolu ia ʻi Teufaiva, ē. Mou meʻa mai, ko e tēniti ko eni ʻo e Harbour Deck Seaside Bar and Restaurant, ʻoku ʻi heni ʻi Teufaiva, ʻi he tafaʻaki ko ia ki he gym. Fuʻu tēniti lahi he tafaʻaki ki he gym, ʻoku ʻosi maau ai e peitō ia, ʻosi maau e peitō ai ke ʻota haʻo faʻahinga meʻakai ki ai. ʻO aʻu pē ki haʻo kofi, aʻu pē ki haʻo inu mokomoko, hangē ko e smoothie, ko e ngaahi inu mokomoko ko ia. Lava lelei pē ke aʻu mai ki ai ʻo tangutu lelei pē he tēpile, mo e sea ai ʻosi teuteuʻi lelei pē ia ʻe ke meʻa mai ki ai, ē? ʻO maʻu ai hoʻo meʻatokoni, pea mo hoʻo ngaahi fakaneifoa ʻi ai. Kapau ʻoku ke fie ʻeva mai ki Teufaiva, ko e feituʻu ena ke ke afe mālōlō ai ʻi he hoʻatā ni, ē. Pea ko e taimi ni, ē? Fakamālō atu ki he poupou mo e, ko e taha e ngaahi poupou ko ia ʻa Tanusia Paea Group of Companies, ko ʻene hanga ʻo fakapale ʻa e Best Athlete. ʻA ia ko e, tuʻu he taimi ni ko e Best Athlete Overall. ʻE toki fili ia mei he kōmiti ke foaki ki ai e pale ko eni. ʻA ia ko e Best Overall tangata, Best Overall fefine, ko e ongo vausia ʻe ua ia. ʻA ia ko e vausia feʻunga mo e paʻanga 500. Vausia feʻunga mo e paʻanga 500 ʻi he Harbour Deck Cafe and Seaside Restaurant, ē? ʻA ia ko e ʻoatu e laʻi vausia ki he Best Athlete mo tangata mo fefine, ke na toki lava atu naua ia ki he Uafu Tāufaʻāhau ki he fale ko ia, ʻo fakaʻaongaʻi e fuʻu vausia paʻanga 500 ko ia. Pe ko ʻena kai siteiki T-bone, pe ko ʻena fish and chips, pe ko e ngaahi meʻa ko ia, te na toki faʻiteliha naua he fuʻu 500 ko ia. Ē, ke na toki maʻu meʻatokoni ai naua ia ai. ʻIkai ke pehē ke ʻai fakataha. ʻA ia kapau te na ō atu he ʻaho ni, ʻo ʻai hana kiʻi peleti siteiki he ʻaho ni. ʻAho pongipongi, ʻai hana kiʻi foʻi hamburger. Pehē pē. Ka ko e vausia paʻanga 500 ia hono foaki ʻe he Tanusia Paea Group of Companies. ʻO kau ai ko eni ʻa e Harbour Deck Cafe and Seaside Restaurant, ē? Kehe, fakamālō atu. Ko e tuʻu ko ē he taimi ni, teuteu mai ʻetau kau Tuʻu ko ē he taimi ni ʻoku teuteu atu ʻetau taliui ko ia ʻetau kau hētolo. Taliui ʻetau kau hētolo. Ko nautolu ia ʻe hoko ki ai ko ē ʻetau ʻiveni. ʻI heʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ē. Heke, ʻoatu e fakamālō lahi heni ki he Tonga Post. ʻA e kautaha feʻaveʻaki meili ko ia ʻa Tonga, Tonga Post. Fakamālō lahi atu ko eni kuo tānaki mai ki heʻetau kau sponsor ʻi he sipoti ko eni hono 95 ke tau kau fakataha ai, ē. Tonga Post eni ʻoku nau ʻi loto Nukuʻalofa. ʻI he fale pē ko ena naʻe ʻiloa pē ko e positi ʻōfisi. ʻOku ʻi ai pē Tonga Post ai. Nau fai fatongia feʻaveʻaki meili ai, ʻave haʻo pāsolo, ʻave haʻo tohi. ʻE lava lelei pē ia ʻi he kautaha ni. ʻAve ki muli, ʻave ki muli, ʻave ki motu, pe ko e ʻomai mei muli, ʻe lava lelei pē ke ngāueʻaki e ngaahi sēvesi ko ia ʻa e Tonga Post. Pea ʻi he taimi tatau pē, ʻoku nau toe fai fatongia atu foki e Tonga Post ʻoku ʻi ai ʻenau tafaʻaki ko e fast print. Print haʻo faʻahinga meʻa pē. ʻOku ʻi Vaololoa ia. ʻOku ʻi ai pē mo ʻenau ʻōfisi ai ʻi Vaololoa, Tonga Post. Pea pehē foki ki heʻenau vaʻa ko eni ʻi loto Nukuʻalofa pē, ʻa e Tonga Post e positi ʻōfisi. Heke, fakamālō lahi atu ki he poupou pea mo e kau mai ko ē ki heʻetau sponsor. Pea ko e tānaki mai ia ki heʻetau kau sponsor. Manatuʻi pē ʻoku kei ʻatā pē. Kei ʻatā pē, kei faingamālie lelei pē ʻa ʻetau kau sponsor ʻatautolu, kapau ʻoku ke fie kau mai. Faingamālie lelei pē. Faingamālie lelei pē ʻetau sponsor ʻatautolu. ʻI he ʻaho ni, ko ʻapongipongi, toe ʻaho ni, toe ʻapongipongi, toe mo e Falaite, ke fakamālōʻia taʻemotu ai hoʻo kautaha ki heʻetau ngaahi sponsor. Mālō, mālō e poupou, mālō e tokoni ʻi heʻetau fakamafola. Lolotonga ko eni kei taliui pē. Kei taliui mai foki ʻetau kau hētolo ʻatautolu mei he tēniti ko eni he tuʻa ʻo e grandstand. Fai ai e taliui ia ko ē ʻo ʻetau hētolo. Taimi tatau pē ʻoku kei fakamāʻopoʻopo mai pē mo ʻetau pepa ko ia heʻetau paperwork, heʻetau lisi, koeʻuhi ke ʻomai ke tau ngāueʻaki. Ka ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi ki he poupou mai ʻi heʻetau kātoanga ni. ʻOku ou tui ko ʻetau paperwork ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie. Ko Lavengamālie ʻoku tau ʻi heʻetau paperwork. Tau fakamālō lahi atu ki he ngāue lahi ʻoku fakahoko. ʻE malava ke fakaaʻu mai, aʻu mai, pea fakaaʻu mai ʻetau ngaahi lisi, ke tau ngāueʻaki. Ko e konga mahuʻinga ia ʻetau fakamatala, konga mahuʻinga ia ʻetau fakamafola, ke ʻi ai pē ha kiʻi lisi ke ne tataki kitautolu ki he kau lele. Pea mo kinautolu ʻoku nau kau he feʻauhi. Koeʻuhi, ʻe mahino pē ʻa kinautolu ia ʻoku meʻa mai heʻetau live stream he Facebook ʻa. Ka ko kinautolu ʻoku nau fanongo mai pē he letiō, fiemaʻu pē ke kiʻi maʻali atu ha kiʻi hingoa ka nau toki fiefia koeʻuhi naʻa ko hanau kiʻi fānau tama. ʻA e ngaahi kolo pea ko e ngaahi motu nau lele mai mei ai, nau fiefia ai pē, ʻuhinga kapau ʻe ʻasi ha kiʻi hingoa. Ko e konga mahuʻinga ia ʻo ʻetau fakamafola mo ʻetau fakamatala ʻi he tafaʻaki ko ia, ē, ka ko e fakamālō lahi. ʻoku ou tui ko Lavengamālie ʻoku nau tokangaʻi mai ʻetau paperwork, ki he faʻa aʻutaki mai ko ia ʻo ʻetau ngaahi lisi, pea mo ʻetau ngaahi polokalama ko ia ʻoku tau fakahoko, ē. Kae kehe, mālō e ngāue, fakamālō ai pē ki he kōmiti sipoti ko eni e ngaahi ako. ʻOku ʻi ai e faingamālie ko hono fakaʻatā mai ke tau lele mai ki heni ʻo fakamafola atu ʻa e feʻauhi ko eni, ʻa eni ʻoku tau lolotonga fonongaʻia ʻe tautolu ʻi he ʻaho ni. ʻAho eni hono ua eni, ʻaho eni hono ua ʻoku lele ai ko ia ʻetau feʻauhi. Hangē pē ko ia ko ʻetau kātoanga ko ia ʻaho ni, tau kau fakataha ai pē foki heni pea mo, mai heni pea mo Livi Mafi, ke tau kau fakataha atu ʻi he ngaahi fakamafola ko ia ʻo e ʻaho ni ia mei Malaʻe Teufaiva. Livi, hā hoʻo vakai ki he ʻaho hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni? Hangē ko e fakatapu kuo ʻosi hono foki, ko e tuku pē ke fakamalumalu atu ai he fakamatala pea mo hono fakamafola ko ia ʻo e feʻauhi sipoti hono 15. ʻAho fakaʻofoʻofa ʻaupito eni lau mo kiʻi kehe mei ʻaneafi, he taimi pē eni ko ʻaneafi. Mahino naʻe kiʻi ʻaoʻaofia ʻa natula pea mo e kiʻi ʻuha naʻe tō, ka ko e pongipongi ni, māfana ʻaupito e hulo mai ko e huelo e laʻā, pea mokomoko ange mokomoko pea mo hono ʻea, ʻoku sio fiefia e tokotaha kotoa. Pea ko e ʻaho lelei ʻaupito eni ke fakahoko ai ʻa e feʻauhi. Hangē ko e ngaahi ʻiveni naʻe kamata ko ia ʻo e ʻaho ni, e lele takai fitu, e mita ʻe 3000, ko e ngaahi lele mālie ʻaupito eni. Mahino ko e ngaahi lele ko eni, ko e kātaki lahi pē, pea mo e ivi lahi te ne lava ikunaʻi. Ka ʻoku naʻe hili ko eni ngaahi lele, mahino faingamālie e tokotaha kotoa. Pea ko e teuteu atu eni ki heʻetau ʻiveni ko ia hono hoko. ʻA ia ko e lele hētolo, hētolo mita ʻe 100, pea mo e hētolo mita ʻe 160, pea ʻoku lolotonga fai eni ʻa hono fokotuʻutuʻu, kamata mai ia ʻe he fānau fefine iiki ʻaupito pe ko e midget boys. Ko ia ko e fakamālō lahi eni ki he pule pea mo e kau ngāue ko ia 87.5, koeʻuhi ko e fakafaingamālie kae fai ʻa e fengāueʻaki fakataha, pea pehē foki pea mo e Letiō Leʻo ko ia ʻi Keleʻa pea mei loto Kolomotuʻa. Ko ia kimoutolu ko ia ʻoku mou meʻa mai ʻi he ngalu ʻea, te ke lava pē ʻo maʻu e ngaahi fakamatala pe ko e ngaahi fakamafola ko ia ʻo e ʻaho ni, pea mo e toenga ko ia e ngaahi feʻauhi ʻo e uike ni, mei he Letiō 87.5, pea mo e Letiō 91.5, pehē foki ki he live stream ko ia ʻoku lolotonga fakahoko. ʻIa, talitali lelei kimoutolu ki he Paake Teufaiva ʻi he pongipongi ni, pea ʻoku longolongo kātoanga pē ʻa Teufaiva ʻi he houa ni, kamata ke māʻopoʻopo mai ʻa e hono tangutuʻi mai ʻe he fānau ako e ngaahi tēniti. Tautefito eni ki he Kolisi Tonga mei he tafaʻaki fakatokelau, Tailulu pehē foki ki Toloa pea mo Kuini Sālote, maau ʻaupito ko Liahona kuo ʻosi kamata ke nau tātāpuni mai ʻenau tautuʻanga, pehē foki ʻa Foʻou pea mo Tonga Hai. Mahino foki e feʻauhi ko ia ʻo e taʻu ni, ʻoku ʻi ai foki e timi, ko ʻEua pē taha ʻi mei he Tautahi ʻoku folau mai ki Tonga ni mo ʻenau timi sipoti. Tuku kehe hangē pē ʻoku ʻi ai kiʻi fānau pē pea mei Vavaʻu pea mo Haʻapai, nau haʻu mai kinautolu ʻo hū pē he ngaahi kolisi ko ia ʻoku nau ako ai ʻi Vavaʻu. ʻOku ʻi ai kiʻi fānau naʻe ō mai pē mei he Tailulu ko ē ʻi Vavaʻu, ō mai pē ʻo fakafofongaʻi e Tailulu ko ia ʻi Tonga ni. ʻOku ʻi ai pē foki e ngaahi ʻuhinga koeʻuhi ko e ngaahi tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e fonua he taimi ni ko e fakataputapui Kōviti 19, ngalingali ko e ʻuhinga ʻikai ke malava mai e ngaahi timi ko eni pea mei Vavaʻu pea mo Haʻapai. Ka ʻoku hangē ko e faʻa fakatalanoa ko ē ʻa lau ʻanenai ange felāveʻi pea mo e feʻauhi ko ia ʻo e taʻu ni, naʻe mahino foki naʻe ʻikai ke fai ha feʻauhi ʻi he taʻu kuo ʻosi, koeʻuhi ko e taimi pehē ni ko e taʻu kuo ʻosi naʻa tau lolotonga lele ko e fakataputapui, pea mo e tāpuni ko ia ʻa e kau ʻaofonua. Toe makehe foki ʻa e taʻu ni, tau toe foki foki he founga anga maheni motuʻa, tau ngāueʻaki ko ia ʻa e founga manual, ē? ʻA ia ko e, ʻi ai pē ʻetau kau taima, nau nofo pē ʻi he tepi mo ʻenau ngaahi stopwatch, ke nau hanga ʻo toki taimiʻi ai pē foki ki he starter. Anga maheni foki naʻe ʻi ai e kau papālangi naʻe faʻo mai kinautolu pē mei Oceania, ke nau haʻu ʻo fakahoko hono ngāue ko e fakatekinikale ki he tafaʻaki ko ia e photo finishing. Ka koeʻuhi ko e kei tātāpuni ko ia e kau ʻaofonua ʻikai ke malava ai ke tau kau fakataha mo kinautolu. Naʻe pehē foki e tuakoi, ngalingali ka aʻu ki he taʻu foʻou kuo faingamālie e meʻa kotoa, ʻe pau pē ke toe foki. Ka ko e ngaahi lekooti kotoa pē ʻoku fokotuʻu, pē ngaahi lele kotoa, pē ngaahi event kotoa pē ʻoku fakahoko he sipoti he taʻu ni, pē tungua ko e ngaahi lekooti foʻou kotoa ia, fokotuʻu lekooti foʻou ia, ka ʻikai ke ʻi ai haʻane kaunga ʻe taha ki hono toe maumauʻi pe ko hono uesia e lekooti motuʻa ko ia ʻo e sipoti, ʻo e ngaahi sipoti ko ia naʻe fakahoko mai kimuʻa. ʻA ia ka aʻu ki he taʻu foʻou kuo tau toe foki ʻo ngāueʻaki e founga fakaonopooni, pe fakatekinolosia, ke tau hoko atu pē he ngaahi lekooti ko ia kuo ʻosi tohiʻi. Ka ko e tuʻunga ko ia he taimi ni kuo kei kamata ke longolongoaʻa mai e ngaahi kolisi he taimi ni lau, pea ʻoku nau, ʻoku ou ʻilo kei maʻu ivi, ʻe pehē pē toenga ko ia e kau mātuʻa pē ki he kau mamata ko ia pea mei he grandstand, kamata ke toe tokolahi mai ʻaneafi, lahi ʻaupito e, naʻe ʻosi fonu pē grandstand ia ʻaneafi, tokolahi naʻa nau tuʻu pē ʻi he ngaahi tafatafaʻaki. Pea ko e ʻalu atu ko eni ki he ngaahi feʻauhi ko eni he toenga e uike ni ʻe toe mālie ange, pea tau ʻamanekina ʻe toe tokolahi ange ʻa e kakai ko ē te nau tefua ʻi he Paʻake Teufaiva ʻi he ngaahi ʻaho ko eni ka toe. Mālō. Mālō ʻaupito Livi, pea ko e tuʻunga ia kuo tau aʻu mai tautolu ia ki he taimi ni. Pea mo ʻetau teuteu atu ko eni ki heʻetau ʻiveni hoko. ʻE anga ko ē ʻeku vakai atu ko eni kuo ngali maau mai e taliui ke hokohoko atu he taimi ni ʻetau ngaahi ʻiveni. Pea mo e kātoanga ko eni ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he taimi ni, ē. ʻA ia ko e hētolo foki ia ʻoku meimei kātoi pē. Kātoa pē ngaahi ako ai, ʻe ngaahi, ʻoku ʻi ai foki ʻetau fanga kiʻi ako lotoloto, ʻoku ʻi ai mo ʻetau ngaahi ako māʻolunga ʻi he ngaahi kolisi, pea mo e ngaahi ako lotoloto, ʻa ia ko e faingamālie ko eni ʻoku nau kau kātoa ai. Ko e faingamālie ko eni ʻoku nau kau kātoa ai, pea ʻoku ʻi ai pē fakatauange pē ʻoku tau ʻinasi kotoa pē ai ʻi he faingamālie ko eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ē. Ko e teuteu atu ena ki heʻetau ʻiveni hoko ia, ʻa ia ko ʻetau hētolo mita 100. Hētolo mita 100 ki he kalasi iiki, ʻalu ai pē ki he kalasi lalahi, ʻoku ʻi ai e hētolo mita ʻe 110 leva ia, ē. Hētolo mita 110 leva ia. Pea hokohoko mai ai pē ia ai ʻi he faingamālie ko ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ka ko e teuteu ena ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻOku ʻi ai pē fakatauange pē ʻoku tau felōngoaki lelei, ongo lelei atu pē ʻetau polokalama ʻi he ngaahi tapa hono kotoa pē ʻoku tau felōngoaki lelei ai mo kimoutolu. Ko ʻetau fānau fefine mitseti ena ʻoku ou vakai ki ai, kuo nau ʻosi fokotuʻutuʻu mai ki honau ngaahi tuʻunga, teuteu ai ki heʻetau ʻiveni ko ena ʻoku hoko mai. Hētolo mita 100, fānau fefine iiki ʻaupito pe ko e midget. Ko ena ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, teuteu ai ke nau tuku mai. Pea te tau toki muimui pē ai, te tau hangē ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, te tau kei lau ʻapiako pē. Mou kātaki pē, te tau kei lau ʻapiako pē. Koeʻuhi ʻoku kei fononga mai pē ʻetau lisi, teʻeki ai ke aʻu mai. Te tau kei ngāueʻaki pē ngaahi ʻapiako. Pea toki fakamaʻunga pē ki heʻetau foaki mētali, he taimi ko ē ʻe toki ui ai ko ē ʻa e ngaahi hingoa. ʻA ia ko e manatuʻi ko e lele ko eni ko e hiti pē eni ia. Siʻi lele leva e final ia ki he ngaahi ʻaho ko ia ka hoko mai. Pea tau toki sio leva ki ai, ē. He tolo mita 100, fānau fefine iiki ʻaupito. Mahalo ʻoku ʻi ai ha foʻi hiti ia heni ʻe fā, mahalo pe tolu pe fā. Pea meimei pehē pē ʻa e ngaahi hiti ia. Pea meimei he hiti ʻe tolu pe fā pe nima ʻi heʻetau fānau iiki ʻaupito. ʻOku nau kiʻi tokolahi ange nautolu ia. Pehē foki heʻetau fānau ko ia ʻoku kiʻi lahilahi hake, ʻe ʻaluʻalu hake pē ki ʻolunga, ʻe ʻalu pē ki he ngaahi hiti ʻe tolu, hiti ʻe ua, ʻe fakakakato mai ʻi he tolo. Ka ko e he tolo ko ē ʻetau fānau iiki, ʻoku ʻi lalo ʻaupito he tolo. Teʻeki ai ke ha hiki e he tolo, ē, kei lalo ʻaupito pē he tolo. Ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia. Tau teuteu atu ai pē ki ai, ʻosi faofao mai pē kau lele mei he sitāta. Teuteu pē ke nau fokotuʻutuʻu ka nau tuku mai. He tolo, mita 100. Ngaahi hiti eni, ngaahi hiti eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Hiti ʻuluaki eni ʻa e midgets. Te tau toki sio pē he anga ko ē ʻenau tuku mai pe ko fē fua ʻoku kau mai ai, ē, hangē ko ʻenau lave ki ai. Kei fakaaʻuaʻu mai pē ʻetau lisi, ka ko ʻene tuku mai pē te tau toki lau pē ngaahi ʻapiako pē. Ko ena, nau tuʻu ki honau ngaahi maaka, ʻosi hinehina atu ʻetau tepi, kei kulokula mai pē ʻetau sitāta. Iop, tuku mai. Toko fā pē eni ʻoku nau haʻu he hiti ʻuluaki ko eni. ʻI loto mālie ko Hihifo, ko Liahona eni he leini ko ia ki he grandstand ni. Liahona nau taki mai he taimi ni. Fika ua hake pē ki loto ʻaupito, ʻoku ʻi ai ʻa Saisikulu, pea pehē foki ki Hihifo, pea mo Lavengamālie. Ka ko eni, ko Liahona eni. ʻE aʻu mai he taimi ni ki he tepi, ʻuluaki ʻa Liahona, ua hake ʻa Hihifo, tolu ki ai ʻa ʻEua, tolu ʻa ʻEua pea fā leva ʻa Lavengamālie. ʻO ia, ko e kamata ena ke tau uo kitautolu he ngaahi lele nounou, mo e ngaahi lele ko ē ʻoku hangē ko e lau, ngaahi lele ni ko ē ʻoku toe mālie ange ʻetau fononga mai. Hiti ʻuluaki e fānau fefine iiki ʻaupito ia, midget. Teuteu ki he hiti hono ua. Fānau fefine iiki ʻaupito, midget. Teuteu atu he taimi ni ki heʻetau hiti hono ua e fānau fefine iiki ʻaupito. Iop. Tuku mai he taimi ni. Ko e toko nima eni ʻoku nau lele mai. ʻUluaki puna mai taimi ni ʻa Tailulu. Tailulu he taimi ni pehē foki ki Tonga Hai. Tailulu, Kuini Sālote. Tailulu mo Kuini Sālote eni ʻuluaki ua he taimi ni. Nau puna mai he tolo tolu fakaʻosi. Tailulu mo Kuini Sālote. Aʻu mai ki he tolo fika ua fakaʻosi. He tolo fakaʻosi. Tailulu, ʻo, ʻoku ko e taimi ni Kuini Sālote. ʻUluaki ʻa Tailulu. Ua ʻa Tonga Hai. Pea toki tolu ʻa Kuini Sālote. Ko e fakaloloma ia ʻo e he tolo, ʻo ʻete tonu mo ʻete fehālaaki, ko ʻene lava ia, ʻa ē? Kae kehe. Neongo ia, ʻoku ou tui pē au ko e foʻi lele oma ʻaupito eni ia. He ʻoku mahino foki ʻe toʻo e taimi lelei taha. Mahino naʻe kiʻi oma mai lele ʻa e ongo fafine ni. Ka ko e pango, meʻapango ia ki he finemui ko ē mei Kuini Sālote. ʻEne tō. Ka naʻe toki tuli mai pē ʻo tolu, ē. ʻUluaki pē ʻa Tailulu, ua ʻa Tonga Hai, toe tolu atu pē ʻa Kuini Sālote heʻene tuli mai. ʻAi ke, ko ia, ko e hiti hono ua ia, tau teuteu ʻa tautolu ki he hiti hono tolu. ʻA e tau fānau fefine iiki ʻaupito midget. ʻI vave ʻaupito hono leleʻi mai ko eni he fānau ko eni ʻe Hetolo. Pea ʻoku tau fakaʻutoʻuta atu ai pē ki he tau fānau tangata ʻe toe vave ange. Hangē pē ko ia ko e angamaheni ia ʻo e tau ngaahi lele. Teuteu atu e hiti hono tolu, fānau fefine iiki ʻaupito. Fakamālō atu pē heni ki he Tonga Post. Ko e toe tānaki mai ia ki he tau kau sponsor ko ia ʻo e tau fakamafola. Fakamālō atu e poupou mai, pea mo e kau mai ki he tau sponsor. Tonga Post, ko e kautaha feʻaveʻaki meili ʻa Tonga. ʻI Vaololoa, pea mo Loto Nukuʻalofa. ʻA ena pē ʻoku ʻiloa ko e Positi ʻŌfisi. Ka ko e hū atu pē ko ē ʻi lalo. Hū atu pē ko ē ʻi lalo e matapā ko ena ʻi muʻa. Hanga ko ē ki he ʻōfisi Palēmia Motuʻa. Pea ke hanga tonu ai pē ki mui ki he Tonga Post ʻoku ʻi ai. ʻAve haʻo tohi, ʻave haʻo kiʻi meili, kiʻi pāsolo, lava lelei pē. Teuteu atu ki he hiti hono tolu. Teuteu ke nau tuku mai. Pea tuʻu ko e taimi ni kuo kamata ke māʻopoʻopo mai e nofo ia ʻi he grandstand. Ka ʻoku kei ʻaukolo mai pē. Kei ʻaukolo mai pē ʻa kinautolu e kau poupou mo e kau mamata. Ka kuo kamata pē ke māpunipuni e ngaahi nofoʻanga. ʻOku ou vakai atu ki loto mālie, meimei ko loto mālie ʻoku kei ʻi ai e faingamālie ai. Tatau pē tafaʻaki ko eni faka-Tonga mo e tafaʻaki faka-Tokelau. Meimei ko e konga ko ē ki loto, ofi ko ē ki he meʻaʻanga. Ko ia ʻoku kei ʻataʻatā mai ko ē he nofo, ē. Meimei ko e tuliki ʻaupito mai ia ki he kaka hake ʻi he ongo tafaʻaki kuo ʻosi fonufonu ia. Ka ʻoku kei toe pē, kei toe pē kiʻi faingamālie kapau te ke toki meʻa mai pē ʻo fakasiosio hake haʻo nofoʻanga. Ko homau nofoʻanga mautolu ʻi ʻolunga ni ʻoku mapuni ia ʻoku ʻikai ke lava ha kaka hake ki ai. Kapau ko hoʻo kaka hake pē mo ha meʻatokoni, lava lelei pē ia. Ka ko eni ko e kei lele pē ʻetau taliui ko ia ʻetau kau Hetolo. ʻOku ou vakai foki ki he grandstand ni kiʻi pasipasi e matanga ko e kau Hetolo eni ʻa e Kolisi Tonga. Nau fononga mai ko ia ke nau hū ki he taliui ʻi he tenipi ko eni he tuʻa e grandstand ni. Teuteu atu ʻetau hiti hono tolu e fānau fefine iiki ʻaupito. Midget. Hinehina e fuka. Iop, haʻu. Nau puna mai taimi hahake, nau ʻosi muʻomuʻa mai. ʻI tuʻa ʻaupito ia ki ai ʻa Side School. Side School mo Hahake mo Liahona. Liahona pea mo Side School he taimi ni. Side School, leini loto ʻaupito. Vave ʻaupito ʻene ʻasi mai. ʻOsi fakalaka ʻaupito mai. Aʻu mai ki he tolu fakaʻosi. Side School ki he tepi. Liahona ki he ua. Tolu ʻa Hahake. Ka ko e pango ko e tō ʻa Hihifo. Ka ko Hihifo eni, kuo siʻisiʻi pango ia ke puna Hetolo. Hū ia he lalo Hetolo. ʻE kiʻi fakafofonga ko eni mei Hihifo, ē. Mālie, ko e lēsoni ia. Toe ʻi ai pē mo e lēsoni ʻe taha ko e hū mai he lalo Hetolo. Mālie, mālie Hihifo. Ka ko e kiʻi finemui ko ia mei Side School. ʻOua, ʻoma atu ʻa ʻene lele ʻana ia ʻi he Hetolo ko eni, hiti hono tolu. Ka ʻoku ou tui pē ko e hiti fakaʻosi eni ʻoku lele mai he taimi ni. Pe ʻoku toe ha foʻi hiti ʻe ua. Hangē ko e vakai atu toe ha foʻi hiti ʻe ua ʻa ʻetau fānau fefine iiki ʻaupito. Ke Kei fakamālōʻia pē foki ʻetau kau sponsors ʻoku tau kau fakataha ko ia ʻi he houa ni. Ko ia pē te tau ʻi ai he taimi ni. Fakamālōʻia pē ngaahi fengāueʻaki mo ʻetau kau sponsor, poupou mai ki heʻetau fakamafola. ʻI he fakamālō lahi ʻaupito ki he Five Star Company Limited. Fakamālō atu e poupou. Fakamālō heni ki he Tonga Post mo e Fast Print. Fakamālō ki he Fakatoumafi Kava Tonga Trading and Finance. Fakamālō ki he Harbour Deck Seaside Bar and Restaurant mo honau tēniti ko eni Teufaiva. Ki he Sione Tapu mo e Tapu Finance ʻo Holopeka. Vaihola Malupō pea mo e Master Class Tyre ʻi Vaipua pea mo e Malupō Tyre Services ʻi Hala Sālote ʻi Maʻufanga. Fakamālō ki he Christopher Finance ʻi Fatai. Pehē foki ki he Taulanga Trading and Freight Services, Maʻufanga pea mo ʻAmelika Lahi. Fakamālō atu he ngaahi poupou kuo tau lave ai. Kapau ʻoku ke meʻa mai he Facebook, ʻi he live stream, ʻoku lele hokohoko taʻemotu atu pē hono fakamālōʻia ʻa kimoutolu ʻo ʻetau ngaahi kautaha ʻi heʻetau ngaahi sponsor. Pea ʻoku hangē ko e lau, ʻoku kei faingamālie pē, kei ʻatā pē, kapau ʻoku ke fie kau mai ki heʻetau sponsor, kapau ʻoku ke meʻa hake ki he tokolahi ko ena kau sio mai, pe ko e kau mamata mai ki heʻetau live stream. Kātoa e fuʻu toko lauafe ko ia, te nau fanongo mo mamata mai ki hoʻo tuʻuaki. Ē? Lauafe ia he tafaʻaki ko ē, laumano he tafaʻaki ko ē. Pea ʻoku tau hangē pē ko e ngaahi feinga paʻanga ko eni ʻa Tonga Hai, lau kilu, tau tā pē kilu he taimi ni, he anga ko ē ʻetau fononga, ē? Kātoa e fuʻu lau kilu ko ia, ko ʻenau fanongo pē mo nau mamata pē hoʻo kautaha ʻi he taimi kotoa pē. ʻOio, kei faingamālie ʻetau sponsor. Teuteu. Haʻu. Nau matamata tatau. Saisikulu he leini loto. Saisikulu mo Kuini Sālote. Saisikulu ena mo Kuini Sālote ena. Fakalaka mai Kuini Sālote. Kuini Sālote. Haʻu he taki he taimi ni. Kata ko Tupou Hai. Ko ula ko Tupou Hai. Tupou Hai. Pea mo Saisikulu. Fengāueʻaki mai taimi ni. Tupou Hai, Saisikulu, Kuini Sālote, Tonga Hai. Haʻu ki he tepi. Tupou Hai, Saisikulu, Kuini Sālote, pea mo Tonga Hai. Ko e ʻuluaki, ua, tolu, fā. He ko e kiʻi tatau pē teunga ko ia ʻo Tupou Hai pea mo Kuini Sālote. Koeʻuhi foki ko e ʻikai ko ē ke ʻi ai haʻatau lisi heni. Pea te tau feinga pē ke tau fāfā pē he teunga. Ka ʻoku teunga tatau pē Tupou Hai ia mo Kuini Sālote. Ko hono kiʻi faikehekehe pē, ʻoku ʻikai kiʻi palaea. ʻOku ʻikai kiʻi palaea ia he fānau ko ia Kuini Sālote. ʻO ia he tau vakai atu mei heni, ʻikai ke fuʻu maʻu lelei. Te nau toki ofi mai nautolu ia ki loto, pea toki lava leva ke tau tala ai, ʻoku ʻikai kiʻi palaea ai. ʻE toki faikehekehe leva ia Tupou Hai pea mo Kuini Sālote, ē? Ka ko Tupou Hai ena ia. Tupou Hai ena ne ikuna ʻa e hiti ko ia, ʻo e ko ē naʻe toki ʻosi, ē? ʻOku ou tui pē ko e lava ia ʻetau fānau fefine iiki ʻaupito. ʻE tau hoko atu pē ki heʻetau fānau fefine iiki, ʻa e junior. ʻEtau Petolo. Kātaki, ʻosi taimi ke kamata mo e feʻau ko ia. Hangē ko ia naʻa tau fononga mai ʻaneafi, ʻi ai pē ngaahi hingoa ʻiloa mai. ʻAsi mai mei heʻetau fānau fefine, ʻoku ou tui pē mahalo ʻoku ʻi ai pē ha ngaahi hingoa ʻoku naʻe ʻi heni. ʻI he mitseti, heʻetau lele hētolo. Hangē ko ia ko Laisa Takau ko ena ʻo Tonga Side School, ko Maliana Tangulu ko ena ʻe Tonga Side School ai pē, ko e Lovely Moala Kuini Sālote, pehē foki kia Kōnai Fukofuka ʻo Lavengamālie, pea mo Lealofi Tongotea ʻo Liahona. ʻE ngaahi hingoa ʻiloa pē, Sofia Moala Kuini Sālote, ʻetau fānau mitseti. ʻA ia ʻoku ou toʻo mai pē eni mei heʻetau lele ko ia ʻi he mita ʻe 200 ko ē ʻaneafi, ē. ʻOku ou tui pē ʻoku ofi pē ngaahi hingoa ko ia heʻetau lele hētolo ko eni he mita ʻe 100. Ka ko e ngaahi hingoa ia naʻe ʻasi mai ʻaneafi he ngaahi kuleiti ko ia. Ko ʻetau hoko atu ko eni ki heʻetau fānau fefine junior. Ngaahi hingoa ʻiloa naʻa tau fanongo ki ai ʻaneafi, hangē ko ia ko Manatu Hafoka mei he Kolisi Kuini Sālote, ko Makalita Toki mei Takuilau, pehē foki kia Aso Fifita mei Kuini Sālote, ko ʻAnau Vaipulu mei Tupou High, pea kau ki ai pea mo Meliame Pangai mei Liahona pea mo Ruth Calmet mei Sai Sukulu, ē. Ko e ngaahi hingoa ʻiloa ena ʻe ʻasi ʻaneafi. Ka ko eni te tau toe fanongo pē ngaahi hingoa ko ē he ʻaho ni, kapau ʻe aʻu mai ʻetau lisi. Kae kehe, tuku mai he taimi ni. ʻOku tuku ʻuluaki hiti eni ʻa e fānau fefine iiki eni. ʻApi foʻou ena e leini ki loto malaʻe. Liahona eni e leini ko ē ki he koniseni. Liahona pea mo Foʻou, na taki mai taimi ni, na puna mai. Liahona ʻapi foʻou. Haʻu he taimi ni ki he 3-2 fakaʻosi. Liahona ʻapi foʻou pē eni. Puna fakataha mai he tolu fakaʻosi. Na aʻu mai ki he temi taimi ni, na tokoto fakataha mai pē. Pea toki tolu mai Tonga High ia pea mo Hahake. Ka ko Liahona mo ʻApi Foʻou. Ka ko ʻEua kātaki, ʻEua he tolu. ʻEua he fika tolu, ʻa ia ko e liliu e teunga ʻo ʻEua he ʻaho ni ʻo lanu maluni. Pea ʻoku nau meimei fihi mai pē mo Tonga High, ē. Te toki sio kita he tuʻa ʻoku toki tohi ai ʻEua. Ko e taimi ko ē ʻoku hanga mai mei muʻa, ko e Tonga High ʻataʻatā pē. ʻOku toki tohi ʻe ʻEua ʻi he tuʻa. ʻOku nau ngāueʻaki foki e mafulifuli ko honau teunga. Naʻa nau ngāueʻaki ʻaneafi e teunga lanu pulū ʻo e lanu ʻo Hōfangahau. Pea ko e ʻaho ni nau ngāueʻaki e teunga maluni, ʻa e lanu ko ia ʻo e Ako Māʻolunga ʻEua, ē. Ko ia ko e tuʻunga ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ko e hiti, ʻoku ou tui ko e hiti ʻuluaki ia ʻetau fānau fefine iiki ia. Hiti hono ua eni te tau hoko atu ki ai. Hiti hono ua eni te tau hoko atu ki ai. Kei laʻā lelei ʻaupito, laʻā lelei ʻaupito pē ʻanenai e anga tuʻu e fakamatala ʻea ngalingali naʻa kiʻi ʻunuʻunu mai ha konga ʻao ʻapongipongi pea mo e Falaite. Ka ko e ʻaho ni, ʻaho lelei ʻaupito e ʻaho ni ia. Fakaʻofoʻofa ʻi he sipoti. ʻOku ʻi ai pē ngaahi konga ʻao ʻoku nau kei takatakai holo pē māʻolunga. Ngaahi konga ʻao ko eni māʻolunga ʻaupito ia, ʻoku ʻikai ke lava fakamalumalu ia. Ka ko ʻapongipongi lava ke toki ofiofi mai ha ngaahi konga ʻao māʻulalo mai ke tau kiʻi fakamalumalu ai ʻetau fānau. Pea ʻi ai mo e kiʻi afuafu ia ʻoku forecast ia ki ʻapongipongi, ē, pe ʻoku hanga mai ia ki ʻapongipongi. Kae kehe, ka ko ʻetau hoko atu eni ʻatautolu ki heʻetau hiti hono hoko. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni. ʻA ia ʻoku meimei ko e anga maheni ia he taimi ni ʻa e ngaahi ʻiveni. Anga maheni e ngaahi ʻiveni he taimi ni, meimei ko e lele pē ʻa e ngaahi feʻauhi mei he midget, ʻi he tautautefito ki he ngaahi hiti, ē. Lele pē mei he midget ʻo aʻu ki he senior, ko e open ʻoku faʻa kiʻi toloi hangatonu pē nautolu ia ki he final. ʻI he lele ko eni ngaahi hiti. Ka ko ia ia ʻoku tau ʻi ai ko ē ʻi he taimi ni he tolo. Ko ʻetau he tolo eni ʻoku tau kei ʻi ai he taimi ni, ʻosi ʻetau he tolo. Pea hoko atu ki heʻetau mita 400. Pea ʻosi ʻetau mita 400, te tau toe foki mai pē ki heʻetau lele mita 100. Pea ka ʻosi ʻetau mita 100, pea te tau toki fokotuʻutuʻu leva ai ʻa e fainolo ko ia lele fuka takaitaha. Manatuʻi ko e lele fuka takaitaha ia ʻoku kamata mei heʻetau junior, intermediate, senior pea mo e open. Te tau toki kau fakataha. Tatau pē tangata mo fefine, fainolo ia. Ko e fainolo ia. Te tau kau fakataha ai. ʻA ia ko e ʻiveni fakaʻosi ia ʻo e ʻaho ni, ē. ʻIveni lele ia. Tuku kehe ange hangē ko e lave, tuku kehe ange loto malaʻe ia, ʻoku lelelele hokohoko pē ia. Teuteu mai ʻa e hiti hono hoko ʻo ʻetau fānau fefine iiki. Tau kei Fokotuʻutuʻu pē ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Fiemaʻu ia ke maau lelei e ngaahi tuʻuʻanga. ʻI ai mo e ngaahi poloka starter ai, ngaahi meʻangāue ia ʻoku ngāueʻaki ʻi he starter. Fiemaʻu ia ke ne langaʻi mai ko eni e lele, haʻu mo fuʻu mālohi. Lele pē ngaahi feʻauhi ʻi loto, lele he taimi ni e Punaʻakau. ʻI he tafaʻaki fakatonga ia. Lele pea mo e Puna Māʻolunga, Punaʻakau mo e Puna Māʻolunga, ko e kakai teuteu mai pea mo e tolo sika. Ka ko e tafaʻaki ko ē ʻoku ʻi ai e tolo tisikasi, ʻoku ʻi ai pea mo e tolo sotiputi. ʻI ai pea mo e lele Puna Lōloa mo e Puna Sitepu mei he tafaʻaki ʻe taha. Fakahahake. Lele kātoa pē ngaahi ʻiveni ko ē ʻi loto malaʻe. Ka ko e he tolo mita 100 eni ʻoku tau ʻi ai tautolu ʻi he taimi ni. On your marks. Set. Ko ena tuku mai. ʻI ai false start, ē? Te nau toe fakafoki. Manatuʻi ko e lao ko ē ʻetau false start, ko e tuʻo taha pē, ko hoʻo toe tuʻo ua pē ko hoʻo mālōlō ai pē ia ki tafaʻaki, ē? Ko ia, tau foki pē ki heʻetau starter manual pē, laʻi papa pē. Set. Yep. Tuku mai, ʻuluaki he tolo ena, nau puna kātoa mai. Liahona eni, vave ʻaupito ʻene puna mai, tafaʻaki fenisi eni. ʻOma ʻaupito, Liahona ko e siʻi mavahe mai ia. ʻApo ia ko Fakahai ua ko tolu. Ko e siʻi mavahe mai Liahona ia, tafaʻaki fenisi. ʻAu kata ni he tolo fakaʻosi. Liahona, Liahona nau ke teki, ʻalu hake ʻApifoʻou, pea mo ʻEua. Liahona, ʻApifoʻou pea mo ʻEua. ʻUluaki, ua, tolu ia ʻo e hiti ko eni. Hangē pē ko ia ko ʻetau Hangē pē ko ia ko ʻetau kau fakataha atu ai ʻi he faingamālie ko ia ʻo e fakamafola ʻo e polokalama. Ko ia ko ʻene tuʻu ia, ka toe foki, ka nau toe kamata foʻou mai. ʻE fakamālō ia pē foki ʻetau ngaahi kautaha ʻatautolu ki heʻetau sponsor ʻo ʻetau fakamafola. Fakamālō ai pē foki heni ki he Five Star Company Limited. Pehē foki ki he Fakafofonga Tongatapu 2, Sēmisi Sika. Mālō e poupou. Fakamālō heni ki he Tonga Post, ʻa e kautaha feʻaveʻaki meili ʻa Tonga. ʻAlipate Tāvō mo e kau ngāue, mālō e poupou. Fakamālō heni kia ʻIfalemi, pea mo Siva Kātoa, pea mo e Fakatoumafi Kava Tonga Trading, mo e Finance, Veitongo, pea mo Mataika ʻi Vavaʻu. Kia Sione Tapu, mo e Tapu Finance, ʻo Holopeka, pea mo e kanititeiti foki ia ʻo e fili Fale Alea ki Nōvema, ē. Fakamālō atu he poupou. Ko e fakamālō lahi eni kia Tanusia Paea pea mo e Harbour Deck Cafe, Seaside Bar and Restaurant. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻenau meʻaʻofa he sipoti ko eni, ko hono fakapale ʻo e Best Athlete. Ko e feʻunga mo e vausia taki paʻanga ʻe 500. Vausia 500 e tangata, vausia 500 e Best Athlete taʻahine. ʻE toki foaki ia he ʻaho fakaʻosi, ʻe toki fili mai pē mei he kōmiti. ʻOku ʻi ai mo honau tēniti heni. Tēniti heni ʻo e Harbour Deck. ʻI he tafaʻaki ko ia ki he gym. Te ke lava pē ʻo maʻu ai hoʻo meʻatokoni ai ʻi heni ia. ʻI ai e fakamālō lahi heni kia Vaihola Malupō pea mo e Malupō Taea. Falevaʻe ko ena ʻi Hala Sālote ʻi Maʻufanga. Pehē foki honau vaʻa ko ena ʻi Vaipua, ʻa e Master Class Taea ʻi Vavaʻu ia. Fakamālō foki ki he Christopher Finance ʻo Fatai, kautaha nō eni maluʻi koloa, pea ʻoku nau lava haea atu ʻenau ngaahi koloa fakatonga, ke ke lava ngāueʻaki ki haʻo ʻapisia, ki haʻo kātoanga pe teuteuʻi ʻaki hoʻo kātoanga. Pea tau fakamālō ai pē heni kia Fātima, pea mo Tulaga Tuʻangafasi ʻi ʻAmelika, pea mo e kautaha ko ia ʻa e Taulanga Trading Freight and Freight Services, ē? Ko e kautaha eni ʻoku nau feʻaveʻaki uta ʻAmelika mo Tonga ni. Pea ʻoku lolotonga faʻo ʻenau koniteina he taimi ni maʻofanga pē honau ʻapi ʻi mui ia ʻi he Fakafanua Centre. ʻOku ʻi ai ʻa Malolo Tonga ʻi he fika telefoni ko e 8765376, pea mo Semi Taulanga, ko e 8420419, ē. ʻOku ʻi ai pē mo ʻenau fika hena ʻi ʻAmelika, kia Malia Taulanga Matoto, pea mo e foki kia Tulaga pea mo Fātima ʻi hena pē, toki ʻoatu e fika ko ia, ʻe tau kau fakataha ai. Ka ko e tuʻi he taimi ni, tuku mai taimi ni e fānau ko eni, ʻosi puna mai taimi ni, ko Tonga Hai ena ʻi loto. Tonga Hai, Kuini Sālote, Tonga Hai mo Kuini Sālote ena ʻoku puna fakataha mai pē he taimi ni. Naʻa aʻu mai ki he vaeuanga male. Tonga Hai, Kuini Sālote. Aʻu mai ki he tolua fakaʻosi. He tolu fakaʻosi eni. Tonga Hai, Kuini Sālote. Tō ʻa Kuini Sālote. Tonga Hai, Takuilau, toki fika tolu ʻa Kuini Sālote. Tō, mani ē. Kae kehe, ka ʻoku hangē ko e lau, ʻe ʻi ai pē hono faingamālie ʻona ia kapau ʻe ʻi ai hano taimi lelei he naʻe toe tuʻu hake pē ia ʻo tolu mai. Ka kuo ʻosi aʻu mai ʻa Tonga Hai ia ki he tepi, ʻuluaki ʻa Tonga Hai. Pea toki tuʻu hake pē ʻa Kuini Sālote ʻo toki tolu mai ʻi heʻene tuli mai, ē. Kae kehe, ko e hokohoko atu ʻetau ngaahi hiti ʻetau fānau. Triple jump junior boys ʻi he ʻaho ni fakaua. Shot put intermediate boys. ʻEtau fānau fefine. ʻAi tau ʻunu atu eni ki he hiti hono hoko. Shot put intermediate boys. Taliui open boys, pea lava ki malaʻe ki he tuna ʻakau. Hiti hono hoko eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Open boys. Puna ʻakau, open boys, Taliui pea lava ki loto malaʻe he taimi ni. Ko ʻetau fānau fefine iiki ai pē. Maau mai e starter. Maau atu mo e tepi. Ko ena. Teuteu ke nau tuku mai. Set. ʻO ia, maau, haʻu. Nau matamata tatau mai pē ʻenau puna mai. ʻOsi ʻilonga ʻaupito pē ʻa Tonga Hai ia, leni loto ʻaupito ko eni ki he koniseni. Tonga Hai ena mo Takuilau. Tonga Hai mo Takuilau. Takuilau ena ʻoku vave ʻaupito ʻene fakalaka mai ʻana ia. Fakalaka mai Takuilau ia. Aʻu mai ki loto mālie. Aʻu mai ki he tolo ua fakaʻosi. ʻOsi mavahe mai Takuilau ia. He tolo fakaʻosi. Takuilau. Aʻu ki he tepi. Takuilau, Tonga Hai, Kuini Sālote. Pea toki tailulu atu ai pē fika fā. Takuilau. Mālie ʻaupito e lele. Kapau ko ʻetau junior ai pē eni ko Takuilau ko e hingoa ko ia ʻo Makalita Toki. Mei Takuilau, ʻi ai pē pea mo e ngaahi hingoa ʻiloa mai ia e kau finemui ko ena mei Takuilau. Naʻa ne maʻu mai ʻenau ngaahi hiti ko ē ʻaneafi he mita ʻe 200. Ka ko e kamata ena ke tau fakaofiofi atu ki he ngaahi hingoa ʻiloa. Teuteu atu eni ki he lele hoko mai. ʻOku ou tui pē mahalo ko ʻetau fānau fefine intermediate eni te tau hoko atu ki ai. ʻA ia ʻe kei lele pē fānau fefine ʻi he foʻi tuʻu ko eni intermediate. Pea hoko mai pē mo ʻetau fānau midget e tangata. Te nau kei lele pē he foʻi tuʻunga ʻoku ʻi ai he taimi ni. Pea ka toki hili ʻetau midget, ʻe toki hiki leva. ʻE toki hiki leva ʻetau he tolo ʻatautolu ki he hoko atu ko ia e fānau tangata ʻi he junior, ʻalu ai pē ki he intermediate, ʻalu ai pē ki he open mo e senior, hano hiki ko ia ki ʻolunga. Teuteu, he tau hoko atu. Set. Yep, haʻu. Tuku mai ko eni kakato mai pē ngaahi leni. Vave ʻaupito Takuilau he leni ko ē ki he Queen Seni. Queen Sālote ʻenau tulituli mai pē hono tuʻa. ʻE foki Sanitelu. Takuilau, Queen Sālote ʻenau. ʻOma ʻaupito ʻene ʻasi mai ʻana ia ki he leni ko ē loto ke fakalaka mai. Aʻu mai ki he tolo fakaʻosi. Fakalaka mai Queen Sālote mei humu. Aʻu mai ki he tolo fakaʻosi. Ka tulu atu Queen Sālote, Takuilau, pea ʻEua. Liahona, Sanitelu. ʻA ia ko e hokohoko mai ia. Ka ko e finemui ko ena Queen Sālote, meimei toe humu ia ʻi heʻenau lele mai ko eni. Meʻa mālie pē ko ʻene lava pē ʻo puleʻi lelei. Hangē ʻoku kiʻi ʻilonga ʻa e tuʻunga ko ia he fānau ʻa e Queen Sālote, fānau Queen Sālote. Hangē ʻoku kiʻi lahilahi ko ē ʻenau ʻi humu, ʻi heʻenau hētolo. Pea tau ʻi ai fakataha ko ia ʻi he taimi ni, ē? ʻAi kehe ko e tuʻunga ʻoku tau aʻu mai ki ai he taimi ni. Pea ʻoku tau teuteu atu pē ki heʻetau hiti hono hoko. Pea mo e ngaahi hētolo ia ʻi he fānau fefine pē ʻoku tau kei ʻi ai he taimi ni, ē? Ko ʻetau fānau fefine pē ʻoku tau kei ʻi ai. Teuteu atu eni ki heʻetau hiti hono hoko, ʻa ia ko ʻetau hētolo ai pē. Mita 100 ai pē, ʻoku ou tui pē ko ʻetau fānau fefine lotoloto pē ʻoku nau kei ʻi ai. Pea mei ai leva ki heʻetau fānau tangata. He ko ia ʻoku teʻeki ai ke hiki e hētolo. Kei laʻā lelei ʻaupito pē ʻa Teufaiva pea faingamālie lelei pē ʻa ʻetau fakamafola ʻi he malaʻe Teufaiva he ʻaho hono ua eni, ʻaho hono ua eni ʻetau sipoti, ko hono uifi fakatokanga mai e starter. Maau atu ʻetau tepi, pea maau mai mo ʻetau starter, teuteu ke tau hoko atu. Fakaʻosiʻosi eni ʻa e fānau fefine eni ʻi he intermediate, ē? Set! Ko eni ʻoku nau tuku mai, haʻu he taimi ni ki he ʻuluaki hētolo, puna mai he taimi ni, Tailulu pea mo Queen Sālote. Tailulu mo Queen Sālote, Tonga High ena he leni loto ʻaupito. ʻOsi mamaho ʻaupito mai ia, haʻu ai pē ia ʻi he leni ko ia ʻi loto mālie ʻaupito, ʻa e fakafofonga ko ē ko ʻEua, ʻEua kātaki. Aʻu mai ki he tepi ko ʻEua, Liahona pea toki Queen Sālote. ʻEua, ko ʻEua. ʻEua, Liahona pea Queen Sālote. ʻI he fakakakato mai ko ia ʻo e hiti ko ia, ko eni ʻoku tau aʻu mai ki he hiti fakaʻosi ʻo ʻetau fānau fefine. Tau aʻu mai ki he hiti fakaʻosi ʻetau fānau fefine. Ka ko e foʻi lele ia ʻa ʻEua ena ia. Ke tau kau fakataha atu ai ʻi he lele ko ia. Hiti fakaʻosi ʻo ʻetau hētolo mita 100, ʻa ʻetau fānau fefine lotoloto eni. Coca-Cola, the magic signs, ko ena ʻoku mamata ki ai. ʻOfa melino, ʻofa fiefia melino ʻi kuna. Ko ia, ko ʻene tuʻu ʻana ia ʻi heʻetau kau fakataha ko ia ʻi he houa ni. Hiti fakaʻosi ʻetau fānau fefine intermediate, pea hoko mai pē mo ʻetau fānau tangata ʻi he midget ai pē. Ko ia ʻoku kei tuʻu pē ʻa e hētolo ʻi lalo, teʻeki ai ke hiki. ʻE toki hiki leva ia, ʻosi ko eni ʻetau fānau tangata midget, pea toki kamata leva hono hiki ai. Hiti fakaʻosi, fānau fefine lotoloto. Fuka hinehina. ʻIo, tuku mai. Puna mai he hētolo ʻuluaki, Tonga High ena, vave ʻaupito ʻene ʻasi mai, Tonga High. Tonga High, falaka mai, Tonga High ʻe ua. Tonga High ena ʻe ua. Pea mo humu atu Pou Hai. Humu ʻe Tupou Hai, ʻosi mavahe ʻaupito mai ongo Tonga Hai ʻe ua. Aʻu mai ki he tolo fakaʻosi, Tonga Hai ʻuluaki, Tonga Hai ʻe pē he ua. ʻOku aʻu mai he taimi ni e ongo Tupou Hai, ʻo tolu pea mo e fā. Ko ia ko ʻene tuʻu ia, hangē ko ē ʻoku ou lave ki ai, ko e ongo finemui ko ē naʻe lele mai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻana palaea. Naʻe ʻoku tau fakafuofua atu leva ia ko Tupou Hai leva ia. Kapau naʻa na palaea mai, ko Kuini Sālote ia. Tuku kehe ka naʻe homo palaea ia ʻi muʻa he. Ka ko e anga ʻetau tuʻu. Tau ʻunu mai ki heʻetau fānau tangata. Kamata eni ʻetau fānau tangata ʻi he kalasi iiki ʻaupito midget. Kalasi iiki ʻaupito midget. Ko ʻetau fānau tangata ia ʻi he hētolo mita ʻe 100. Hētolo mita ʻe 100. Nau kei fokotuʻutuʻu mai, ʻe mahalo ka nau foʻi hiti ʻe nima, ʻa e fānau iiki ʻaupito. ʻIa ko ʻene lava ia, ʻe te tau hoko leva ki heʻetau fānau. ʻE kiʻi hiki hake leva ki he hokohoko hake. Pea tau kau ai mo e fānau fefine lalahi, lalahi ʻaupito. Nau kau nautolu hono kiʻi hiki hake ko ia fakataha pea mo e junior, ē. Pea toe hiki hake leva ia ki heʻetau fānau intermediate, toe hiki ki he senior, toe hiki hake open ia ki ʻolunga. ʻE hikihiki pehē ai pē ʻa ʻetau ngaahi hētolo. Pea ʻunu atu leva ia ki he senior pea mo e open, ko e 110 leva ia. ʻUnu atu nautolu ia faʻaki lelei ki he laʻisima ko eni ʻi he tafaʻaki fakatokelau ki hifo. Ko ena kuo ifi fakatokanga mai e starter. Teuteu ke nau tuku mai. ʻIo, tuku mai, nau matamata tatau mai pē, ʻilonga mai ʻasi mai ʻa Tonga Hai he leini ko ia loto ʻaupito. Tonga Hai. ʻApu foʻou ena leini tuʻu ki humu. ʻOsi mavahe mai he taimi ni ʻa Tonga Hai ia. Haʻu. Tonga Hai, ʻapu foʻou ena, toe tuli, ʻo maʻu ʻaupito tuli ʻa Leka Foʻou. Ko ena kuo ʻosi falaka mai ia. Aʻu mai ki he tolo fakaʻosi. Aʻu ki he tepi, ʻapu foʻou, Tonga Hai. Pea mo Lavengamālie. ʻUluaki, ua, tolu ia. Mani, mālie mo ʻene Leka Foʻou. ʻA ʻene kiʻi humu mai he ʻo holo ki mui. Toe makape hake pē ʻana ko ia tuliʻi mai. ʻO toe maʻu mai pē ia ʻuluaki ʻo ʻuluaki ai pē. ʻOku ou tui kapau naʻe ʻikai ke toe humu ia, ʻe ʻilonga haʻane mavahe ʻaupito ia ʻana ʻi he lele ko eni. Mahino ʻaupito pē star eni ia ʻo e leka ko eni mei ʻApifoʻou. Kehe pē foki e kau tangata ia ʻo e lele ko ia ʻi he hētolo. Ia mo e ngaahi lele takai. Junior boys, discus. ʻA ia ʻoku tau faʻa lave ai ʻi he tafaʻaki ko ia, ē. Discus. Discus, junior boys, ko nautolu te nau tali ui he taimi ni, ka nau hoko mai. Hoko mai hiti hono ua. Junior boys, ko ʻetau fānau tangata iiki ʻaupito ʻa e midget. Fānau tangata iiki ʻaupito midget. Ko e talavou Toloa pē eni ʻoku naʻe puna ko ia he punakau ʻanenai ʻo lava. Ko eni ʻoku toe puna pē ko eni ʻo lava. Ko ia ʻoku kiʻi fiefia ai e matanga ʻi he ngaahi lavameʻa ko ia ʻi loto malaʻe ia. ʻI loto malaʻe ia, ʻoku lolotonga lele ai e ngaahi feʻauhi ko ia. On your marks. Teuteu, kei fakakulakula mai pē ʻa e starter. Set. Hinehina mai. Haʻu. Tuku mai he taimi ni hiti hono ua ʻi honau matamata tatau mai pē nau puna mai pē vave ʻaupito ʻasi ʻa Satelu. ʻI he leini ko ia, Toloa, Toloa ʻi he leini ko ia ʻi loto ki he poliseni. Tuli Mātele, ʻa ko e Toloa, Toloa ia. ʻE Toloa, ʻe Toloa, Toloa. Pea ʻAtele Fukaua, puka mai ʻa Liahona, fika tolu, fā, Tailulu, nima atu ʻa Takuilau, ʻe toki ono atu ʻa e Moʻunga ʻOlive. Ko e ako lotoloto, Uēsiliana. Ko e kiʻi kiti Toloa. ʻOua. Matamatalelei ko ʻene lakulaku hētolo mai ʻaʻana. Mo ʻene taimi, mo e tonu ʻene taimi. Ne ikuna ai ʻe ia ʻa e hiti ko ia. Pea kiʻi siʻisiʻi. Pea ke fuʻu lōloa, ka ʻoku kiʻi nounou pē kiʻi leka. Ka ko ʻene sitaila mo ʻene tekiniki, ko ia ʻoku ne hanga tala e faikehekehe. Pea ʻoku toe kiʻi veʻe vave pē foki, ē. ʻA ia ke he tau ʻunu mai taimi ni ke tau hiti hono hoko. ʻEtau hiti hono hoko, ʻetau fānau midget ai pē he hētolo, hangē ko ʻenau lave ki ai. Mahalo ko e foʻi hiti eni ʻe nima pe ono ʻa ʻetau fānau iiki ʻaupito. ʻA ia ko e punakau, ko e ongo tama toloa ʻe toko ua, ko eni naʻa kei hao mai pē. ʻOku fakatokangaʻi ko e pē mo e fakafofonga ai ʻo e Kolisi Tonga ai. Ko eni ʻoku haʻu ke puna mo ia. Teuteu atu ki heʻetau hiti hono hoko pē. Hiti hono hoko eni ʻoku tau ʻi ai. Ko ena ʻoku fakatokanga mai tepi. Maau mai. Maau atu pē mo e starter. Maau e tepi mo e starter. Ko e foʻi lele hangatonu pē foki eni ia. Ko e tepi pē heni mo e starter heni. ʻI he tepi pē heni mo e starter he kamataʻanga. Nau tuku mai. ʻOleva. Kei maʻali fuka kulokula mei he starter. Set. ʻAlu. Hangē kiate au ko e kiʻi leka saisikulu ena naʻe kiʻi kamata. Kātaki. Puna mai ia ʻoku teʻeki ai ke pā e fana, ē. Ko e fakamanatu atu ʻoku ʻikai ke ngofua. Ke mahalo kau ai pē mo e kau security ko ē, ʻo aʻu ai pē kiate kimoutolu kau officials, ʻa e tuʻu ofi mai ko ena. Ko e, ʻoku ne hanga ia obscure e view atu ko ē kiate kimoutolu. Ko e tala atu ē. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia taimi ni ia. Teuteu. ʻA ia ko ʻetau hiti hono hoko eni. Tuku mai. Nau manga mai taimi ni ke ʻuluaki hētolo, nau puna fakataha mai pē ai. Vave ʻaupito ʻasi e leini ko ia ʻi tuʻa. Lavenga mālie. ʻOua. Lavenga mālie eni ʻoku holoholo hētolo mai ia. Matamatalelei. Saisikulu e leini loto mālie. Fika ua hake. Vave mo ʻene tulituli hake. ʻE aʻu mai ki he hētolo fakaʻosi. Unu hake. Saisikulu. Lavenga mālie. Pea mo ʻEua. Saisikulu. Tulituli mai e leka saisikulu e leini ko ia loto malaʻe. Pea mo e leka lavenga mālie he leini ko ia ki he grandstand. Naʻa aʻu mai ko ē ki he hētolo fakaʻosi, falaka mai ai ʻa saisikulu ia. ʻO aʻu mai pē ki he tepi ʻo ʻuluaki. Saisikulu lavenga mālie, pea mo e kiʻi tōtō atu. Ko e kau leka ʻoku lalahi, kau leka ʻoku nau kiʻi iiki. Ka ko e matamatalelei ʻenau lakulaku hētolo mai ʻanautolu. Tōtō atu moʻoni. Teuteu ke tau hiti hoko. Ko ʻetau hiti hoko eni toe pē nai foʻi hiti ʻe ua nai. Pea tau hoko mai ki heʻetau fānau iiki junior. Pea toki hiki leva mei ai, ē, ʻoku ou tui ki ai. ʻEtau fānau midget eni ʻoku nau ʻi ai he taimi. Tau kei fakakakato pē ʻetau ngaahi hiti ko ē ʻetau midget. Teuteu mai ki heʻetau hiti hoko, māfana ʻaupito e ngaahi fakakaekae mei he ngaahi kolisi he taimi ni. He anga ko eni ʻetau fononga mai ʻatautolu. ʻOku kei fuka kulokula atu pē ʻetau tepi. Manatuʻi foki ko ʻetau lele menuolo eni. Ke maʻu ke reset ki he ngaahi uasi, ngaahi taima. Reset kotoa. Ka nau toki maaka foʻou. He ʻoku lomi pē. ʻIkai ke tau toe ʻilekitulōnika, tau lomi menuolo pē. Ko ena maau mai. Iop, haʻu. Tuku mai he taimi ni e kau lele. Nau puna mai he ʻuluaki. ʻŌ, tō e leka Tonga Hai. Kae hoko mai he tolo. ʻAtele naʻe kuo ʻosi homo mai ki muʻa. ʻAtele pea mo Tupou Hai he tafaʻaki ko eni. ʻAtele na fakalaka mai. ʻOsi mavahe ʻaupito mai ʻAtele ia. Aʻu mai ki he tolo fakaʻosi. Aʻu mai kia ʻAtele. ʻUluaki Tupou Hai he fika ua. Fika tolu atu he taimi ni ʻa Tailulu, fā atu ʻa Moʻunga ʻOlive pea toki fika nima atu ʻa Tonga Hai. Humu e leka Tonga Hai, toki tuli mai ka kuo tōmui pē haʻane toe tuli mai. ʻOsi homo mai kau tama ia, ʻikai ke toe lava ha toe feinga. Ko ia ko e hiti ko ia ia, tau ʻunuʻunu atu pē. Pea mo ʻetau fānau, hangē kiate au ko e toe foʻi hiti ʻe taha. Toe ʻetau foʻi hiti ʻe taha. ʻEtau fānau tangata iiki ʻaupito. Ka ʻoku ʻilonga pē heni e kau leka ia ʻoku nau potoʻi kinautolu ʻi he hētolo. Ko e hētolo foki ke kau fakataha e oma, oma ʻete lele, tonu ʻete taimi, mo tonu ʻete tekiniki. He tekiniki he taimi ko ē ʻoku te aʻu ai ki he hētolo puna. ʻIkai ke te fuʻu puna māʻolunga he koeʻuhi ʻoku tuai ai ʻete puna. Fiemaʻu pē ke te hangē ko e lau ko ē ʻa e kau puna ke heke mai pē he funga hētolo. Fiemaʻu pē ke heke mai pē he funga hētolo pē. ʻOua ʻe fuʻu mavahe māʻolunga he koeʻuhi ʻe tuai ʻete, ko ʻete puna foki ʻi ʻolunga ʻoku tuai leva ʻete fononga kita ʻete feinga ko ē ki lalo, pea te toki malaki ko ia toki ʻakahi mai ai ke oma. Ko e pehē mai e tokolahi ia. Talanoa ʻa e taha tama naʻe hētolo, ē. Ē, ko e anga, naʻe hētolo pē ka naʻe toutou humu pē. ʻIkai ke aʻu mai ki Teufaiva. Teuteu. Tuku mai. Aʻu, nau puna fakataha mai foki toko tolu pē eni ia. Saiti Kulu ena kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai. Saiti Kulu pea mo Toloa. Toloa, kikiti Toloa pea mo e fuʻu lōloa Saiti Kulu. Toloa ena kuo ʻosi tapili hake he tafaʻaki ko ē ki loto. Falaka mai. Haʻu ki he tolo fakaʻosi. Aʻu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Toloa. Toki ua atu ʻa Saiti Kulu ia. Toki tolu atu he taimi ni ʻa Tupou Hai. Tō atu moʻoni e fakaʻaliʻali e leka Toloa. Ki hono kiʻi lahi ʻo nau siʻisiʻi. Siʻisiʻi ʻaupito. Ka ko ʻene tekiniki ʻana mo ʻene puna mai he hētolo, fuʻu fakapolofesinale ʻaupito ʻa ʻenau lele ʻanautolu ia, ʻa e kau leka Toloa. Tautautefito ki he kau leka Toloa. ʻIlonga mai e akoʻi lelei mai ʻenau hētolo mei Toloa ʻe he kau tangata faiako hētolo mai mei Toloa. ʻA e kau leka ko eni. Ka ko ia ia ʻoku tau ʻi ai, ʻoku ʻi ai foki ʻa e tangata mita 100 pē ʻa Tonga, ʻa Siueni Filimone, mo e kau tangata ʻoku nau teuteuʻi mai ʻetau kau leka Toloa he tautautefito ki he ngaahi lele nounou, ē? Ngaahi lele vave. Kae kehe, tau ʻunu atu tautolu ia he taimi ni ki heʻetau fānau fefine. Ko ʻetau fānau fefine lotoloto eni, kamata ai hono hiki mai ko ia ʻo e hētolo. Kamata ai hono hiki mai hētolo, ʻetau fānau fefine lotoloto, ʻa e intermediate. ʻIkai, lalahi, lalahi eni ʻoku tau aʻu mai tautolu ki ai. ʻA ia ʻoku ʻi ai pē ngaahi foʻi hiti, mahalo ko e hiti ʻe tolu ʻoku ʻi ai ko eni. Pea tau toki hokohoko atu ai pē ai. Kei fakamālōʻia pē foki ʻetau kau sponsor ia ʻatautolu. ʻEtau fakamafola, tatau pē he letiō, mo e live stream he Facebook, kapau ʻoku ke mamata mai ai. ke lava mamata lelei mai he ngaahi ʻata mālie ko ia ʻo e lele ko eni Teufaiva, ē. Fakamālō ai pē ki he Five Star, Five Star Company Limited, pea mo e Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 2, Sēmisi Sika. Fakamālō atu ai pē heni ki he Tonga Post, e kautaha feʻaveʻaki meili ʻa Tonga. Pehē foki e fakamālō ki he Fakatou Mafi Kava Tonga Trading and Finance ʻi Veitongo pea mo Mataika ʻi Vavaʻu. Tanusia Paea pea mo e Harbour Deck Seaside Bar and Restaurant. Sione Tapu mo e Tapu Finance ʻo Holopeka. Vaihola Malupō pea mo e Malupō Tyre Services. Christopher Finance ʻo Fatai, pea pehē foki e Taulanga Trading and Freight Services. Ko ena, nau tuku mai he taimi ni e fānau fefine he taimi ni. Manga mai ʻaupito ʻi muʻa ʻaupito ē ko Kuini Sālote ia. ʻOsi mavahe ʻaupito mai ʻa Kuini Sālote ia, Tonga Hai pea mo Liahona ena he ua, na toki puna mai. Ka kuo mavahe mai ʻa Kuini Sālote ia, aʻu mai ki he tolo ua fakaʻosi, aʻu mai ki he tolo fakaʻosi. Kuini Sālote, puna mai he tolo fakaʻosi ʻe ua, Tonga Hai pea Liahona, ʻe ua ʻApifoʻou. Kuini Sālote, Tonga Hai, Liahona, ʻe ua ʻApifoʻou. Pea toki Tupou Hai atu leva ʻa e fika nima, fika ono. Ko e hiti ʻuluaki ia. Ko ʻetau fānau fefine lalahi ia. Ko ia ko ʻene tuʻu ia. Teuteu atu ki he hiti hono hoko e lele ko eni. Ke toe fiemaʻu ke nofo noa ia. Ko ʻene tuʻu he taimi ni, fai fakamālō lahi ki he tau ngaahi kautaha mo e poupou ko ia ʻi he tau fakamafola. Mālō e poupou. Teuteu ki he tau hiti hono hoko. Haʻu, tuku mai he taimi ni, toko fā pē ʻoku nau lele mai ko eni, nau puna mai he ʻuluaki he tolo. Liahona, Liahona pea mo Tailulu eni. Puna mai, ʻō, tō mo Liahona ia, Tailulu eni ʻoku homo mai ia. Tailulu, Kuini Sālote, pea mo ʻEua he tafaʻaki ko ē ki tuʻa. Tailulu, mavahe mai Tailulu ia. ʻŌ, toe kiʻi mei hekea mo Tailulu. Ka kuo aʻu mai ki he tolo fakaʻosi. ʻUluaki mai he taimi ni Tailulu. Puna mai mo Kuini Sālote ua, tolu mai Liahona. Toki tuli mai Liahona fika tolu. Ka kuo ʻuluaki mai ʻa Tailulu, Kuini Sālote, Liahona, pea mo ʻEua. ʻUluaki, ua, tolu, fā ia ʻi he hiti ko ia, ē? Ko e ʻosi ia ʻetau fānau fefine lotoloto, pea ko e hoko mai eni, pe ko e lalahi ʻaupito, hangē tā ko e lalahi ʻaupito eni ia. Koeʻuhi kae toki hoko mai ʻetau fānau tangata, ke nau kau mo nautolu he foʻi hiki ko eni, fānau tangata iiki pe ko junior. Pea ka ʻosi ia, pea toki hoko atu leva e toe hiki, hikihiki hake ai pē kamata he intermediate, ʻo ʻalu ai pē ki he senior mo e open, ʻe toe hiki ia ki ʻolunga ke toe māʻolunga ange ʻa e hētolo ia. Ko ia ko ʻene tuʻu ia, ʻosi eni pea tau 400, ʻoku ou tui ko e tokolahi pē ʻo kinautolu ko eni he hētolo ko eni, te nau toe kau pē he 400. Pea te nau toe kau pē he 100. ʻA ia ko e meimei pē ko e kau hētolo ko eni, tokolahi taha nautolu te nau toe kau pē he 100. He lele mita 100, ē. ʻAi ke, ka ko e anga ʻetau fakahokohoko mai ʻetau ngaahi ʻiveni, ko e ngaahi ʻiveni lele ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻOsi eni ʻetau hētolo, te tau hoko atu ki he ngaahi hiti ʻo e mita 400. ʻOsi e mita 400, te tau hoko ki he ngaahi hiti ʻo e lele mita 100. Pea ka ʻosi e lele mita 100, te tau hoko leva ki he fainolo ʻo e lele fuka takai taha. Fainolo ʻo e lele fuka takai taha. Ko ia te tau hoko ki ai, fakaʻosi ʻaki ʻetau ngaahi ʻiveni ko ia ʻo e ʻaho ni ia. Teuteu atu ki heʻetau fānau tangata eni. Hoko mai ʻetau fānau tangata junior. Hiti ʻuluaki. Tuku mai, Nau ʻunu mai taimi ni ki he ʻuluaki hētolo, nau puna mai. Tonga Hai ʻenau puna mai. ʻApi foʻou e leni loto mālie ʻaupito. Vave ʻaupito ʻene homo mai ʻana ki muʻa. Hahake. ʻApi foʻou ena ko Hahake ʻenau fika ua mai ka ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻApi foʻou ia. ʻAumai ʻApi foʻou ia ki he hētolo fakaʻosi he taimi ni. Mavahe ki he hētolo ʻe taha. ʻApi foʻou, ua mai he taimi ni ko Hahake. Tolu atu he taimi ni ko e Akolotoloto. Ko e Akolotoloto pē ʻa Vahekolo. ʻA ia ko Akolotoloto vahe Hahake, Akolotoloto vahe Kolo. ʻI ai mo e Akolotoloto vahe Hihifo foki. Ka ko e Leka ʻApi foʻou, tuku mai e lele ia, ʻoma ʻaupito ʻa ʻene lele ʻana ia, ē. ʻE, ko e lava ia e hiti ko ia, toe hiti hoko mai, ʻetau fānau tangata. Manatuʻi ko ʻetau fānau tangata eni. Fānau tangata eni ʻi he junior. Fānau tangata eni he junior, ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Naʻa ko e foʻi hiti ʻe fā mahalo pe nima ʻa ʻetau fānau tangata iiki. Kei lele pē mo e ngaahi ʻiveni ko ia ʻi loto malaʻe. Tau kei fakamālōʻia ai pē ʻetau ngaahi kupu fekauʻaki. Koeʻuhi ko ʻetau kei fetokoniʻaki pē hoʻomou poupou mai ʻe lava ʻetau fakamafola. Fakafou atu heni he letiō, 87.5 FM. Pehē foki ki heʻetau live stream ko ē heʻetau Facebook, ʻa e Broadcom Broadcasting. Tau kau fakataha atu ai ʻi he fakamafola hangatonu. Teuteu mai e hiti hoko ʻa e fānau tangata iiki ʻi he hētolo mita ʻe 100. ʻOsi tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga he taimi ni. Ko ena. Tuku mai. Aʻu he taimi ni ki he ʻuluaki hētolo, puna mai he taimi ni ko Takuilau. Tonga Hai he leini loto ko eni ki he konisiteni. Tonga Hai, Takuilau, pea mo Liahona he leini ko ē ʻi tuʻa. Tonga Hai, Takuilau, Liahona. Nau haʻu ki he tō vao ki meimei humu ʻa Tonga Hai. Aʻu ki he tepi taimi ni, Takuilau, Liahona, Tonga Hai. ʻA ia naʻe kiʻi mei humu e talavou ko ia ʻa Tonga Hai. ʻO kiʻi ʻunu ai ia ki mui kae homo mai ai pē ʻa Takuilau mo Liahona ʻi he ʻuluaki ua. Takuilau, Liahona, Tonga Hai, ʻuluaki ua tolu ia. Nau ʻikai ke nau fuʻu vāmamaʻo. ʻIkai ke nau fuʻu vāmamaʻo. Nau vāvāofi ʻaupito pē. Heʻenau puna, meimei puna fakataha mai pē ʻi he ngaahi hētolo, ʻo aʻu mai ki he hētolo fakaʻosi, nau toki ʻilonga ʻenau kiʻi faikehekehe pē ai. Hoko atu eni ki heʻetau hiti hoko. Hiti hoko ko ia ʻetau fānau tangata iiki. Hiti hoko ʻetau fānau tangata iiki. Teʻeki mahino mai ha taimi ʻetau foaki mētali. Ke tau hoko atu ki ai. Ka ʻoku hokohoko pē foki e ngaahi ʻiveni ia heʻetau fononga. Kei teuteu mai ʻetau hiti hoko, teʻeki ke maau atu ʻetau tepi, kei fuka kulokula pē ʻetau tepi. Teuteu. ena, tuku mai. Haʻu he taimi ni e toko ono ko eni. Puna vave ʻaupito e tafaʻaki ko eni ʻa Toloa. Toloa ʻosi mavahe maʻa Toloa ia. Toloa ʻApifoʻou, pea mo ʻEua. Hihifo pē ena ʻona tafaʻaki. Aʻu mai ki he tolo fakaʻosi. ʻUluaki mavahe ʻaupito ʻa Toloa ia. Toloa, ʻApifoʻou, ʻEua, pea mo Hihifo, Hahake, pea toki Saiti Kulu. Ka ko e tekiniki ko ē ʻa e kau leka Toloa, tō atu moʻoni ʻenau matamatalelei ʻenau funga he tolo mai ʻanautolu, ē. Pea toe ʻoma pē ʻa e lele ia ʻa e kau leka Toloa ʻenau he tolo. ʻA ia ko e ngaahi hiti ko eni meimei lahi foki e maʻu ko ē he ngaahi ʻapiako, toe mālie ange ʻa e taimi ko ē te nau fakaʻaliʻali kātoa mai ʻi he fainolo. Fakamaʻu ʻenau ngaahi tekiniki mo ʻenau ngaahi fakafuofua ko ē ki heʻenau lele. ʻE toe ʻoma ange, ʻe toe vave ange foki. Ko e ngaahi lele foki ia ko eni ʻoku kiʻi mahino. Ko ʻene mahino pē ki he tama ia ko ia ʻoku ʻosi mavahe mai ʻene ʻuluaki. Pea ʻoku fai ai e taimi lahi ia ʻoku nau kiʻi holo leva nautolu ʻo taimi lelei pē. Ka ko e taimi ko ē ʻo e fainolo, ʻikai ke toe ʻi ai ha holo. Ko e ʻalu ʻalu ʻosi pē. Koeʻuhi ʻe toe fiemaʻu ange ai e tonu ange ʻa e taimi ʻi he taimi ko ē fainolo. Tau ʻunu mai eni mahalo ko e hiti fakaʻosi eni. ʻA ia ko ʻetau hiti fakaʻosi eni ʻetau fānau tangata iiki. Pea ʻosi ia pea toe kiʻi hiki hake ʻa e hētolo ke tau hoko atu. ʻOku ou tui mahalo ko e fānau fefine lalahi te nau tali fainolo kātoa pē nautolu, ē? ʻA e ʻōpeni, te nau tali fainolo pē. ʻA ia ko e kuo ʻosi lele ʻetau fānau tangata ʻatautolu ia. Teuteu. Ko ʻetau hiti fakaʻosi eni ʻetau fānau tangata iiki eni. Tuku mai. Tau puna mai taimi ni. Vave ʻaupito puna mai ʻa Toloa ai pē. Toloa ai pē he laini ko eni ki he grandstand. ʻIkai pē ke toe ʻi ai ha felāveʻi. Liahona ena vave ʻaupito mo ʻene fakaʻaliʻali mai ʻana. Aʻu mai ki he hētolo ua fakaʻosi. Hētolo fakaʻosi. Aʻu ki he tepi. Toloa. Liahona. Pea Lavengamālie e fika tolu. Pea toki aʻu mai he taimi ni ki he tepi ʻa Tupou Hai. Pea mo e Ako Lotoloto Vahekolo. Moʻunga ʻOlive. Pea toe Tupou Hai leva fakaʻosi atu, ē. Ka ko Toloa. Ko e ngaahi foʻi lele eni ʻoku hokohoko mai pē hono maʻu ʻe Toloa. ʻE anga ko ē ʻenau fakaʻaliʻali. ʻOma pea toe tonu, pea toe matamatalelei ʻa ʻenau lele ʻanautolu ʻi he hētolo. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni ʻe ʻunu leva ʻetau hētolo. ʻUnu he taimi ni ki he hētolo 110. ʻUnu he taimi ni ki heʻetau 110. ʻUnu he taimi ni ki heʻetau 110. Pea toe kiʻi hiki hake mo e hētolo. ʻUnu ki he mita 110. Pea toe hiki hake hētolo ʻi heʻene tuʻu ko ia ʻi he taimi ni ia. Tau kei fakamālōʻia pē foki ʻetau ngaahi kautaha, ʻa e sponsor ʻetau fakamafola, ʻa e fakamālō koeʻuhi ko e fengāueʻaki pea mo ʻetau fepoupouaki, ʻe malava ko ia ʻetau fakamafola hangatonu ʻi heʻetau kātoanga ni. ʻIo, tuʻu he taimi ni kei hiki ʻetau hētolo, ʻunu atu ki he 110. ʻA e hētolo ʻoku ke ʻunu ia ke faʻaki atu ki he laisima he taimi ni starter. ʻA e kamata mai ʻetau fānau tangata he intermediate, haʻu ai pē ki he open pea mo e senior. ʻA e hētolo ko eni ʻoku tau hoko atu ai pē ki ai ʻi he taimi ni, ē. ʻA ia kehe, ko ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ʻoku ʻi ai e fakamālō makehe pē ke tau kei felongoaki, tau kau fakataha atu ʻi he fakamafola ko ia ʻo e houa ni. Kei lele ʻetau punaʻakau mei he tafaʻaki ko ē, hangē ko ē ʻoku toutou pasipasi ai ʻetau matanga ʻi he ngaahi puna ko ia mei heʻetau fānau ko ia. Ko eni ko e ʻunu pē he tolo, ʻunu pē he tolo, nau mei aʻu ki he faingamālie, kae hoko atu ʻa ʻetau lele ʻatautolu. Hangē ko ena ʻoku lave ki ai, ʻi he taimi ni ʻoku lolotonga lele punaʻakau, lolotonga lele punaʻakau he taimi ni ko e fānau tangata. Ke u laveʻi pe ko e fānau tangata lotoloto, pe ko e fānau tangata iiki, ka ko e punaʻakau ia he taimi ni ko e ongo leka toloa, ko e ongo leka toloa ʻoku na kei puna he taimi ni. Na kei fakaʻauʻau mai ʻi he tafaʻaki ko ia punaʻakau, ē. ʻA ia ko e konga ia ngaahi ʻiveni ko ia ʻi loto malaʻe he taimi ni. Lolotonga ʻetau kei fokotuʻutuʻu ko eni ʻetau hētolo ke fakakakato ʻa e ngaahi ʻiveni ko ia ʻo e hētolo. Ka ʻoku, ko eni ko e punaʻakau eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Hangē ko eni ko e masiʻi toloa eni ʻoku lolotonga ʻi ai he taimi ni. ʻIkai ke tau maʻu ʻe teʻi heni hingoa ʻetau ngaahi feʻohi ko ē ʻi loto malaʻe. Ka ko eni ʻoku puna heni. ʻOku lava, puna lava. ʻA ia ʻoku vakai he taimi ni ko e ongo tama toloa pē eni ʻoku na kei puna. Teʻeki ke u hanga laveʻi pe ʻoku ʻi ai ha taha ai. Ka ko eni te tau hoko atu tautolu ki he hētolo 110. Senior mo e Open, ko ia, ko e lave ia mei he MC. Ko e foʻi ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau pepa heni ke tau fakahokohoko ʻaki, ko ʻetau muimui pē mo tau fakafuofua pē he anga ʻene fononga. Teuteu ki he hiti ʻuluaki. Ko ena, nau tuku mai, ʻō, mei tō ai pē ʻa ʻEua, tō ʻa ʻEua he ʻuluaki hētolo, ka ʻoku nau haʻu nautolu. Toloa ena ʻoku ʻosi mavahe mai tafaʻaki ko eni. Toloa pea mo Liahona mo Tailulu. Toloa, Liahona, toe humu mo Liahona ia. Momotu mānoa mai ai pē ʻa Toloa ia. Aʻu ki he tepi, Toloa, Tailulu, ʻohofi mai Sanitelu ʻo tolu. Toe humu tuʻo ua pē ʻa Liahona ia. ʻOhofi mai Sanitelu ʻo fika tolu mai ʻa Sanitelu ia. ʻA ia ko Toloa. Vave ʻaupito, ʻaupito pea toe matamata lelei e lili mai ia ʻa Toloa. Tailulu. Pea ʻunu mai, toutou humu ka Liahona, hao mai ʻa Sanitelu ʻo fika tolu. Ka mou foki atu ke kamata e Ka ko ia, ko ʻetau tu. Ka ko e anga ia ʻetau aʻu mai ʻatautolu ki ai he taimi ni. ʻA e fakaʻosiʻosi mai pē eni ʻetau ngaahi hētolo ʻatautolu ʻi he 110 ia. ʻA ia ʻoku ou laveʻi ko e 110 pē te tau ʻunu atu ki ai. Inter, Open, pea mo e Senior. Pea toki hikihiki leva mei ai, ē? ʻA ʻetau fononga. Teuteu atu ki heʻetau ʻiveni hoko. Ki heʻetau hiti hoko. Teuteu atu ki heʻetau hiti hoko. ʻOfa, fiefia, melino, ikuna ʻi he kalasi. Hētolo ai pē eni, 110 ai pē eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Hei, mahino pē ko e fokotuʻutuʻu mai pē mei he sitata, kiʻi tuai pē mei heʻetau tepi, ko eni ʻoku kei fakamāopoopo e tepi. ʻA e ngaahi taimi ko ia naʻe hiki. Pea ʻi he taimi tatau kei fakamāopoopo pē ia. Kuo ʻosi maau mai e sitata ia. Ko e tepi eni ʻoku kei fakamāopoopo lelei mai e ngaahi taimi. Kae hoko atu. ʻIo, ko eni ʻoku maau. On your marks. Maau atu e tepi. ʻOsi maau mai pē sitātā ia. Teuteu. Teuteu. Ko ena. Set. Maau. Haʻu. Tuku mai. Haʻu, fakataha pē. Toloa. Toloa ena pea mo Tonga Hai. Toloa pea mo Tonga Hai. Liahona, Takuilau e leini ʻi loto ka ʻoku Toloa Tonga Hai pē ena. Toloa Tonga Hai. Haʻu mai ki he tolo fakaʻosi. Na manga mai ki he tepi. Toloa Tonga Hai. Toki Takuilau. Toki aʻu atu e taimi ni mo ʻEua Moatele, pea mo e ongo Tupou Hai. Tō atu ʻa e feʻau ʻauhi mai he tolo ko eni. Toloa pea mo Tonga Hai. Heʻenau lakulaku he tolo mai. ʻIkai ke na fuʻu faikehekehe ʻa Toloa pea mo Tonga Hai. Ka ʻoku mālie ʻaupito ʻa e anga ʻena sitaila ko ia ʻo ʻena he tolo. Matamatalelei, pea toe vave. He tolo mita 110. Taha pe kuo ua. Tau hoko atu eni ki heʻetau hiti hono hoko eni. Hiti hono hoko eni, tau ʻunu atu ki ai. Tau kei ʻi he fānau tangata lalahi ʻi he taimi ni. Tau ʻunu hake tautolu ki he fānau tangata lalahi ʻi he taimi ni. ʻA ʻetau he tolo. Fakamanatu fakaʻosi atu ki he kau feʻauhi lele mita ʻe 400. ʻA ia ko eni tuʻu he taimi ni kapau tau tulituli ki he taimi, ʻosi tonu pē ke taliui he taimi ni ʻetau kau lele 400, he ko e tokolahi taha ia ʻo kinautolu ʻoku ʻikai ke nau kau nautolu ia he tolo. ʻOsi taimi pē ke nau ʻataʻatā lelei nautolu ia ke nau taliui. Pea ka ʻoku ʻi ai ha taha heni he tolo ʻoku toe 400, ko ʻene toki ʻalu atu pē ʻana ia ʻo fakakakato atu. Ka ko e hifo ko ʻetau tulituli ko ē ki he taimi, ʻosi tonu ke taliui he taimi ni ʻetau 400 ʻo tautolu maau mai ia ki he lalo grandstand. Pea maau mai ki he starter. Teuteu pē ke tau hoko atu tautolu ki ai. Ke tutaki mai kia kōmiti, kia Tumua, ʻomi ki ai e lāunga. ʻUnu mai pē ko ʻetau, ʻunu ki heʻetau ngaahi ʻiveni he tolo ni ʻoku tau kei ʻi ai pē, 110. Hiti hono hoko eni ʻetau fānau tangata lalahi ai pē. Teuteu. Get set. ʻIo. Tuku mai. Haʻu matamatatau mo e puna, puna mai he tolo ʻAtele. Haʻu mai Tailulu ena he leini loto ʻaupito. Tailulu, ʻAtele, Takuilau. Tailulu, Takuilau. Tailulu mo Takuilau he taimi ni naʻe homo mai ki muʻa. Tailulu mo Takuilau. Haʻu mai ki he tolo fakaʻosi. Tailulu. Haʻu, ʻuluaki ʻa Tailulu, ua Takuilau. Tolu mai ʻAtele, fā ʻApifoʻou, nima Tonga Hai. Ono mai Lavengamālie, toki fitu mai ʻa Liahona. Tō atu ʻaupito ʻa e matamatalelei, Tailulu ia. Kiʻi tangata ko eni ʻoku ʻikai ke fuʻu lahi. ʻOku lalahi ange kau tama ko ē, ka ko ʻene tekiniki. Hangē ko e lave, ko e konga mahuʻinga ia ʻo e he tolo, ko ʻete tekiniki. ʻA ia ko e ʻuhinga e tekiniki, ko ʻete sitaila ko ē ʻete he tolo. Pea mo e tonu ko ē ʻete taimi. Hangē ko e lau fungofunga he tolo mai pē. ʻA ʻene haʻu ko ē ʻa e leka, ē? Ko eni ʻoku toe hiki hake leva ʻetau he tolo. ʻAlu hake eni ki heʻetau fānau lalahi, lalahi ʻaupito, toe hiki hake. Toe hiki hake leva ʻetau he tolo ki ai, kei 110 pē, ka ʻoku hiki hake he taimi ni. Fakamālō ia ai pē ʻa ʻetau kau sponsor. Fakamafola hangatonu ʻetau letiō pea mo ʻetau live stream he Facebook ʻa Broadcom Broadcasting. Ko eni ne toe puna mo e toloa ʻe taha ʻo lava. ʻA ia ko e ongo tama toloa pē eni ʻoku na kei puna. Na lava lōua. ʻA ia ʻoku ou tui pē ko ʻena puna pē ko fē ʻena hona ngataʻanga. ʻOsi mahino ko naua toko ua pē eni ʻoku toe. Ka ko ʻena puna ai pē ʻanaua pe ko fē meʻa te na ngata ai. ʻOku ou tui te na, ʻa ia ko e koula siliva ia. Mahalo ko e leka ʻatele, mahalo ko ia ʻoku tolu, he naʻe ʻosi tō ia ʻanenai. Ka ko e anga ʻenau kau fakataha ʻi he taimi ni ia. Fakamālō heni ki he Taulanga Trading and Freight Services. Fakamālō kia Fatima pea mo Tūlanga Tuʻungafasi, ko e poupou mai, pehē foki kia Malia Matoto mo e kautaha poupou mai mei ʻAmelika. Fakamālō heni ki he Christopher Finance ʻo Fatai, ʻe poupou mai ki heʻetau fakamafola. Fakamālō heni ki he Five Star Company Limited, pea mo Semisi Sika. Fakamālō ki he Tonga Post, ʻetau kautaha feʻaveʻaki meili, pehē foki fakamālō ki he Fakatoumafi Kava Tonga Trading and Finance ʻo Veitongo pea mo Mataika. Fakamālō kia Sone Tapu mo e Tapu Finance ʻo Holopeka. Kanititeiti ia ʻe fili Fale Alea mei Haʻapai 12. Fakamālō heni kia Tanusia Paea mo e Harbour Deck Cafe, Seaside Bar and Restaurant. ʻOku ʻi heni honau tēniti heni Teufaiva he taimi ni, ʻi he tafaʻaki ko ē ki he gym, meʻatokoni kehekehe pē te ke lava maʻu ai. Pea ko e te ke lava pē ko e tangutu lelei ʻo mokomoko lelei he tēniti, maʻu ai hoʻo meʻatokoni ai. Fakamālō lahi ki he poupou. Pea ʻoku toe ʻi ai foki e pale ʻa e Tanusia Paea Group of Companies, ko hono fakapale ʻo e ʻatelita lelei taha ʻo e sipoti, tangata pea mo fefine, ko e vausia feʻunga mo e paʻanga 500 ʻi he Harbour Deck. Fakamālō atu he poupou. Malupō Tyre Services, pea mo e Masterclass Tyre mei Vaipua Vavaʻu, pea mo eni ko e Hala Salo Tei Maʻufanga. Mālō e poupou, mālō e tokoni mai ki heʻetau fakamafola. Tuku mai. ʻA e hiti hono hoko ko eni, nau kei matamata tatau. Takuilau ena mo ʻApifoʻou. ʻApifoʻou e leni ko ē ki loto malaʻe. Takuilau ena e leni ko ē ki loto mālie. ʻApifoʻou ena, vave ʻaupito e fakalaka mai ʻa ʻApifoʻou. Naʻa ʻomai ki he tolo ua fakaʻosi. ʻApifoʻou, Takuilau. He tolo fakaʻosi. ʻApifoʻou, Takuilau. Liahona fika tolu, fā atu ʻa Tailulu, toki nima atu ʻa Lavengamālie. Ka ko e lele ia. Tō atu ʻaupito e fakaʻaliʻali ko ia ʻa e ongo tama ʻApifoʻou pea mo Takuilau. ʻIkai ke na fuʻu vāmamaʻo, ʻikai ke na fuʻu vāmamaʻo. Na vāmamaʻo ʻaki pē laʻi nima pē. Na vāmamaʻo pē laʻi nima ʻe taha, ka ko ʻena sitaila, pea mo ʻena taimi tonu, pea mo e matamata lelei ʻena lele. Tau ʻunu atu ai pē ki he hiti hono hoko. Hiti hono hoko ai pē ʻo ʻetau he tolo mita 110 he taimi ni, tau aʻu mai ki ai. Ka ko ʻetau fānau tangata lalahi eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Fānau tangata lalahi eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Fakaʻosiʻosi pē eni ʻetau ngaahi hiti ko ia ʻo e he tolo. ʻA ia ko ʻetau ʻoupeni, nau kiʻi ʻunu atu pē ʻo toki tali fainolo pē. ʻI ai, fiemaʻu he taimi ni ke mou foki ki he ngaahi feituʻu ʻoku mou ʻi ai. Teuteu atu ʻetau kau lele mita 400, ko ia te tau hoko ki ai. Pea teuteu atu ai pē, pea mo ʻetau lele mita 100. Ngaahi hiti ia te tau hokohoko atu ai, ʻi he hoko atu ko eni ʻo e ngaahi lele, ē? ʻA ko ia, ko eni tuʻu ʻi he taimi ni, ka ʻoku fakaʻosiʻosi mai pē ʻetau he tolo. Event ko eni. Fakaʻosiʻosi mai pē ʻetau he tolo. Tau kei he fānau tangata lalahi, lalahi eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Kātaki discus junior. Discus. ʻI ai ngaahi hingoa ʻiloa heni ʻoku ʻikai ke tau lava ke tau lea ʻaki koeʻuhi ʻikai ke aʻu mai ʻetau lisi. Pehē mai pē mei he paperwork. Kātaki pē ʻikai ke lava ʻetau lisi he tolo. ʻE toki maʻu atu ʻetau lisi 400. Pea ʻe feingaʻi atu pē ʻetau lisi ʻe 100. ʻE fakamālō atu ki heʻetau paperwork, he kei ngāue mālohi mai mei he tafaʻaki ko ena. ʻE fakakakato mai ʻetau pepa, koeʻuhi ke tau ngāueʻaki. ʻIkai ke tau ko Lavengamālie pē ʻoku tau kei paperwork ko ia he sipoti ko eni. Teuteu mai ʻetau hiti hono hoko. ʻOsi tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga he taimi ni. Ko e puna ʻakau ena ʻoku kei puna pē, ʻo, toe lava e masiʻi tolo ia ko ē. Ne lava ko eni mo ʻene fiefia makehe. Hangē kiate au naʻa ʻunuʻunu naua ia ki he lēkooti, ē. Tuku mai he taimi ni ʻetau hē toloa ʻatautolu. Puna mai he ʻuluaki hē tolo, puna mai he taimi ni. Toloa, Toloa pea mo Tonga Hai, Tonga Hai Toloa, Tonga Hai Toloa ena kiʻi tomo loko ua mai naua. Toloa Tonga Hai, Tonga Hai Toloa, Toloa Tonga Hai. Aʻu mai ki he tolo fakaʻosi, aʻu mai ki he taimi ni, Tonga Hai Toloa. Pea toki aʻu atu ʻa ʻEua mo ʻAtele, Tupou Hai. Pea toki aʻu atu he taimi ni mo Lavengamālie. Tonga Hai Toloa. Mālie ʻaupito. ʻA ena ʻohofi atu ko ē ʻa e tepi, ʻikai ke na fuʻu faikehekehe naua ia. Ka ko e anga pē ʻeku sio atu mei ʻolunga ni, naʻe kiʻi ʻuluaki pā Tonga Hai. ʻUluaki pā Tonga Hai. ʻUluaki pā e fatafata Tonga Hai, pea toki pā atu e ʻulu ko ia ʻo Toloa. Ka toki vete foki ia mei heʻetau faitā. Ko eni ʻoku kei fuka kulakula mai e tepi kae feinga ke vete mei he faitā. Ko e polokalama faitā pē ʻoku ngāueʻaki he kau ʻōfisiolo ko ia heni ʻi Tonga ni. Ko e ʻepi pē ʻoku download mai ke na ngāueʻaki ko e fakafaikehekeheʻi. Ka ʻoku nau kei taʻu iiki pē, ko e ʻuhinga ia ʻoku nau lava ai ʻo feʻauhi fakataha pē. Ka ko ia eni ʻoku feinga ke vete ʻaki ko ia e ngaahi lele pehē ni, ē. Ko eni. ʻE fakatokangaʻi lōua pē ʻa e ikuna ʻoku nau. Ko e ʻepi mālie ʻaupito ia, ʻe download mai ko e. Hingoa foʻi ʻepi ko e fakafaikehekeheʻi. Māʻolunga ange mo e ngaahi ako tekinikale, pea mo kinautolu ʻoku nau ʻi he lolotonga ʻi he kolisi. Kole atu ki he fānau sipoti. Toe ʻetau hiti, ko e pē ko ʻetau hiti fakaʻosi eni. Ko ʻetau hiti fakaʻosi eni, ʻetau fānau tangata lalahi eni. Ko eni te nau tuku mai ko eni. Ko e lava pē hoʻo feʻauhi, foki leva ki ho ngaahi feituʻu. Kātaki e kau ʻōfisiale ko ē naʻa ku ofi atu ai, fakapapauʻi ange kuo foki e fānau. Kae lava ʻo ʻataʻatā. Pea ko eni lava ia ʻetau hē tolo, ka tau teuteu atu ai tautolu ia ki heʻetau mita ʻe 400. Ko ʻene lele ʻana ko eni foki ia, ʻe Soni Molivi, ʻoku ʻosi ʻatā pē foki e kaihoʻatā ia. ʻI heʻene tuʻu ʻana ko eni, ē. Kei ʻatā pē, ʻosi ʻatā foki e kaihoʻatā ia he taimi ni, heʻene tuʻu ko eni, ka ʻoku fakaʻosiʻosi pē mo e ngaahi lele ko eni. Teuteu ki heʻetau hiti fakaʻosi, ʻi heʻene tuʻu ko ē he taimi ni. ʻO, kiʻi langa mai ʻa Tailulu. Kiʻi langa mai ʻa Tailulu. ʻI ai ʻa Toloa, ʻi ai ʻa Tonga Hai, ʻAtele, Tailulu, pea mo Liahona. He foʻi lele ko eni. Ko e, toe lava e leka Toloa ʻe taha. Toe lava e leka Toloa ʻe taha. ʻA ia ko e feʻauʻauhi ko ē he puna māʻolunga ia. Ko e feʻauʻauhi pē ongo tama Toloa ia. Melie ko e kumi lekooti pē eni ongo fakafofonga ko ē pē mei Toloa. Pea ko e lekooti pē eni ʻe tau pehē ʻe fakapapauʻi. ʻA ia ko e lekooti ko ē he tolo, ngaahi tolo, pea mo e puna. Ko e ngaahi foki e lekooti ko eni he track ʻoku ʻikai ke lava ko e ngaahi hono taimi ʻa ko e ngaahi meʻangāue ʻilekitulōnika, ē? Pea ko ia, mālō, ko ia, ʻa ia ko e mahino pē ko e ngaahi lekooti he field event ʻe tali ia. Ko e ngaahi lekooti ko eni he track ʻe kiʻi fakatatali ia. Teuteu, nau tuku mai he taimi ni, haʻu e toko nima ko eni, Toloa eni ʻuluaki puna mai. Mavahe mai Toloa he taimi ni. Liahona he leini loto fika ua mai. Ka kuo ʻosi mavahe mai Toloa ia. Haʻu he taimi ni ki he tolo tolu fakaʻosi, ua fakaʻosi. He tolo fakaʻosi, Toloa. Aʻu mai ki he tepi he taimi ni ʻa Toloa, Liahona, ʻAtele, Tonga Hai, pea mo Tailulu. ʻOsi mahino ʻaupito pē ʻa e sitaila pea mo e tonu e taimi mo e ngaahi tekiniki kātoi kātoi ia ʻi he leka Toloa ko eni, ʻo ne ikuna mai ʻaki ko ia ʻenau hē tolo ko ia ʻi he fakaʻosi ʻetau ngaahi hiti ʻo ʻetau hē tolo. Melie, fuʻu ʻilonga ʻaupito ʻa e sipoti ko ena Toloa. Tautautefito ki he hē tolo. Tatau pē, kamata pē mei he kalasi ko ē ki lalo, ʻalu pē ʻo aʻu ki he kalasi lalahi taha. ʻA e ʻilonga e tekiniki ʻoku nau ngāueʻaki pea toe tonu ʻenau founga hē tolo. ʻOku mahino pē foki ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau veʻe ʻo maʻu. Ka ko e fehālaaki ko ē e puna, ko e niʻihi ʻoku puna māʻolunga. Ko ʻenau toe tō foki ʻi lalo ki tuʻa, ka ʻoku ʻilonga ʻaupito e tekiniki ʻa Toloa, ʻoku nau akoʻi lelei tautautefito ki he hē tolo. Mei he kalasi pē ki lalo, ʻalu ʻo aʻu ki he kalasi lalahi taha ko ē. Ko ia, ko ia, tau mātā tonu pē ia heni ʻi he fakaaliali ko ia ʻa e kau hē tolo ʻa Toloa. ʻA ia ko e, tau tui pē ko e faiako lelei, ne hanga faiakoʻi mai hē tolo ko ē ʻa Toloa. Hangē ko ē ko ʻetau tangata koula sipoti fakaako ko ia ʻa Tonga ko Siueni Filimone. Nau teuteuʻi lelei mai ʻetau fānau toloa. ʻE tautautefito ki he ngaahi lele nounou ko eni, hangē ko e tolo, ē? Ko ia, ko ʻene mahino pē foki ʻi ai pē mo e niʻihi ia naʻa nau ʻosi fakafofongaʻi nautolu ʻa Tonga ni ʻi he sipoti ko ē Pasifiki, ʻe kau ai ʻa Taufe ʻUlungaki. Pea ʻoku ou tui ʻoku tokoni lahi ʻaupito ia kiate kinautolu, hono akoʻi lelei ko ia e timi sipoti ko ē ʻa Toloa he taimi ni. ʻOku mahino pē foki ʻoku hangē ʻoku nau kiʻi ʻalu pea mo e fakalaka he taimi ni, naʻe ngāueʻaki e tekiniki, toe tonu mo e foomu, ka ko ʻene tonu ʻana ko ia ʻoku ʻi ai e fuʻu ivi pea mo e vave makehe ʻoku toe tānaki atu kia nautolu ʻi he tolo. Tau ʻamanaki atu eni ki he ʻiveni hono hoko. ʻA ia ko ʻetau vakai eni Mele ki he mita ʻe 400, ē. ʻOku ou sio he taimi ni kapau ʻoku tau tulituli ki he taimi, ʻosi taimi ke fakaofiofi mai kau 400 ia ke ʻosi pē hoko ki he He kapau ʻikai mahalo ʻe toe tatau pē mo e ʻaneafi, tau tāketi ki he tolu, toki ʻosi ki he haafe ono. ʻE teletele pē mo e ʻaho ni ai. Ko e ʻuhinga ʻoku toe tokolahi ange foki ʻa ia ko e 400, ʻe hiti kātoa mei he midget ʻo ʻalu aʻu ki he open, ʻe ʻosi ia pea te tau 100, ʻe toe hiti kātoa mei he midget ʻo ʻalu aʻu ki he open, ʻe ʻosi kapau toki teuteu leva mo ʻetau fainolo ko ʻetau lele fuka takaitaha. ʻOku ou tui ʻe taimi lahi ʻa e ngaahi teuteu ko ē ʻosi ko ē 400, ʻe toki ui leva e 100, meimei ʻi ai pē tokolahi ʻoku nau 400, te nau toe 100. Hangē ko eni ko e kau tama hētolo, ʻi ai e kau tama hētolo te nau toe 400 pē, pea te nau toe 100 pē. ʻA ia ʻoku meimei ʻe fetōʻaki pē he olo pē, ka ko e taimi, naʻe tonu pē ke fai ha kiʻi fokotuʻutuʻu lelei ki ai ke vavevave pē ʻa ʻetau fononga, ē. Ko ia, ʻoku ou fakatokangaʻi pē 400 teʻeki ke ō mai kau 400 ia, ki he starter ko ia 400. ʻA ia ko ʻene hangē ʻoku kiʻi lahilahi e ngaahi vahaʻa ko ia e talitali. Ka kuo pau ai pē ke toʻo e kiʻi taimi, ka ʻoku ou tui pē mahalo he ʻikai ke fuʻu mamaʻo eni mei ʻaneafi. Kapau ʻoku tau tāketi ki he tolu, kuo pau pē ke ʻosi ē pea hoko ē, ʻosi ē pea hoko ē, ko e taimi foki ia mo e taimi. Kae kehe ʻi he malaʻe ko ia Punakau, ʻoku kei feʻauhi ai e ongo fakafofonga ko ia mei he Kolisi ko Tupou pea mei Toloa. Mahino ko ʻena kumi eni ʻanaua ki he lekooti. Pe te na lava ʻo maumauʻi e lekooti motuʻa, pea mo e koula, pea mo e siliva. Mahino eni ko e koula mo e siliva, ʻe fakafolau ia ki he Vaotā Koula ki Toloa. Ka ko ʻena kumi eni e lekooti. Hangē pē ko e lave ko ē ʻanenai, ko e ngaahi field event, ko e ngaahi event ko ia ʻi loto malaʻe, ko e ngaahi lekooti ia ʻe lava lakasi, ʻe lava ʻo mahiki hake ʻi he taʻu ni, ko e makatuʻunga pē eni he ʻikai ke ʻomai e ngaahi meʻangāue ko eni, ʻuhinga ko e Covid 19. ʻA ia foki hangē ko e Soni ko ʻeta lave, ko e ngaahi lekooti ko ē ʻi loto malaʻe, ʻe lava ia tali. Ko e ngaahi lekooti ko ē ʻi he tuleki, ʻe lava ia fakatatali pē. ʻE kiʻi toloi fanongonongo ia. Ko ia. ʻOku mahino pē e meʻangāue ʻoku tau ngāueʻaki he fuʻu papa. ʻOku te sio atu ko e taimi ʻe niʻihi hangē ʻoku kiʻi moʻutuʻa, kau ʻikai ke meimei ka, kae kehe. Ko e lelei taha pē foki ia ʻoku tau maʻu ko ē he taimi ni. Ko e tūkunga ia ʻoku ʻi ai pea kuo pau pē ke tau tali. ʻA ia ko e sika, ko e ongo puna, ko Puna Lōloa, Puna Māʻolunga, pehē foki ki he tolo discus, pea mo e shot put. ʻA ia ko e hangē ko e puna ʻakau. Kuo pau ke tali e ngaahi lekooti ia ko ia, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ia he ngaahi meʻangāue, ʻa ia ʻoku ne fakahoko ʻaki hono sivi, ʻo mo hono fua ko ia, ʻo e lahi pea mo e mamaʻo ko ia ʻenau puna. ʻA ia ko e ngaahi lekooti ia he taʻu ni, ʻe lava pē ia ʻe tali. Ko e toenga ko ia e ngaahi lekooti ko ē ki he lele, hangē ko e mita 100, ko e 200, kātoa e ngaahi lele. Ngalingali ʻe kiʻi fakatatali ia, ko e ʻuhinga ko e meʻangāue ko ē naʻe faʻa ngāueʻaki, ʻoku ʻikai ke lava foki he taʻu ni. Ke tau ʻalu fakataha pea mo e taimi mo e tekinolosia, ʻoku na lava ʻo tau ʻalu fakataha mo māmani lahi. Pea ko e tūkunga ia ʻoku ʻi ai ko ia ʻa e sipoti ʻi he taʻu ni ia, sipoti hono 95 ko ia ʻo e ngaahi ako. ʻOku tau kau fakataha pē foki pea mo nautolu ko ē mei tuʻapuleʻanga, pea mei he ope, pehē foki nautolu pea mei tokelau. ʻA e Lolo Halaevalu, ko e foʻi one ki Haʻapai, ko e funga fonua ʻi ʻEua. ʻOku tau fononga fakataha pē ʻi he Paʻake Teufaiva, he sipoti hono 95 ko ia ʻo e ngaahi ako. Ko e ʻuhinga pē ko ʻetau ngāueʻaki e ngaahi meʻangāue e tekinolosia. Facebook ʻoku ʻalu atu ai live stream ʻa e 87.5 FM, pea ko e Broadcom FM. Pehē foki ki heʻetau vakai ko ia ki he letiō, ʻa ia ʻoku aʻu atu pē ki tokelau, faʻahinga feituʻu pē ʻoku ke meʻa mei ai, ʻa ia ʻoku tau kau fakataha pē mo Teufaiva ʻi he ʻaho ni. Tau kau, taimi tatau pē foki ʻoku ʻalu atu pea mo e 91.5 FM. ʻE melie ko Sefu ʻosi maʻopoʻopo ʻaupito ʻa e faiva he taimi ni. Kapau pehē ʻaho hono ua, 20 ʻa e tau teuteu atu ko ia ki he ʻaho Tuʻapulelulu, ʻapongipongi, pea mo e fainolo he ʻaho Falaite. Ko ia, ko e ʻalu foki eni ia ē Soni hangē ko e lave. Ko ʻene aʻu ki he Tuʻapulelulu mo e Falaite, ko e fainolo ʻataʻatā pē te tau ʻi ai. Pea ʻe toe mālie faufau ange lele ia. Pea ko e ngaahi lele ia, ʻoku hangē ko eni ko e Hetolo. Hangē ko eni ko e mita 400, ko e mita 100. Ko ʻene ʻalu ko ē ki he fainolo, ʻe toe fuʻu fiemaʻu ʻaupito ko ē, pea mo e ʻapongipongi foki ʻe kamata atu ai e fainolo mita 200. ʻA ia ko ena tau hiti ʻaneafi, ʻe fainolo ia ki ʻapongipongi. Pea pehē ko ʻene ʻalu eni ia ko ē ke toe mālie ange, pea toe feʻauʻauhi ange ʻa e feʻauhi, pea mo tau muimui ai pē he ngaahi hingoa ʻiloa ko eni kuo tau fononga mai mo ia. Kapau te tau vakai ki he tūkunga ko ē ʻoku ʻi ai e ngaahi kolisi mo e ngaahi timi sipoti he taʻu ni ē melie. ʻOku ou fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai e ngaahi kolisi lalahi pea mo mahino pē e taimi ʻoku nau sipoti ai, ʻilonga ʻaupito ʻenau sipoti. Kau ai ʻa Liahona hangē ko e Kolisi Tonga. ʻOku ʻilonga mai ʻa Takuilau, ʻa Foʻou, ko Toloa. Kau hake pea mo Tailulu, ngaahi kolisi ena ʻikai ke faʻa, naʻe tāmanekina foki ʻenau ʻasi, ka ʻoku ou sio he taʻu ni, ʻoku mahino fakalakalaka ʻaupito e ngaahi ʻapiako ko eni. Mahino pē foki ʻa Toloa ia ko e talu pē mei Tupuʻa. Kau pea mo Tonga High, ʻoku ou sio ki he Lavengamālie, ko Liahona, ko e ngaahi feituʻu ko ia, ʻikai ke nau ʻasi hake he taʻu ni ʻi he sipoti. ʻA ia ko e kau mai ʻa Vavaʻu pea mo Haʻapai ʻi he sipoti ko ia hono 95. ʻOku ou tui pē mahalo naʻa toki kau mai ʻi he taʻu kahaʻu. Neongo ia naʻe fakahoko foki e ngaahi feʻauhi sipoti ia ʻi Tokelau. ʻA ia naʻe Haʻapai ia pea mo Vavaʻu naʻe fakahoko pē ia ai. Ka ʻoku ʻikai ke nau maʻu faingamālie ke nau kau mai he taʻu ni ki. Mālie pē Soni. Neongo ʻoku ʻikai ke fotu mai ha timi ʻa Haʻapai pe ko ha timi ʻa Vavaʻu. Ka ko e kau star ko ē ʻa Vavaʻu mo Haʻapai, ʻoku nau ʻosi tuifio pē nautolu ʻi Tonga ni he ngaahi kolisi heni. ʻI heni hangē ko ē ko e manatuʻi pē kiʻi finemui ko ena naʻa ne ʻuluaki maʻu ko ē mo e ʻuluaki mētali koula he 1500, ʻa e junior mei Takuilau, e kiʻi star Haʻapai ia. Ko ia. Ko hono ʻomai ko ia e muimui fakahū ʻa e ongoongo ʻanehū naʻa ne talamonū mai ki he ongo star ko ia Haʻapai ʻe ua. ʻOku na ʻi Tonga ni naua, taha ʻia Foʻou pea taha ʻi Takuilau. ʻA ia naʻa na ʻosi mētali koula lōua pē naua ʻaneafi. ʻA e mita ko ē 1500. Ka ʻoku mahino pē tokolahi pē mahalo mo e niʻihi pē mei he lolo mei Vavaʻu. Ko ia, ʻoku nau hulu ni ʻi ai pē nautolu ia he ngaahi ʻapiako ko ia ʻi Tonga ni. ʻOku fakafiefia ko e ʻuhinga ko e lava he feʻauhi sipoti ʻo tali ʻa e niʻihi ʻoku nau kei taʻu iiki, ē? Nau kei taʻu pē ia ki he, nau kei hao pē he senior, ka nau ʻosi ʻalu nautolu ʻo ako ki he ngaahi ako ko ē ʻoku māʻolunga ange. Niʻihi nau ako ʻi UTI, ko e niʻihi nau ako ʻi he community. Ka ʻoku kei ʻi ai, ka ko ʻenau taʻu, nau kei fakalao pē ke nau feʻauhi ʻi he level ko ē high school. Ka ko e kahaʻu foki ia ʻo e hotau fonua he sipoti ē Melilau. Pea ʻoku tonu pē ke fai hono tokangaʻi ʻe he makehe. He ko e faʻa toʻu pehē, ko ʻenau tō pē nautolu ki he ngaahi ʻapiako pehē, pea ʻoku ʻikai ke toe fai hono, ʻikai foki ke toe fai ha feʻauhi ai. Pea hangē ʻoku tanu ai pē pea mo mōlia atu honau talēniti. Ka ʻoku ou fakaʻofoʻofa ia he taʻu ni, mahalo mo e ngaahi taʻu mai kuo maliu atu. ʻOku tali pē nautolu ko e ʻuhinga ʻoku nau kei qualify pē honau taʻu ke nau feʻauhi he ko ʻenau toʻu pē. Ko ia, ko ia. Kae kehe ko ia ʻoku tau ʻunuʻunu mai ko eni, tau teuteu atu ki he 400, kei fakakakato mai e taliui, ʻoku ou kiʻi vakai hifo pē ki he lalo grandstand kuo ʻosi ʻasi hake e fānau fefine iiki ʻaupito. Ngalingali pē ha ngaahi momeniti siʻi pē mei heni te nau hū mai ki loto, ke kamata leva ʻetau lele ko ia, ʻa ʻetau mita ʻe 400, ē, tau lele mita ʻe 400. Pea tau ʻunuʻunu ai pē mo ia ʻi he kātoanga ko eni ʻo e sipoti hono 95 ʻoku tau ʻi ai. Hangē pē ko e lave Soni, kuo ʻosi maʻopoʻopo e grandstand ia. Ko ʻene tuʻu ʻanai he taimi ni, kapau te ke feinga mai koe, ʻoku ʻi ai pē kiʻi faingamālie ia, te ke lava ʻo kiʻi fakaʻefihi atu ha tuliki hē. Ka ko e anga ko ē ʻetau vakai mei ʻolunga ni, kuo ʻosi mei maʻopoʻopo lelei ʻaupito pē ʻa e tuʻu ia grandstand. Ko e faʻahi ko eni ʻoku tau ʻi ai tautolu ia, ʻoku ʻi ai pē kiʻi foʻi space ai, mahalo ka toko 10 pe fiha te nau hao ai. Ka kuo pau ke ke haʻu koe, toʻotoʻo mai koe ki, ko e poto pē he haʻu, ko e mau area. Kae kehe fakamālō ai pē foki ki he ngaahi kautaha ko eni, nau anga lelei ka fakahoko hangatonu atu ʻi he ngāue ʻa e feʻauhi sipoti hono 95. Fakamālō ai pē ki he kautaha ko e Five Star Enterprises, ko e kautaha ko e Universal Clinic. Pea pehē foki kia Tevita Misa Fifita mo Siʻi Taiola. ʻIkai foki ngalo ʻa e Spare Parts Jones Limited. kau hifo ki ai pea mo e Noa Construction, ko e Data Line System, pea mo e Liufau Finance mei loto Nukuʻalofa. Feʻau sipoti hono 15, pea mei he Paʻake Teufaiva. Tau kei talitali pē kitautolu ʻi he feʻauhi ko ia ʻa e mita ʻe 400, lele mita ʻe 400, kamata pē ia pea mei he midget, ʻo ʻalu ai pē ʻo aʻu ki he kalasi open. Livi, fēfē hoʻo vakai ki he tuʻunga he taimi ni ʻi he Paʻake Teufaiva? ʻAlu pē kau Soni, ko e tuʻunga he taimi ni, ko e vakai atu pē taimi ni kuo ʻosi, ʻa pē tautolu kuo ʻosi maʻopoʻopo ʻa e Teufaiva taimi ni, fānau pē ki he mātuʻa, nautolu ko ē ʻoku nau malu ki he sipoti. Ko e lava pē ke mai, ko e taimi ni ko e teuteu atu eni ki he lele sivi mita ʻe 400. ʻA ia kamata ia he fānau fefine pea toki hoko atu ai pē ʻo aʻu ki heʻetau fānau tangata. Mei he midget pē ʻo aʻu ki he open. ʻA ia ko e ngaahi event ia ko ia ʻoku lele hoko atu ko ia he ʻaho ni. ʻA ia ko e hili ko ē ʻa e lele mita ʻe 400 te tau hoko atu ai pē ki he lele mita ʻe 100, ngaahi lele sivi pea ko e fainolo, ko e ngaahi fainolo ko ia ʻo e ʻaho ni, e fainolo ē ko ia e lele funga takaitaha, ē. ʻAneafi foki ko e lele mālie ʻaupito naʻe fakahoko ʻaneafi he ngaahi lele hiti, ka ko e ʻaho ni fakahoko ai ʻa hono fainolo ko ia e ngaahi lele ko ia. Ka ko e taimi ni hangē ko e fakamatala ko ē ʻanenai, kei lele hokohoko atu ai pē e ngaahi field event ʻi he taimi ni ʻi loto malaʻe. Pea mei he tafaʻaki ko ia Punaʻakau, lolotonga fakaʻaliʻali ai e ongo talavou ko ē, pea mei he Kolisi ko Tupou. Hangē ko e lave ko ē ʻanenai ko ʻena lolotonga kumi lekooti eni ʻanaua ʻoku hoko atu. Taimi tatau he tafaʻaki fakahahake, lolotonga lele mei sika ʻa e Open Girls, pea pehē foki ki he tolo tisikasi ko ia ʻa e Senior Girls, pea pehē foki ki he tamaiki tangata. Kau eni he ngaahi lele mālie. Ko ia tau teuteu atu eni ki he lele mita ʻe 400 ʻa e fānau fefine. Iiki ʻaupito pe ko e kalasi Midget Girls. ʻA ia ʻoku foʻi lele eni takaitaha ʻi he malaʻe Teufaiva. Pea ʻoku ou fakatokangaʻi foki kuo ʻosi mateuteu mai ʻa ʻetau fānau fefine iiki ʻaupito, ko eni ʻi he lalo grandstand, ko eni ʻoku takiʻi mai ʻe he pule sipoti. Nautolu ko ē ʻoku nau tokangaʻi kina ʻa e mita ko ia ʻe 400. Kae kehe, ko e Midget Girls. Ko e ngaahi lele ko eni, lahi ʻaupito e ngaahi hingoa ʻoku nau kau atu ki he lele ko eni ʻa e Midget. ʻOku ʻikai ke ʻomai fakaheat ia. ʻO, ko eni, ko eni kuo ʻosi maau mālie pē. Mita ʻe 400. ʻA ia ko e heat ʻuluaki. Discus Junior Boys, ko e kamata, Discus Junior Boys. Discus Junior Boys. Fakatokangaʻi foki e fānau fefine iiki ʻaupito. ʻA ia ko e kakato eni hono ngāueʻaki e ngaahi leini ko ia ʻi loto, ʻi he loto malaʻe. ʻA ia ʻoku feʻunga pē mo e toko valu te nau feʻauhi mai heni. Ka ʻoku ou fakatokangaʻi foki ko e toko nima pē eni ʻi he heat ʻuluaki, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua. Fakafofonga ko eni ʻEua he leini ʻuluaki, ko Akolotoloto ko ia e puleʻanga ʻi Hahake, leini hono ua. Akolotoloto ko ia e puleʻanga mei Hihifo he leini hono tolu. Pea ʻoku ou tui mahalo ko Lavengamālie ʻi he leini hono fā, ʻikai ke mahino lelei. Ko ʻAkifoʻou ʻi he leini hono nima. Tokolahi foki ʻa e, kae kehe te u hanga pē ʻo fakalau atu e ngaahi hingoa, mahalo te mou toki maʻu pē, ʻikai ke ʻomai eni, ʻomai e ngaahi hiti, ʻomai fakalūkufua pē ngaahi hingoa, ē, ka te u fakalau atu pē, pea mahalo te ke toki maʻu ai pē ho fua, ʻi he taimi ko ē te nau lele ai ʻi Liahona, ko Kuini Sālote, ko Takuilau, pehē foki ki Tonga High, ko atu. Kae kehe ko Losi Taha ʻOtuhouma, pea mei ʻAkifoʻou, ko Ethelene Taha Tatu, pea mei ʻAkifoʻou, ko ʻAnitema Junior Tau, pea mei ʻEua High School, ʻAmelia Talata Fakautoki mei ʻEua, ko Nguatuʻa Teisi, Nguatuʻa Teisi, mei he Government Middle School ko ia Hahake, ʻoku ʻi ai pea mo Latai Vaea, pea mei he Government Middle School ko ia Hahake. Ko Leilani Feʻao, pea mei he Akolotoloto ko ia puleʻanga Hihifo, pea mo Meleʻana Taumoefolau, pea mei Hihifo. Ko Vahekolo, ko Senitila Failoatuʻu, pea mei he Government Middle School ko ia Vaheloto, pea mo ʻAmelia Fekena. Ko Konai Hafukafuka, pea mei Lavengamālie Christian College, Pania R.W. Tomu pea mei he Lavengamalie College, Lusiane ʻAsipeli mei Liahona, pea mo Luela Failoa Tonga pea mei Liahona, ko Angelina Tupou pea mei he, pea mo Fune Mataele, pea foki ko Edna Filihia pea mei Moʻunga ʻOlive College, ʻoku ʻi ai pea mo Mele Fotu pea mei Kolisi Kuini Sālote, Makalita Puamau mei Kuini Sālote, Saint Andrew, ʻoku ʻi ai ʻa Falahola ʻInaʻokula, ko Tailulu, ʻoku ʻi ai ʻa Losa Falekaono, ʻAilini Fonua pea mo Lotana Kiu. Kata ko Lotana Kiu, Mita Koilau, pea foki kia Tolini Viki Moʻunga, Vaiki Moʻunga pea mei Takuilau. Mele Nonu mei Tonga Hai pea mo Anne ʻUvea, ko Tupou Hai, ko Sālote ʻAholelei pea mo Sisilia Mamaloa, ko ʻo Tonga Side School, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa ʻIlaise Songoimoli pea mo Nancy Muli. Ko e niʻihi ia ʻoku nau feʻauhi mai ko ia ʻi he kalasi midget. Ko eni kuo ʻosi ʻi loto malaʻe ʻa e fakafofonga ko ē pea mei ʻEua. Ko ʻEua, ʻi ai pea mo e Government Middle School ko ia Hahake, ʻi ai pea mo Hihifo pea mo Vaheloto, ʻi ai pea mo ʻApifoʻou, Lavengamālie. ʻA ia ʻoku feʻunga kau lele ko eni mo e toko ono. Toko ono. Manatuʻi tau foki pē taimi ni ki he vaʻa papa he taimi ni. ʻIkai ke toe pā ʻetau meʻafana. Ului Falefisi Pele pea mo e ʻōfisa ia ʻoku ne hanga ʻo tokangaekina e fana. Ka ʻoku ʻikai foki ke toe pā e meʻafana ia. Te tau foki mai tautolu ki he meʻa naʻa tau anga fuoloa ki ai ʻi Tonga, ko e vaʻa papa. Teuteu atu ke tau lele hiti, mita ʻe 400. Teuteu ki he ʻuluaki hiti, lele sivi eni, mita ʻe 400, ʻa e midget girls, pe ko e tamai fefine iiki ʻaupito. Kau ʻi he ngaahi lele faʻa mālie maʻu pē. Pau ke tānaki hoʻo kātaki lahi, pea mo e tonu ko ia hoʻo taimi, pea mo e toe kiʻi veʻeveʻeoma pē. ʻOku ʻi ai foki e taimi ʻe niʻihi ko e kau veʻeoma ia, ʻoku ʻikai ke faʻa lava ʻo mānava lōloa. Ka ko e lele ko eni, pau ke tonu ʻete taimi, ʻi he taimi tatau pē foki mo e ʻilo e taimi te te hiki ai. ʻAi ke teuteu atu ki he hiti ʻuluaki, leini ʻuluaki ko ʻEua, leini ua ko e ako lotoloto ko ia ʻa Hahake, leini hono tolu ko e ako lotoloto ko ia Hihifo, pea hoko atu ai pē mo e ako lotoloto ko ia, ʻa ia ko Vaheloto ia. Pea hoko mai ʻa ʻApifoʻou, Lavengamālie. Teuteu, hiti ʻuluaki, mita 400 eni. Kātaki ʻoku ʻikai ke maʻu e ngaahi hingoa fakatatau ki he hiti. Ka ko eni mau ʻosi ʻoatu kotoa pē ʻanenai ka te mau ʻoatu pē ʻapiako. Lele ko eni ʻoku takai ʻe taha ʻi he pākete faiva. On your mark. ʻIo, maau lelei mai ngaahi fuka. Set! Set! Pā e fana he taimi ni, mavahe atu e kau lele. Ni vave ʻa laka ko ē ʻa ʻApifoʻou, e leini ko ē ʻi tuʻa. Tulituli atu pē mo e ako lotoloto ko ia ʻa e puleʻanga, e leini ko ē ʻi tuʻa. ʻAlu atu ʻa ʻEua, tolu ʻi muʻa, tolu ʻi mui. ʻA ia ko ʻApifoʻou, Lavengamālie, mo e ako lotoloto ko ia puleʻanga. Nau ʻalu atu nautolu he taimi ni he toe ko ē mita 250, kei taki mai e ako lotoloto ko ē puleʻanga fika ʻa ʻApifoʻou. ʻAlu atu ʻa ʻEua he taimi ni, tulituli hake ʻa ʻEua. Aʻu he taimi ni ki he mita ko ē 250, kei taki mai pē e ako lotoloto ko ia ʻa e puleʻanga ka ʻoku vave ʻalu hake ʻa ʻApifoʻou. Kiʻi hikihiki hake ʻa ʻEua, ka ko ʻEua foki leini loto. Nau kei mai he taimi ni mita ko ē 180 he taimi ni. Afe hake kau toko tolu ko ē ʻi muʻa ʻoku kei taki mai pē ʻa e ako lotoloto ko ē puleʻanga. Nau ʻalu he taimi ni mita 150 ʻoku kei taki mai pē ako lotoloto ko ē puleʻanga. Fekau mai kia ʻApifoʻou. Tolu mai kia fakafofonga mei ʻEua. Hiki mai ʻEua, ka ʻoku toe hiki mai pē mo e fakafofonga ko ē ʻi muʻa. Piki mai pē mo e ako lotoloto he Vaheloto. Nau haʻu he taimi ni ki he mita ko ē 110. Aʻu. Hanga tonu mai ki he tepi he taimi ni. Hiki mai ʻa ʻEua. Hiki mai fakafofonga ko ē mei ʻEua. Toe mita ʻe 80 he taimi ni ke aʻu ki he tepi. Hiki mai ʻa ʻEua. Hiki mai ʻa ʻEua. Nau aʻu mai taimi ni toe mita 70. ʻE aʻu mai ʻa ʻEua. Aʻu mai ʻa ʻEua. Nau aʻu mai. Maʻu mai ʻe ʻEua e fakafofonga ko ē mei ako lotoloto. Toe hiki mai fakafofonga mei ako lotoloto he taimi ni. Mavahe mai ʻa ʻEua. Maʻu ʻe ʻEua. Fekau ai foki ai e ako lotoloto ko ia ʻa Hihifo. ʻA kātaki ʻa Hahake pea toki tolu mai ʻa e ako lotoloto ko ia ʻa Vaheloto. Ko ia, ako lotoloto ko ia ʻa e Vahekolo, ko e ua ia, kae tolu mai ʻa e Vahehahake. Lele mālie ia ʻa e ʻuluaki hiti, pe ko e lele sivi ko ia ʻa e fānau fefine iiki. Mālie ʻaupito e lele ko ia ʻa e fakafofonga pea mei ʻEua ʻe Melie. Naʻa ne mavahe ʻaupito e foʻi ʻuluaki toko tolu ia. Toki mangamanga hifo pē ʻa ʻEua he toe ko ē mita ʻe 180, ʻalu hifo ʻo aʻu mai ko ē mita ʻe 70. Kamata ke manga mai ʻa ʻEua. Toki, ko e kiʻi siʻisiʻi taha pē ia he kau lele. Toki fakalaka pē ʻa ʻEua ʻi he toe ko ia ʻa e haafe mita pea aʻu ko ē ki he tepi. Lele mālie, ʻoku ou tui pē mahalo ko e fakafofonga ko ē pea mei ʻEua, ko e hingoa ko eni ko Fakautoki. ʻAmelia Tālā Fakautoki, pea mei ʻEua, pe ko ʻAnitema Junior Tau. Taha pē ia naua. Kae kehe, koloa pē ko ʻEua, mou ʻiloʻi pē ko e fakafofonga mei ʻEua naʻa ne ikuna ko ia ʻa e ʻuluaki hiti. ʻOku pehē au Soni te ke ʻilo ke toutou ʻalu ki he timi ʻa ʻEua ʻo fakapoupou ki ai. Manatuʻi ko e ʻalu atu efiafi ʻo ʻate tokoni, ʻoku nau mohe nautolu ia. ʻOua e tolo, ē. Hiti hono ua, tailulu he leini ko ē ʻi loto, fika ua hifo ki ai leini hoko ki ai ʻa Sandelu, ʻikai. Hako lotoloto ko ia ʻa e Uēsiliana, Moʻunga, ʻikai, Moʻunga ʻOlive. Tolu mai kia Kuini Sālote. Pea ko e hako lotoloto ko ia Uēsiliana, ko eni e leini hono fā. Fika nima mai ki ai Liahona, fika ono mai ki ai ʻa Takuilau. Anga ia e hokohoko ʻa e fānau ko eni. Lele ko eni ko e toko ono eni. Taimi ni ʻoku mālie e lele ko ia e fānau iiki. Tautautefito ki he takai taha. Takai taha, hangē pē ko e lau ko ē ʻanenai, kuo pau ke tonu hoʻo taimi. Lele ko ē ʻanenai, mahino ʻaupito pē mavahe hake e toko tolu ia. Toki tulituli hifo e finemui ko ē mei ʻEua. Taimi totonu ʻaupito pē ʻoku leini ʻi loto. ʻE mahino pē ʻene fakalaka. Toe mita ʻe taha ko ia. Toe mita ʻe taha. Pea aʻu ko ē ki he tepi. Pā e fana he taimi, mavahe hake toko ono ko eni. Vave ʻaupito ʻalu hake Takuilau he leini ko ē ʻi tuʻa. Liahona he leini hoko atu pē. Vave ʻaupito ʻalu atu ko ia e hako lotoloto. ʻAlu atu mo Kuini Sālote, nau ō he taimi ki he mita ko ē 300. Fakalaka hake hako lotoloto ko ia Uēsiliana. Nau kei taki pē Takuilau. ʻOku foomu lelei ʻaupito pē ʻa e lele ko ē fakafofonga mei Takuilau. Ka ko e foʻi tolu ko ē muʻa. Liahona. Pea foki ki he hako lotoloto Uēsiliana mo Takuilau. Tailulu ena ʻi loto pea mo Kuini Sālote. Nau aʻu he taimi ki he toki mita 200, nau mei tatau hake pē foʻi toko nima ko eni muʻa. ʻAlu hake taimi kei taki pē, ʻalu hake he fakafofonga ko ē mei hako lotoloto. Tailulu he leini ko ē ʻi loto. Tailulu he leini ko ē ʻi loto mo Kuini Sālote. Nau haʻu he toki mita 150 he taimi. Tailulu. ʻAsi mai Tailulu ʻi loto. Nau haʻu he taimi he toki mita 120. Kei taki mai Tailulu ia. Mavahe mai Tailulu. Toe hiki mai mo Liahona he leini ko ē ʻi tuʻa. Haʻu mai taimi ki he mita ko ē 110 he taimi. Nau piko mai ki he tepi. ʻIlonga ʻaupito haʻu e fakafofonga ko ē mei Tailulu. Liahona eni pea mo e fakafofonga ko ē mei hako lotoloto mo Kuini Sālote. Nau toho maʻa mena toki he ua. ʻAlu he taimi toe ko ē mita ʻe 50 he taimi kau hiki mai pē mo Liahona. Haʻu ʻa Tailulu, hiki mai mo Liahona he taimi toe hiki mai fakafofonga mei Liahona. Toe mita 50 pea ki he tepi hiki mai Liahona. Ka kuo aʻu, ʻe vave, ʻe aʻu, ʻe aʻu. Meimei maʻu, toe mita 1, ʻuluaki Tailulu, ua Liahona. Tolu e fakafofonga ko ē mei hako lotoloto ʻa e Uēsiliana. Fā mai ki ai ʻa Moʻunga ʻOlive. Nima mai Kuini Sālote, ono mai Takuilau, lele mālie ʻaupito eni. Tō atu, tō atu e lele e kau leka. Tau fakafuofua atu pē ko e kiʻi kau leka ko eni, ko e kau eni he lele lahi ʻaupito kia nautolu, ʻa e lele takai taha. ʻA ia, ko hono ʻuhinga ia ko e mahalo ko e lele takai lahi taha pē eni ʻoku tuku mai ki heʻetau fānau mitseti, ʻa e lele takai taha. Pea mo e lele, faʻa lele foki e 800, ka ʻoku ʻikai ke u hanga faʻa kimui ni mai naʻe ʻikai ke toe fakahoko mai e lele 800, fai ʻaki pē ʻa e lele 400 pē. Mālie ʻaupito e lele ko eni ʻe Melie pea ʻilonga e taimi, ʻe tonu ko e taimi. Toki maka mai he ʻa e finemui ko ē mei Tailulu, toki ʻilonga hifo ʻene ʻalu hifo he mita ko ē 250, toki hikihiki hifo ai. Ko ʻenau piko mai ko ē he 120, kamata ke tomo mai Tailulu ʻi muʻa. Taimi pea mo e tonu e taimi, pea mo e vave. Faʻahinga lele foki ia ko eni Soni hangē naʻa ke lave ki ai, ko e ʻikai ke ngata pē heʻete ivi lahi, veʻe vave, ko ia. Ivi lahi pea toe veʻe vave pea tonu mo ʻete taimi ʻi he lele ko ē. Ko e niʻihi ʻoku nau kamata pē ʻo lele oma nautolu hē. Ka ko e toki, te fakatokangaʻi pē ko e toki aʻu ki he 200, meimei ko e toki taimi ia ʻoku nau toki hiki mai ai e kau lele ʻo aʻu mai pē ke hangatonu mai, ē? Ko e faʻahinga lele foki eni ʻe Melie, taimi ko ē naʻa ku kei lele ai naʻa ku toki hiki mai pē he 300. Toe 350 ko e toki hiki mai. ʻAi, naʻa ke hiki mai ko ē he 300 ʻo aʻu mai ki he 400. Lele ko eni fai ki ai ha taha ia he leini hono ua. ʻA ia ʻoku leini ʻuluaki pē e fakafofonga ko ia pē mei he Ako lotoloto ko ia vahe kolo, ē. Leini hono ua ko ia Tupou High, leini tolu ko ʻApifoʻou, leini fā ko Tonga High, leini nima ko Tonga Side School ia. Mālie ʻaupito e feʻauʻauhi ko eni e fānau. ʻOku ou tui mahalo toe pē ʻetau foʻi heat ʻe ua. Ko e foʻi ʻi he midget. Pea lava atu e fānau fefine. Hangē ʻoku kiʻi mālohi mai laʻā e ʻaho ni ē Melie. Pea kiʻi neongo pē naʻe kiʻi ʻuha pongipongi ʻaneafi, ka naʻe kiʻi hangē naʻe kiʻi mesi e ʻea e ʻaho ko ē ʻaneafi. Kātoa e laʻā e ʻaho ni. Toko nima eni. Hala taha e leini hono ua, ka ko e ako lotoloto ko ia e puleʻanga he vāhenga kolo. Fika ua ki ai ʻa Tupou High. Nau pā e fana he taimi ni. Tonga Side School he leini ko ē ʻi tuʻa mo Tonga High. ʻAlu atu ki ai pea mo ʻApifoʻou. Nau ʻalu he taimi ni he mita ko ia 320 he taimi ni. Vave ʻalu atu ʻApifoʻou he leini ko ē ʻi loto. Toko tolu ia. Tonga Side School, Tonga High, ʻApifoʻou. Nau ʻalu he taimi ni he mita 300. Vave ʻalu ko ia Tonga High. Vave ʻalu ko ia Tonga High. He leini ko ē ʻi loto. Pea mo ʻApifoʻou. ʻAlu he taimi ni he mita ko ē 250. Kei taki pē Tonga High. Kamata mavahe atu Tonga High kau pike pē ʻApifoʻou mo Tonga Side School. Nau ʻalu he taimi ni he mita ko ē 200. Tonga High, kamata ke teki mavahe mai Tonga High ia. Nau haʻu he taimi ni he mita ko ē 180. Tonga High. Tonga High he leini ko ē ʻi tuʻa. Haʻu he taimi ni he mita 150 kei taki pē Tonga High. Tonga High. Hiki mai ʻApifoʻou. Hiki mai Tonga Side School. Mavahe mai Tonga High ia. Nau haʻu he taimi ni he mita ko ē 110. Nau piko mai he tepi. Nau kevi mai he tepi. Hanga mai ki he mita 100 he taimi ni. Tonga High, mavahe mai Tonga High, ke hola ʻApifoʻou ia, hiki mai Tonga Side School. Haʻu he taimi ni hiki mai pea mo Tupou High. Haʻu he taimi ni he mita ko ē 80, kei taki mai pē Tonga High. Tonga High, mavahe mai Tonga High mei he mita 30. Tonga Side School, kau hiki mai pea mo Tupou High. Hiki mai Tupou High, maʻu mai Tupou High ia ʻApifoʻou. Haʻu he taimi ni he mita ko ē 30. Haʻu mai he mita 30. ʻUluaki mai Tonga High, ua mai kia Tonga Side School, kau hiki mai mo Tupou High. Haʻu he taimi ni he mita 50. ʻIo. ʻI te lana, mei he Tonga Side School ʻo ua, tolu mai Tupou High, fā mai ʻApifoʻou, ko e fakafofonga ko ia pea mei Lavengamālie. Fakafofonga ko ia mei Lavengamālie. ʻI afe ia, ngana hela ia. Lele mālie ia, Melie, e fakafofonga ko ia mei Tonga High. Mālie ʻaupito. ʻA ia ʻoku hangē foki ko e lave foki Soni ko e meimei ko e ʻiveni lahi taha eni ia ki heʻetau fānau iiki pehē ni, ʻa e foʻi lele takai taha pē. So ko e kiʻi fakafofonga, ʻoku tui kiʻi fakafofonga mei Hahake, ʻa ia ʻoku ʻeni ʻikai ke toe aʻu mai ia, mei he afe mai ko ē ki hangatonu mai, ʻoku mahino ʻaupito pē tuʻunga lōloa, fuʻu lōloa e lele ko eni kia nautolu. Kapau te nau aʻu mai, ko e mālō pē ʻenau aʻu mai ʻi he taimi ni. Ka ko e meʻa ʻoku ou fakatokangaʻi Soni, ʻoku ʻalu e taimi ia ke toe iiki ange ʻetau fānau ko eni ʻi he midget, ē? ʻAlu ke toe iiki ange ʻaupito ē Melie. Ngaahi taʻu kimuʻa, ko e meimei ko ʻetau fānau midget naʻe ʻi ai. Naʻa nau lele nautolu ʻo aʻu mai ki he tepi ʻoku nau kei iviivi pē nautolu ia. Pehē pē mo e fānau heni he taimi ni. Ka ko e tokolahi taha, ko e mālō pē ʻenau aʻu mai ki he tepi. Hiti hono tolu eni ʻa e midget girls, lele sivi, hiti hono tolu. Leini ʻuluaki ko Liahona, leini hono ua ki ai ʻa e fakafofonga ko ē pea mei Ako Lotoloto ko ē Uēsiliana. Ako Lotoloto ko ia ʻa e puleʻanga ʻi he Hihifo ko ia ʻi he leini hono tolu. Hoko mai mei ai Lavengamālie, pea hoko mai pē mei ai Ako Lotoloto ko ia ʻa e puleʻanga ʻi Vahekolo. ʻA ia ko Vahekolo ia. Ko e toki hoko mai ʻa Kuini Sālote. Kuini Sālote he leini ko ē ki tuʻa. Kuini Sālote he leini ko ē ki tuʻa. ʻIkai ke u fakatokangaʻi ʻa e Ako Lotoloto Vahekolo, pea Lavengamālie, pea Hihifo, pea Ako Lotoloto Uēsiliana, pea Liahona. Pea Liahona, ē? ʻA ia ko Vahekolo. ʻIo, Ako Lotoloto Vahekolo. ʻIo. ʻI fuaʻi mai he puleako ko ia ʻa Tonga High ʻe Sipola Halafihi, ʻa e kiʻi pēpē ko ia ʻa Tonga High naʻa ne ikuna e lele ko ē naʻe toki ʻosi. Meʻa ia ʻoku kiʻi tokanga makehe ai e matanga ki Tonga High. Kau eni ngaahi lele mālie ʻaupito, feʻunga eni pea mo e toko ono. Liahona, ko Ako Lotoloto Uēsiliana, Ako Lotoloto ko e puleʻanga Hihifo, hoko mai pē mei ai ʻa Lavengamālie, Ako Lotoloto ko e Vahekolo, pea toki Kuini Sālote he leini ko ē ki tuʻa. Teuteu atu eni ki he lele sivi hono fā. Pā e fana ʻe Tanimi. ʻAlu atu e kau lele. Ko e fakafofonga ko ē mei Kuini Sālote. ʻIkai ke toe taimi. Ko ʻene maʻu pē ko e tata ia. ʻAlu hake ʻi tuʻa. Leni ʻe naua mo Tanimi ki he mita ko ē 300. Kamata mavahe hake e fakafofonga ko ē mei Kuini Sālote. Piki atu ai pē ako lotoloto ko ē ʻa Puleʻanga ʻi he vahe kolo, ka hiki mai ʻa Hihifo. Ako lotoloto ko ē ʻa Puleʻanga Hihifo. Liahona eni kei tautauhi pē ʻi mui. ʻAlu hake Tanimi ʻi muʻa ʻa Kuini Sālote. Takai mai Tanimi mita ko ē 180. Kei taki Kuini Sālote. Mavahe hifo Kuini Sālote ia mei he kau lele ʻa Tanimi. ʻAlu hake mei he mita naʻe 30. Haʻu mai Tanimi mita 180. Mita 150. Kei taki mai pē Kuini Sālote. Nau takai mai Tanimi mita 140 Tanimi. Kuini Sālote fika ua fika ʻi he ako lotoloto ko ē Puleʻanga ʻi vahe kolo. Hiki mai ʻa Hihifo. Mai mai Hihifo. Hiki mai mo Liahona. Nau aʻu mai Tanimi mita ko ē 120. Kei taki mai pē Kuini Sālote. Mavahe mai Kuini Sālote ia. Hiki mai fakafofonga mei Liahona. ʻE maʻu mai Liahona fakafofonga ko ē ako lotoloto Uēsiliana. Haʻu mai Tanimi mita ko ē 80. Kei taki mai pē. Kei taki mai pē Kuini Sālote. Mavahe mai Kuini Sālote ia. Fika ua mei he ako lotoloto ko ē Uēsiliana. Vave ʻaupito haʻu ʻa Kuini Sālote. Kuini Sālote, mavahe mai Kuini Sālote ia. Hiki mai fakafofonga mei Liahona. ʻE maʻu mai Liahona fakafofonga ko ē ako lotoloto Uēsiliana. Haʻu mai Tanimi mita ko ē 80. Kei taki mai pē. Kei taki mai pē Kuini Sālote. Mavahe mai Kuini Sālote ia. Fika ua mei he ako lotoloto ko ē Uēsiliana. Vave ʻaupito haʻu ʻa Kuini Sālote. Toe pē mita ʻe 10 pē ʻa ke Kia kimoutolu ke mou download e bib app, pea mou vouti ki he ngaahi ʻapiako ko ia ʻoku mou poupou ki ai, pea nau faingamālie ke ikuna. Mālō Pie. He hake ʻa Takuilau ia. Takuilau, leini ko ia ki loto, Tonga Science School mo Tonga High. Takuilau eni. Tolotolo mai ʻi he 120 ki he tepi. Tau 10. Maʻu e hangatonu ko ē ki he tepi. Takuilau, Tonga Side School mo Tailulu. Takuilau, Takuilau, mita 50 ki he tepi. Takuilau, Tonga Side School mo Tailulu. Ka ʻoku mavahe ʻaupito Takuilau ia. Ngalingali pē ʻikai ke toe maʻu ʻa Takuilau. ʻUluaki atu pē Takuilau. Ua atu Tonga Side School. Tolu atu ki ai Tailulu. Fā atu Tonga High mo Tupou High. Sā ʻAnitelū eni toki tōtō atu ʻi he fakamuimui taha. Ko ia ko e tuʻunga ia ʻo e hiti, kei lele pē foki eni he sivi hū ko ia e fānau fefine iiki. Pea ʻi he taimi tatau pē, ʻoku toe fakaafeʻi pē kimoutolu ʻe Palaʻa Falaite ki he paini tuʻu ua ʻe fakahoko ai e koniseti ʻa e kau ako tutuku ko ia ako māʻolunga ʻo Tonga ʻi he Falaite ko eni ki Haveluloto ia. Pea ʻi he taimi tatau Falaite pē ko eni ki Haʻateiho, kāinga ko ia Tuʻi Haʻateiho, ki he holo ko ia ʻa e Siasi Uēsiliana, pea pehē pē foki ki he uike kahaʻu Vaheloto, tau kātoa ki he ʻAnitele Indoor Stadium. Kae kehe, heʻetau vakai hē ki he starter, ki heʻetau fānau, ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie, Lavengamālie ko ʻApifoʻou, pehē pē foki ki Tailulu. ʻA ia ko e tuʻunga ia ʻo e vakaiʻi ʻa ʻetau fānau mei loto malaʻe. Fakamālō kia Viliami Poʻuli pea mo ʻene meʻa faitā ʻoku takai mai ia ʻi he starter, ʻio ko ʻApifoʻou mo Lavengamālie. ʻApifoʻou eni, ko e finemui eni mei ʻApifoʻou. Ako lotoloto ʻa e puleʻanga mei Hihifo. Fakamanatu atu pē, ʻoku taʻetotongi e vouti. Ko e vouti ko ē ki he ngaahi ʻapiako, taʻetotongi. Ako lotoloto ʻa e puleʻanga eni, hangē ko Vaheloto. Vaehahake, ako lotoloto ʻa e puleʻanga ʻi Vaehahake. Pehē foki ki Tonga High School. Pea he tau ko ʻEua. ʻIo, ʻEua, pea toki Moʻunga ʻŌlive. Ko ia ko e hoko atu ai pē eni e sivi hū ko ia ki he fainolo. Fānau fefine ai pē eni. Teuteu ke kamata. Get set. ʻIkai ke kamata fakataha e kau feʻauhi. Fakamālō kia Vahefonua Tupola, lava mai pea mo e fakamāmālohi e kau ngāue. Taimi tatau pē ʻoku tufa mai he Digicel he taimi ni pea mo e ngaahi kaati telefoni taʻetotongi. Teuteu foki ʻo toʻo mai ʻeku SIM card Digicel. Kae kehe, foki ki he starter, on your marks. Get set. Junior girls. Junior girls, ʻApifoʻou he leini loto, tuli atu taimi ni ki he tuʻa ko ia ʻo Lavengamālie. Fakataha pea mo ʻEua, ʻEua, ka kuo fakalaka atu ʻApifoʻou ʻi Lavengamālie, tuli atu mo Hihifo. Vaehahake, Vaehahake, hono tuʻa ko ia pea mo ʻEua. Nau feʻauʻauhi mālie ʻaupito. ʻEua he leini ko ia ʻi loto, vave ʻaupito ʻene tuli hake. ʻEua he leini loto, tuli hake ki ʻApifoʻou. ʻApifoʻou ʻoku taki hake. ʻI hono tuʻa ko Hihifo. ʻEua, Hihifo mo ʻApifoʻou. ʻEua, ʻApifoʻou, ʻEua, ʻApifoʻou. ʻEua he leini ko ia ʻi loto. Vave ʻaupito ʻene tuli hake. Fakalakaʻi hake ʻEua ia ʻApifoʻou. ʻEua, vave ʻaupito e tuli ʻa ʻEua, fakalaka he taimi ni. ʻEua fakalakaʻi mai. Taki mai ai pē ʻa ʻEua ia. ʻEua, ʻikai toe felāve. Holo ʻaupito e toenga ia. ʻEua peni ia. Kuo mavahe ʻaupito, motu mānoa atu ʻa ʻEua ia ki he tepi, ʻoku ou tui ko e lēkooti eni. Fokotuʻu he finemui ko eni ke ʻalu mo ia ki he fainolo. Puka ʻaki hono sea ki he fainolo. Ko ia ʻuluaki ia, ua atu ʻa Hihifo, tolu atu ʻa Lavengamālie. Mālie ʻaupito ʻaupito. Feʻau ʻauhi ko ia longaʻi fānau ko eni mei he funga fonua mei ʻEua. ʻUluaki heat, ʻuluaki ʻa e Junior Girls. Long jump ʻa e Senior Boys, ko e pē ko moutolu ena ʻoku mou malava mai. Kapau te ke ʻi ai, ko e ui fakaʻosi eni ʻa Long jump Senior Boys. Teuteu atu ki he hiti hono ua. Fakamālō atu pē ʻi hoʻomou kei meʻa mai ʻo tau feʻao. Mo e fakamālō loto houngaʻia pē ki heʻetau ngaahi kautaha pisinisi. Mahino ʻa e fengāueʻaki mo e fepoupouaki. Kae pehē pē Ia ko ia e funga fonua ʻe Melie. Sio ki he tonu e taimi ko ē fakafofonga ʻEua. ʻE taitaimi atu pē toki. Leini ono ʻa Kuini Sālote, leini fitu ki tuʻa ʻa e Ako Lotoloto ia. Leini fitu. Ko ia ko ʻetau toko fitu ia te nau lele he hiti hono ua ko eni ʻo ʻetau fānau fefine iiki ʻa e Junior. ʻOku vakai atu ki he mahalo ko ha hiti ʻe fā ʻe te nau lele. Hiti ʻe fā pe nima. Hiti ʻe nima te nau lele. Tokotokolahi ʻaupito ʻetau fānau, ʻetautolu e ngaahi kalasi iiki. Tautautefito ki he midget pea mo e junior. ʻOku kiʻi tokolahi ʻenau kau feʻauhi ʻanautolu ʻi he ngaahi grade ko ia. Fatongia hifo e network ko ia e Digicel ʻe Melie ʻoku ʻi loto. Pala atu ʻi haʻu pē pea mo e satellite. Maʻu lelei ʻaupito pē network. Sai pē ne ʻalu holo ʻi loto na puhi ʻi he havili ʻo. Mālie ʻaupito e lele ko ia e fānau fefine junior. ʻOku ou tui mahalo toe ha foʻi hiti ʻe tolu pe fā. ʻOku ou tui pē mahalo toe ha tolu, fā ki heni ʻoku teuteu atu ko eni. Ko ia. Kei fakakulakula atu pē, ʻoku start pē foki mo e tepi ai pē ia heni. ʻA ia ko e tepi eni ʻoku kei fakakulakula atu ko eni. Ngalingali pē naʻe ʻi ai ha kiʻi foʻi lele, kiʻi foʻi tuʻunga heni naʻe kiʻi feinga ke kiʻi veteki e foʻi lele ko eni naʻe toki ʻosi. Ka ko e kei fakatatali atu ai pē ia ki ai. ʻA ia ko e starter pea mo e tepi, nau ʻi heni lōua pē ʻi he taimi ni ia. Ke teuteu atu ki heʻetau hiti ko eni hono ua ʻa ʻetau fānau fefine iiki pe ko e junior. Hangē pē ko eni tau kiʻi ʻunuʻunu hake ko eni, ʻilonga pē Sone tau kiʻi ʻunuʻunu hake ko eni ki he junior. ʻOku mahino ʻoku kiʻi ivi lahi ange fānau ko eni, nau aʻu mai ki he tepi, nau aʻu lelei mai pē. ʻIkai ke te sio atu ʻoku mataʻi faingataʻaʻia mai ʻenau aʻu mai. Nau kiʻi aʻu mai pē ʻoku nau fiemālie pē ʻenau aʻu mai. ʻA e fānau ko eni. ʻAlu pē taʻe ʻalu e lalahi ke toe fiti ange e fānau ko eni pē ki he ngaahi lele ko eni. Ko e mālie taha e ongo kalasi ko ia ʻa e intermediate pea mo e senior. Toe fuʻu faufau ange ia. Kae kehe, teuteu atu heni ki he hiti hono ua, tau fānau fefine iiki eni. Hinehina, Hinehina Fuka. ʻO, ʻo leva pē. ʻA ia kiate au ko muʻa ʻaupito e Ako Lotoloto. On your mark. Teuteu. Set. Yep. ʻAlu. Mita ʻe 400, hiti hono ua e fānau fefine iiki eni junior. Vave ʻaupito ʻa Kuini Sālote mo Takuilau. Pehē foki Tailulu. Kuini Sālote, Takuilau mo Tailulu. Vave ʻaupito ʻenau ʻasi ʻanautolu mei he leini ko ia ʻi loto eni. Toe vave pē mo e tulituli ko ia. Hangē ko ʻeku lave, Kuini Sālote ʻi muʻa, Takuilau, pea mo Tailulu eni ʻoku nau meimei ʻuluaki ua tolu atu nautolu ia he taimi ni. Nau afeafe mai mita 200 he taimi ni. Vave ʻaupito mo e ʻasi ʻa Tailulu he leini loto mālie. Tailulu ena ʻoku fakalaka mai he taimi ni. Fakalaka mai Tailulu ki Kuini Sālote. Tailulu he leini loto. Tailulu, Kuini Sālote pea mo Takuilau. Vave pē mo e tulituli mai Liahona ka ko ʻenau afe, ʻunuʻunu mai ke afe mai ke hangatonu ʻosi fakalaka mai he taimi ni ʻa Tailulu ia. Tailulu eni ʻoku muʻomuʻa mai he taimi ni, Kuini Sālote pea mo Takuilau mo Liahona. Hangatonu mai ko eni ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa Tailulu ia. Ko e kiʻi finemui siʻisiʻi taha eni, ka ko ia ia ʻoku mavahe ʻaupito mai he taimi ni. Tailulu, Takuilau, tulituli mai Liahona fika tolu he taimi ni. Ka kuo mavahe mai ka mita 20. Aʻu mai ki he tepi he taimi ni ʻa Tailulu, ʻuluaki ia. ʻUnu mai he taimi ni e fika ua ko Takuilau. Pea toki ʻunu mai fika tolu eni ko Liahona, fika fā ko Kuini Sālote. Fika nima Sānitelu pea mo Moʻunga ʻOlive, fika ono, fika fitu mai leva ʻa e ako lotoloto Uēsiliana. Mālie ʻa e fakafofonga ko ena mei Tailulu, neongo ʻene siʻisiʻi taha he kau lele, ka ko e tonu ʻene taimi mo toe ʻe ʻoma pē. ʻE ʻoma pē leka ia. ʻI he lele mai ko ena naʻe toki ʻosi, ē? Tailulu ia. ʻA e taha pē ko Vika Mafi. Vika Mafi pea mo ʻApikale Paea, ko e ongo fakafofonga ia ʻo Tailulu. ʻE hangē foki ko ʻetau lave, ʻoku ʻomai fakataha pē lisi, teʻeki ke vahevahe mai ia ki he ngaahi hiti. Ka ko ʻetau toki tau fetuli pē ai mo e hingoa. Te tau toki maʻu lelei pē ʻa e hingoa, he taimi ko ē ʻomai e lisi ʻo e fainolo. Toki ʻilonga mai e ngaahi hingoa ai. Mahalo toki maʻu ange ia ʻe Meli hono ʻomai ko ia e lisi ʻo fakatatau ki he hiti. ʻOku ou tui pē mahalo kuo siʻi. ʻOku ou kiʻi lave ʻi Fosoni ki he Saite Sukulu ko eni, ko e kiʻi finemui eni ko Ruth Kalmeti eni, ʻa Saite Sukulu. Kau ia he kau star mai ko ē mei Saite Sukulu ʻi he lele ko eni, hangē foki ko Tapaita Sātini mei Tonga High. Ko e ngaahi hingoa ia ʻoku ʻilonga mai he kalasi ko eni junior ʻa e lele ko eni. Pea pehē foki ki he ongo finemui ko ia mei ʻApifoʻou, ʻa Lēsina Kula pea mo Lineni Kutu. ʻA ia ko e ngaahi hingoa ia te tau lava pē ke tau pehē, te tau talanoa ai ʻi he hokohoko mai ko eni e ngaahi ʻiveni ko ia. Ke fakatokangaʻi e fakafofonga ko ē pea mei ʻEua ʻe Meli. Sio ki he vaʻe. Mahino pē moʻunga ia ko ia ʻa ʻEua. ʻOua te tau, mahalo ko e lele ko eni ʻe toki vete pē mei he tepi ʻe Tō atu, tō atu. Tonga High, Tonga Side School, ko Kaifālau, ko Viki ʻApifoʻou pea mo Takuilau. Ko ia. Ka ko ʻenau fokotuʻutuʻu ia leine ʻuluaki, ʻa ia ʻoku toe tau foʻi hiti ʻa tautolu ʻe ua mei tuʻa, ʻi he fānau fefine iiki. Ka ko ʻApifoʻou e leine ʻuluaki, leine ua ʻa Side School, leine tolu ʻa ʻEua, leine fā Tonga High, leine nima Takuilau, leine ono ʻa e Vahe Hahake. Ko ia ko. Moʻui mai e fakakākā ko ia ʻa ʻApifoʻou mo e poupou ki heʻenau timi sipoti ʻe Meli. Ko ia. Pehē ke taʻepoupou, sai sipoti. Sai. ʻOku ngaholo e poupou ko e sai, ē? Ko ia. Ko ena ko ʻetau tuʻu ʻi he taimi ni ia. Tau teuteu atu pē kei kulokula pē ʻa e fuka ko ia e tepi. Ko ena ʻoku hinehina atu. Hinehina kotoa. Ko ena ʻoku nau tuʻu, ko ʻenau ngaahi tuʻunga, teuteu ai. Set! Up, ʻalu, tuku atu e taimi ni toko ono ko eni. Tau kei matamata tatau atu pē, ka kuo ʻilonga atu e ʻasi ʻa e Side School ʻi tuʻa, ʻi loto. Takuilau e leine ko ia ʻi tuʻa. Takuilau ʻi tuʻa, Side School ʻi loto. Pea mo Tonga High pē leine ʻi loto mālie. Nau ʻalu hake taimi ni ke aʻu foki ko e hangatonu mai kei Hahake, nau fakafekiki hake pē Hahake ia ʻi he tafaʻaki ko ē ki tuʻa. Hahake pea mo Takuilau ʻi muʻa, hoko atu ʻa Tonga High, Side School, pehē foki ki ʻEua pea mo ʻApifoʻou. Nau afeafe mai taimi ni ʻe 200, kei taki mai pē Takuilau pea mo Vahe Hahake. Ako lotoloto. Tonga High pē nau mangamanga mai, mangamanga mai pea mo ʻApifoʻou he taimi ni. Vave ʻaupito mo tulituli hake ʻApifoʻou. Nau aʻu mai ko ē ke afe mai ke hangatonu he taimi ni, kei taki mai pē Hahake he taimi ni ʻoku ʻunu mai. ʻUnu mai ʻa Hahake. Takuilau, homo mai Takuilau ia ki muʻa. Mavahe mai Takuilau, fika ua Hahake, fika tolu ʻa Tonga High. Heʻenau lele mai ko ē he taimi ni. Kuo ʻosi mavahe mai ka meimei mita 10 he taimi ni ʻuluaki ia. Takuilau, aʻu mai taimi ni ki he mita 10, aʻu mai ki he tepi, Takuilau ʻuluaki, ua mai ʻa Hahake, tolu mai Tonga High. Pea ko eni ʻoku toki fā mai ʻa Side School, pea nima ʻApifoʻou, toki aʻu mai ʻEua. ʻEua eni ʻoku nau toki aʻu mai he taimi ni ke fakakakato mai. ʻE, melie. Mahalo ko e taʻahine ni naʻe toki hiki atu mei ha kolisi kehe ki ʻEua. Ka ko e, kae kehe. Ko e lele mālie ia e heat ko ē naʻe toki ʻosi. Mahino ʻaupito pē ivi lahi ko ē pea toe mānava ʻa e fakafofonga ko ē mei Takuilau, pea toe veʻe oma pē. Mahino pē nau takai hake pē nautolu he mita ko ē 300 kuo ʻosi fakalaka hake ʻa Takuilau ia. ʻAlu ai pē ʻo aʻu ai pē ki he tepi. ʻA e mahino vave, pea mo e mānava toe tonu pea mo e taimi ko ia ʻa e fakafofonga ko ē mei Takuilau. Takuilau ko ē ʻoku ʻasi eni ko Juliana Palanito. Ko e kau ia he ngaahi hingoa ʻiloa. Ko e foʻi event eni ʻe melie, sio lahi ʻa e helaʻia e fānau. So, ʻikai ke ʻi ai ha foʻi lele taʻe ʻi ai ha fānau ʻe faingataʻaʻia. Ko ia. Ngāue lahi e kolosi kula ia foʻi mita ko ē 400. Hoko atu tautolu ki he hiti fika fā, hiti fika fā eni ʻetau fānau iiki, ʻe fefine. ʻE leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai e Lakolotoloto Hihifo, leini ua ʻa Liahona, leini tolu ʻoku ava ia, ʻikai ke ʻi ai ha taha ai, leini fā ko Moʻunga ʻOlive, leini nima ko Lavengamālie, ʻe leini ono ki tuʻa, ʻa e Akolotoloto. ʻA ia ko e tuʻu ia ko ē ʻa e hiti ko eni. Hā e meʻa e tama faitā ko ē ʻi loto ko ē fai ko ē melie naʻa toe tuai ai e lele ʻa e fānau. Kiʻi moʻui pea toe maʻopoʻopo mai e fakakēkē ko ē ʻa Foʻu pea mo Takuilau. Ko ia. Kiʻi lahilahi e sai mai ʻenau fānau sipoti. Ko ʻenau hinehina fuka, teuteu ai. Teu. Io, ʻalu. Toko nima pē naʻa nau lele atu ko eni. Kei matamatata. ʻIlonga ʻaupito ʻa Lavengamālie ia he leini loto. Liahona naʻe oma ʻaupito ʻene tuli atu ʻana mei loto. Lavengamālie pea mo Liahona. Liahona, afe mai ko ē 300 he taimi ni ʻosi kamata falaka mai Liahona ia. Afe hake ko ē ki he hangatonu ʻe 250. Liahona naʻe kuo taki mai. Lavengamālie pē hono tuʻa. Hoko atu ai ʻa Moʻunga ʻOlive, pea pehē foki ki Akolotoloto vahe Hihifo ena. Nau afe mai taimi ni 200. Liahona, pea mo Lavengamālie, Hihifo, pea mo Moʻunga ʻOlive. Afe mai, afe mai 150 taimi ni, ʻosi taki mai Liahona ia. Fika ua hake pē hono tafaʻaki, kau kiʻi hiki mai Lavengamālie. Kiʻi kamata ke hiki mai Lavengamālie. Nau taimi mai taimi ni ke haʻu ki hangatonu. Liahona, kiʻi hangē ʻoku kiʻi holoa Liahona, hiki mai Lavengamālie, toe hiki mai. Ko ʻene hangatonu mai eni, pea toe kiʻi tōtō lelei mai pea toe hiki mai Liahona ia, ʻosi mavahe mai ia ka mita 10 nai. Fika ua mai pē Lavengamālie. Aʻu mai taimi ni, ki he mita 10, aʻu mai ki he tepi, ʻuluaki mai Liahona, aʻu mai ki he mita 10, fika ua mai ki ai Lavengamālie, ʻo Akolotoloto eni Uēsiliana, ʻo aʻu mai ki he mita 10, fika tolu mai. Aʻu mai taimi ni ki he tepi pea mo e Akolotoloto Hihifo, ʻa e puleʻanga, pea ko eni toki fakaʻuaʻu mai taimi ni pea mo Moʻunga ʻOlive. Nau aʻu fakaʻuaʻu mai taimi ni ke aʻu mai ki he tepi, ʻo aʻu mai, ko ʻene lava ia. ʻA e hiti ko ia hono fā. ʻA ia ko ʻetau hiti fakaʻosi eni ʻetau fānau fefine. Hiti fakaʻosi eni ʻetau fānau fefine junior. Mita ʻe 400 eni. ʻOku fakatokangaʻi foki he ngaahi leini. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Tailulu, leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Tonga High, leini tolu ʻa Kuini Sālote. Leini nima ʻa Santelū, leini ono ʻa Side School, leini fitu ki tuʻa Tupou High. ʻA ia ko e leini fā ʻoku ʻikai ke ʻasi ʻa e taha ai. Kole atu pē ki he fānau sipoti ko ena kuo lava hoʻomou feʻauhi, mou kei tuʻu ʻi loto ʻi he feituʻu ko eni ʻoku ʻi ai e starter. Hiti fakaʻosi ia. Melie ko e hiti fakaʻosi ia. ʻA ia ko e kalasi junior pē eni, ē? Ko ia. ʻOku teʻeki ai ke tau vavea atu tautolu he 400. Teʻeki ke tau vavea. Ko ia. ʻOsi e 400 hoko atu ki he foaki mētali. Ke tau toki hoko atu pē ki he event ko eni, ʻoku teʻeki ai ke tau vaeua tautolu he mita 400. ʻA ia ko e ngaahi, ʻa ia ko hono lave, ko e ngaahi ʻiveni eni ʻoku kau kātoa ki ai. Pea ʻe ʻi ai pē hono kiʻi taimi ʻona ia ʻe kiʻi fofoloa e anga ʻene lele. Ka ʻoku tau feinga pē ke tau tulituli pē. Tau tulituli ko ā ke fiha he ʻaho ni, Soni. Ko e ono, ko e ono tau. Tau toe kiʻi ʻunu mai tautolu, ʻunu mai ke ono. Hangē ʻoku mālie lele ko ē fānau pea ngalo e hapateki ia. Hapateki. Ngalo e hapateki, ē. ʻA ia ko ʻaneafi ʻe aʻu mai, ko e ʻaho ni, mei aʻu mai. Mei aʻu mai, ē. Ka ko e fakafofonga ko ē mei Kuini Sālote, ē? Toa. Foʻi, ʻoku sio eni ʻe tolu mo e hala ʻe ua naʻe tonu pē taha. ʻOku ou tui ko e foʻi sio eni ʻe tolu mo e foʻi. Kiʻi mālohi mai haʻu ko ē laʻā. Taimi tatau pē ko ʻetau fānau fefine ko e heat fakaʻosi eni. ʻA e kalasi ko ia, ʻa e junior. Tau hoko mai ki he intermediate, toe mālie ange, pea toe vave ange. Ko e kau foki e lele ia ko ē he 400, ko e lele, kau e ngaahi lele matamata lelei. Mahino pē he 100 mo e 200 ko e fehālaaki pē ʻaʻau ia. He starter ko ē, ʻosi mole e faingamālie ia ʻo. Tuku kehe ange, ʻoma ʻaupito te nau toe lava pē ʻo tuli mai. Melie, tau manatu ki he taimi ko ē, naʻe ʻi ai e kiʻi talavou pē mei Tonga Hai naʻe faʻa lele taimi ko ē, naʻe faʻa ui pē ko e kiʻi Silenga. Ē? ʻIo. Matamata lelei ʻene taimi ʻoku haʻu ai. Mita 10, ko ena. Teuteu atu, ʻi heʻetau heat fakaʻosi eni. ʻO e fānau fefine iiki. Set! Tuku atu e taimi ni ʻenau lele. Vave ʻaupito ʻa Tonga Hai ia ʻi loto. Tonga Hai, Side School ʻi tuʻa pea mo Sātelu ʻena ʻoku ʻoma ʻaupito mo ʻene lele ʻana. ʻA ia ko Side School ʻena mo Sātelu, vave ʻaupito, vave ʻaupito mo Tonga Hai ʻene hū atu ko ē mei loto. ʻEnau aʻu hake ko ē ki he 250 he taimi ni. Hangē ʻoku nau kiʻi holo he taimi ni ʻo taitaimi. Mangamanga lelei he taimi ni ʻenau lele. Ke nau toki aʻu mai ki he 150 ka nau toki ʻosiʻosi taha mai ai. Tonga Hai, kuo ʻosi ʻoma ʻaupito ʻa Tonga Hai ia. Afe mai ko ē 200 kuo ʻosi talaka mai Tonga Hai. Kuini Sālote ʻena ʻoku ofi ʻaupito pē mo ʻene ʻunuʻunu hake. Nau afe mai ko ē 150 he taimi ni. Tonga Hai, Kuini Sālote, pea mo ʻi tuʻa pē ʻoku lele ai ko ia ʻa e fakafofonga ko ia, Side School, ē? Ko Tonga Hai ena, Tailulu. ʻOma mai mo e tulituli mai Tailulu ʻi leini loto. Tonga Hai he taimi ni pea mo Tailulu. ʻOma pē mo e haʻu ʻa Tupou Hai. Tonga Hai, Tailulu, Tupou Hai he taimi ni. Tonga Hai, talaka mai taimi ni Tupou Hai ia. ʻUluaki mavahe mai ia. ʻUluaki mai Tupou Hai, ua mai he taimi ni ʻa Tailulu ia. Pea toki tolu mai Tonga Hai, fā mai Kuini Sālote. Pea ko e fika nima ena ko Side School ia. Mālie ʻaupito e taimi mai ʻa Tupou Hai ʻi heʻenau. ʻO, teʻeki ai ke aʻu mai Sātelu. Tā ko ē kuo siʻi ʻikai ke lava Sātelu ʻo aʻu mai. Aʻu mai pē ki he mita 50 pē. Ko eni kuo aʻu ki ai e kolosi kula ki hiki mai ki tuʻa. Hoko atu tautolu eni ki heʻetau fānau fefine lotoloto eni, Soni, ē? Fānau lotoloto eni, tamaiki fefine. Tau kiʻi lauʻi fakavave atu pē ngaahi hingoa, ka ke toki hanga pē koe ʻo fikaʻi mai ʻi he ʻalu atu ko ia ngaahi lele ʻoku ʻikai ke ʻomai heni, ʻa e ngaahi hiti ʻo fakatatau ki he hingoa. Ko e ʻApifoʻou ʻoku lele mei ai ʻa Siuti Taufa pea mo Salome ʻAkolo. Mei ʻEua ʻoku lele mei ai ʻa ʻElisapeta Moalalahi pea mo Luseane Kaufusi. Ko e ako lotoloto ko ia Uēsiliana ʻoku lele mei ai ʻa Vika Vaenuku. Ko Lavengamālie ʻoku lele mei ai ʻa Coraine Kapiu pea mo Sandrine Tuʻifua. Sandrine Tuʻifua, ko Fatai Kaufusi pea mei Liahona pea mo Taiʻi Mia Puʻuai Vaitai. Ko Moʻunga ʻOlive ʻoku lele mei ai ʻa Lineni Mamaloa pea mo Tiana Eke. Kuini Sālote ko ʻAtimoa Kaufusi pea mo Sisiʻuno Tuʻutafaiva. Mele Taumoepeau pea mei Saint Andrew pea mo Tangitoupili Manakofua. Ko Tailulu ʻoku lele mei ai ʻa Vika Mafi pea mo Felila Kolotau. Pea ko Takuilau ʻoku lele mei ai ʻa Tokaʻone Maʻafu pea mo Nanasi Tongamana. Tonga Hai ʻoku lele mei ai ʻa Tupou Hikilā pea mo Simaima Musie. Pea ko Tupou Hai leva ko February Jen, pea mo Lesieli Tai. Ko ia ko e ngaahi hingoa ia ʻo kinautolu nau lele ko ia ʻi he kalasi lotoloto ko ē houʻeiki fafine, pe ko e intermediate girls. Leini ʻuluaki ko Liahona, leini ua ko ʻApifoʻou, leini tolu ko e ako lotoloto ko ē Uēsiliana, pea ko e leini fā, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa Tupou Hai, leini nima ko ʻEua ia. Leini nima ko ʻEua, leini hono ono ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie. Kau lele ia ʻe toko ono, ʻamanaki ke nau fakaʻaliʻali atu ʻi he hiti ʻuluaki. Lele sivi ʻuluaki ʻa e fānau fefine lotoloto pe ko e intermediate boys. ʻE ʻaho ʻe fā ko eni ʻo ʻetau feʻauhi sipoti. Pea ko e ngaahi hiti ʻuluaki ʻa e intermediate ko e ngaahi ʻapiako kotoa ʻoku nau kau ki he feʻauhi sipoti, fānau fefine lotoloto. ʻE toe fakafuofua ki he hiti ʻe tolu eni. Fānau fefine ko eni, ʻalu pē ke lalahi ange pea toe kiʻi ʻe tokosiʻi ange. On your mark. On your mark. Toko tolu eni. Toko ono eni ʻoku lele ko eni. Liahona he leini ko ē ʻi loto. ʻApifoʻou. Set. Pā e fana he taimi. ʻAlu ʻa ʻEua. Pea mo Liahona he leini ko ē ʻi loto mo ʻApifoʻou. Vave ʻaupito ʻalu atu e ako lotoloto ko ē Uēsiliana he leini ko ē ʻi loto. ʻEua. Nau ʻi he taimi ni mita ko ē 300 he taimi ni kei taki mai pē fakafofonga ko ē mei Lavengamālie. ʻEua mei ʻApifoʻou. Nau ʻalu ki he taimi vave hū hake ko ia ʻa e fakafofonga mei he ako lotoloto ko ē Uēsiliana ʻi loto. Leini ʻi loto. ʻAlu hake ʻa ia pea mo ʻEua. Hiki hake pea mo ʻApifoʻou. Nau ʻalu ki he taimi ni tau ko ē mita 200. Kei taki pē fakafofonga ko ia pea mei Lavengamālie. Taki pē ʻa Lavengamālie. Nau ʻalu ki he taimi ni mita ko ē 180. Vave hiki hake ko ē fakafofonga mei ʻApifoʻou he taimi ni. ʻAlu hū hake ʻApifoʻou he leini ko ē ʻi loto. ʻAlu hake pea mo ʻEua. ʻAlu hake ʻApifoʻou pea mo ʻEua. Nau ʻalu taimi ni ki he mita ko ē 120. Kei taki mai pē fakafofonga ko ē mei ʻApifoʻou ka hiki mai pē fakafofonga ko ē mei ʻEua. Hiki mai ʻApifoʻou mo ʻEua. Haʻu mai ki he mita ko ē 80 he taimi ni. Haʻu ʻa ʻApifoʻou, haʻu ʻa ʻEua. Mavahe mai fakafofonga ko ē mei ʻApifoʻou. Hiki mai pea mo Liahona. Nau haʻu mai taimi ni mita ko ē 150, 150, toe hiki hake ʻApifoʻou ia. Hiki mai pea mo ʻEua, haʻu mo Liahona. ʻUluaki mai ʻa ʻApifoʻou. Mavahe mai ʻApifoʻou mei he mita 5. Hoko mai ki ai fakafofonga pea mei ʻEua. Toki tolu mai ki ai ʻa Liahona. ʻUluaki ʻApifoʻou, ua ʻEua. Tolu mai fakafofonga ko ē pea mei Liahona. Fā mai ʻa e ako lotoloto ko ē Uēsiliana pea toki nima mai ʻa e fakafofonga ko ia pea mei Lavengamālie. Lavengamālie. Mahino pē ʻa e toe kiʻi vave ange lele ko ia kalasi lotoloto ko ia ʻa e tamaiki fefine. ʻUluaki ʻa e fakafofonga ko ia pea mei ʻApifoʻou. ʻUluaki e fakafofonga ko ia pea mei ʻApifoʻou. Fika ua e foki ai ʻa ʻEua, pea toki ʻIlisapeta Moalalahi, pe ko Luseane Kaufusi. ʻA taha pē ia naua, pea toki tolu leva ʻa e fakafofonga ko ia pea mei Liahona, hangē te au ko Senderin Tuʻifua, pe ko Fatai Kaufusi. Ko ia, ko e ua ia. Toki faʻiteliha pe ko hono fikaʻi pe ko hai ia naua. Tau teuteu atu, hiti. Ka ko e ngaahi hingoa ia pea mo e lisi ko ē ʻoku mau ngāueʻaki. Teuteu atu eni ki he hiti hono ua ko ia ʻa e fānau fefine. Mau toe pē ʻetau hiti ʻe taha mei heni. Mau hiti pē tolu ʻa e kalasi lotoloto, kae ʻikai mau hiti pē ia ʻe ua. La 19745. La 19745. Leini ʻuluaki ko Tailulu. Leini ua ko e Taha Hai. Leini tolu ko Takuilau. Leini fā ko ia Tonga Hai. Leini nima ko ia ʻo Kuini Sālote, leini hono nima. Pea toki leini hono ono ʻoku ʻi ai e fakafofonga ko ia pea mei Sānitelu. Kātaki kau track steward. Kau track steward, kātaki fuʻu fiemaʻu ʻaupito moutolu ke tau ngāue. Teuteu atu eni ki he lele sivi hono ua ʻa e kalasi lotoloto ʻa e fānau fefine, intermediate girls. Kita Leoma Tuʻuta. ʻOku ou tui pē mahalo nau toe ha hiti ʻe taha. Pea kapau ʻosi eni, nau toe ha hiti ʻe taha. Vave ʻaupito pē kalasi fefine lotoloto, mahalo nau kiʻi tokosiʻi pē. Hili ia hoko mai ʻetau kalasi senior. Paula Folau, Sosaia Taufoou, Viena Vi, Neo. Sipoti hono 95 ko ia ʻa e ngaahi ako ʻo Tonga ni. ʻE fai ai e tokanga makehe ki heʻetau taimi, pea mo ʻetau tepi. Taimi tatau pē foki ʻoku lava e fakafofonga ko ē mei Kolisi ko Tupou ʻi he puna ko eni, ʻikai, ko e hangē tā ko e sio atu ko e international ena ia ʻe Livi, ko ia, hangē tā ko Paea Foliaki ia, Mōsese Foliaki. Koula ena ʻa Tonga ʻi he sipoti ko ia ʻa e Pasifiki, ʻa ʻene fakahoko ki Haʻamoa ko ia ʻi he 2019. Kau foki ia he sipoti naʻe fuʻu lelei ʻaupito e fakaʻaliʻali ko ia ʻa Tonga. Heat fika ua eni ʻa e fānau fefine lotoloto. Tailulu he leini ʻuluaki. Takuilau he leini hono ua. Meli ʻoku ʻikai ke fuʻu maʻu pe ko e hā e fakahala ai e ngaahi foʻi leini ē. Hala e fika ua ia. ʻOku ʻi ai pē he tolu. Mahalo pē naʻa ko ha ʻuhinga ē. Naʻa ʻoku ʻikai ke lava mai e tokotaha ko ia. Ko e mahalo ko e tefito pē mei he tokolahi ko ē kau lele. Ko e meimei ko e toʻo pē mei he fika ko ē ʻo ʻenau lele ki he ngaahi hiti. ʻA ia ko e fika pē ena ia ʻoku nau ʻi ai pē nautolu. ʻO toʻo mai mei he ngaahi fika ko ē mei he ngaahi ke fakakakato. Manatuʻi foki ʻetau lisi ʻa tautolu ko e lisi. ʻA ia ʻoku meimei toʻotoʻo fika pehē pē ka ko e anga ia ʻene tuʻu. Fakamanatu atu ai pē houʻeiki pea mo e kakai ʻo e fonua ʻa e Harbour Tech. Maʻu ai e ngaahi kalasi kehekehe ko ia meʻatokoni. Manatuʻi ʻoku nau toki kuki pē nautolu he taimi ʻoku ke aʻu atu ai ke fakapapauʻi mafana. Mei aʻu mai. Pea aʻu ki he pākete faiva. Mei aʻu mai. Tau kei talitali pē foki. ʻOku ʻi ai e kiʻi meʻa ʻoku kiʻi fihi lalo ʻi he starter. Hangē tā ʻoku puli e tama pea mo e vaʻa papa. Tama. Ko eni mālōlō lelei atu pē ʻetau vaʻa papa ko eni he tepi. Taimi tatau pē foki ʻoku tau kei fakamālōʻia ai pē ʻetau ngaahi kautaha ʻoku nau poupou mai ki heʻetau fakamafola. Hangē ko e Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 2, Semisika pea mo e Five Star Company Limited. Pehē foki ki he Tonga Post, pea mo e Fast Print. Fakamālō ki he Fakatoumafi Kava Tonga Trading and Finance. Lei Tongo pea mo Mataika ʻi Vavaʻu. Sione Tapu pea mo e Holopeka Finance, Tapu Finance ʻo Holopeka. Tanusia Paea pea mo e Harbour Tech, Seaside Bar and Restaurant, ʻetau kau sponsor ko ia ʻoku tau kau fakataha ai. Vaihola Malupō pea mo e Malupō Tyre Services. Pehē foki e Christopher Finance ʻo Fatai, ko e Taulanga Trading and Freight Services. Mavahe mai kau finemui ko eni toko nima. Vave ʻaupito e haʻu ko ia ʻa Sanitelu he leini ko ē tuʻa. Piki atu pē ko e fefine. Piki atu pē ko e fefine he leini ko ia tāpuaki ki tuʻa. Vave hū hake ko ia ʻa Takuilau. Nau aʻu tani ki he mita 300. Manga lalahi ʻa ko e fefine. Metameta lelei manga ko e fefine. Mei ko e fefine. Nau ʻalu tani ki he mita ko 250 he taimi ni. Piki pē Takuilau. Piki pē Takuilau. Nau ʻalu hake ki he mita ko 200. Kei taki mai pē. Holo fiki mui ʻa Sanitelu ia. ʻAlu hake ʻa ko e fefine, hiki ʻa Kuini Sālote ia. Hiki mai Kuini Sālote, hiki mai mo Takuilau, nau hau he mita 180 he taimi ni. Mavahe mai Kuini Sālote. Kei taki mai pē Kuini Sālote he taimi ni, nau vave mai. Vave mai naʻa afe mai ko ē ki he tepi. Naʻa afe mai he taimi ni ko ē ki he mita 100 ki he tepi, naʻa hanga mai ki he tepi he taimi ni. Ka hau ʻa Takuilau he leini ko ē loto. Hiki mai Kuini Sālote, hiki mai Takuilau, Kuini Sālote mo Takuilau. Manga lalahi mai Kuini Sālote, toe haʻu pē mo Takuilau, hiki mai Kuini Sālote. Hiki mai Kuini Sālote, mavahe mai Kuini Sālote ia. Mavahe mai Kuini Sālote mo Takuilau, toe hiki mai pē mo Tonga Hai. Mavahe mai Kuini Sālote, aʻu mai Kuini Sālote ia ki he tepi he taimi ni. ʻUluaki Kuini Sālote. Ua Takuilau. Pea tolu ʻa e fakafofonga ko ē pē mei Tonga Hai. Tolu e fakafofonga ko ē pē mei Tonga Hai. Melie, lele mālie ʻaupito eni. Lele mālie ʻaupito ia, ka ʻoku mahino pē ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai e fānau ko eni ʻoku nau helaʻia. ʻI he aʻu mai ko ē ki he taimi ni, ko ena ʻoku ʻilonga pē, ʻoku aʻu mai ki ai ʻoku tokoni lahi e kolosi kula he taimi ni, ki hono fakamāʻopoʻopo atu ʻetau fānau mei he ʻosi ko ē ʻa e lele, ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku nau aʻu ki ai ʻoku nau mahino pē ʻoku nau helaʻia. He ko e ʻiveni pē, ʻikai ke u hanga laveʻi pe naʻa nau kau he tolo, he ko e ʻiveni lele pē naʻa tau ʻi ai pē, ko e 3000 pē ʻanenai, pea mo e hē tolo pē eni naʻa tau ʻi ai ko eni. Ko e toki lele eni ʻe 400 he ʻaho ni. Ka pe ko e ʻea ʻi he laʻā, pe ko e anga pē ʻenau teuteu mai ko ē ki he taimi ni. ʻIkai ke, ka ko e ngaahi meʻa ko ē kehekehe pē. Ngaahi meʻa foki Meli ʻoku tau anga maheni ʻaki he taimi fakamālohisino, ē? ʻOku tau faʻa ʻamanaki maʻu pē ke lele he pongipongi, pe ko e efiafi, ʻoku ʻikai ke laʻā. Ka ʻoku te vakai ko ē he taimi ni, mahalo ʻoku haʻu e fakalakalaka he taimi ni. Pea mo e tuʻapuleʻanga, tautautefito ki he ngaahi feʻauhi, ki he ngaahi timi ʻakapulu fakapuleʻanga. ʻOku nau mei ō nautolu ia ʻo training ʻi he taimi ko ē ʻoku nau anga maheni ki he vaʻinga ai. Ko e ʻuhinga pē foki ke nau fenāpasi, pe nau fengāueʻaki pea mo e ʻea, pea mo e laʻā he taimi ko ia. He ʻoku ʻi ai foki e taimi ʻe niʻihi, hoko e laʻā ia ko e fuʻu palopalema lahi ia, fakamole ki he ivi, pea toe ʻi ai kapau ʻoku foʻou ʻenau ʻasi ko ē ki he laʻā, nau faʻa training maʻu pē pongipongi pe ko e efiafi, ko e haʻu ko ē ki he laʻā ko e foʻi talanoa kehe ia. ʻAtimosia ia ʻoku toe faingataʻa ange, kae kehe tau foki mai ki he heat fakaʻosi eni ʻa e intermediate girls. Heat fakaʻosi eni intermediate girls, ʻa ia ʻoku feʻunga pē mo e toko fā. Toko fā pē he taimi ni, Liahona, Lavengamālie. Liahona, Lavengamālie, Kuini Sālote, pea mo ʻApifoʻou. Tō ko eni he ʻikai ke, ko e lele mālie eni. He ko e foʻi fā ko eni, neongo ko e fā, ko e fā moʻoni eni. Pā e fana he taimi ni. Nau ʻalu atu he taimi ni. Ko e sio ki he lī ko ē ʻa Lavengamālie ʻe mālōlō mai ki mui. ʻAlu hake ʻa ʻApifoʻou. ʻApifoʻou pea mo Liahona. Takai hake ʻa Liahona ia, mita ʻe 300 kuo ʻosi mavahe hake ʻa Liahona ia. Ka ʻoku piki pē ʻa ʻApifoʻou. Piki pē ʻa ʻApifoʻou mo Kuini Sālote. Nau ʻalu he taimi ni ki he mita ko ē ʻe 300. 300. Toe pē mita 280 e fakafofonga ia pea mei Liahona. Mavahe he fakafofonga ko ē mei Liahona he taimi ni. ʻAlu hake ʻa Liahona he mita 200 he taimi ni. Tuku ʻa e fika ʻa Kuini Sālote mo Lavengamālie. ʻApifoʻou. Kei tautau he pē mui. Nau kei mui he taimi ni he 180. ʻIlonga ki holo he fakafofonga ko ē mei Liahona ka ʻoku vave ʻalu atu ko ia ʻa Lavengamālie. Lavengamālie mo Kuini Sālote. Hiki hake ʻa Kuini Sālote. Hiki hake fakafofonga mei Kuini Sālote. Nau piko mai he taimi ni he 120. Kei taki mai pē ʻa Liahona. Haʻu mai ki he 110 he taimi ni. Liahona, Kuini Sālote. Ki tuʻa ʻe ʻasi mai ʻa Kuini Sālote. Ka ʻoku makamaka lalahi mai ʻa Kuini Sālote. Haʻu taimi ni ki he mita ko ē 80. Hiki mai ʻa Kuini Sālote. Hiki mai ʻa Kuini Sālote kei piki mai pē ʻa Liahona. Haʻu mai taimi ni ki he mita 80. Hiki mai ʻa Kuini Sālote. Hiki mai ʻa ʻApifoʻou. Hiki mai ʻa Lavengamālie. Haʻu mai taimi ni ki he mita 40. Lau 40 toe feinga ʻa e vakapuna ke tuliʻi ʻaki e foʻi mavahe ko eni. Haʻu ʻa Liahona ʻi muʻa. ʻUluaki ʻa Liahona. Ua Kuini Sālote. Pea toho maʻa mai ʻa ʻApifoʻou ia mo Lavengamālie pe ko hai ʻe tolu. ʻIo, mālō. ʻAnge ʻe Lavengamālie maʻa ʻApifoʻou, ko e Laumālie Sipoti. ʻIa ʻange, ʻia, ʻuluaki ʻa Liahona, ua Kuini Sālote, tolu ʻa ʻApifoʻou, pea toki fā mai ki ai ʻa Lavengamālie. Lele mālie ʻaupito eni. Pea ko e lava ia ʻa e intermediate girls, pea ko e tamai fefine lotoloto ʻo e meli, ē? Ko ia. ʻA ia ko e anga ko ē ʻetau vakai atu ki he fokotuʻutuʻu, hangē kiate au ʻoku ʻikai ke toe ʻasi mai ha kau hoko atu ia e tuʻunga ko ē, pe ko e toki tufa mai eni ia ʻo e kau lele ia mei heni. Naʻe tonu ke lele ʻanenai kuo ʻosi maau e kau ʻiveni hoko ē, ka mahalo ko hono toki tufa mai eni ia ʻo ʻetau fānau, mahalo pē te tau ʻalu tautolu ia ki he senior, e fānau fefine, kae toki vakai e open ia ʻi heʻene tuʻu ko ia ʻi he taimi ni, ē. Ko ia. Fakatau mahalo ko ʻetau tuai ʻe tautolu e meli ē. Ko e nautolu ko ē ʻoku nau tokanga ʻi kino, e ngaahi event takitaha. He ko e toki haʻu eni e fānau ko eni ki he lele. Teʻeki ke ʻasi mai ʻetau fānau tangata. ʻIkai ke maʻu nau ʻi lalo pē mo haʻaku laʻā. Ka ko ia, ko e lava ia ʻa e intermediate girls. Nau lele mita ʻe 400, lele mālie ʻaupito ia. Ko ʻene lava ia ko e fokotuʻutuʻu ko eni muʻa ko eni, ko e kalasi fē ia, Soni? Ko e, mana ko e kalasi fefine pē. Anga tau ko e open ia, ʻikai? Mahalo ko e senior ni ia, mahalo ko e open pē eni. ʻIkai. Ko e toe ko e open he ʻikai ke nau fainolo nautolu, ke nau fainolo pē nautolu ia he 400. ʻIkai ke. Tau tali pē, mahalo tau fanongo pē ki he Digicel Tonga Facebook page, mo lava. Tau kei tatali pē foki he lisi ko ia, ʻa ia ko Ko ia. Kautaha Digicel, Naʻe ʻosi ui mai ʻanenai kuo ʻosi e intermediate ia. Mai he ʻōfisa ko eni. Pea ko e toki fakaʻosi eni ʻa. Pongipongi, ʻoku fakatokangaʻi atu ko e kiʻi fakamalu pē taha e Digicel ʻoku ʻasi loto malaʻe. Kapau ʻe lava ʻo feingaʻi mai mo ha toe ngaahi fakamalu ke ngāueʻaki ʻe he kau ʻōfisiale ʻapongipongi, ʻuha pe laʻā, kei lava lelei pē ngaahi fakamalu. Ka ʻi heʻetau aʻu mai tautolu ki he taimi ni, tau kei fakamālōʻia ai foki ʻetau ngaahi kau sponsors ʻoku tau fononga mo ia. Taulanga Trading and Freight Services, Maʻufanga pea mo ʻAmelika, Christopher Financial Fatai, ko e Malupo Tyre Services, Tapu Finance, ko e Harbour Deck, Seaside Bar and Restaurant, Fakatoumafi Kava Tonga Trading and Finance, Tonga Post, pea mo e Five Star Company Limited. Tuku atu ko eni ko e kau lele toko fā ko eni, ʻikai ke tau ngā laveʻi mahalo ko e fakaʻosi eni e intermediate. Ka ko Tonga High ena he leini tuʻa ʻaupito. Tailulu ena ʻi loto mālie. Nau tau fetuli atu ko ē ki ai he taimi ni. Afe mai he mita 300 taimi ni, mavahe ʻaupito Tonga High ʻi muʻa. Tuli vave ʻaupito ʻa Tailulu mei he leini ko ē ʻi loto. Pea pehē foki ʻi Santelu pea mo Tupou High. ʻE leini ko ia ʻi loto ai pē. Afe mai he 200 taimi ni. Ō maʻu ʻaupito tulituli atu ʻa Tailulu. Ke ne maʻu atu ʻa Tonga High ki muʻa. Kei taki pē ʻa Tonga High. Afe mai ko ē ki he haʻo ʻe 150 he taimi ni. Vave ʻaupito ʻasi mai ʻa Tailulu he leini ko ia ʻi loto. Pea mo honau tafaʻaki pē nau toe kiʻi pamu mānava mai ʻa Tailulu ki heʻenau fefine lele. Afe mai ki he haʻo ki hangatonu. Nau kei matamata tatau mai pē. Vave ʻaupito tuli mai ʻa Tailulu he leini loto, kei taki mai pē ʻa Tonga High. Taki pē ʻa Tonga High ka ʻoku vave pē ʻa e tuli mai ʻa Tailulu. Nōmolo mai pē lele ʻa Tailulu ia. Haʻu he taimi ni ʻo aʻu mai ki he 30, aʻu ki he 20, fakalaka mai taimi ni, aʻu mai ki he 10, aʻu ki he tepi, fakalaka mai ʻa Tailulu. ʻUluaki mai ʻa Tailulu. Ua mai ʻa Tonga High. ʻOku tau fetuli mai ʻa Santelu he taimi ni pea mo Tupou High ki he tolu mo e fā. Tolu mai Tupou High, fā mai Santelu. ʻIa ko ia, ko ʻene tuʻu ia ʻi he taimi ni ia. Ngalingali ko ʻene toki lava ia intermediate mahalo ia. Ko ia te tau hoko atu tautolu he taimi ni ki he fakaʻosiʻosi pē ko ia ʻo ʻetau ngaahi lele ʻi he mita ko ia ʻe 400 ki heʻetau fānau fefine lalahi eni. ʻEtau fānau fefine lalahi eni te tau hoko ki ai, ʻa e senior. Ko e vaʻe ange ka hili e lele mita 400, te tau hoko atu ai pē ki he toe foaki mētali. Foaki mētali. Tau kau fakataha atu he houa ni, kei laʻā lelei pē ʻa Teufaiva. Huhulu mai huelo laʻā ʻoku ne ʻomai māfana ki Teufaiva he taimi ni. ʻI ai pē hono kiʻi angiangi. Ka ʻoku kei māʻopoʻopo lelei pē ʻa ʻetau fononga ʻatautolu ia ʻi he taimi ni, ē. Kae kehe, ko e anga ʻetau kau fakataha atu he taimi ni. Tau talitali pē ke hoko atu ko ē ʻetau 400. Anga tau ʻe ʻunu pē ki he foʻi hiti pē nai ʻe ua ki heʻetau fānau fefine lalahi, ʻa e senior. Ngalingali ko ia pē te tau ʻunu ki ai he taimi ni. Ko ia. Ko e ʻosi vahevahe ia ki he foʻi hiti pē ua. ʻEne tuʻu ko ena, kae fakakakato ai pē ia he senior ia, ē, fānau fefine senior ia. Ko ia ia Feleʻunga. Ko Feleʻunga Mafi. Kātaki kau officials ʻi he malaʻe fika ua ʻo e high jump. Ko e fānau fefine ko e senior. Kau officials he malaʻe. Ko Feleʻunga Mafi ena mei ʻApifoʻou, ko Uaitelose Tonutonu pea mo Nanise Loni mei ʻEua, ʻia ʻAna Kaufusi pea mo Susana Tuipulotu mei Lavengamālie, ʻia Jeffany Fale pea mo Patiola Tonga mei Liahona, Tonga Tupou mo Lepeka Kuki mei Kuini Sālote, ʻo Santelu ʻoku ʻi ai ʻa Noelini Tukutau, Tailulu ʻoku ʻi ai ʻa Maʻu Tuʻiono pea mo Sela Tuʻiono, ko Tonga High ko Lositika Feke mo Petilisa Tuipulotu, pea mo Tupou High ko Kathleen Lalakai. ʻA ia ko e, ʻi ai e ngaahi hingoa ʻiloa heni heʻetau fānau, nau ʻasi heni ʻi he lele. Leini ʻuluaki, he hiti ʻuluaki, ko ʻApifoʻou he leini ʻuluaki. ʻA ia ko e vakai ko ē ki he lisi ko ʻApifoʻou pē taha. ʻA ia ʻoku ou tui pē ko Feleʻunga eni, ē. Feleʻunga Mafi eni mei ʻApifoʻou. Leini ua atu ki ai ko Liahona, ʻa ia ko Jeffany Fale. Leini ʻe tolu atu pē ki ai ko ʻEua. ʻA ia ko Uaitelose. Leini ʻe fā atu ki ai ko Kuini Sālote, ko Tonga Tupou. Leini ʻe nima ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Hai. Ko Lositika. Lositika Feke. Leini ʻe ono ʻoku ʻi ai ʻa Tupou Hai. ʻA ia ko Kefilini Lalakai ia. ʻA ia ko e kau lele ko eni ko e kau ngaahi hingoa tuʻukimuʻa eni he lele. Te tau toki vete pē mei he tepi. Ka ko ia ko e toko fitu ia te nau lele ko ia ʻi he hiti ʻuluaki ko eni, mita 400, ʻa e fānau fefine lalahi, pe ko e senior. Nau pasi mai pē nautolu ʻaneafi, nau toki pasi pē nautolu he Tokonaki. Ko ia eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, teuteu atu. Nau ʻosi tuʻu ko honau ngaahi tuʻuʻanga, teuteu. Tuku, ʻalu. Mita 400. Lele he taimi ni e leini ko ia ʻi loto. ʻIlonga ʻaupito ʻa Tailulu ia. Tailulu ena kuo ʻosi mavahe hake ʻa Tailulu ia. ʻO Tuʻiono ena ia. Ko e ʻilo ko Maʻu Tuʻiono. ʻA foʻou ena ʻi loto ʻaupito Feleʻunga Mafi. Vave ʻaupito mo e tulituli ʻa Liahona ia mei loto ʻaupito ʻa Feke. ʻI he lele ko ia, pe ko Patiola Tonga, ko Liahona ia. Afe mai ko ē ki he 200 taimi ni, kei taki mai pē ʻa Tailulu. Hoko atu pē kia Foʻou, Liahona. Tonga Hai ena e leini ko ia ʻi tuʻa, ʻoku vave ʻaupito pē mo ʻene tulituli hake. Nau afe mai ki he 150, kei taki mai pē taimi ni ʻa Tailulu. Tailulu, ʻa Foʻou, Liahona, Tonga Hai. Vave ʻaupito e ʻunu mai ʻa Tonga Hai mei loto. Nau afe mai ke haʻu ko ē ki he hangatonu he taimi ni, kei Tailulu, ʻa Foʻou, vave ʻaupito e ʻunu mai ʻa Tonga Hai ia. Tonga Hai ena ʻi loto ʻoku haʻu. Tau kei taki mai pē taimi ni ʻa Tailulu. Tailulu, ʻa Foʻou, Tonga Hai. Tailulu, ʻa Foʻou, Tonga Hai ena falaka mai ia. Fika ua mai Tonga Hai. Tuli mai Tonga Hai ki he fika ʻuluaki. Haʻu, haʻu he taimi ni ki he mita ʻe 30. Haʻu ki he mita 20. Haʻu ki he 10. Falaka mai taimi ni ʻa Tonga Hai ʻo ʻuluaki. ʻUluaki ʻa Tonga Hai, ua Tailulu, tolu mai Liahona. ʻO toki fā mai ʻa Foʻou. ʻO ia ko e ngaahi hingoa ia ʻoku tau talanoa ki ai. ʻA e Lositika Feke. Tautautefito ki Tonga Hai. Mavahe ʻaupito ʻa Tailulu pea ne takai hake ko ia mei taimi e mita ʻe, tau pehē pē mita pē 20 pea aʻu ki he tepi, ko e mita ʻe 10 toki fakalaka mai ai ʻa Lositika Feke ko ia ʻo Tonga Hai. Kae talu ʻene tautauhi mai pē ʻi loto, takai mai he mita ko ē 200, teʻeki ai pē ke toki hiki mai pē he toe mita 110 nai pe ko e toe mita 120. ʻO vilo mai ko ē ki he, keve mai ko ē ki he 100. Mahino ʻene hikiʻi ko ia ʻene sipiti, hikiʻi ʻene uma, ʻo haʻu mai pē ʻo ne ikuna e feʻauhi ko eni. Ko ia, ko e anga ia ʻo ʻetau lele, ʻetau aʻu mai ko ē ki he taimi ni, tau ʻunu mai ki he hiti fakaʻosi ʻo e mita 400 ʻa e tamaiki fefine. ʻA ia ko ʻetau fānau fefine lalahi pē ia. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Tuʻiono ia mei Tailulu. Leini ua ko ʻEua ʻoku ʻi ai ʻa Nanise Loni. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie ko Suliana Tuipulotu. Leini hono fā ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Hai ko Tuipulotu. Leini hono ono ko Kuini Sālote ia Lepeka. Pea ko e leini fitu ki tuʻa ko Liahona ia ko Fale, pe ko Tonga, Patiola Tonga. ʻAi ke, ko ia ʻoku nau tuʻu he taimi ni, leini ʻuluaki ʻa Tailulu, leini ua Tonga ʻa ʻEua. Leini tolu ʻa Lavengamālie, leini fā Tonga Hai, leini nima Kuini Sālote, leini ono ki tuʻa ʻa Liahona. ʻOsi hinehina ngaahi fuka. Teuteu ai. Ua, ʻalu. Ono ena ʻoku nau lele taimi ni. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa Liahona ia leini ko ia ʻi tuʻa. Liahona ena e leini ʻi tuʻa. Patiola Tonga. Vave ʻaupito mo e ʻasi ʻa Lavengamālie. Lavengamālie ʻi loto. Lavengamālie ena ia pea mo Kuini Sālote. Pea mo ʻEua ena ʻoku tulituli pē mei he leini ʻi loto he taimi ni. Liahona, lavengamālie, ʻe ua ena ʻoku tulituli hake taimi ni ki he fika tolu. Ki Kuini Sālote, nau unu atu ki he mita 200 he taimi ni, kei taki pē ʻa Liahona. Vave ʻaupito tuli hake lavengamālie leni loto. ʻE ua ena pea mo Kuini Sālote mo Tonga High pea pehē foki Tailulu. Vave ʻaupito pē ena toe unu mai. Nau afe mai ko ē ke haʻu ki he 150 taimi ni, ʻosi unu mai ʻe ua. Unu mai ʻe ua he taimi ni ke haʻu ke fakalaka mai he taimi ni. ʻE ua ena, ʻApifoʻou. Pea mo Liahona ʻoku tō atu ki mui, nau afe mai ko ē ki he hangatonu. ʻE ua. Fakalaka mai taimi ni ʻe ua ia. ʻI ʻApifoʻou. Kuini Sālote ena ʻoku tuli mai ena tafaʻaki. ʻO aʻu mai Kuini Sālote ena ʻoku fakalaka mai ia. Kuini Sālote. Lavengamālie ʻe ua. Kuini Sālote eni kuo ʻosi mavahe mai ia. Aʻu mai taimi ni ʻa Kuini Sālote ko e toki fakalaka mai mo Liahona. Haʻu ʻa Liahona he taimi ni fika ua, tolu mai ʻe ua, fā lavengamālie. Kuini Sālote, Liahona, ʻe ua, lavengamālie, pea toki Tonga High mai. Pea ko eni ʻoleva mo Matuku ko Santelū eni fakaʻosi mai. Aʻu mai mo Santelū, ko e tau lava ia ko e tau mita 400, ʻa e tau ngaahi hiti e tau fānau fefine ia. Mālie ʻaupito e lele. Mālie ʻaupito e melie, tatau tefito ki he fafā mei Kuini Sālote. Naʻe ʻikai ke kau ia he tau siofi ko ia ko e haʻu ko eni ko e mita 200 toki ʻasi mai pē ia he mita naʻe 80. Hiki mai ai pē haʻu pē ia ʻo, haʻu ai pē ʻo ʻuluaki. Toe kiʻi tokoni ʻaupito pē foki mo e veʻe vave ia ē. Ko e fakafofonga ko ē mei ʻEua pea mo ʻApifoʻou. Toe hiki mai pē ʻa Liahona ia ʻo ua mai ki he fakafofonga ko ē pea mei Kuini Sālote. Kae kehe, lele mālie ʻaupito ia. Ko e soko mālie taha eni, tau aʻu ko ē ki he fānau tangata iiki ʻaupito, pe ko e Midget Boys. Hangē ko e tau kakato e treki he foʻi heat ʻuluaki ko eni, toko valu. ʻI he Midget Boys, naʻe mei ʻApifoʻou ʻoku lele mei ai ʻa Pita Vātaufa, ʻEua ʻoku lele mei ai ʻa Penaia Taʻo Tafea, Langakali Ma Faivalu pea mei ʻEua. Ko e ako lotoloto ko ia ʻa e Uēsiliana ʻoku lele mei ai ʻa Sosifa Vaʻai, Viliami Tausisi. Ako lotoloto ko ia ʻa e Puleʻanga ʻi Hahake ko Siaosi Halaevalu, pea mo ʻIfalemi ʻOkusi. Hihifo ʻoku lele mei ai ʻa ʻEnitonio Palepale, pehē foki kia Leli Faʻavae. Ko e vahe kolo ʻoku lele mei ai ʻa Maʻake Pulu pea mo Koliniusi Fonoifua. Ko Lavengamālie, lele pē mei ai ʻa Samiuela Mailau pea mo Lepolo Tupou. Ko Liahona ʻoku lele mei ai ʻa Paea Mafi pea mo Sone Taliaʻuli. Kau talifaki Sam Tupou, Sone Faletau, ʻAmanaki Ika, Sila Pangai, Tōmasi Mafileʻo, mo Sepeti Lātū. Ko e fakafofonga ko ia pea mei ʻEua. Tau sio ange pe ʻoku haʻu siʻisiʻi taha he foʻi lele ko eni. Ko e fakafofonga ko ē mei ʻEua. Ko e tau sio sipoti ko e fakafofonga mei ʻEua, ʻoku ʻova hifo he tui ki lalo. ʻA ia ʻoku mahino ʻa e kiʻi siʻisiʻi ko e fakafofonga pea mei ʻEua. Sai, tuku pē ki ʻEua ke ne fakakaukauʻi ē. Lele ko eni toko valu, ko e fānau tangata iiki ʻaupito eni pe ko e kau pēpē. Kau eni he faʻahinga lele mālie ʻaupito. ʻOku sio mai ko e hiti ʻe nima. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki eni, ua, tolu, fā, ko e hiti ʻe nima. Fiefia e fānau heʻenau ʻasi hake he paaki Teufaiva. Meimei ko e tokolahi taha eni e fānau ko eni. Ko ʻenau toki hū mai eni he ʻapiako Lautohi ʻi he taʻu kuo ʻosi ka nau hū hake eni ki he ngaahi kolisi. Ka ko e Harbour Tech. Moutolu ko ena ʻoku mou fiemaʻu e meʻatokoni lelei taha. Teufaiva, ʻoku ʻi ai hona fuʻu tēniti ai. Talaange pē ko hoʻo fiemaʻu ka nau kuki ʻe nautolu e fakatatau hangē tofu pē ko e meʻa ko ena ke fakaʻamu ki ai. Māfana, toe moʻui lelei, pea fakapapauʻi ʻoku malu ē. Taimi naʻa tau lava e fakafofonga ko ē pea mei Liahona he puna ʻakau. Mahalo ko e lele eni ko e puna eni international ko e fānau ʻi he kau fānau toe kiʻi lalahi ange. ʻIkai. Hangē tā ko e open eni. Taimi tatau pē kuo maau mālie ʻi loto e toko valu, ke nau, ʻikai, toko fitu pē. Ke nau hanga ʻo vakaiʻi e ngaahi taimi lelei heni toki toʻo ia, ke toki fainolo ʻapongipongi pe ko e ʻaho Falaite. ʻIkai, ʻaho Falaite, fainolo. ʻA ia ko e ngaahi hiti ko ē naʻe fai ʻaneafi, ngaahi event ko ē naʻe fakahoko ʻaneafi, ke fainolo ia ʻapongipongi. Ka ko e ʻaho ni, fainolo ia ki he ʻaho Falaite. Leini ʻuluaki, ko e ako lotoloto ko ia ʻo e Uēsiliana. Leini hono ua, ko e ako lotoloto ko ia ʻa e Puleʻanga ʻi he vahe kolo. Leini tolu ʻa ʻEua. Leini fā, ko e ako lotoloto ko ia ʻo e vahe Hahake. Leini nima, lele mei ai e fakafofonga mei ʻApifoʻou. Leini ono, ko e Hihifo ia. Ako lotoloto ʻa e Uēsiliana Hihifo, pea ko e leini fitu. ʻoku lele mei ai e fakafofonga pea mei Lavengamālie. Lavengamālie, ʻalu pē ke toki aʻu mai ʻanai ki he tau suku. Pā Fanahitanimi, kiʻi false start e fakafofonga ko ē pea mei, ʻikai. ʻA ena ʻi muʻa, Lavengamālie, ko e fatu ke fakaʻilonga ko ena ko ē Falani, ngata ko e moʻui ʻa Kalaisi. Ka ko e popo ko eni ko ē pea mei he ako lotoloto ʻo Uēsiliana, leni ʻuluaki. Mataʻi vave mai pē. Taimi tatau pē foki, lolotonga tā mai ʻa Liahona ʻenau sāsā. Ka ko e tuʻukimuʻa ʻaupito ʻa Liahona he taʻu ni he fakakēkē. Mālie ʻaupito taha ʻenau haka. Pea mālie ʻaupito. Kae kehe, ko e hiti ʻuluaki, Midget Boys, pā Fanahitanimi, manga mai toko fitu ko eni. Vave ʻasi pē ko ē fakafofonga pea mei he vāhenga lotoloto. ʻIkai, vave hū atu ʻe ua. Nau ʻalu Fanahitanimi ki he mita ko ē 300, ʻapou. ʻApou he leni ko ē ki loto. ʻApou he leni ko ē ki tolu ko ē ki tuʻa. Nau ʻalu Fanahitanimi ki he mita ko ē 280. ʻApou, mangamanga lalahi ʻa ʻapou. Ka ko e fakafofonga mei ʻEua, toe manga atu pē mo e fakafofonga mei ʻEua. Nau ʻalu Fanahitanimi ki he mita ko ē 220. Kei taku nā ʻapou. Te kau e fitai e fakafofonga ko ē pea mei Vahekolo. ʻAlu Fanahitanimi ki he mita ko ē 180 Fanahitanimi. ʻAlu ʻapou, ʻapou, fakafofonga ko ia ako lotoloto ko ē puleʻanga. Nau ʻalu Fanahitanimi ki he mita ko ē 200. Ki he mita ko ē 130 Fanahitanimi. Kei taku nā ʻapou, ka manga mai ʻEua ʻi loto. Manga mai pēpē ʻEua ʻi loto. Haʻu Fanahitanimi ki he mita ko ē 100. Mavahe ʻaupito mai ongo fakafofonga ʻapou pea mo e fakafofonga ko ē ako lotoloto ka ʻoku manga mai ki pēpē ʻEua. Hiki mai ʻapou ia. Hiki mai ʻapou. Hiki mai fakafofonga mei ʻapou. Hiki mai pea mo ʻEua. Hiki mai mo e fakafofonga mei ʻEua. Haʻu Fanahitanimi ki he mita ko ē 120, mita ko ē 80 Fanahitanimi. ʻAlu ki he mita 40 ʻEua. Haʻu Fanahitanimi ki he tepi, haʻu mai ʻapou. Fika ua mai fakafofonga ko ē, hiki mai pea ʻEua. ʻOua, mālie ʻEua. Mālie ʻEua. ʻA e fakafofonga ko ē pea mei ʻEua. Tuai e hiki mai fakafofonga mei ʻEua. Sio kei lahi pē ʻene mānava kapau naʻe toe kiʻi lōloa atu. ʻA e kapau naʻe hiki mai pē, pea mei he mita ko ē 200. Te u talanoa lahi ʻaupito ki he faiako sipoti ʻa ʻEua ʻanai. ʻO fekauʻaki pea mo e ʻikai. Sai pē naʻe ō mai pē ki tamasiʻi. Leni ʻuluaki ko Tonga Hai, leni ua ko Liahona, leni tolu ko ia Tailulu, leni fā. Mou lue ke vave ke u fakatokangaʻi atu e leni pe ko e hā e meʻa ʻoku tuʻu ai. Ka ko e leni tolu ʻa Tailulu, leni fā ko Takuilau, ʻikai ko e fakafofonga ko ē mei he ako lotoloto ʻa e Uēsiliana. Hoko mai mei ai, hoko mai mei ai ʻa Moʻunga ʻOlive, Takuilau pea mo ʻAtele. Lele mālie eni. Tautautefito ki he fakafofonga mei Tonga Hai, pea mo ʻAtele. ʻIkai foki ke lau ko ē ki he pēpē Tailulu. Sio atu ko ē ki he lalahi ko eni mei ai. ʻA e tuʻunga midget ē, ko ʻetau sio atu tautolu ia, ko ʻetau sio atu foki tautolu Soni ki heʻetau kau leka midget. Ko e hangē pē ha lele kau pēpē ia, ē. Lahi ʻaupito, iiki ʻaupito ia he fanga kiʻi toʻu ko eni ʻi he midget. Iiki ʻaupito. Mālie ʻaupito e lele ko eni ʻanai, e kiʻi pēpē ko ē mei ʻEua, ē Melie. Ko ia. ʻOku fakatokangaʻi mahalo ʻe kiʻi hala ʻi he taimi hiki. He ʻoku kei toe pē hono ivi, kei lele mai, ʻa e kapau naʻe toe kiʻi lōloa. Naʻe kei pehē pē he pēpē ʻEua ia ʻoku kei kaka moʻunga pē. ʻIkai ke ne ʻilo kuo ʻosi hifo e teleʻa. Kuo ʻosi hifo e teleʻa, kuo aʻu ki uafu kae hangē pē he kaka moʻunga. Mālie. Kae kehe, tau hanga atu eni ki he hiti hono ua, ʻa e fānau tangata iiki ʻaupito. ʻI ai ʻa Tonga Hai, ko Liahona, ko e pēpē Tailulu. Tailulu, Moʻunga ʻOlive, tatau pē nautolu. Mimi ka, ako lotoloto ko ē Uēsiliana, ko e fakafofonga ko eni ko ē pea mei Liahona, pea mo Tonga Hai. Mahino pē foki Melie he taimi ni, ʻa e toe malu ange, pea toe fakapapauʻi ange ʻa e taʻu. Manatuʻi foki e taimi ko ē naʻe fua ko ē midget naʻe meimei fua pāuni ia. Pea ko e ʻikai ke he ʻalu ko ē he ʻakapulu ia he taimi ko ē, ka ko e taʻu eni he taimi ni. Fālahi e kau mai mei motu mo e ngaahi foʻi tohi taʻu ia naʻe vela. Toki fakatokangaʻi ki mui. ʻIkai ke he, ka ko e taimi ni, kau pēpē ʻatā pē foʻi hiti ia ko eni. Tonga Hai, Liahona, Tailulu, ʻo Moʻunga ʻOlive, Takuilau, ʻAtele, pea mo e ako lotoloto ko ē Uēsiliana. Pā e Fanahitanimi, manga kotoa atu. Vave ʻaupito pē ʻalu atu ko ia ʻa e fakafofonga ko ē mei he ako lotoloto Uēsiliana. Mo Tailulu, ko ʻAtele, piki pē ʻAtele ʻi muʻa. Tonu ʻaupito pē, sio atu ki he mangamanga mai fakafofonga mei ʻAtele, ē, Livi. ʻOku mangamanga lelei pē. ʻA ia ʻoku teʻeki ke hiki ia. Nau ʻalu hake taimi ni ki he mita ko ia ʻe 220. Kei taki ʻAtele, fika ua fika Takuilau. Tolu hifo ki ai fakafofonga pē mei he ako lotoloto ko Uēsiliana. Ka kuo vave hiki atu ko ia Tonga Hai mo Liahona ʻi mui. Nau leini nau ʻi loto. Takai hake taimi ni nau. Piko hifo taimi ni he mita ko ia ʻe 180 taimi ni ke mavahe mai pē ʻAtele. Fika ua mo ka Takuilau. Hū mai fakafofonga mei Tonga Hai, hiki mai Tonga Hai mo Liahona ʻi loto. Hiki mai Tonga Hai mo Liahona ʻi loto. Nau takai mai taimi ni, ʻosi mavahe mai pē Takuilau ia pea mo ʻAtele. Mavahe mai Takuilau mo ʻAtele, nau toho maʻa mai naua. Kau mai taimi ni ki he mita 90, ʻe maʻu mai Takuilau. ʻE maʻu mai Takuilau ʻa ʻAtele. Kau mai taimi ni ki he mita ko ē 80, nau toho mai, toe hiki mai ʻAtele, hiki mai Takuilau, hiki mai ʻAtele, hiki mai Takuilau. Nau haʻu taimi ni ki he mita ko ē 80 taimi ni. Hiki mai ʻAtele. Vave nau haʻu fakafofonga mei ʻAtele, haʻu mai ʻAtele ki he tepi. Lele mālie ʻaupito ia. ʻAtele, Takuilau, tolu mai ki ai Tonga Hai. Fā mai ki ai fakafofonga mei he ako lotoloto ko Uēsiliana pea toki nima mai ki ai Liahona. Fakaaʻuaʻu mai eni ʻa Tailulu, pea mo Moʻunga ʻŌlive. Hanga tau. Ko e fakafofonga ni pē. Fuʻu lahi e Falani e fakafofonga ko eni. Hangē ʻoku ne hanga ia ʻo uesia lele ko ē ʻa e talavou ko eni. Kae kehe. Lele mālie ʻaupito ia fakafofonga ko ē mei ʻAtele mo Takuilau. Ko e moʻoni pē kātaki lahi. Hiti hono ua ia ʻa e fānau tangata iiki ʻaupito, pe ko e Midget Boys. Nau aʻu mai eni ki he hiti hono tolu. Hiti hono tolu eni. ʻI lahilahi ʻa e fiemaʻu e tokoni ko ē kolosi kula e fanga lele ko eni, tautautefito ki heʻetau fānau iiki. Teuteu atu eni ki he hiti hono tolu ʻa e Midget Boys, ka ko e lele mita ʻe 400. Leini ʻuluaki ʻoku lele mei ai ʻEua, leini hono ua ko Tupou Hai. Ko ia? Tupou Hai. Ko e leini hono tolu ki ai ʻa e ako lotoloto ko ē ʻo Uēsiliana. Leini hono fā ko ia Tonga Side School. Sio ki he faʻahinga pāhauhau ʻo Tonga Side School. Leini hono nima ko ia Toloa. Leini hono ono ko e ako lotoloto ko ia ʻa e puleʻanga ʻi Vāhenga Kolo. ʻIkai, Hihifo. Hahake. Pea toki hoko mai Vāhenga Kolo ko ena ʻi he leini ko hono fitu. ʻE toe lahi ange pē foki ʻa e fānau ko eni lele. Pea ʻoku ou ʻilo, pe anga fēfē sipoti ʻa Lautohi. Naʻa ku nau sipoti ko nautolu ʻo fomu. Ē? Fomu pū he taimi ni. Fai fana he taimi ni. ʻAlu atu Tonga Hai. Ko ʻEua he leini ko ē ʻi loto. Pea mo Toloa. Tonga Side School pea mo Toloa. Tonga Side School pea mo Toloa mo Tupou Hai. ʻOsi taha ʻi papa. Ko e fā ʻi muʻa tolu mui. Tau ʻalu he taimi ni mita ko ia ʻe 250. Ia 250. Manga lalahi ʻa Tonga Side School ʻi loto, Toloa ʻi muʻa, kei taki mai pē Toloa, Tonga Side School ʻi loto. ʻAlu hifo Toloa, mavahe hifo Toloa ia. Afe hifo Toloa he taimi ni he 200. ʻAlu hifo Toloa, kei taki pē Toloa, mita 180, kei taki pē Toloa, ka huhu hifo Tonga Side School he leini ko ē ʻi loto. Vave ʻaupito manga mai e pēpē Toloa. Haʻu he taimi ni ki he mita ko ē 150, 120 he taimi ni. Manga mai ʻa Toloa, kei taki mai pē Toloa he taimi ni. Naʻa mo e taimi ni toe 110, naʻa hanga mai e tepi he taimi ni. Toe haʻu ko ē Tonga Side School, mavahe mai Toloa ia. Mavahe mai Toloa, fika ua mai ki ai e Tonga Side School ko toe ʻaupito. Hiki mai pea mo Tupou Hai. Haʻu pea mo ʻEua he leini ko ē ʻi loto, pea mo Tonga Hai. Tau haʻu he taimi ni. Toe pē mita ʻe 30 pea ko e tepi hiki mai Toloa ia. Haʻu mai Toloa, pēpē Toloa. ʻUluaki mai ʻa Toloa. Haʻu mai fakafofonga pea mei Toloa. Ua mai ki ai ʻa Tonga Side School. Tolu mai ki ai fakafofonga mei Tupou Hai. Fā mai ki ai ʻa ʻEua. ʻEua. ʻEua meimei tuʻa ʻEua. Nima mai ki ai ʻa e fakafofonga ko ē mei he ako lotoloto ko ē Uēsiliana. Ono mai ki ai ʻa e Vāhenga Kolo pea toki fitu mai ʻa e fakafofonga ko ia ʻa e ako lotoloto Uēsiliana. Lele ko eni ko e toko ono eni. Haʻu ko eni ko e toko ono hiti hoko. Lele mālie ʻaupito ne fakahoko e fakafofonga ko ia pea mei Toloa. Kiʻi vave ʻaupito foʻi haʻu he foʻi hiti ko ena teʻeki ʻosi, tautautefito hono taki mai ʻe Toloa mei he kamata pē ia. Toe mālie ʻaupito e fainolo ʻi he ʻaho Falaite ʻi he mita ko ia 400. Ko e mitseti pē eni. Teʻeki ai ke tau aʻu ki he junior. Teʻeki ai ke vaeua e tamaiki tangata. Ka ʻoku ou fakafuofua ʻalu hake eni ke hoko e taha. Mahalo pē te tau pē miniti ʻe 5 pea hoko e taha he taimi ni, Meli. Pē miniti ʻe 5 pea hoko ko e taha. Fakafuofua. Ko e ʻasi e taimi ē. ʻOsi eni pea foaki mētali. Mahalo ko e haafe ʻe 2 ʻi he ʻosi ki ai e lele ko eni. Midget Boys, ʻa ia naʻa lau atu ko ia ʻanenai, ʻa ia ko e ngaahi hingoa ai. ʻI ai pē mo Lātū, Lātū pē mei he Moʻunga ʻi he Mamaloa. Mamaloa Side School, ʻi ai ʻa Lātū, Lātū mo Soape Kulikefu. Ko Moʻunga ʻŌlive, ko ia ʻa Peni Loea Musie pea mo Filimone Valu. Ko Takuilau, ko Tailulu. Tailulu ko ia ʻa Paea Sinamoni mo Teuteu Hōpoi, Takuilau ko ia ʻa ʻOfa Feʻao pea mo Samiuela ʻAmone. Kolisi Tonga ko ia ʻa Lomani Tisa Mausia pea mo Siaosi Mafi. Tonga Hai ko Kunsen Foliaki pea mo Filon Tenisi. Filon Tesi Lātūʻila. Ko Tonga Side School ko ʻIsileli ʻAholelei pea mo Simani Kalavi. Ko Toloa ko Sione Fātupou pea mo Sosaia Maʻiongi. Pea mo Sione Tamoʻua mei Tupou Hai mo ʻOfa Tauelangi. Hiti hono tolu eni taimi ni. Hiti hono tolu eni ʻa e Midget Boys ko e Pēpē Tailulu. Hiti hono fā eni e Midget Boys. ʻA ia ko e ʻosi pē eni, toe pē tau foʻi hiti ʻe taha pea ʻosi e Midget ia. Tau hoko atu ki he Junior. Pā tana e taimi ni, mavahe atu e kau lele, vave na takiʻi foki e fakafofonga e leini ki tuʻa, pea mei he ako lotoloto ko ē Uēsiliana. ʻAlu atu ki ai pea mo Liahona, ʻalu atu ki ai pea mo Liahona. Nau ʻalu hifo taimi ni ki he mita ko ia ʻe 300 he taimi ni. Manga hifo Liahona he leini ko ē ʻi loto. Manga hifo Liahona ko ē ʻi loto. Vave ʻaupito ʻasi e fakafofonga ko ē pea mei Liahona. Aʻu atu taimi ni ki he mita ko ia 200. 250. ʻAlu hifo taimi ni ki he mita ko ia 200 he taimi ni kei taki mai. ʻAsi mai Liahona ia he leini ko ē ʻi loto. Nau piko hifo eni he mita ko ē 180 ki holo fakafofonga ko ē mei Liahona. Holo fakafofonga ko ē mei Liahona, hiki hake fakafofonga ko ē ʻi tuʻa. Pea mei he ako lotoloto ko ē Uēsiliana. Holo mai fakafofonga ko ē mei Liahona, toe vavevave mo tuli hifo ko ia ʻa e ako lotoloto ko ia ʻa e puleʻanga. Pea mei Hahake, vave ʻaupito ʻenau tuli mai. Nau ʻalu hifo taimi ni ki he mita, toe hiki mai Liahona. Aʻu mai taimi ni ki he mita ko ia ʻe 100. Toe hiki mai fakafofonga pea mei Liahona, na toho maʻa mai mo fakafofonga ko ē pea mei ako lotoloto ko ia Uēsiliana. Na haʻu loua pē. Toho maʻa loua mai pē, na aʻu mai taimi ni ki he mita ko ia 40. Hiki mai pea mo Liahona, hiki mai mo fakafofonga ia pea mei he ako lotoloto ko ē Uēsiliana. Aʻu mai taimi ni ki he tepi, ʻuluaki mai ʻa e fakafofonga ko ē mei he ako lotoloto Uēsiliana, ua mai Liahona, toki tolu mai ki ai ʻa e fakafofonga ko ē mei he ako lotoloto pea puleʻanga ka ʻi he vāhenga Hahake ia. Nima mai ki ai ʻa Tailulu, toki fika ono mai ki ai ʻa Moʻunga ʻŌlive. Mālō, mālō fānau e lele. Hiti fakaʻosi eni. Hiti ko eni, fakafuofua kuo nau toko ono. Tupou Hai he leini ʻuluaki, fakafofonga pea mei ʻAtele mo Toloa. Ko e toho mālie eni. Tonga Side School, Tonga Hai, ko ʻAtele mo Toloa. Mahalo ko e siʻisiʻi taha eni e kau lele ko eni e pēpē ko ē pea mei Tupou Hai. Nau leini loto ia. Leini fā ʻAtele, leini nima, ʻa ia ko Toloa ia, leini ko ē hono nima. Tonga Hai he leini hono tolu. Tonga Side School ʻi he leini hono ua ia. Tupou Hai he leini ʻuluaki. Talitali eni ki he heat fakaʻosi eni e fānau iiki ʻaupito pe ko e midget. ko ē, sio ki he tangutu mai ko ia ʻa e Junior Melie, ʻo hiti ʻa e ono. Tō atu, tō atu ʻene tokolahi ʻana ia. ʻA ia ko e hiti fakaʻosi eni. Tupou High, Tonga Side School, Tonga High, ko ʻAtele, ʻi ai pea mo Toloa, mo e fakafofonga ko ē mei Takuilau. Mahino ʻaupito pē ʻa e iiki ko ia ʻetau fānau. ʻAlu ke toe iiki ange. Hinehina. Hinehina mai Fukae Tanimi, on your mark. Hiti fakaʻosi eni. ʻOsi eni e taha he taimi ni, mahalo te tau fakamaʻumaʻu mai heni ki he hoko ʻe ua. Feinga lele pē eni ke toe ʻai start, ko e 100 pē mo e 200. Tuʻu. ʻE kiʻi taʻofi siʻi ko e fakafofonga ko ē mei Takuilau ke maʻu e fakatonutonu. On your mark. Ko Tonga ti Toloa mo ʻAtele tuku pē mei ʻikai ko Toloa eni ke ngāueʻaki. ʻA ia ko Takuilau pē mo Toloa ke ngāueʻaki e start ko eni. Set. Pā Fukae Tanimi. Nau mavahe kotoa atu. Ka ko ʻAtele pea mo Toloa. ʻAtele mo Toloa. Hū hake ʻAtele he leini ko ē ʻi loto. Nau ō mai Tanimi ki he mita ko ē 300 he taimi ni. Taku mai Toloa. Fekau ʻAtele ka mangamanga lalahi hake pē ʻAtele. Leini tolu mo e fā. Tō ʻaupito Takuilau ki mui. Naʻa ʻalu hake Tanimi ki he mita ko ē 220. ʻAtele mo Toloa. Naʻa pipiki hake pē. Naʻa ʻalu hake Tanimi ki he mita ko ē 200. Kiʻi tomo hake ʻAtele ki muʻa, ka ʻoku piki pē Toloa. Naʻa takai hake mita ko ia 180 he taimi ni kei taki pē ʻa ʻAtele, fekau ʻa Fika Toloa. Tōmui ʻaupito e kau lele, ko eni foʻi mavahe mai ko ē mui, ʻAtele pē mo Toloa ʻi muʻa. Naʻa haʻu Tanimi ki he mita ko ē 110, kei taki mai pē, naʻa matamata tatau mai pē. Naʻa piko mai ki he 100 he taimi ni. Naʻa haʻu he taimi ni hanga mai ke piki, tomo mai ʻAtele. Hiki mai Toloa mei mui. Kiʻi mavahe mai ʻAtele ka hiki mai pē mo Toloa. Toe mita 80, kei hiki mai Toloa, hiki mai Toloa, hiki mai ʻAtele. Hiki mai Toloa, kei hiki mai pē mo ʻAtele. Lele mālie ʻaupito, naʻa ō mai Tanimi ki he mita ko ē 40, kiʻi mavahe mai ʻAtele, ka hiki mai pē Toloa. Aʻu mai Tanimi ki he mita ko ē 20, muʻa mai ʻAtele, ʻuluaki ʻAtele, ua Toloa, Tupou High, toe hiki mai ʻa Tupou High ia. Pē Tupou High, fakalaka mai Tonga High, haʻu e pē ʻo tolu. Fā mai Tonga High, nima mai e fakafofonga ko ē pē mei Takuilau, pea toki fakaʻauʻau mai eni ʻa Side School. ʻA ia mahalo ko e tōmui e fakafofonga mei Takuilau ko ʻene fuʻu tokanga ki he starter ʻanenai ē Livi. Ko e fika nima ia toki ono mai ʻa Tonga Side School. ʻUnu mai Tonga Side School ko e ke aʻu ki he laini. Ko e ke Side School. ʻAu ia tuʻu he tepi ko e ke feʻao ia ki he tepi. Ko e ʻate kau kolosi kula ʻo kiʻi fakaʻau mai ki he tepi. ʻO fakaʻau mai he tepi. Ē, mālie. Tau teuteu atu ai tautolu ia ki heʻetau fānau tangata iiki eni e junior. ʻA ia ko e foʻi hiti ʻe ono ko ena. Ke fakamālō ki he Vaihola Malupō, pea mo e Malupō Tyre Services ʻi Maʻufanga, pea mo e pehē foki honau vaʻa ko ia ʻa e Masterclass Tyre ʻi Vaipua, ʻi Vavaʻu. Fakamālō lahi he poupou mai. Fakamālō heni ki he fakafofonga Tongatapu 2, Semi Sisika, pea mo e kautaha ko ia Five Star Company Limited. Pehē foki ʻa e fakamālō ki he Taulanga Trading Freight and Services, mei Maʻufanga pea mo ʻAmelika Lahi. Uta, ʻave uta ki ʻAmelika. Pea pehē foki he Christopher Finance ʻo Fatai. Ko e ngaahi poupou kotoa ia tau kau fakataha ai ʻi he fakamafola ko ia ʻo ʻetau sipoti. Ka ko e teuteu atu eni ki heʻetau fānau tangata iiki ʻa e junior. Hangē pē ko e ko hono ʻomai ʻetau lisi, ʻoku fakalūkufua mai pē hono ʻomai ʻetau lisi. Ka toki ʻoatu ai pē mei ai e hingoa ko ē ʻetau fānau. Christopher Havea mo Tama Ongosi, ko Ongosia mei ʻApifoʻou. ʻE ua kia Stanley Taufuʻi pea mo Soape Hungalu. Ko Sefo Filimone mei he Akolotoloto. Ka ko e leini ko e hiti ʻuluaki eni kia Hihifo. Nau ʻunu atu eni ki heʻenau ʻuluaki mita 400 eni, toko ono ko eni ʻoku nau lele ko eni. Vave ʻaupito ʻa ʻAsa ʻEua pea mo Hahake. ʻApifoʻou e leini tuʻa. Kae pehē foki ki Mamaloa. ʻI he tafaʻaki ʻoku ʻoma ʻaupito ʻa ʻAsa ʻApifoʻou ia. ʻApifoʻou ena ʻoku ʻosi mavahe hake ki muʻa he taimi ni. ʻEua he leini ko ia ʻi loto. Pea pehē foki ki vahe Hahake. Akolotoloto Hahake. Pea mo e leini ko ia ʻi tuʻa, ʻoku ʻi ai ko ia ʻa Akolotoloto he taimi ni. Nau afe mai ki he 150, afe mai ki he 200. Ki he 150, nau kei taki mai pē taimi ni ʻApifoʻou, vave ʻaupito tulituli mai ki ai he tafaʻaki pea mo ʻEua, pehē foki Hahake. Nau haʻu eni ke vilo mai ko ē ki he hangatonu. ʻEua ena ʻoku ʻosi aʻu mai ʻEua ia, falaka mai taimi ni ʻEua. ʻApifoʻou pea mo Hahake. ʻEua, ʻApifoʻou pea mo Hahake. Kei tuli mai pē ʻEua, toe falaka mai pē ʻApifoʻou ia. Toe falaka mai pē ʻApifoʻou, mavahe mai ʻApifoʻou ia. Toe tuli mai he taimi ni Hahake ki he ua. Mavahe hake mita 10 e ʻuluaki ia, aʻu mai ʻApifoʻou ki he tepi. Aʻu mai ʻa Hahake. Aʻu mai taimi ni pea mo ʻEua ki he tepi, ko e ʻuluaki ua tolu ia ʻApifoʻou, Hahake, ʻEua. Aʻu mai taimi ni pea mo Akolotoloto. Akolotoloto, Uēsiliana. Fika fā mai ia. Ka kuo afe ʻa e fakafofonga ia Hihifo he tafaʻaki ko ē. Ke aʻu mai ia. Tau teuteu atu tautolu ki he hiti hono ua. ʻOku kei lele foki he kau lele ko eni e ongo tama mei Hahake ko Tupou Afu mo Taniela Moli. Hihifo ko Feʻao Fakahokotau pea mo Sione Tupou. Ko Vahekolo ʻoku ʻi ai ʻa ʻAminiasi Tavalea pea mo Leini Uipi. Ko Lavengamālie ʻoku ʻi ai ʻa Talaiasi ʻAhonima pea mo Vaʻinga Loti. Liahona ko Makamaile Fakahokotau pea mo Brandon. Ko Aaron Siale mo Soane Malafu mei Mamaloa. Mei Moʻunga ʻOlive ʻoku ʻi ai ʻa Seofilisi Lātū, Sātelu ʻoku ʻi ai ʻa Peu Paueli. ʻUluʻave pea mo Tupou Havea. Tailulu ʻoku ʻi ai ʻa ʻAisake Havea pea mo Lātū Latavao. Takuilau, Moʻunga Leao mo Sione Vakatā. ʻAtele ko Sailosi Vea pea mo Sione Kātoa. Tonga Hai ʻoku ʻi ai ʻa Tuʻikolovatu Mafi pea mo Fetalai Fifita. Saisukulu ko Todi Heimuli mo Gabriel Fifita. Toloa ko Siua ʻEteaki pea mo Lopeti Taufelungaki. Pea ko Tupou Hai ʻoku ʻi ai ʻa Viliami Taʻofi pea mo Lemeki Tonganevai. Ko e ngaahi hingoa kātoa ia. Ka ko nautolu eni ʻoku nau lele he ngaahi hiti kātoa ko eni. ʻEtau ʻunuʻunu atu ko eni ki heʻetau hiti hono ua. Hiti hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa ʻAtele, leini ua ko Tailulu, leini tolu ʻa Liahona, leini fā ʻa e Akolotoloto. Leini nima pe ko, hangē kiate au ko Mamaloa ia. Leini ʻa e Falani Vala ko ia. Leini fā ko Mamaloa. Leini nima Tonga Hai, leini ono ʻa Sātelu, leini fitu ʻa Takuilau ki tuʻa. Hinehina Fuka. Yup. ʻAlu atu e taimi ni toko fitu fakakātoa. ʻIlonga e kiʻi lalahi makehe ʻa Liahona pea mo Sātelu pea mo, ka ko eni nau afe mai 300 taimi ni. ʻOsi ʻilonga ʻaupito ʻasi ʻa Liahona. Manga hake ʻa Liahona ia. Kalaka hake he taimi ni, kalaka taha e lele. ʻI tuʻa pē ʻa e fakafofonga ko ia mei Takuilau. Ka ko ena ʻoku nau afe mai he taimi ni 200, vave ʻaupito e foʻi lele ia ko eni. Kei taki mai pē taimi ni ʻa Liahona. Takuilau pē leini tuʻa. Vave ʻaupito mo e ʻasi ʻi loto ʻa ʻAtele. ʻAtele ena leini loto. Pea pehē foki Tailulu. Nau afe mai ko ē ke haʻu ko ē ke vilo mai ki he hangatonu. ʻOsi vave ʻaupito tuli mai ʻAtele. ʻAtele ena leini loto. ʻA Liahona pea mo ʻAtele. Afe mai ke haʻu ki he hangatonu. Liahona pea mo ʻAtele. Kei taki pē Liahona. Fika ua pē ʻAtele. Mavahe ʻaupito naua mei he fika tolu mei Tailulu. Aʻu mai ki he mita ʻe 30. 20, kei taki mai pē ʻa Liahona, mavahe mai Liahona, ʻo ʻuluaki mai ai pē ʻa Liahona, ua mai ʻa ʻAtele, toki aʻu mai he taimi ni ʻa Takuilau he taimi ni ʻo fika tolu. Taufetuli mai ki he fika fā he taimi ni Sanitelu. Falaka mai Sanitelu ʻo fika fā, nima Tonga Hai, ono ʻa Mamaloa, pea fitu mai ai pē ʻa Tailulu. Mālie ʻaupito e taimi lelei mai e kau lele. ʻA ia ko ʻenau haʻu ko ia he hangatonu ko e ʻosiʻosi taha mai ia. ʻA e lele ko eni Liahona. Pea pehē foki ʻAtele. Tau ʻunu atu eni ki heʻetau hiti hono hoko ai pē, fānau tangata iiki ai pē eni. Junior. Leine ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Tupou Hai. Leine ʻuluaki, hangē tau leine ua Toloa. Leine tolu ʻa Foʻou, leine fā Tonga Hai, leine nima ʻa ʻEua, leine ono. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha, ʻoku sio ki ha taha leine ono he taimi ni. ʻA ia ko e leine fitu ki tuʻa ko Hahake. ʻA ia ko e kau lele ia ʻi he hiti ko eni ʻo ʻetau fānau tangata iiki eni Junior. Hangē ko ia naʻe fakahoko atu mo hono fakalau atu ʻetau ngaahi hingoa. Ko nautolu pē eni ʻoku nau lele. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha kehe ia. Teuteu atu ki heʻenau fokotuʻutuʻu ʻenau ngaahi tuʻunga. Pea ke fakaʻilonga atu e tepi mo e starter. Taimi tatau ʻoku ou vakai ki loto malaʻe he tafaʻaki ko eni Punaʻakau. ʻOku mahalo ko e kalasi eni ʻoku kiʻi lalahi ange mei he Punaʻakau ʻanenai. ʻOku ʻi ai pē ongo tama Toloa, ʻoku ʻi ai mo Liahona ai. Nautolu ē ʻoku nau kei puna he taimi ni, ʻi he Punaʻakau ko ia. Mahalo pē naʻa ko e kalasi lotoloto eni, pe ko e lalahi. Ka ko eni. Teuteu atu nautolu ia ki he hiti hoko ko eni. Tupou Hai, Toloa, ʻApifoʻou, Tonga Hai, ʻEua, pea mo Hahake. Sir! Yep. Tuku atu he taimi ni. Nau manga atu he ʻuluaki mita 100. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa ʻApifoʻou ʻi he leini ko ē loto. ʻApifoʻou, vave ʻaupito ʻene ʻasi mei he leini ko ē loto. Kae kei taki pē ʻi tuʻa ʻa Hahake. ʻApifoʻou ena, pea mo Toloa. Toloa ena, vave ʻaupito ʻene tulituli atu mo Tupou Hai. Nau aʻu ki he 250 he taimi ni, kei taki mai pē ʻa Hahake. ʻApifoʻou mo Toloa. Toloa ena, uoma ʻaupito ʻene tuli atu. ʻOsi fakalaka atu ʻa Toloa he taimi ni. Aʻu ko ē ki he mita 200. Fakalaka ʻaupito mai ʻa Toloa ia. Afe mai he mita 200. ʻApifoʻou, Toloa, ʻApifoʻou. Pehē foki ki ʻEua. Afe mai ko ē ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa Toloa, ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa Toloa ia. Haʻu ko ē ke afe mai ki he hangatonu. ʻOsi mahino ʻaupito pē meimei mita 20, 30 he taimi ni mavahe mai ʻa Toloa ia he ʻuluaki. Tupou Hai ena ʻoku tulituli mai ki he ua. Fika ua mai Tupou Hai. Tolu mai ʻApifoʻou. Pea toe tuli mai pē pea mo ʻEua ia ki he fika tolu. Ka kuo ʻosi aʻu mai he taimi ni ʻa Toloa ia ki he tepi ʻo ʻuluaki mai he taimi ni ʻa Toloa. Aʻu mai ki he mita 20, mita 10. Aʻu mai ki he tepi ʻa Tupou Hai. Aʻu mai he taimi ni mo ʻEua fika tolu. Fika fā mai he taimi ni ʻa Tonga Hai. Pea fika nima ʻApifoʻou, fika ono mai leva ʻa Hahake. ʻIkai, ko e anga ia ʻetau ʻunu mai ko ē ki he ngaahi ʻiveni ko eni ʻoku tau lolotonga ʻi ai he taimi ni. Mahalo toe foʻi hiti ʻe ua. Melia, ʻoku ou fakatokangaʻi ʻa e lele ko ia ko eni ko ē naʻe toki ʻosi ʻa e tonu ʻa e taimi ko ia fakafofonga ko ē pea mei Toloa. Naʻe kiʻi tautauhi atu pē kae kiʻi mangamanga lalahi atu pē ʻo pikipiki atu pē he kau lele. Ko ʻene aʻu ki he 200, ko e foʻi talanoa kehe ia. ʻA ia naʻe ʻosi mahino pē ʻene vave foki ʻaʻana. Nau afe mai nautolu, nau hangatonu nautolu ko ē he 250 ke ofi atu ko ē ki he 200, kuo ʻosi fakalaka kātoa ia ʻe nautolu. ʻA ia ʻoku toe ō mai pē mo e veʻevave ia ʻa e tamasiʻi ʻo kaunga lelei pē ki heʻene lele. Tau hiti hono nima. Hiti hono nima eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻA ia ko e leine ʻuluaki, ʻoku ou fakatokangaʻi foki mahalo naʻa ko Lavengamālie he leine ʻuluaki. Leine ua ko Moʻunga ʻŌlive, leine tolu ʻa Liahona. Ko e junior eni ē Meli. Ko ia, kei junior. Meimei ʻalu hake eni ki he hafe ʻa e ua. Ko e tui pē hafe ka toki ʻosi ke hoko ko e ua. Tau foaki mētali ai, mahalo ki he hafe ʻe tolu, tau sai pē, te tau maʻu mai pē, mahalo ki he nima mo e hafe ono. Ko ia. Tau tulituli pē ki ai. ʻOku lau tau tāketi pē ki ai, pea ka toki vave ange, ko e sai ange. Pea ka toki taha mai ki muʻa, ko ʻene sai ange. Ka ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni ʻoku hangē ko e, ʻi hono halanga lolotonga. Fakafuofua ke ʻosi ko ē nima. Lavenga mālie e leini ʻuluaki, ko Moʻunga ʻOlive leini ua, Liahona leini tolu, ko e Ako Lotoloto Vahekolo he leini fā, leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Mamaloa, ka ko e leini fitu ki tuʻa ko Sā ʻAnitelū. Puna e matāpule ko eni mei Toloa lava ʻi he puna ʻakau. Hangē ko ena ʻoku lave ki ai ko Toloa pea mo Liahona, ʻoku na lolotonga mahalo ko naua pē ʻoku kei toe heni he puna ʻakau. Ko ʻetau ngaahi ʻiveni, ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku kiʻi mālōlō e tolo sotiputi, kiʻi mālōlō mo e tolo tisikasi, kiʻi mālōlō mo e tolo sika. Ko e puna lōloa pē mo e puna sitepu, lolotonga lele he taimi ni. ʻE foki ki he puna ʻakau eni ʻoku lolotonga ʻi ai he taimi ni. Vakai ko e ngaahi feʻauhi pē ʻi he loto ʻoku lolotonga lele he taimi ni. Pea mo ʻetau hiti mita ʻe 400 pē. Hiti hono nima, ʻetau fānau tangata iiki. Junior. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga. Teuteu. Iop, ʻalu. Toko ono eni ʻoku nau lele ko eni. Nau kei matamata tatau atu pē. ʻIlonga ʻAsa Lavengamālie he leini ʻi loto, ka ʻoku kei motu mānoa pē ʻa Sā ʻAnitelū he leini ʻi tuʻa. Vave ʻaupito mo e tulituli atu ʻi loto mālie ʻa e fakafofonga ko eni mei Liahona. Liahona ena ʻoku ne tulituli atu ki he tuʻa ko ia ʻo Lavengamālie. Nau afe mai ko ē ke ofi mai ki he 200 he taimi ni. Kei taki pē ʻi tuʻa Sā ʻAnitelū ia. Sā ʻAnitelū, Liahona. Pea mo e ʻunu mai ki he ako lotoloto ko ia ʻa Vahekolo. Ako lotoloto Vahekolo fika tolu atu. Pea pehē foki ki he ongo fakafofonga ko ena ʻi he tafaʻaki. Tau ʻunu mai, afe mai eni ke haʻu ki he hangatonu. Kei taki mai pē ʻa Sā ʻAnitelū ia. Ka ʻoku tulituli mai Liahona, ka ʻoku kei taki mai pē ʻa Sā ʻAnitelū. ʻOma ʻaupito mo e lele mai Lavengamālie he leini ʻi loto. Sā ʻAnitelū. ʻOna ʻoku tuli mai Liahona, falaka mai taimi ni Liahona ia. Falaka mai mo Lavengamālie. Lavengamālie ena leini ʻi loto mālie. Haʻu, haʻu ke aʻu ki he mita ʻe 10. Liahona, Lavengamālie. Kei taki mai pē Liahona, Lavengamālie. Sā ʻAnitelū. Pea toki ako lotoloto Vahekolo. Pea ko eni toki aʻu mai pea mo Moʻunga ʻOlive. Ko ʻenau kakato mai ia. Toe ʻa e Mamaloa. Mamaloa eni ʻoku toki fakaaʻu mai ko eni. Aʻu mai ki he mita 10. Aʻu mai ki he tepi. Ei, ʻe ʻikai ke aʻu mai siʻi ki he tepi. Toto mai pē masi ʻo ʻolunga mai pē ki he tepi. Aʻu mai pē hono konga pē ki he tepi. ʻOlunga mai pē ki he tepi. Mālie. ʻAi ke ka ko ʻetau aʻu mai tautolu ki heʻetau hiti fakaʻosi. ʻEtau hiti fakaʻosi eni ʻetau fānau tangata iiki eni. ʻOku vakai hifo ki he leine, leine ʻuluaki ʻa toki puna eni e matāpule ko ē mei Liahona he puna ʻakau, ka ko eni ʻoku tō. Ka ko e hiti fakaʻosi eni ʻetau fānau tangata iiki. Leine ʻuluaki ko ia ʻa Takuilau. Leine ua ko Tailulu, leine tolu ʻa ʻAtele, leine fā Tupouhai, hiki atu e leine ono ʻoku ʻi ai ʻa Toloa. Ka ko ia, ko ʻene kakato ia e kau lele ko eni. ʻA ia ko e toko nima pē eni ʻoku nau lele ko eni. Teuteu atu ki heʻetau lele fakaʻosi ia ʻa e fānau tangata iiki, pe ko e junior. Lele hiti, pe ko e lele sivi. Kei fakaʻilonga mai e ngaahi tuliki. Pau pē ke fakaʻilonga mai e ngaahi tuliki kotoa, nau ʻataʻatā. Kae toki lava ke tuku atu e lele. Ko eni toe puna mai siʻi Toloa ia lava. Toe puna matāpule Toloa lava. Naʻe siʻi tō e matāpule Liahona ʻanenai, ko eni puna matāpule Toloa ko eni ʻo lava. ʻA ia ʻoku ou vakai atu ko Liahona pē mo Toloa eni ʻoku na kei hokohoko atu e puna, ʻi he puna ʻakau. Hangē te au ko e kalasi lalahi ʻaupito eni ʻoku puna ko eni. Lele mo e puna māʻolunga, ʻa e tau ka fānau iiki ia, ʻa e puna māʻolunga, mo e tafaʻaki pē ki kō e fakatonga. Ka ko ʻetau heat fakaʻosi eni ʻetau fānau tangata iiki eni. Hinehina. Iup, ʻo, Takuilau, ē. ʻI ʻuluaki starter Takuilau, ka ko ena toe fotu foʻou. Ka nau hoko atu. Set. Iup. Tuku atu taimi ni e toko nima ko eni. Heat fakaʻosi e fānau tangata iiki junior. ʻOsi mavahe ʻaupito e lele ʻa Toloa pē ia leini ʻi tuʻa. ʻAtele naʻa kuo ʻoma ʻaupito mo ʻene tulituli atu e leini loto. Naʻa afeafe mai 300, ʻAtele. Tupouhai, pehē foki Tailulu ena kuo ʻoma ʻaupito mo ʻene tulituli atu. Takuilau ena ʻi mui, ka kuo mavahe pē ʻa Toloa ia ʻi muʻa. Toloa, pea pehē foki Tailulu. Vave ʻaupito e ʻunu hake ʻa Tailulu ia. Naʻa afe mai ko ē mita 200 he taimi ni, ʻosi falaka hake ʻa Tailulu he taimi ni, ke ofi atu ki Toloa. Afe mai he taimi ni 200, afe mai eni ki he 150. Tailulu ena kuo ʻosi haʻu ia he taimi ni ke falaka mai. Naʻa afeafe mai ke haʻu ki he tama, ʻosi falaka mai Tailulu he taimi ni. Muʻomuʻa mai Tailulu, Toloa pea mo ʻAtele. Ko e ʻuluaki ua tolu he taimi ni. Tailulu eni ʻoku taki mai he taimi ni. Tailulu, toe mavahe mai, toe hiki mai Tailulu ia. Tailulu, Toloa, falaka mai taimi ni ʻa Takuilau ki he tolu. Ka kuo ʻosi mavahe mai ʻa e mita 10 nai. Tailulu ki he tepi, ʻuluaki, ua mai taimi ni ʻa Toloa. Pea aʻu mai pea mo Takuilau ʻo tolu, fā ʻAtele. Ka ko eni toki aʻu mai taimi ni mo Tupouhai ki he fika nima ia. ʻA ia ko ʻetau fānau tangata ia ʻi he kalasi ko ia junior. Ko eni kuo tau aʻu mai tautolu ki ai, ʻetau ngaahi lele sivi ko ia ʻa ʻetau fānau tangata ʻi he lele mita ʻe 400, ē? Ē, Meli, ʻoku ou fakatokangaʻi e lele ko eni fuʻu kalasi kehe fakafoki mei Tailulu, ē, Meli. Pikipiki hifo pē ʻo aʻu hifo ko ē ki he mita 200 ko eni hiki ia. Mahalo ko e matāpule naʻa ne maʻu e 1500, ē, lele ko eni te haʻu lele 400. Ko ia. ʻA ia, ko ia. Hiti ʻuluaki. Tau hoko tautolu ki heʻetau fānau lotoloto he taimi ni, ʻi he 400. Hiti. Hiti ʻuluaki eni ʻa e fānau tangata lotoloto. Lele pē mei ʻApifoʻou ki ai e ongo matāpule toko ua ko ʻAisake Talemeki pea mo ʻUnaloto Latiume. Mei ʻEua ko Lolesio Sailosi, ko e kōlaina ʻEua ko ia ʻi he, kata ko e kōlaina ʻEua ko ē ʻaneafi. Ko Lolesio Sailosi lele pē mei ʻEua. Ka ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko ena, pe ko e matāpule ko ia ko ʻApolosi Tōpui. ʻIkani Tupouʻata, Sione Vaʻi pea mei Lavengamālie, Liahona ko Melino Tafuna pea mo Pita Taiala. Mei Moʻunga ʻŌlive, Uea Fetuli Leone pea mo Lolesio ʻAhoafi. Sanitelu ko Lisiate Laʻakulu pea mo Pulupaki Paongo. ʻI Takuilau lele mei ai ʻa Fakatuʻa ʻAli pea mo Sione Manakofua. ʻA ia kata ko Tailulu ia, ʻa ia ko Sione Manakofua mo Fakatuʻa ʻAli, ʻAnitema Moala mo Moavuka Fifita mei Takuilau. Ko e Kolisi Tonga ʻoku lele mei ai ʻa Molinuʻu Tuʻineau pea mo Charlie Sapoi. Ko Tonga High ko Sione Lutui pea mo Andrew Moala. Christian Nātupou pea mei Toloa pea mo Tuitō Fākata pea mo Tupouhai ʻoku lele mei ai ʻAsipeli Halahingano pea mo William Niu. ʻA ia ko e kinautolu ia ʻoku nau lele ko ia ʻi he kalasi ko e intermediate boys. Ka ko e hiti ʻuluaki eni. Hiti ʻe tolu, hangē ʻetau hiti ʻe tolu ʻa e tamaiki tangata lotoloto, ʻe toe kiʻi vave ange eni. Leini ʻuluaki ko Sanitelu, leini hono ua ko ʻApifoʻou, leini hono tolu ki ai ʻa Moʻunga ʻŌlive, leini hono fā ko e ako lotoloto ko ia ʻa e puleʻanga, leini nima ko Liahona, leini ono ko ʻEua, ʻa ia ʻoku toko ono eni. Ono mā. Kei kulokula mai pē fuka ko e starter. mo ʻetau starter. Set. Pā e fana Tanimi, nau manga mai, vave ʻaupito ʻalu ko ē he ua. ʻE ua he leni ko ē tuʻa, piki atu pē mo Liahona, ʻalu atu pē mo e Akolotoloto. Ko e tolu ko ē mui ko Sanitelu, Tupouhai, pea mo Lavengamālie. ʻAlu hake fakafofonga ko ē mei Liahona. Naʻa tō vaʻa hake naua pea mo ʻEua. Liahona pea mo ʻEua. Naʻa ʻalu fānau ki he mita ko ē 220. Kei taki mai, hū mai Liahona ia, taki mai Liahona fakaʻeua fakaʻeua, tolu mai ʻa Akolotoloto ko ia ʻa e puleʻanga. Vave ʻaupito naʻa ʻalu fokoni, ʻalu fo Tanimi ki he tō ko ē mita 180, Tanimi kei taki mai fakafofonga ko ē pea mei Liahona. Piki mai pē ʻa ʻEua hono tuʻa. Piki mai pē ʻa ʻEua hono tuʻa. ʻE haʻu ʻa Tanimi ki he mita ko ē 120. Ke hiki mai ʻa ʻEua ia. Hiki mai ʻa ʻEua, hiki mai mo Liahona. Hiki mai ʻa ʻEua ia. Haʻu fakafofonga ko ē pea mei ʻEua. Haʻu pē Tanimi ki he mita ko ē 80. Taki mai ʻa ʻEua, ʻe fakaʻeua mai kia Liahona. Haʻu e fakafofonga ko ē mei ʻEua. Mavahe mai ʻa ʻEua. Haʻu ʻa Tanimi ki he mita ko ē 60. Kei taki mai pē ʻa ʻEua. Fakafofonga ko ē pea mei ʻEua. Ua mai ki ai ʻa Liahona. Lele mālie ia ʻa e fakafofonga ko ē pea mei ʻEua. Tolu mai ki ai ʻa Lavenga, fā mai ki ai ʻa Foʻou, nima mai ki ai ʻa e fakafofonga ko ē mei Sanitelu. Ngali ʻoku toe ʻi ai ha kiʻi lisi ʻoku toe kiʻi ngali, ʻo, ʻio, ko e 100 ia, ē? 100 ia, toki 100 ia. Lele mālie e fakafofonga ko ē pea mei ʻEua. Naʻa hiki fakataha pē mo e fakafofonga ko ē pea mei Liahona. ʻUluaki ʻa ʻEua, ua Liahona, tolu mai ki ai ʻa Lavengamālie. Pea toki hokohoko mai ai. Hiti hono ua, Kolisi Tonga ni ʻoku lele heni pea mo Tailulu. Kolisi Tonga, Kolisi ko Tupou, ʻi ai pē mo Tonga Hai, Sanitelu, ʻa Tupou Hai, Tupou Hai kātaki pea mo Takuilau. Livi, ʻa ia ko e hā haʻo lau ki he foʻi hiti ko eni, ko e hā hoʻo sio ki he saisi ko eni e kau lele ko eni pea mo ke lava tala e faikehekehe ko ē ʻenau teuteu ʻe Livi he lalahi ko eni. Leini ʻuluaki ko Tailulu, leini hono ua ko Toloa, leini hono tolu ko Tonga Hai, leini fā, ʻi ai e fakafofonga mei Kolisi Tonga. Leini hono nima ko Takuilau. Fakafofonga ko ē mei Tailulu. Mālie te sio ko ē te lava pē ʻo tala e anga ko ē ko hono ʻulu. Maʻu e lalahi lelei, pea mo e sino lelei ko ia, tau toe ʻene lele. Kae fakafalaukovi ia ki he Kolisi Tonga, pea mo e Tonga Hai. Mo e Kolisi ko Tupou. Hiti hono ua. Tau teuteu atu eni ki he hiti hono ua ʻa e Intermediate Boys. Leini ʻuluaki ko Tailulu, leini ua ko Toloa, leini tolu. ʻOku totonu ke haʻu e fakafofonga Toloa ki mui. Ko ia. Kiʻi ʻunu mai ki mui. ʻAlu e fakafofonga Toloa tuʻu ʻi muʻa. Ka ko e meʻa foki ʻa e kau ʻōfisiale ke nau hanga ʻo tokangaʻi. Mālō mo e tala he fakafofonga mei Tonga Hai ke ʻunu ʻi mui. Pā e fana Tanimi, ʻalu atu e kau toko ono ko eni. Vave ʻaupito e ʻasi foki ia ʻa Takuilau ia he leini ko ē ʻi tuʻa. Mingi e vaʻe ia e fakafofonga ko eni Takuilau. Toe talitali mai ia. Pehē e fakafofonga ʻi Takuilau, ʻoku false start. Ka kehe, nau ʻalu foki Tanimi, ʻo pā ʻaupito ʻalu foki e fakafofonga ʻi Takuilau. Pea ʻalu foki Tanimi, toe ko e pita ua ngani manoa Tanimi, taki foki Tonga Hai, fakaʻeua foki ʻa Toloa. Takuilau he tolu, fā ki ai ʻa ʻAtele, nima Tupou Hai, ono Tailulu he leini ko ē ʻi loto. Nau ʻalu foki Tanimi toe ko e mita 180, haʻu ʻa Tonga Hai ia mo Toloa. Nau ʻalu foki Tanimi toe ko e mita 160 Tanimi, Tonga Hai mo Toloa, nau mata tatau mai pē. Nau piko mai Tanimi haʻu ko ē ki he 100. Nau ʻalu mai Tanimi ki he 100, Tanimi kei taki mai pē, hiki mai Tonga Hai. Tonga Hai muʻa, hoko mai ki ai ʻa Toloa. Pea hiki mai Tailulu, hiki mai Tailulu. Haʻu ʻa Toloa ia ʻi muʻa, hiki mai Tonga Hai. Nau hiki hiki pē, hiki ē, hiki ē. Nau ʻalu mai Tanimi ki he mita ko ē 40. Pea hiki mai Tonga Hai. Hiki mai Tonga Hai Tanimi, kau kiʻi falaka mai Toloa. Hiki mai Tonga Hai. Nau ʻalu mai Tanimi ki he mita 60. Nau ʻalu mai ke u ʻilo au pe ko hai naʻe maʻu e foʻi lele ko eni. Toki vete mai mei he satelaite ʻanenai ka tolu mai ʻAtele. ʻUluaki ua, Toloa pea mo Tonga Hai, tolu ʻAtele, fā mai ki ai Fakafofonga pea mei, maumau e lele ko ia e Fakafofonga mei Takuilau ʻanenai, toe tuʻu ia pehē ia ʻoku false start. Taimi ke mahalo pē naʻe toe kaila tātā pea tuʻu ia. ʻO ne toe tafoki ko ia ka naʻe kei lava pē ʻo piki mai heʻene taimi. Ua noa kapau naʻe ʻikai ke tuʻu e Fakafofonga ko ia pea mei Takuilau. Toe fakatalanoa ki he kōmiti sipoti ʻanenai ke ʻoange pē hono faingamālie. Lele mālie ʻaupito ia, hiti hono ua ʻa e fānau tangata lotoloto. Pe ko e Intermediate Boys. Lele Fakafofonga ko ē mei Toloa pea mo Tonga Hai. Leini ʻuluaki ko ʻApifoʻou, leini hono ua ʻoku ʻi ai ʻa e Fakafofonga ko ē pea mei Takuilau, kātaki, mei Moʻunga ʻŌlive. Lavengamālie, Liahona, ʻEua pea mo Sanitelu. ʻApifoʻou. Fakafofonga mei ʻApifoʻou he leini ko ē ʻi loto, hoko atu ai e Fakafofonga ko ē pea mei Moʻunga ʻŌlive. Tolu atu ki ai ʻa Lavengamālie. Fā atu ki ai Liahona, nima ʻEua. Pea fakaono Fakafofonga ko ē mei Sanitelu. Tatau e fatongia e ngaahi tausese sipoti he taʻu ni ē Livi. Hangē ʻoku fuʻu kiʻi lalahi ngaahi tausese, ē. Te mamata ko ē he ngaahi lele ko ē ʻi tuʻapuleʻanga ʻoku te kau mahalo pē, vakai ʻanenai ki he lele ko ē ʻa e Finemui mo Kuini Sālote. Neongo pē naʻa ne maʻu e lele ka naʻe toe tuʻo ua ʻene ala hifo ki hono teunga ki he, ka ʻoku ʻikai ke, mahalo te tau toki ʻalu ki he taimi ʻe toe ʻalu e fakalakalaka ke toe ʻalu ki he tuʻunga fakamāmani lahi ko eni e sipoti. ʻE teunga pē ko ē faingofua e taha ke maʻu e lelei taha, pea mo e vave taha ke nau ngāueʻaki. On your marks. Leini loto, ʻuluaki ko ʻApifoʻou, leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Moʻunga ʻŌlive. Meimei lava e Fakafofonga ko ē mei Toloa ka toe vavaʻi atu mei tuʻa, tō e ʻakau ia. Toe mālōlō. Heke nau leini ʻuluaki ko ʻApifoʻou, leini ua ko Moʻunga ʻŌlive, leini tolu ko Lavengamālie, fā Liahona, nima ʻEua, ono Sanitelu. Kau talavou ia ʻe toko ono, te nau veipā ki he foʻi sea ki he fainolo. Pā e fana he taimi, ʻalu hake kotoa he taimi. Vave ʻalu hake fā ʻEua ʻi he leini ko ē fika ua ko ē ʻi tuʻa, ka vave piki atu ki ai Liahona. ʻAlu atu ʻApifoʻou he leini ko ē ʻi loto. Vave e ʻalu hake ko ē ʻApifoʻou. Ko ʻEua pea mo Sanitelu tuʻa. ʻAlu hake pea mo Liahona. Nau ʻalu hake taimi ni mita ko ē 300. Mavahe hake ki he 250 he taimi ni kei taki mai ʻEua ka vave ʻalu hake Liahona. Pikipiki atu ʻApifoʻou he leini ko ē ʻi loto. Nau ʻalu hake taimi ni mita ko ē 220. Kei hū hake Liahona. Hū hake Liahona, fakalaka hake Liahona ʻi ʻEua, lele he leini ko ē ʻi loto. ʻAlu hake pea mo ʻApifoʻou, kei piki pē ʻApifoʻou. ʻAlu atu mo e Fakafofonga ko ē mei Moʻunga ʻŌlive. Nau ʻalu hake taimi ni mita ko ē 150 he taimi ni. Taki mai ʻEua ia. Taki mai ʻEua, toe hiki mai. Taki mai Liahona ka hiki mai pē ʻEua he tafaʻaki. Hū mai ʻApifoʻou he leini ko ē ʻi loto. Ka hau taimi ni hau ko ia ē. Hau ke tepi. Vave hū mai ʻApifoʻou. Vave hū mai ʻApifoʻou he leini ko ē ʻi loto. Hiki mai Liahona. Hiki mai ʻEua. Hau taimi ni mita ko ē 80. Hau mai Liahona mo ʻApifoʻou. Hiki mai pē ʻEua ia. Hiki mai pē Liahona. Toe hiki mai Liahona. ʻO ʻApifoʻou. Hiki mai. ʻE Liahona pea mo ʻEua. ʻUluaki ʻApifoʻou. Ua mai Liahona. Tolu ʻa ʻEua. Lele mālie ʻaupito ia. Lele mālie ʻaupito kuo fakahoko ʻe he fānau tangata lotoloto, foʻi hiti ko ia. Haʻu ko ē ʻEua mo Liahona, ʻo kiʻi tomo mai ʻApifoʻou meimei foʻi sea pē ua, Siuʻaʻalo, ʻe fau tasi, foʻi sea pē ua naʻe fakalaka ki he vaka ko ia ʻApifoʻou. ʻI he ongo fakafofonga ko ia pea mei Liahona pea mo ʻEua. ʻAnai kiʻi Hito. Tau hoko atu eni ki he hiti hono tolu. Tau hoko atu eni ki he hiti hono tolu ko ia ʻa e fānau tangata lotoloto. Hiti hono tolu e fānau tangata lotoloto, lele mei he leini ʻuluaki ʻa Charlie Sapoi, mei he Kolisi Tonga mei ʻAtele. Leini hono ua, ko e ʻikai ha taha he leini hono ua, leini hono tolu kia Tonga High. Leini hono ua, hangē te u lele polisi fakakolo ka Veitongo. Leini tolu ʻa Tonga High. Leini fā ko Tailulu, leini nima ko Takuilau, leini ono ʻoku ʻi ai e fakafofonga ko ē mei he Kolisi ko Tupou mei Toloa. Fakafofonga ko ia ʻe Livi. Ke siofi ko ē he foʻi hiti ko eni, ko e star ko ē mei he Kolisi Tonga, Charlie Sapoi. Faʻahinga pahauhau lelei eni meʻa ko e lele mita 400, mangamanga lalahi pē mai ko e saisi ko eni. Kae kehe teʻeki ai ke māʻopoʻopo ʻa e tepi. Teʻeki ai ke maau mālie mai e tepi ka kuo ʻosi tuʻu mai e kau tangata ki honau ngaahi leini takitaha. Hiti fakaʻosi eni ʻa e Intermediate Boys. Pea ʻoku ou tui pē mahalo ko e ʻikai ke ʻi ai ha open ia. Pe ko ha tatau ki he lisi. Mahalo naʻa nau toki tali fainolo pē. Pea hili ia te tau hoko mai ki he senior. Mahalo ko e lele ia toe mālie ange lele ko e kalasi senior. Haʻu mai ʻo toe fihi kau starter. Taimi ke tau kamata. On your mark. Fakafuofua ke hoko ʻa e ua ʻosi ki ai ʻa e 200. Hoko atu pē pea mo e foaki pale, foaki mētali. ʻO toki tuʻu mai e mita ʻe 100. Set. Pā e fana he taimi ni. Tuai e langa ko ia ʻa ʻAtele. Tuai e langa ko ia ʻa ʻAtele kuo ʻosi ʻalu hake ʻa Takuilau ia pea mo Toloa. Piki atu pē pea mo Tonga High. Tailulu. Lele mālie eni. ʻAlu hake fakafofonga ko ia. Manga hake ʻa Toloa. Kau vave ʻaupito pē ʻalu hake ko ia ʻa ʻAtele. Vave ʻaupito ʻalu hake ʻa ʻAtele. Piki ʻalu hake Toloa. Taki hake Toloa. Piki ʻalu hake ʻa Tonga High. Hū hifo ʻa Tonga High ia. ʻAlu hifo ʻa, hū hifo ʻa ʻAtele. Kae ko Tailulu, Tailulu. Nau ʻalu hifo taimi ni. ʻUluaki taki hifo ʻa Toloa ia. Tataʻo mai ʻa Toloa mo Tonga High. Manga mai mo Tailulu. Hiki mai mo Tailulu ia. Nau ō mai taimi ni mita ko ē 100 taimi ni. Taki mai, hiki mai Tailulu. Hiki mai Tailulu he leini ko ē loto. Kau manga mai pē mo Tonga High. Hiki mai mo Toloa. Nau mata tatau mai pē ki kamo mai Tailulu. Kamo mai Tailulu mei mita pē 1 he taimi ni. Kau hiki mai pē mo Tonga High mo Toloa. Hiki mai Toloa. Hiki mai Tonga High. Piki mai pē pea mo e fakafofonga. ʻUluaki Tailulu. Ua Toloa, tolu ʻa Tonga High. Fā mai e fakafofonga ko ē mei Takuilau. Pea toki nima mai e Kolisi Tonga. ʻIkai ke fiemaʻu e Kolisi Tonga, fiemaʻu e matamata lelei. Ko e talavou lele matamata lelei eni, ne mangamanga hifo ko ia ʻi he mita ʻe 200, ʻalu hifo ai pē, ka ko e nima ia. Tau takai mai ke ʻIo, ngaahi lele mālie kuo tau fononga mai ʻe tautolu ia he tau ngaahi hiti ko eni ʻetau lele mita 400, hangē ko ia kuo tau fononga mai ai ʻo aʻu mai ko ē ki he taimi ni. Tau ʻunu atu eni ki he lele sivi, pe ko e hiti eni ʻe ua ʻa e fānau tangata lalahi ʻa e senior. Ko ʻetau open te nau ʻalu hangatonu pē nautolu ia ki he fainolo. ʻE toki fainolo pē nautolu. Ka ko ʻetau ongo hiti ko eni ko ia ʻi he lele mita ʻe 100 ʻa e fānau tangata. ʻOku ʻi ai ʻa Sione Veamatahau mo Tēvita Lātū mei ʻApifoʻou, ʻe ua ko Tēvita Kilioni mo Launga Hafoka. Lavenga mālie ko Tēvita Koloa mo Viliami Tuʻipulotu, Liahona ʻoku ʻi ai ʻa Charles Fakahau pea mo Antonio Halasima. Mei Moʻunga ʻOlive ko Maloni Langi. Sanitelu ko Tēvita Malupō mo Mātiu ʻAli. ʻI Tailulu ʻoku ʻi ai ʻa Henry Tuʻiono pea mo ʻEtuate Hasiata. Ko Takuilau ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita Paukamea pea mo Liano Fonua. ʻAtele ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita Haʻangana mo Sione ʻAtuake. Tonga Hai ko Plangeti Lavaka pea mo Halaholo Vete. Toloa ko ʻAtunaisa Folau mo Pātelesio Tuʻivai. Tupou Hai ko Ronald Jones pea mo Viliami Paongo. Ko e ngaahi hingoa ʻiloa eni ʻoku nau ʻi heni nautolu ia ʻi heʻetau lele ko ia ʻa e senior. Ka ko e hiti ʻuluaki eni. Ko e hiti ʻuluaki ʻoku Leini ua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha leini ʻuluaki, ko e leini ua ʻoku lele ai ʻa Liahona, leini tolu ʻa Lavengamālie, hala leini fā, leini nima ʻEua, pea leini ono leva ʻa Liahona ki tuʻa. He hiti ʻuluaki ia. Fānau tangata lalahi eni. ʻOsi maʻu hinehina. Iop, nau tuku atu. Manga atu e taimi ni Liahona, vave ʻaupito e ongo Liahona naʻe ua. Liahona ʻe ua. Nau ʻunu atu nautolu ia, takai mai mita 300 e taimi ni. Liahona ʻuluaki, Liahona ua. Afe mai ko ia, kei ʻEua pē ʻenau tuʻa. Liahona ʻuluaki, ua ʻEua, tolu atu pē Liahona. Toki fā atu ki mui ʻa Lavengamālie. Nau aʻu ki he 200 e taimi ni. Afeafe mai ko ē ʻi he 200, kei taki mai pē ʻa Liahona, ʻEua pea Liahona pē toe fika ua atu ki ai. Afe mai, haʻu ko ē ki he 150 taimi, Liahona, ʻEua, Liahona, pea toki Lavengamālie. Afe mai ke haʻu ko ē ki he hangatonu. Kei Liahona pē, Liahona, ʻEua, Liahona, Lavengamālie. Afe mai hangatonu mai, kei Liahona pē. Toe fakalaka mai mo Liahona taha fika ua. Liahona ʻuluaki, Liahona ua, ʻEua, vave ʻaupito mo e tulituli mai ʻa Lavengamālie. ʻO nau aʻu mai ki he mita 30, mita 20, aʻu mai taimi ni ki he tepi, Liahona ʻuluaki, Liahona ua. Pea toki tūʻulu fakataha mai ʻa Lavengamālie, pea mo ʻEua. Ko ia ko e hiti ʻuluaki ia kuo tau aʻu mai ko ē ki ai. Hangē kiate au ko e open eni ʻoku lele ko eni. ʻA ia ʻoku lava pē ʻenau foʻi hiti ʻe ua, ē. Lava pē foʻi hiti ʻe ua ʻa e open. Ke nau hanga lele. Ko ia. Ko ia ko e vakai atu ko ē ki ai ko Sione Taufeʻulungaki eni mei Toloa. ʻA ia ko e open eni ʻoku lele ko eni. Lava ʻenau foʻi hiti ʻe ua ʻa e open. Ka ko ia eni ʻoku nau lele nautolu ko eni. ʻI heni ʻoku ʻi ai mo Viliami Mātiu mei Tonga Hai. Naʻe ko e foʻi tolu pē eni ʻoku nau lele ko eni heni. Fā, ē? ʻA ia ko e leini ʻuluaki ʻa Lavengamālie, leini ua Tonga Hai, leini tolu, leini fā Toloa, leini nima ki tuʻa ʻa ʻAtele. ʻA ia ko e, pea leini ono ki tuʻa Liahona pē. Ko e Star Toloa ʻenau lele ko eni. Ka ko ʻenau tuʻu ia ko ē ʻi he lele ko eni. ʻA ia ko e hiti ua eni ʻa e open. Ko eni ʻoku nau lele ko eni. ʻA ia ko e leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie, pea mo e leini ua. Leini ʻuluaki mo e ua, mo e tolu. Leini ʻuluaki, ua, tolu ʻa Lavengamālie ia. Leini fā ko Toloa, leini nima ʻAtele, leini ono ʻa Liahona. ʻA ia ko ʻenau tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia. Ko Manu ʻAhokovi, ko Samuela Fīnau, pea mo Filipo Lolesio, kau tama Lavengamālie ia. Ko Sione Taufeʻulungaki mei Toloa. Pea foki ʻAtele, ʻoku ʻi ai ʻa Hingano Peau, pea mo Liahona ki tuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa Paula Halatokoua. Ko ʻenau teuteu atu he taimi ni. Sir! Yep, nau tuku atu he taimi ni. ʻUluaki mita 100, mita 400 ko eni. Tonga Hai, ʻoku hū he leini ko ia loto. Leini ʻuluaki, ʻa ia ko e Lavengamālie ua pea Tonga Hai, ē. ʻOsi mavahe ʻaupito ki muʻa ʻa Liahona ia Halatokoua. Tulituli atu pē hono tuʻa he taimi ni ʻa Peau mei ʻAtele, ka vave ʻaupito tulituli atu ʻa Taufeʻulungaki ia mei Toloa. Nau afe mai ko ē mita 200 he taimi ni, ʻosi kamata ke maʻu hake Taufeʻulungaki ia e toenga he taimi ni. Fakalaka mai, fakalaka mai. Afe mai ko ē ke haʻu ki he 150 he taimi ni, ʻosi fakalaka ʻaupito mai ʻa Taufeʻulungaki. Afe mai, haʻu eni ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni. ʻOsi mavahe ʻaupito, ʻaupito mai ia ki muʻa, toloa, ʻAtele ena ʻoku tulikuli mai ki he ua he taimi ni. Talaka mai mo ʻAtele fika ua. Peau, nau aʻu mai ki he hangatonu mai ko eni, tau feʻungaʻaki, ʻosi mavahe ʻaupito mai ia ki muʻa. Mita nai 10 mei he ua. Aʻu mai taimi ni ki he tepi, ʻuluaki mai toloa. Tuli hake ʻa Tonga Hai, ʻe ua pē ʻAtele, tolu ʻa Tonga Hai, fā mai Liahona. Pea toki nima ono mai ʻa e ongo tangata ko ia mei Lavengamālie ʻi he ʻōpeni ia, ē. ʻA ia ko ʻetau toe ʻunu tautolu he taimi ni ki heʻetau sīnia, ke toki fakakakato ai pē ʻetau lele. Ko e kau tangata ʻiloa eni ia ʻo e sīnia, ko Sione Vea Matahau eni mei ʻApifoʻou. Pehē foki ʻa Tēvita Lātū, ko ʻEua ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita Kilioni pea mo Launga Hafoka mei ʻEua. Lavengamālie ena ko Viliami Tuipulotu pea mo Tēvita Koloa. Liahona ʻoku ʻi ai ʻa Charles Fakahau pea mo Antonio Halasima. Moʻunga ʻOlive ko Māloni Langi. Tēvita Malupō pea mo Mātiu ʻAli mei Santelū. Tailulu, ʻi ai ʻa Henry Tuiono mo ʻEtuate Hasiata. Takuilau ko Tēvita Paukamea mo Liano Fonua. ʻAtele ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita Haʻangana pea mo Sione ʻAtuʻake ko Tonga Hai. Palangiketi Kilavaka pea mo Halaholo Vete. Ko Toloa ko ʻAtunaisa Folau mo Pātelesio Tuivai. Pea ko Tupou Hai ʻoku ʻi ai ʻa Reynold Jones mo Viliami Paongo. Ko e hiti ʻuluaki ko eni, hiti ʻuluaki ko eni, ʻoku leine ʻuluaki ʻa ʻApifoʻou, leine ua Lavengamālie, leine tolu ʻa Santelū, leine fā ʻEua, leine nima ki tuʻa Moʻunga ʻOlive, ʻa ia ko e leine ono leva ʻa Liahona. Taimi tatau pē, ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku teuteu mai pea mo ʻetau ngaahi timi lele fuka. Teuteu mai mo ʻetau ngaahi timi lele fuka, ke fakakakato e lele fuka takaitaha. Ka ko e ʻosi pē foki eni ia pea tau foaki mētali, ē? ʻOsi eni pea tau. On your marks. Tā ko ia, tā ko e ʻosi pē eni pea 100, ē? ʻA ia ko e teuteu mai eni e kau lele mita 100 ia ki he hoko atu ko ia ʻetau ngaahi ʻiveni. Ka ko e hiti eni ia ʻa ʻetau fānau sīnia. Mita 400. Get set! Yep. Tau tuku atu. Vave ʻaupito pē ʻasi ʻa e matamata tatau atu ʻenau lele he taimi ni. Kei matamata tatau pē Tonga Hai. ʻOma ʻaupito tulituli atu ʻa Tonga Hai pea mo Lavengamālie, leini ko ia ʻi loto, Toloa. Toloa ena ʻoku leini ʻi loto, vave ʻaupito ʻene tulituli atu. ʻO afeafe mai ko ē ke haʻu ki he 250 he taimi ni, kei Liahona ʻEua, Liahona ʻEua. Afeafe mai ko ē ke haʻu ko ē ki he 200 he taimi ni. Vave ʻaupito mo e fakalaka atu ʻa ʻApifoʻou ia. ʻApifoʻou ena ʻi loto ʻosi fakalaka ʻaupito mai ia. ʻA ia ko ʻApifoʻou ena ia ʻoku ʻosi taki mai he taimi ni. Kae pehē foki ki Lavengamālie. ʻApifoʻou mo Lavengamālie. Haʻu ko ē ki he hangatonu, toe hiki mai ʻApifoʻou ia. Fakalaka ʻaupito mai. ʻApifoʻou, Lavengamālie, tō ki mui ʻa Liahona mo ʻEua. Ka ʻoku aʻu mai taimi ni ki he mita 10 ʻa ʻApifoʻou, aʻu ki he tepi, ʻuluaki ʻApifoʻou, ua mai Lavengamālie, tolu mai taimi ni ʻa Liahona, fā mai ʻa ʻEua, pea toki nima mai he taimi ni ʻa Moʻunga ʻOlive, ono mai he taimi ni ʻa Santelū. Ko ia ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni ʻa ʻetau lele. Hapatek, hū ʻa e Hapatek, ko e tō atu moʻoni. Tau ʻunu atu eni ki heʻetau hiti hono ua, ʻo ʻetau fānau tangata lalahi. ʻA ia ko e fakaʻosiʻosi eni ʻetau lele hiti ko ia ʻo e takaitaha ʻi he mita ʻe 400. Leine ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau, leine ua ko ʻAtele, leine tolu ʻa Tailulu, leine fā Toloa, leine nima ʻa Tupouhai, leine ono ʻa Tonga Hai ki tuʻa. ʻetau tuʻu ia ko ē he taimi ni, ʻa ia ko e hiti ko eni, ko e fakaʻosiʻosi pē eni. ʻIa, ʻi ai e kiʻi false start mei Toloa. On your mark. Teuteu, teuteu. Toko ono ʻoku nau lele ko eni. Maʻu. ʻIo, ʻalu. Tuku atu taimi ni ʻuluaki mita 100, vave ʻaupito e ʻasi ʻa Toloa. Toloa naʻe lele ʻi loto kuo ʻosi kamata fakalaka kātoa atu he taimi ni. 2,000 mai nautolu ʻe 300 kuo ʻosi fakalaka ʻa Toloa ia. Toloa, pea mo Tonga High, pea pehē foki ki Tupou High. Manga atu pea mo Tailulu, pehē foki ki Takuilau, mo ʻAtele. Nau ofi atu he taimi ni ki he 200. 1,000 mai ko ē 200 ʻosi mavahe ʻaupito ʻa ʻAtunaisa Folau ia. 1,000 mai ko ē ki he 150 he taimi ni ki he hangatonu mai. ʻOsi mavahe mai ʻa Folau. Hoko mai pē hono tuʻa ko Tailulu, ka ko e toho mai ia he fika ua. 1,000 mai ki he hangatonu, vave ʻaupito Tulimā ʻAtele. Tulimā ʻAtele he taimi ni. Kei taki pē ʻa Toloa, ʻAtele, ʻAtele naʻe ʻaupito, ʻaupito mai he tuli ʻana. Kei taki mai pē ʻa Toloa, Toloa, ʻAtele, Toloa, ʻAtele. ʻOsi mangamanga lelei mai pē ʻa Toloa ia. ʻO kei ʻuluaki pē ʻa Toloa, ua ʻAtele, tolu mai ʻa Tailulu, fā mai Tupou High, toki nima ono mai ʻa Takuilau pea mo Tonga High ʻi he hiti ko eni. Mahino ʻaupito pē hono tuku mai ʻona ia ʻe ʻAtunaisa Folau e lele. ʻO mahino ʻaupito pē ʻene veʻe vave ʻana. ʻOsi aʻu mai nautolu ia ki he mita ʻe 40, mita 30. ʻOsi lelelele nōnōmolo mai pē ia. Kae tukutuku ʻosi mai e fakafofonga ʻAtele ia. ʻIkai pē ke ne toe maʻu mai ʻe ia. Kae kehe, ko e hiti fakaʻosi eni, tau aʻu mai tautolu ki ai he taimi ni. Ko ʻetau hiti fakaʻosi eni ʻetau fānau tangata lalahi, ʻa e senior. Pea ko ʻene kakato ia ʻetau ngaahi hiti ko ia ʻe 400. Pea tau ʻunu leva mei ai ki he mita ʻe 100. ʻUnu leva mei ai ki he mita ʻe 100. Toe mālie ange pea toe feʻauʻauhi ange ʻetau ʻunu ko ē ki he mita ʻe 100. ʻA ia ko e ongo lele pē ia ʻoku toe, mita ʻe 100. Pea mo e mita, pea mo e lele fuka fainolo takaitaha. Lele fuka fainolo takaitaha. Ko ia te tau fakaʻosi ʻaki e ʻaho ni. Teuteu. Pifi mai taimi, nau tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga. Teuteu ai. ʻIo. Nau tuku atu. Hiti fakaʻosi. Afeafe mai taimi ni ʻi he 300. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa Tailulu ʻe Moliahona e leni ko ē loto. Tailulu Moliahona nau na fetaʻotaʻomi mai. Kalaka mai naua ia he kau lele. Kei taki pē leni ko ia ʻi tuʻa Lavengamālie. Tailulu pea Moliahona ʻe nau na fetaʻotaʻomi atu ke aʻu ki he 200. Afe mai ko ia ʻi he mita 200 he taimi ni. Kei taki mai pē. ʻE afe mai ko ia ʻi he mita 200 he taimi ni, Tailulu pea Moliahona. ʻE aʻu ko ē ki he hangatonu he taimi ni. Kei lele mai pē, Tailulu pē ena ʻi muʻa. Liahona pē ena hono tuʻa. Vave ʻaupito mo e tulituli mai e leini ko ia ʻi loto ʻaupito. ʻApifoʻou. Mei loto mālie ia. Ka kei taki mai pē ʻosi mavahe mai Tailulu. Tuli mai ʻApifoʻou ia ki he ua. Tuli mai ʻApifoʻou ki Liahona ki he ua. Mavahe mai Tailulu ia taimi ni. ʻUluaki aʻu mai ki he tepi ko Tailulu. Ua mai pē Liahona. Tolu mai ʻApifoʻou. ʻE toki fā mai taimi ni Lavengamālie. Toki fā aʻu mai taimi ni mo Sanitelu. Falaka mai Sanitelu fika nima. Pea fika ono mai leva ʻa ʻEua. Fika ono mai ʻa ʻEua. ʻA ia ko ʻene aʻu mai ia e kau lele ki he fakaʻosiʻosi mai ia ʻo ʻetau lele ko eni mita ʻe 400. ʻOku ou tui pē ko ʻetau aʻu mai eni ki heʻetau hiti fakaʻosi eni. Tau aʻu mai eni ki heʻetau hiti fakaʻosi ʻetau fānau tangata ʻi he kalasi lalahi. Leini ʻuluaki ʻa Takuilau. Leini ua ʻa Tele. Leini ʻe fā ʻa Toloa. Leini ʻe nima ʻa Tonga High. ʻA ia ko e toko fā pē ʻoku nau lele fakaʻosi ko eni. Fakatokangaʻi ange kau pule sipoti. Ko ʻene lava ko eni e mita 400, te tau hoko atu leva ki he feʻauhi lele mita ʻe 100. ʻA ia ko e teuteu atu eni ki heʻetau hiti fakaʻosi ʻetau mita ʻe 400 eni te tau ʻi ai he taimi ni. ʻA ia ʻoku ou tui pē ko ʻenau hanga taimiʻi ke lele leva mo e 100. Pea ko e taimi ko ē toki teuteu ai e lele fuka, pea toki foaki ai e ngaahi mētali kae teuteu e ngaahi timi lele fuka. Mālie, mālie. ʻOsi fakataha pē mo ʻene maau mai lele fuka. Mālie foʻi fakakaukau ko ia ʻe Meli hono toe fuli. He ko e foki, he ko e foki lele fuka takaitaha pē ia, ʻa ia ko e meimei ko e inter pē ia, senior mo e open, ʻe nau lele ko ia. ʻA ia ʻe vave pē ia. ʻUhinga ia hono kiʻi toloi pē, ke toloi pē foaki mētali ke toki leleʻi pē. Nima pē tau kamata. ʻIkai ke. Hiti fakaʻosi ʻetau mita 400 fānau tangata lalahi. Leini ʻuluaki ʻa Takuilau. Leini ua ʻa Tele. Leini fā ʻa Toloa. Leini nima ʻa Tonga High. Ke talo holo e polisi ʻa Veitongo. Heke, tuku mai. ʻAlu atu. Nau kei matamata tatau atu pē. Lave atu pē ʻilonga ʻasi ko ia ʻa Toloa. ʻAsi ʻa Toloa mo ʻAtele. Leini ko ia loto tulituli atu ʻa Toloa mo ʻAtele, fakalaka taimi ni ʻa Toloa. ʻAtele naʻa ku ʻunu atu mo ia pea mo Takuilau. Ki Tonga High, kei fika ua pē Tonga High. Fakalaka atu taimi ni ʻa ʻAtele ia ʻi Tonga High. Nau aʻu atu ki ofi ʻa e mita 200 he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa Toloa, ʻAtele, Toloa ena mo ʻAtele. Ofi atu he taimi ni mo Takuilau ki ai. 150 ena, kei Toloa ʻAtele pē taimi ni. Haʻu ko ē ke afeafe mai ki hangatonu he taimi ni. Kei Toloa ʻAtele pē. Kamata ke fakalaka mai ʻAtele ia. Fakalaka mai taimi ni ʻAtele. Fakalaka mai ʻAtele ia ʻo ʻuluaki, ua mai Toloa, tolu mai taimi ni Takuilau ia. ʻOsi motu māloa mai ʻAtele ia. Aʻu mai taimi ni ki he tepi, ʻuluaki mai ʻAtele, ua mai Toloa, tolu mai taimi ni ʻa Takuilau. ʻO toki aʻu mai ena Tonga High ʻo fika fā mai. ʻA ia ko ʻene kakato ia ʻetau ngaahi hiti ʻe mita 400. ʻA ʻetau fānau fefine, pea pehē foki ʻetau fānau tangata. ʻI heʻetau aʻu mai ko ia ki he taimi ni. Kei lele pē mo e ngaahi feʻauhi loto malaʻe. Tau teuteu atu ki heʻetau mita ʻe 100. ʻA ia ko ia te tau hoko atu ki ai, lolotonga fai e taliui ia he taimi ni ʻi lalo. ʻI he tēniti ʻi tuʻa ko ia grandstand ni. ʻOku kei fakamālōʻia pē ʻetau ngaahi kautaha. Kei fakamālōʻia pē ʻetau ngaahi kautaha ʻi he sponsor. ʻEtau fakamafola hangatonu. Fakamālō ai pē foki ki he Semisi Sika. Ko e fakafofonga ia ʻa Fale Alea, Tongatapu 2. Mo e kautaha ko ia Five Star Company Limited. Fakamālō atu he poupou. Fakamālō heni ki he Tonga Post. ʻEtau kautaha, pe ko e kautaha feʻaveʻaki meili ʻa Tonga. ʻE vaʻa ko ia ʻi Vaololoa, pehē foki e vaʻa ko eni ʻi loto Nukuʻalofa. Pea ʻoku ʻi ai pē mo ʻenau vaʻa ʻe Fast Print. Fakamālō atu kia ʻAlipate Tāvō mo e kau ngāue ko ia ʻa e Tonga Post. ʻOku ʻi ai e fakamālō heni ki he Fakatou Mafi. Fakamālō kia Siva, pea mo ʻIfalemi kātoa. Pea mo e Fakatou Mafi Kava Tonga Trading mo e Finance. Mo e Kava Tonga Finance ʻi he sponsor, pehē foki ʻetau fakamālōʻia. ʻA ʻetau ngaahi kautaha ko ia, ē, ko ʻi Siva pea mo ʻIfalemi pea mo e Fakatou Mafi. ʻA e faʻahinga taimi pē ʻoku ke fiemaʻu ai ʻa e kava, kava Tonga, efuefu, Lava pē ke ke maʻu ia ʻi he fakatou mafi. Pea pehē foki he nō. Kautaha nō, lava pē ke ke maʻu ai faʻahinga taimi, ʻa e sēniti fakavavevave. ʻIkai, ʻalu pē ʻo tangi mai. Pea tau ʻunu atu ai. Fakamālō ai pē foki heni kia Tanusia Paea. Pea mo e Harbour Deck Seaside Bar and Restaurant. Pehē foki heʻenau keita, pea keita, pea pehē foki ki heʻenau hae atu ko ia e fale Taufaʻāhau. Koeʻuhi ke lava ke fakahoko ha faʻahinga kātoanga. Fakamālō lahi atu. ʻI heni honau tēniti heni ʻi Teufaiva, ʻa e Harbour Deck, lava ke ke maʻu meʻatokoni ai. ʻI ai pē tēpile, ʻi ai e sea, ʻi ai pē mo e kau kuki ai. Ke nau hanga kuki atu hoʻo meʻatokoni, ka ke mālōlō pē koe ʻo talitali pē ʻo maʻu meʻatokoni ai. Fakamālō lahi foki heni kia Sione Tapu. Pea mo e Tapu Finance ʻo Holopeka Haʻapai. Fakamālō atu, fakapale foki ʻa Sione Tapu. Pea mo e Tapu Finance, ʻa e fuofua mētali koula ko ia Haʻapai, ʻa e finemui Haʻapai. ʻOku ʻikai ko e finemui Haʻapai, ka naʻa ne fakafofonga mai ʻa Takuilau ʻi he pongipongi ko ia ʻo e ʻaho ni, ko e paʻanga ʻe 500, ko e fuofua koula ia mei ha taha Haʻapai. Ko ia kuo maʻu ia ʻe Lusia Loni, naʻa ne lele ko e 1500 junior mei Takuilau. Ka ko e Haʻapai 12 ia, ʻa e finemui ko ia. Fakamālō lahi atu. Fakamālō heni kia Vaihola Malupō, pea mo e Malupō Tyre Services ʻi he Hala Sālote ʻi Maʻufanga, pehē foki ki heʻenau vaʻa ko ia ʻi Vavaʻu ʻa e Masterclass Tyre ʻi Vavaʻu, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e fufulu kā, fufulu kā ai, pea pehē foki ki he car rental, pea mei Vavaʻu ia, ē. Fakamālō lahi eni ki he Christopher Finance ʻo Fatai. Christopher Finance ʻo Fatai, ʻoku ʻi ai ʻenau nō, maluʻi koloa fakatonga, pehē foki ki he toe hire atu ʻenau ngaahi koloa fakatonga ʻanautolu, ke ke lava ʻo ngāueʻaki ki haʻo faʻahinga kātoanga pē, ʻi heʻene tuʻu ko ia ki haʻo faʻahinga kātoanga. ʻI ai pea mo e fakamālō lahi ai pē heni ki he ngaahi kautaha ʻi he poupou. Pehē foki ki he Taulanga Trading and Freight Services, ʻi Maʻufanga pea mo ʻAmelika. ʻI Maʻufanga heni, ʻoku ʻi ai ʻa Malolo Tonga, ko e 8765376, pea mo e 8420419, ē. ʻE lava fetuʻutaki ai. Lolotonga faʻo ʻenau container he taimi ni, tāpuni ki he ʻaho 28, pea fakafolau atu ʻi he ʻaho 4 ʻo Mē. ʻA e container ko ia ki ʻAmelika ia, ē. ʻOku ʻi ai e fakamālō lahi he poupou, pea mo e tānaki mai ko ia, ko ʻetau ngaahi kautaha ia ʻoku tau fengāueʻaki, fepoupouaki, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi fakamafola ko eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Fakamālō lahi atu he poupou. Ko e kiʻi fakamālō makehe pē foki kia Tanusia Paea, koeʻuhi ko e fakaaʻu mai e kiʻi fakamāmālohi ko eni ʻo lave ai e kau fai fatongia. Mālō e poupou mo e tokoni mai mei he Harbour Deck, ʻa ʻenau tafaʻaki ko eni, honau tēniti ʻi heni ʻi he tafaʻaki ko ē ki he gym, ʻi ai honau tēniti ai, lava ke ke fakaofiofi ki ai ʻo maʻu haʻo meʻatokoni lelei ai. ʻA e fai fatongia ko ia ʻa e Harbour Deck, ē. Ko e anga eni tuʻu pea ʻoku ʻi ai foki e sponsor. ʻOku ʻi ai foki e sponsor ia ʻa Tanusia Paea Group of Companies. Tanusia Paea Group of Companies, ʻi he fakapale ki he best athlete, ē. ʻA ia ko e best athlete tangata, ko e vausia feʻunga mo e paʻanga ʻe 500, ko e best athlete fefine, vausia feʻunga mo e paʻanga ʻe 500 ʻi he Harbour Deck. ʻE lava ke ke lava ki ai ʻo sauteʻi koe ai ʻi haʻo maʻu meʻatokoni ai. Fakamālō lahi he poupou pea mo e kau fakataha mai ki heʻetau fakamafola, ē. Ka ko e tuʻu ko ē taimi ni tau teuteu atu leva tautolu ia ki heʻetau mita ʻe 100. Teuteu atu tautolu he taimi ni ki heʻetau mita ʻe 100. ʻA ia ko ʻetau fānau, ko e mita ʻe 100 eni te tau kamata mei ai mei heʻetau fānau fefine. Te tau ʻunuʻunu atu pē mei ai ʻi heʻetau fānau tangata. Ki heʻetau mita ʻe 100 pea pehē foki ki heʻetau mita ʻe, pea lele fuka. ʻA ia ko e ʻosi e mita 100 pea toki ngalingali ʻe toki hū ai ʻa e fakametali. Pau pē ʻoku ʻikai ke fuʻu tokolahi ʻa e ngaahi mētali ʻe foaki he taimi ni. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku kiʻi tautoloi pē e foaki mētali ke toki fakahoko pē. Koeʻuhi ʻoku lava pē ke faingamālie ha taimi ʻa e foaki ʻo e mētali. Ko e mahuʻinga ʻa hono fakahoko e ngaahi ʻiveni ke lava ia. Toki lava pē foaki mētali ia, toki foaki kātoa pē ia he ʻaho fakaʻosi. ʻE lava pehē pē ia. Ka ko e kumi taimi, ko e faingamālie ke fakahoko e ngaahi ʻiveni, koeʻuhi ke lava kakato ia. ʻE fakamālō lahi atu he poupou, pea mo ʻetau kau fakataha. Ko e teuteu atu eni ki heʻetau hiti ʻuluaki ʻetau fānau fefine ʻi he midget, lele mita 100 eni. ʻA ia ʻoku lele mai heni ʻa Sentilila Failoatuʻu. Ko Sentila Failoatuʻu mei Ako Lotoloto Vahekolo, ʻUngatea Foliaki mei Ako Lotoloto Hihifo, ʻAmelia Faletau mei Ako Lotoloto Hahake, Maliana Tangulu mei Side School, Sofiana Moala mei Kuini Sālote pea mo Susana Kaufusi mei Tailulu, ē. ʻA ia ko ʻetau tuʻu he taimi ni ʻetau mita ʻe 100 ia, te tau hoko atu ki ai ʻa ʻetau ngaahi lele. Hiti e mita 100. Ko eni kuo ʻosi kei fakaʻilonga kulokula pē tepi. Fakaʻilonga kulokula mai mo e sitāta ke tuku mai ʻetau ʻuluaki hiti mo ʻetau ʻuluaki lele ko eni ʻo e mita ʻe 100. Fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Mālō kei meʻa fuoloa heni ke fakalāngilangiʻi feʻauhi sipoti ʻo 95. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻetau polokalama ʻatautolu ia ʻi he taimi ni. Ko ʻene maau pē ʻetau sitāta mo e tepi, ko ʻetau hoko atu ia ʻa e ʻiveni mita 100 eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ē. Kuo meʻa pē heni ʻa e fakafakalāngilangi. Ko e fakafakalāngilangi eni e sipoti hono 95 ʻo e sipoti ko eni e ngaahi kolisi. Ko ʻEiki Lupepauʻu Tuita Taione, ʻe lolotonga meʻa he taimi ni ʻi Teufaiva. Ke meʻa ki he sipoti e fānau. Pea ʻoku ʻi heni mo e kau puleako, ʻi heni mo e kau talēkita ʻo e ngaahi ako, ko e kau faiako. Pehē foki ki he fānau. Ke tau kau fakataha atu ai ʻi he faingamālie ko eni ʻoku tau maʻu ko ia ʻi he sipoti, ē. Kae kehe, tau ʻunuʻunu atu ko eni, teuteu pē, teuteu mai pē hoʻo kiʻi laipepa ko ena ke tohitohi hoʻo tēpile mētali mei ʻaneafi. So ʻe toʻo hake pē ia ʻo teuteu mai. ʻE naʻa fai ha foaki mētali ka ke toe kohikohi. Koeʻuhi ke tau kohikohi fakataha pē. Ka faifai ange kuo ʻalu atu ʻeku tēpile mētali ʻoku kehe mo hoʻo tēpile, pea ke tala mai leva. ʻOku kehekehe ʻetau tēpile, tama. Ka mahino pē he ʻikai ke tatau ʻetau tēpile mo e tēpile ko ia ʻa e ʻōfisiolo ko ia mei he kōmiti. Ka ko e anga pē ʻetau fakaofiofi holo pē. Kei fefonongaʻaki holo pē, kei fononga mai pē kau haʻu ko ē ki Teufaiva ʻi he taimi ni, ke kei fakakakato pē ʻa e ʻaho. He ko e taha foki eni he ngaahi lele mālie. Taha eni he ngaahi lele mālie mo tumutumu taha ko ia ʻo ha faʻahinga sipoti pē. Ko e lele mita 100. Ko eni ia kuo tau aʻu mai tautolu ki ai ʻi he taimi ni, ē. Ui fakaʻosi atu ki he kau taimasi, ʻio, maau. Teuteu, hiti fika ʻuluaki, 100 meters, midget girls. On your marks. ʻUluaki hiti ʻetau fānau iiki eni. Midget. ʻO nau tuku mai he taimi ni, manga mai ki he ʻuluaki mita ʻe 10, ʻosi mavahe mai taimi ni ʻa Sai Sikulu ia. Sai Sikulu ena ʻoku tomo mai ki muʻa, Maliana Tangulu. Ka ko hono tafaʻaki pē ʻa Tailulu ko Susana Kaufusi. Tangulu pea mo Kaufusi, na aʻu mai taimi ni ki he tepi, ʻuluaki mai Sai Sikulu, Tailulu, pea mo Hiʻipo. Pea mo Hiʻipo. ʻA ia ko Sai Sikulu ena Maliana Tangulu, ko Tailulu ko Susana Kaufusi, pea mo Hiʻipo ko ʻUngatea Foliaki. ʻUluaki ua tolu ia. ʻI heʻetau ʻunu mai ko eni ki heʻetau ʻuluaki hiti ʻo ʻetau lele mita ʻe 100 hiti ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito. Teuteu atu ki he hiti hono ua he taimi ni. ʻOku lele mai heni fakatatau ki heʻetau lisi ʻo Losaline Tuʻutafaiva mei Tonga Hai, ʻo Keti ʻAisake mei Liahona. Tolinita Tonga mei ʻApifoʻou, Jeffreen Piliu mei Lavengamālie, ko Siolo Lupe mei PA mei Tupou High, pea mo Keasi Fakavai mei Moʻunga ʻOlive. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia he taimi ni ia, ko e mita 100 hiti hono ua, ʻa ʻetau fānau fefine iiki ʻaupito, ʻa e midget. Midget, ē? Tau teuteu atu ki ai, kei fakaʻilonga kulokula pē tepi. Kei kulokula mai pē mo ʻetau starter. Teuteu ai ki heʻenau hoko mai ʻa e hiti hono ua. ʻOku ou kiʻi vakai hifo ki he lisi ko e hiti ʻe nima. Hiti ʻe nima ʻetau fānau iiki ʻaupito ʻa e midget. Pea ʻoku mahino pē ia ʻe tokolahi ʻaupito ʻo e toʻu ia ko eni, ē. Tau ʻunu hake ki he junior, ʻoku toe hiti ʻe nima mo ia. Meimei pehē pē ngaahi kalasi, pea mo e mita 100. Toki holo hifo e hiti ko ia intermediate ʻo tolu. Ka ko e ongo kiʻi kalasi iiki ʻoku na taki nima naua ia. Teuteu ke nau tuku mai, haʻu. Kiʻi māmālie mai pē nau lele mai. Vave ʻaupito e ʻasi mai ʻa Tupou High leni ko e tuʻa PA. Ka ko ʻApifoʻou ena Tolinita Tonga. Tonga mei ʻApifoʻou mo Liahona. Nau mai taimi ni ki he tepi, falanga mai Liahona. ʻApifoʻou, Liahona, Tonga High. Nau meimei mata tatau mai pē ʻa e lele ko ia ʻa ʻApifoʻou mo Liahona. Mahalo ʻe toki tala pē he meʻa faitā he hona kiʻi mavahevahe ʻa e lele ko ia ʻa e ongo finemui ko eni, ʻa Tolinita Tonga mei ʻApifoʻou, pea pehē foki ʻa ʻOketi ʻAisake mei Liahona. Pea fika tolu atu pē ki ai hona tuʻa ʻa Losaline Tuʻutafaiva mei Tonga High, ē. Ko e toe puna ʻakau eni ʻoku lava ʻa Toloa ia. Toe lava e matāpule ko eni mei Toloa. ʻOku ou tui pē ʻoku kei feʻauhi pē mo e matāpule ko ē mei Liahona, ʻoku kei ʻi ai pē mahalo hono faingamālie. ʻOku kei ʻasi mai pē, ʻoku kei tangutu mai pē he feʻauhi. Ka ko e ongo tama Toloa eni ʻoku na puna he taimi ni. Teuteu atu tautolu ki heʻetau hiti hono tolu eni. Ko Kelesi Fatafehi mei ʻEua, ʻAna Tavake mei Mamaloa, Malia Siakumi mei Takuilau, Ketiliana, ko Ketilana Tavalea mei Akolotoloto Vahekolo, Mele Fonua mei Hihifo, ʻAna Vahe mei Hahake. Ko eni ʻoku nau teuteu atu ki ai he taimi ni. Teuteu. Tuku mai. Haʻu he taimi ni ki he ʻuluaki mita ʻe 10 he taimi ni, nau ʻosi mavahe mai ʻa Hahake. Hahake ena he taimi ni ko ʻAna Vahe. ʻAna Vahe mei Hahake, kei loto ʻaupito pē ko ʻEua. Kelesi Fatafehi. Kelesi Fatafehi mei ʻEua. Vahe mei Hahake. ʻEua, Hahake. Pea mo Vahekolo. ʻEua, tō atu, ʻEua. ʻEua, Hahake. Pea fika tolu leva ʻa Vahekolo, ʻa ia ko e kiʻi finemui ia ko Kelesi Fatafehi mei ʻEua, ʻuluaki ia, ua mai ʻa ʻAna Vahe mei Hahake, pea tolu leva ʻa Ketilana Tavalea mei Vahekolo. Tau teuteu ʻa tautolu ki he hiti hono fā, hiti hono fā eni te tau ʻi ai he taimi ni. Kiʻi longolongoaʻa Mā Tonga Hai mei he tafaʻaki ko ē. Teuteu atu ki he hiti hono fā. ʻOku lele mai ai ʻa Laisa Takau mei Saisikulu, Lavelī Moala mei Kuini Sālote, Losa Falekaono mei Tailulu, ko Mele Nonu mei Tonga Hai, Lealofi Tongotea mei Liahona, pea mo Nancy Waterhouse mei ʻApifoʻou. ʻA ia ko e kau lele mai ia ʻi he hiti ko eni, hono fā ia. Fānau fefine iiki ʻaupito, pe ko e midget. Teuteu, tuku mai. Haʻu he taimi ni, hiti ko eni, nau kei matamata vave ʻaupito e momo mai ʻa Saisikulu e leni kia Laisa Takau ena ʻi tuʻa. Saisikulu pea mo Tonga Hai. Haʻu mai taimi ni ki he tepi, Saisikulu, Tonga Hai, Liahona. Saisikulu ia ko Laisa Takau, ʻo Tonga Hai ko Mele Nonu, pea mo Liahona ko Lealofi Tongotea, ʻo ʻuluaki, ua, tolu ia ʻi he hiti ko eni. Teuteu atu ai pē ki heʻetau hiti fakaʻosi. Teuteu atu ki heʻetau hiti fakaʻosi ko ia ʻetau fānau fefine iiki ʻaupito pe ko e midget. ʻA ia ʻoku lele mai heni ʻa Pania Tomu mei Lavengamālie, ko ʻAmelia Fakaʻutoki mei ʻEua. Ko Fīnau ʻUluheua mei Tupou Hai, Angelina Tupou mei Māmaloa, pea pehē foki kia Lōtana Kiu mei Takuilau. Toki puna eni e matāpule Toloa ʻi he punakau, toe lava pē. Puna mai matāpule Toloa ʻo lava ʻi he punakau. Eni kuo maau mai pea mo e tepi. Teuteu. Iop. Nau tuku mai he taimi ni, matamata tatau mo pē ʻasi mai Takuilau ia leni ko ia ʻi loto. Pehē foki ʻEua, ʻEua pea mo Takuilau, Takuilau pea mo ʻEua. Nau ofi mai ki he mita 50. Takuilau, ʻEua, tuli ʻaupito mai ʻEua, tuli mai ʻEua, Takuilau mo ʻEua, aʻu ki he tepi, Takuilau, ʻEua, pea mo Māmaloa. Takuilau, ʻEua, Māmaloa. Ko e fakahokohoko mai ia ʻi he finemui ko ena ko Lōtana Kiu mei Takuilau. Ne ikuna mai ʻe ia e lele ko eni, fika ua mai ki ai ʻa ʻAmelia Fakaʻutoki mei ʻEua. Fika tolu mai ʻa Angelina Tupou mei Māmaloa. Kakato ia ʻetau fānau iiki ʻaupito ʻa e junior. ʻA tau teuteu atu ki heʻetau fānau midget, kātaki, midget ia. Tau teuteu atu ki heʻetau fānau junior. hoko atu ki heʻetau fānau junior ki ange ka Livi Mafi ʻoku kiʻi taukei he fānau fefine junior ʻene anga ko ʻene fakaʻutaʻuta mai mei he tafaʻaki. ʻAlu atu ko e teu atu ki he lele sivi, ko e hiti ko ia ʻa e fānau fefine iiki, pe ko e junior girls hiti ʻuluaki. ʻA ia ʻoku lele mei heni ʻe toko ono, ʻa ia ʻoku lele he leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Petilisa Lātū, pea mei Tailulu, pea foki kia Moliane Tukufuka, pea mei he ako lotoloto ko ia ʻa Vahakolo, he leini ua. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Vaisiliva Feleti, pea mei he ako lotoloto ko ia ʻa Hahake. Leini fā, ʻoku lele mei ai ʻa Sofaia Fīnau, pea mei he Lavengamālie Christian College. Leini nima, ʻoku lele mei ai ʻa Crystal Fotu, pea mei he Ako Māʻolunga Liahona, pea leini ono, ʻoku lele mei ai ʻa Mele Leleifi, pea mei he Tonga High School. Hiti ʻuluaki, ʻa e fānau fefine junior. On your mark. Pā Fanatani ni nau malanga fakataha ke peo nau ʻilonga pite ʻasi mai ko ia ʻa Vahakolo. Ka fanga ko e pea mei he kau mei Middle School ko Pamoria Hona. Mei Hona pea mei Tailulu he leini ko ki tuʻa. Vave pite ʻasi mai ko ia ʻa Vahakolo. ʻUluaki, ʻa Makete Piu, ʻuluaki maʻa Vahakolo, ua Liahona, tolu ʻa Tailulu. Kau eni he lele vave ʻaupito, hangē ko ʻetau ʻilo, ko e ʻuhinga foki eni ki he kalasi ko ia junior, ʻoku ʻalu ke toe vave ange. ʻA ia ko e kātaki, ʻa ia ko e ʻuluaki ko Moliane Tukufuka, pea mei he, ʻa ia ko Vaisiliva Feleti, pea mei he Government Middle School, pea ko e lotoloto ko ia ʻa Hahake, naʻe ʻuluaki. ʻUluaki mai ʻi he lele ko eni. Teuteu atu eni ki he hiti hono ua, hiti hono ua ko ia ʻa e junior girls. Senior girls, open girls high jump. ʻA ia ko e leini ʻuluaki ko ia ʻa Foʻou ko Maria ʻAnasi. Ko e leini ua ko Kuini Sālote ko Manatu Hafoka. Ko e leini tolu, ako lotoloto ko ia ʻa Hihifo ko Taise Lolohea. Pea mei he Moʻunga Olive College, ʻoku ʻi he leini fā ko Tupou ʻAhoafi, pea ko e leini nima, Toki Pelatu, pea mei Tupou High School. Pea ko e leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Uaite Toʻa, pea mei he Saint Andrew High School. Hiti hono ua, hiti hono ua ʻa e fānau fefine iiki, pe ko e junior girls. Teuteu ia ke tukuange mai ʻa e lele ko e mita 100, lele mita 100 ʻa e fānau junior girls. Long jump intermediate girls. ʻOsi maau atu ʻa e tepi, pehē foki he starter. On your mark. Get set. Pā Fanatani ni malanga fakataha, ʻoma pute ʻasi mai ko ia Kuini Sālote ia ʻi he leini hono ua. Vave pute ʻasi mai Kuini Sālote pea mo ʻAfoʻou he leini ʻuluaki. Ka ko Sanitelu eni pea mo e ako lotoloto ko Hihifo, ka kuo vave ʻaupito haʻu ia ko ia Kuini Sālote. Haʻu mai ki he tepi, ʻuluaki ʻa Kuini Sālote, ua mai ki ʻAfoʻou pea tolu mai ki ai e fofonga ko ia ko mei Hihifo. Government Middle School. ʻA ia ko Manatu Hafoka pea mei Kolisi Kuini Sālote. Ikuna mai ʻa e lele ko eni hiti hono ua. Pea fika ua mai ki ai ʻa Maria ʻAnasi pea mei he Kolisi ʻAfoʻou, pea fika tolu mai ki ai ʻa Taise Lolohea pea mei he Government Middle School ko ia ʻa Hihifo. Kakato ia ʻa e hiti hono ua. Kakato ia ʻa e hiti hono ua ko ia ʻo e lele mita 100 ʻa e fānau fefine junior. Hiti kātoa foki ʻe nima ʻoku nau lele ko eni ʻi he lēvolo ko eni ʻo junior. Tau hoko atu eni ki he hiti hono tolu. Leini ʻuluaki lele mei ai ʻa Mele Nau pea mei he ʻEua Secondary School. Pea foki ko e leini hono ua, lele mei he Maamaloa Secondary School ʻa Fakavamoeatu Ngoue. Leini tolu mei Takuilau ko Cecilia Kavaefiafi. Ko e leini fā ko Tānoa Taani pea mei he Tailulu College. Leini nima mei he Government Middle School ko Vahekolo, ko Jennifer Moʻunga, pea pehē foki ki he leini ono, lele mei ai ʻa Fakaʻanaua Vematahau pea mei he Government Middle School ko ia ʻa Hahake. Toko ono eni kau lele mai ko ia ʻi he hiti hono tolu, lele sivi mita 100 ʻa e fānau fefine iiki. ʻA ia ko e kau lele mai ko eni, lele ʻa ʻEua, ko e Maamaloa Middle School, pehē foki ki he Takuilau, ko Tailulu, ko e ako lotoloto Vahekolo, pea pehē ki he ako lotoloto ko ia ʻa Vahe Hahake. Toko ono ia, teuteu ke nau lele mai kinautolu ʻi he hiti hono tolu ʻa e lele mita 100 ʻa e Junior Girls. Kei kulokula pē ʻa e sitāta pē foki ki he tepi, ka ko eni kuo fakaʻilonga mai, maau atu ʻa e tepi pē foki sitāta. On your mark. Get set. Pā fakatātani, mavahe mai kau lele ko eni hiti hono tolu ko ia ʻa e Junior Girls. Tailulu eni ʻosi ʻilonga ʻaupito eni, mavahe mai ʻena ki muʻa pea pehē foki ki he fakafofonga ko ia pea mei Hahake. Naʻe ʻosi tomo mai ʻena ki muʻa ka ko ʻEua eni he leni ko ia ki he ʻuluaki. Aʻu mai ki he mita ko e 10, ʻuluaki mai ʻa Tailulu. Ua mai ʻa ʻEua pea tolu mai ʻa Fanaua mei Matahau pea mei he Government Middle School ko ia ʻa Hahake. ʻA ia ko e ʻuluaki ia, ʻuluaki mai fakafofonga ko ia pea mei he Kolisi Tailulu ko Tanoa Taani. Pea fika ua mai ʻa ʻEua ko Melenau pea ko e fika tolu pea mei he ako lotoloto ko ia vahe Hahake ko Faʻanaua Vea Matahau. Teuteu atu eni ki he hiti hono fā. Hiti hono fā ko ia lele mita 100 ʻa e Junior Girls. Leini ʻuluaki, lele pea mei he Lavengamālie Christian College ʻa Alisi Tupou. Mei Liahona he leini ua ko Malia Lapota, mei Tonga High. Leini tolu, lele ʻa Katalina Filimoehala. Leini fā, lele mei ʻAfoʻou ʻa ʻIlaisaane Tukimaka. Pea leini nima, pea mei Kuini Sālote ko ʻOfa Napaʻa. Pea ko e leini ono ki ai ʻa e fakafofonga mei he ako lotoloto ʻa Hihifo, ko Senitila Fakapulia. Hiti hono fā, lele mita ʻe 100 ʻa e fānau Junior Girls. Hili pē hiti ko eni pea ko e kakato, toe pē hiti taha kakato ai pē ʻa e hiti ko ia ʻe nima ʻa e fānau fefine Junior. Lele mei heni ʻAfoʻou, Liahona, Lavengamālie, ko Tonga High, Kuini Sālote, pea pehē foki ki he ako lotoloto ko ia ʻa Hihifo. Kātaki Senior Girls, pea mo e Open Girls High Jump. Teʻeki ke maau atu e kau ʻōfisiale ko ia pea mei he tepi, kei ʻikai ke meʻa kei fai e tokanga ki ai he taimi. ʻOsi maau mai ʻa e sitāta ia, fokotuʻutuʻu mai ko ia ke teuteu ʻa e lele. Ko e kehe ange ko e lave ko ē ʻanenai ʻetau polokalama, ka hili ko ia ʻa e lele mita 100 ko eni, ʻe fakahoko leva ai ʻa hono foaki atu e ngaahi mētali, e ngaahi ʻiveni, pehē ki he ngaahi field event ko ē kuo ʻosi maau ʻa e ngaahi ola, foaki atu ia ʻi he vahaʻa taimi ko ia, kimuʻa ka tau toki hoko atu ki heʻetau ʻiveni fakaʻosi, ʻa ia ko e fainolo ko ia e lele fuka takaitaha ʻi he ʻaho ni. Teʻeki pē ke maau mai ʻa e kau ʻōfisiale. Fakatouʻosi pē ʻi he sitāta, pehē foki ki he tepi. Fakatokangaʻi atu ki lalo ki ai pea mo e niʻihi e kōmiti, fai hono vakaiʻi, mahalo ko e ngaahi lele ʻanenai ange, ke fai hono fakapapauʻi kimuʻa ke hoko atu. Ka ʻi he tuliki faka-Tonga ko ia grandstand ia ko Tonga High School ia, hokohoko atu pē ʻenau fakakē pea mo e fakakaekae maʻa ʻenau timi sipoti. Koniseti lahi pē mo. Kei lele pē foki pea mo e puna ʻakau ʻa e Open Boys. Ko e ongo talavou pea mei he Kolisi ko Tupou, naʻe kei lolotonga feʻauhi he taimi ni ʻi he puna ʻakau. Hiti hono fā, hiti hono fā ʻa e lele mita 100 ʻa e Junior Girls. Ko e taimi ni, kuo lolotonga maʻu ʻe he Ako Māʻolunga Tonga e tokanga ko ia ʻetau mamata, pea mo e grandstand, lolotonga kei talitali ko ia ki he lele. Kei kulokula pē fuka pea mei he tepi. Ko eni kuo maau atu ʻa e tepi, fakaʻilonga hinehina atu. Maau mai pea mo e sitāta. Hiti hono fā, lele mita 100 ʻa e fānau Junior Girls. Lele mei hina Lavengamālie ko Liahona, Tonga High, ʻApifoʻou, Kuini Sālote, pea pehē foki ʻAho Lotoloto, Haʻa Hihifo. Pā fana taimi ni, mavahe mai he taimi ni, kuo ʻomo ʻaupito ʻa e ʻasi mai ko ia ʻa Kuini Sālote ia pea mo ʻApifoʻou, pehē foki Tonga High, naʻe ʻosi aʻu mai ki he mita 500, naʻe kei mata tatau mai pē, ka ko ʻApifoʻou, mei he leni ko ē ki loto, aʻu atu ki he tepi, laka ʻApifoʻou, ua atu ki ai ʻa Kuini Sālote pea tolu ʻa e faʻahinga ko ia pea mei Lavengamālie. ʻA ia ko ʻOfa Napaʻa pea mei he Kolisi Kuini Sālote. ʻUluaki mai he lele ko eni, ua mai ki ai ʻa ʻIlaisaane Tukimaka. Pea pehē foki ki he fakafofonga ko ia pea mei Tonga High, ko Katalina Fukumehala. Kakato ia e lele hiti hono fā ʻa e Junior Girls. Ko ia ko e ʻunu atu leva eni ki he hiti fakaʻosi. Hiti fakaʻosi ʻa e fānau fefine Junior. ʻA ia ʻoku lele mei heni e toko nima. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa ʻEvelini Hafoka pea mei he Tupou High School, pehē foki ki he leini ua mei he Sāʻanitelū ko Lokuati Teu. Leini hono tolu lele mei ai ʻa Nau Lopeti pea mei he ʻEua Secondary School, ko Grace ʻAkolo pea mei he Maamaloa. Pea ko e leini hono nima ko Lusia Lonu pea mei he Takuilau College. Hiti fakaʻosi, teuteu mai eni ʻa e hiti fakaʻosi ko ia ʻa e fānau Junior Girls. ʻApiako pē nima ʻoku nau lele mai ʻi he hiti ko eni. Tupou High he leini ʻuluaki, Sāʻanitelū he leini ua, ko ʻEua pea mei he leini hono tolu, ko Maamaloa Secondary School ʻi he leini hono fā pea mo Takuilau ʻi he leini hono nima. Kei kulokula pē ʻa e fuka ko ia pea mei he tepi. Kau foki eni he lele mālie ʻaupito, kau eni he lele ʻoku vave, ko e vave ʻoku fiemaʻu ʻaupito he lele ko eni. Hangē pē ko e meʻa ʻi he tokolahi. Kei maau atu ʻa e sitāta pehē foki ki he tepi. Teuteu atu eni ki he hiti fakaʻosi ʻa e Junior Girls. On your mark. Get set. Get set. Pā fana. Mavahe mai toko nima ko eni, ʻomo ʻaupito e ʻasi mai ko Takuilau ia ʻi he leini hono nima. Mavahe ʻaupito mai ʻa e fakafofonga ko ia ʻa Takuilau ʻa Lusia Loni. ʻOsi tomo mai ki muʻa ka mita 5 ka ko Kuini Sālote he leini ko ē ʻa Tupou High he leini ko ē ki tuʻa. Aʻu mai ki he tepi, ʻuluaki ʻa Takuilau, ua atu ki ai ʻa Tupou High pea tolu ʻa e fakafofonga ko ia pea mei ʻEua. ʻA ia ko e lele mālie ʻaupito eni. Kamata mai pē ko ē ʻa e hiti fakaʻosi, ʻosi ʻilonga ʻaupito e haʻu ia ko ia ʻa Lusia Loni pea mei Takuilau. Fika ua mai ki ai Tupou High ʻa ʻEvelini Hafoka pea ʻa ʻEvelini Hafoka pea mei Tupou High School, pea toki fika tolu mai ki ai ʻa ʻAnau Lopeti pea mei he ʻEua Secondary School. Hangē pē ko e finemui foki ko eni naʻa ne takiʻi mai ko ia e lele ko eni pea mei Takuilau, ko e mētali fuofua, mētali koula eni ʻo e sipoti ʻo e 95 mei Takuilau ʻi he lele 1500 ʻi he ʻuluaki ʻaho, ʻaho ko ē ʻaneafi. Ko eni kuo ne toe takiʻi mai eni e lele ko eni, ʻilonga ʻaupito ʻene ʻasi mai mei he leini ko ia ki loto, aʻu mai ki he tepi, ko ia naʻa ne ikuna mai e lele hiti hono nima. Ko e kakato ia ʻa e lele ko ia fānau fefine iiki, ko e Junior Girls. Kau kolosi ia Kamililau ki he, ne tuku mai ʻa e lele ko eni ʻa e Intermediate Girls. Mālō ʻaupito Livi, ʻa e pukepuke mai ʻetau fakamatala ki he hoʻatā ni, kau tau hokohoko lelei atu pē ʻetau fononga. Pea mo e fakakakato atu ʻetau lele mita 100 ʻi heʻetau ngaahi hiti ia, ē? ʻEtau ngaahi lele mita 100. Ko eni fokotuʻutuʻu atu ʻetau fānau lotoloto. Hangē pē ko e lele ko ena tuku ʻosi Livi, ʻa e kiʻi finemui ko ē ko Lusia Loni, mei Takuilau, ko Haʻapai 12 ia. ʻA e finemui ko ia, ko ia ʻoku ne maʻu e pale ko ia, ʻa e paʻanga 500 ko ia, ʻa Sione Tapu. ʻI he ʻuluaki mētali ia maʻa ha taha Haʻapai ʻoku kau ki he feʻauhi ko eni. Hiti ʻuluaki Intermediate. Teuteu. Get set. Nau tuku mai he taimi ni, nau kei matamata tatau mai pē, kamata ke ʻasi mai Tonga High he leini loto, Tonga High mo ʻApifoʻou. Tonga Hai eni mo Foʻuhi, leni loto mālie naʻa taʻo taʻomi mai. Tolaka mai Tonga Hai taimi ni, aʻu mai ki he mita 20. Aʻu mai ki he 10. Aʻu mai taimi ni ki he tepi, Tonga Hai ʻa Foʻou Tailulu. Tonga Hai ʻa Foʻou pea mo Tailulu, ko e ʻuluaki 23 ia ʻi he lele ko eni. Ki finemui ena ko Tupou Hikilā, Tupou Hikilā mei Tonga Hai, ua ki ai ko Tausiaola Vakaʻuta mei ʻApifoʻou, ko e fika tolu leva ko Uikelotu Matealona mei Tailulu ia. Hiti hono ua eni ʻoku tau ʻunu atu ki ai. Lele mai ai ʻa ʻElisi Afu mei Tupou Hai, Tiena Eke mei Moʻungaʻolive, ko Lusiane Kaufusi mei ʻEua, Malia Pouono mei Takuilau, Moʻui Tuʻiono mei Tailulu, Sandrine Tuʻifua mei Lavengamālie, pea mo Fatai Kaufusi mei Liahona. Hiti hono ua ia. ʻE kamata pē ke tau fakaʻilongaʻi he ʻaho ni, ʻosi ko eni mita 100, ʻa ʻetau ngaahi hingoa ko ia te tau fononga mo ia. Kei lele puna ʻakau, ko e ongo tama toloa pē eni naʻe kei puna he taimi ni. ʻI he anga ko ia ʻoku laveʻi atu mei heni. Ko e kalasi lalahi ʻaupito eni naʻe kei puna ko ia. ʻOku fakaʻilonga mai ʻetau sāta ʻatautolu. Teuteu. ʻIo, haʻu. Tuku mai he taimi ni kei matamata tatau mai pē, ʻilonga ʻasi mai ʻa Liahona he leni loto. Tailulu mo Liahona, Tupou Hai mei tuʻa. Tupou Hai ena kuo ʻosi tolaka mai, Tupou Hai Tonga Hai. Aʻu mai ki he tepi, Tupou Hai Tonga Hai Liahona. Tupou Hai, Tonga Hai. Kātaki, ʻEua, fakamolemole, ʻEua. Tupou Hai, ʻEua, pea mo Liahona, ē? Ko ia, ko e fika ʻuluaki ia ko ʻElisi Afu mei Tupou Hai, ua mai ko Lusiane Kaufusi mei ʻEua, pea tolu mai ʻa Fatai Kaufusi ai pē mei Liahona. Ko e vāvāofi pē, ʻikai ke fuʻu vāmamaʻo, vāvāofi pē lele ʻa e foʻi hiti ko eni, mei he ʻuluaki, ua pea mo e tolu. Kau tau teuteu atu ki he hiti fakaʻosi e fānau fefine lotoloto, ʻa e intermediate. ʻA ia ʻoku lele ai ʻa ʻAnita Hūfanga mei Tonga Hai, Foliaki Sākopo mei ʻApifoʻou, Litea Lātū mei Kuini Sālote, ko Haukinima mei Sānitelū, Lesieli Tai mei Tupou Hai, Rahmon Sikaleti mei ʻEua, pea mo Lusiane Manumuʻa mei Takuilau. ʻIkai ke, ʻoku ʻasi heni e hingoa ʻo Sānitelū. Ko e fofonga eni ʻo Sānitelū, ka ʻoku ʻasi heni ko e Sione Fā Haukinima ia. Ko e hala pē misprint e hingoa. Ko eni ʻoku nau tuku mai he taimi ni, nau kei matamata tatau mai pē, ʻasi mai he taimi ni ʻa Tupou Hai mo Kuini Sālote. Tupou Hai mo Kuini Sālote. Kuini Sālote ʻApifoʻou Tonga Hai. He leni ko ia tuʻa ka nau kei tatau mai pē. Aʻu mai, falanga mai ʻApifoʻou ia. ʻApifoʻou Kuini Sālote Tupou Hai. Kuini Sālote, ʻApifoʻou, Tupou Hai. Pea toki Tonga Hai mai he fika fā. ʻOku ʻikai ke nau fuʻu vāmamaʻo. Kae toki tefito foki ia mei heʻenau taimi. ʻA e taimi lelei taha. ʻA ia ko e taimi lelei taha ko e 8. Ko ia ʻe toʻo mai, ē. Mei he kau lele kātoa ko eni ʻe toko 21 ko eni, ko e foʻi toko valu pē te nau hū mai ki he fainolo mei ai. ʻA ia ko e foʻi taimi lelei taha pē ʻe 8 mei he foʻi toko 21 ko eni heʻenau lele ko eni. ʻE toʻo mai ko ia ki he fainolo ko ia ʻo ʻetau lele mita 100 ko ia ʻa e fānau fefine ko eni, ē. Ngalingali ʻoku tau ʻunu ai pē tautolu ia heni ki heʻetau kalasi lalahi pē fānau fefine ʻa e senior. Koeʻuhi ʻoku ʻi ai e foʻi hiti ai ʻe ua. Ngalingali te tau ʻi ai, ʻe ʻikai ke u hanga laveʻi pe ʻe lava mai ha hiti ʻa e ʻoupeni. ʻOku ou tui pē ʻe lava pē. Ko e ʻoupeni ʻoku hoko mai. Ko e senior ʻoku hoko mai. Anga ko ē ʻeku vakai atu ko ē mei heni. Hangehangē pē kiate au ko e ʻoupeni ena ia ʻoku tuku mai ko eni, ē. ʻA ia ko ʻeku vakai atu ʻi he taimi ni, ko ʻApifoʻou ena ʻoku he leine ʻuluaki. ʻA ia ko Maxine Fangake ia mei ʻApifoʻou. ʻOku ʻi ai pea mo Lavengamālie, ko Malia ʻAhau. ʻOku ʻi ai ʻa Liahona, ko ʻOliana ʻAnitoni. Tonga Hai, ko ʻAna Polovili. Kuini Sālote, ko Mele Kafa, pea mo Takuilau, ko Luseane ʻAkolo. ʻIo, ko e ʻoupeni ena ʻoku nau lele mai ko eni. ʻOupeni fefine, mita 100, hiti ʻuluaki. ʻA ia ko ʻene lele eni ʻetau mita 100, fakaʻosiʻosi atu eni ʻetau fānau fefine, ka tau hoko atu ki heʻetau fānau tangata. Open. Hiti ʻuluaki mita 100. Teuteu ke nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga. Teuteu ke nau tuku mai. Nau tuku mai taimi ni, aʻu mai ki he vaeuanga mālie taimi ni, ke taki mai taimi ni ko ʻApifoʻou. ʻApifoʻou ai ki he taimi ni, Lavengamālie pea mo Tonga Hai. ʻApifoʻou, Lavengamālie, Tonga Hai. ʻApifoʻou, Lavengamālie, pea Tonga Hai leva fika tolu. ʻA ia ko Maxine Fangake ia mei ʻApifoʻou, Malia ʻAhau mei Lavengamālie, pea mo ʻAna Polovili mei Tonga Hai. Hiti ʻuluaki ʻa e ʻOupeni, tau teuteu ki he hiti ua ʻa e ʻOupeni. ʻA e fānau fefine lalahi ʻaupito ia, ē. Lele mai heni ʻa Sālote Kaufusi mei Lavengamālie, ko Meliame Tahavalu mei Liahona, Siutiti Maʻake mei Tonga Hai, Sofaia Fīnau mei Kuini Sālote, mo Vinola Fili mei Takuilau. Taimi tatau pē, kuo ʻosi totonu pē ke taliui ʻetau lele fuka fainolo takai taha ʻatautolu he taimi ni. Lele fuka fainolo hili pē ko eni 100. Ko ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Teuteu. ʻOsi hinehina ngaahi fuka ia. Toe pē sitātā. ʻOku kiʻi ʻunu mai Siutiti ʻa lele he leini fā ʻa Tonga Hai. Kae ʻatā e leini tolu ia. Teuteu. Nau tuku mai he taimi ni, nau mavahe mai. ʻOsi ʻilonga pē mavahe mai ʻa Siutiti Maʻake mei Tonga Hai. Ka ʻoku vave ʻaupito ʻo tulituli hake ʻa Sofaia Fīnau mei Kuini Sālote. Ka kuo ʻosi mahino ʻaupito pē mavahe mai ʻa Siutiti Maʻake, Tonga Hai. ʻUluaki ʻa Tonga Hai, ua Kuini Sālote, tolu ai pē ʻa Takuilau. Siutiti Maʻake mei Tonga Hai, Sofaia Fīnau mei Kuini Sālote, Vinola Fili mei Takuilau, ʻuluaki ua tolu ia ʻi he heat fakaʻosi ia ʻetau fānau fefine, lalahi ʻaupito ia, ē? ʻA e open ia. ʻAi ke tau ʻunu atu leva he taimi ni ke fakakakato e fānau fefine. Tau foki mai tautolu ia ki he kalasi ko ia lalahi ʻa e senior. Vakai foki heni, ʻoku ʻi ai e foʻi heat ʻe ua ai ʻetau fānau fefine mita ʻe 100. Toki ʻasi heni e ngaahi hingoa ia. Ko ʻene toki ʻasi pē ʻanai he 100. Hangē ko eni ko ʻetau heat ʻuluaki, lele ai ʻa Lorraine Kaufusi mei Liahona, Florence Hakalo mei Kuini Sālote, ko Luvenia Mahe mei Tonga Hai, ʻAna Kaufusi mei Lavengamālie, Maʻu Tuʻiono mei Tailulu, Motilini Vea mei Tupou Hai, mo ʻAtelaite Taufoʻou mei ʻEua. Ngaahi hingoa ʻiloa eni ʻoku nau lele mai ʻi he ʻuluaki heat ia. Tuku kehe heat hono ua ia. ʻOku kei toe pē mo e kau star ia ke nau lele mai ai. Hangē ko lau ʻoku fonu, fonu, fonu e kau star ʻi he kalasi senior ko ia ʻa e fānau fefine, ʻoku nau toki fetautaulaki mai eni ki he mita ʻe 100. Nau teuteu mai he taimi ni ke nau tuku mai. Teʻeki ke maau atu ʻetau tepi. Tau kei fakamālō atu foki ki heʻetau ngaahi kau sponsors ʻoku tau kau fakataha ʻi heʻetau fakamafola ko eni ʻo ʻetau sipoti hono 95. Ki he Five Star Company Limited, Tonga Post, Fakatoumafi Cover Trading and Finance, ko e Harbour Deck Cafe, Seaside Bar and Restaurant, ko e Tapu Finance, Malupō Tyre mo e Masterclass Tyre mei Vaipua, Christopher Finance, Fatai, Taulanga Trading and Freight Services. Pea mo e Tonga Post. Pea vakai mei li. Tuku mai he taimi ni. Matamata tatau mai pē he taimi ni ʻenau lele ko ʻAsi Maku Sālote, Hakalo ena ia. Florence Hakalo, ʻosi mavahe ʻaupito mai ia ki muʻa he taimi ni. Nau ʻunu mai ki he mita 10. Aʻu mai taimi ni ki he tepi. Kuini Sālote, Tailulu, Tonga Hai. ʻUluaki ua tolu ia Kuini Sālote, Florence Hakalo. Ko e ua mai ko Maʻu Tuʻiono mei Tailulu. Fika tolu mai pē ʻa Luvinia Mahe mei Tonga Hai. ʻOku ʻikai ke nau fuʻu vāmamaʻo nautolu. Nau vāvāofi pē. ʻAi tautautefito ki he ua pea mo e tolu, mo e fā, mo e nima. Ko e tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai ʻa Florence Hakalo ia, naʻe mavahe ʻaupito mai pē ia ki muʻa ʻi heʻenau lele, ē. Ka ko ia, tau teuteu atu ki he heat fakaʻosi ʻetau fānau fefine ʻi he senior. Lele mai heni ʻa Patiola Tonga. Ko e lisi ʻoku ʻi heni, ka ʻoku ʻi ai ʻeku vakai atu ka ke ʻasi mai ʻa Liahona ia ʻi he starter. ʻA ia ʻoku ʻi ai pea mo Taina Kata mei Kuini Sālote, Lositika Feke Tonga Hai, Leilani Loti Lavengamālie, ʻOtolata Mafi Tailulu, ko Simaea Pulani Fīnau mei ʻEua pea mo Lily Burke mei ʻApifoʻou. Ngaahi hingoa ko eni hangē ko e ʻOtolata Mafi, ko e star ia ʻi Vavaʻu. Ko eni ʻoku haʻu pē ʻo kau mo e sipoti, hū mai ʻi Tailulu. Hangē pē ko ē ʻoku tau fanongo ki ai, ʻoku ʻi ai pē ngaahi hingoa heni, ko e kau tuʻukimuʻa ia mei Vavaʻu mo Haʻapai, ʻikai ke haʻu e timi ʻa Vavaʻu mo Haʻapai. Ka ʻoku hū mai pē ʻenau kau star ʻo hū mai ki honau ngaahi akoʻanga heni. Teuteu mai tautolu ki he fakaʻosi eni ʻo e fānau fefine. Fakaʻosi eni ngaahi heat mita 100 e fānau fefine eni. Pea tau hoko ki heʻetau fānau tangata. Yup. Tuku mai. Nau matamata tatau ʻosi vave ʻaupito ʻa ʻAsi Matailulu. Tonga Hai mo Tailulu. Kuini Sālote leini ʻi loto. Vave ʻaupito ʻa Taina, Taina Kata. Taina Kata ka kuo mavahe mai ki muʻa Lostika Peke. Taina Kata mo Lostika. Holaka Taina. Kuini Sālote, Tonga Hai, Tailulu. Kuini Sālote, Tonga Hai, Tailulu. Toki fakalaka hake pē ʻa Taina ʻi heʻenau aʻu hake ko ē ki he tepi, ʻo ʻuluaki, ua atu ʻa Lostika Feke, Tonga Hai, toki tolu atu ki ai ʻa ʻOtolata Mafi mei Tailulu ia. Lele mālie ʻaupito. Tatau pē hiti ko eni mo e hiti ko ē ʻanenai. ʻEnau meimei potupotu tatau pē honau veʻe vave, ē? Ki heʻetau lele. Ko e lava ia ʻetau fānau fefine. Ko e hoko atu eni ki heʻetau fānau tangata, kamata mei heʻetau fānau ko ia ʻe midget. Ko taukei, kiʻi taukei ngaahi livi heʻetau fānau tangata midget. Ko ia te nau kiʻi ʻoange ange ka livi ke ne kiʻi kiʻi fakataukei ʻa tautolu ki heʻetau midget. Teuteu atu eni ki he lele mita 100 ko ia ʻa e fānau tangata iiki ʻaupito, pe ko e midget boys, ʻa ia ko e hiti fakakātoa ʻe nima ʻa ʻetau fānau tangata iiki, ʻa e midget. Kakato foki e lele ko ia ʻetau fānau fefine, hoko atu eni ki he lele mita 100 ko ia ʻa e fānau tangata. Kamata mai ia ʻetau hiti ʻuluaki, ko e leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa ʻEpalahame Kofe, pea mei he Government Middle School ko e Vahekolo. Leini ua, ʻoku ʻi ai ʻa Starlight Tuʻinauvai, pea mei he Government Middle School Hihifo. Leini tolu, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAisake Vailea, pea mei Hahake. Lele foki ʻa ʻIsileli ʻAholelei, pea mei Tonga Side School. Ko Sione Fakovi Kaitau, pea mei Tailulu. Ko Quentin Foliaki, pea mei Tonga High, pea mo Paea Mafi, pea mei Liahona. Hiti ʻuluaki, fānau tangata midget boys, pā fānau taimi ni, mavahe mai taimi ni ʻa e foʻi toko fitu ko eni ʻi he, vave ʻaupito ʻasi mai ko Tonga Side School, ʻi he leini ko ē ʻi loto ka ko Tonga High, leini ko ē ki tuʻa, nau kei mata tatau mai pē, toe pē mita 30 ki he tepi, aʻu mai ki he tepi, ʻuluaki ʻa Tonga High, ua mai ki ai ʻa Hahake pea tolu ʻa e talavou ko ia pea mei Tonga Side School. Loma ʻaupito e lele ʻa e kau leka ko eni. ʻA ia ko e kau ikuna ia ʻi he ʻuluaki lele, ʻa e hiti ʻuluaki e fānau midget boys. Ikuna mai ia e talavou ko ia Tonga High. ʻE Quentin Foliaki. ʻA ia fekauʻaki maʻa Tonga High, ua mai ki ai ʻa Hahake, ko ʻAisake Vailea, pea ko e tolu, ko Tonga Side School, ko ʻIsileli ʻAholelei. Hiti hono ua, lele ko ia e fānau midget boys, lele pea mei ʻAufoʻou he leini ʻuluaki ʻa Manutuiaki. Ko e leini hono ua mei Lavengamālie College, ko Samuela Mailau. Leini hono tolu pea mei ʻAtele, ko Alexander Hafoka. Mei Toloa he leini hono fā ko Saiasi ʻAisea. Tupou High School he leini hono nima ko ʻOfa Tauelangi. Leini hono ono pea mei he Moʻunga ʻŌlive College, ko Peni Musie pea mo Tevita Tahafe pea mei he Ako Māʻolunga Sāʻandelu ʻi he leini hono fitu. Hiti hono ua, fānau tangata iiki ʻaupito, midget boys. Ko Tonga ʻi heni ʻoku lele ai ʻa e talavou pea mei Kolisi Tonga, ko Alexander Hafoka, pea foki ʻa ʻOsaiasi ʻAisea pea mei he Kolisi ko Tupou. Pea mo Manituiaki pea mei ʻAufoʻou. Kei ke maau atu ʻa e tepi, kei fuka kulokula pē ʻa e tepi. Ko e lele mita ʻe 100, ko e lele nounou taha ia ʻi he feʻauhi sipoti ko eni. Pea ko e vave taha mo tonu ko ia hoʻo taimi ki he sitāta. Ngalingali ko e faingamālie ʻoatu ia maʻau. Maau mai ʻa e hiti hono ua. On your mark. ʻAufoʻou, Lavengamālie, ʻAtele, Toloa, Tupou High, Moʻunga ʻŌlive pehē foki Sāʻandelu. Nau lele mai ʻi he hiti hono ua. Pā fana taimi ni. Nau malanga fakataha pē ka ko e talavou ko ē pē mei ʻAtele pea mo Toloau naʻe ʻosi haʻu mai ki muʻa. Vave ʻaupito ʻena haʻu naua, ʻAtele pea mo Toloau naʻa ke tautau meka ko ʻAfou he leni ko ē ki tuʻa. ʻAtele, ʻAtele pea mo Toloau, haʻu mai ki he tepi, ua ki ʻAtele, ua ki Toloau pea ʻAfou ʻi he tolu. Mālie ʻaupito. Ko e anga pē eni e fakafuofua he sio ka ko e toki veteki kotoa pē mei he tau kau ʻōfisiale ko ē ʻi lalo. Mālie ʻaupito e taʻotaʻomi mai ʻa e ongo talavou ko ia pē mei ʻAtele pea mo Toloa. ʻA ia ko Alexander Hafoka pē mei ʻAtele, pea foki ʻa ʻOsaiasi ʻAisea pē mei Toloa, pea mo Mani Tuiaki pē mei he Kolisi ʻAfoʻou. Toko tolu ia naʻa nau ikuna mai ʻa e ngaahi lele ko eni ʻi he heat hono ua ʻa e fānau Junior Boys. ʻA e kata, ʻa e Midget Boys. Teuteu atu eni ki he heat hono tolu. Heat hono tolu, Midget Boys, lele pē mei ʻEua ʻa Christian ʻa Fatai, ʻi he leini ʻuluaki. Māmaloa, leini hono ua ko Alvin Johansson. Ko e leini hono tolu pē mei Takuilau, ko Paea ʻAlofaki. Leini hono fā pē mei Vahekolo, ko ʻAmanaki Leʻohau. Leini hono nima pē mei Hihifo, ko Jovan Toʻa. Ko e leini hono ono pē mei he Government Middle School ko ia ʻa Hahake, ko Taulango Ponitini, pea ko e leini hono fitu ko Senituli Maliukaitau. Toko fitu ia kuo nau maau mai kinautolu ʻi he heat hono tolu ʻa e lele mita 100 ʻa e fānau Midget Boys. Hangē pē ko e ngaahi fakatalanoa ko ē ʻanenai ko e kalasi ko eni he Midget, tautefito ki he fānau tangata ko e fanga kiʻi kau kiti kotoa. Ko e mālie atu ʻenau fetaʻotaʻomi mai. Fetaʻotaʻomi mai ko ia ʻi he lele. Ka ko e lave ʻanenai ko e fai pē ki he vave taha, tonu hoʻo taimi sitāta, ʻi ai e faingamālie lahi. Tuku kehe e faʻahinga ko ē ʻoku mahino ʻoku nau veʻe vave ʻaupito. Hangē ko e taʻomi mai ko ia ʻa ʻAtele mo Toloa ʻanenai. Mālie ʻaupito. ʻIkai ke ʻomi lava faifai-kehekeheʻi ʻena fetaʻotaʻomi mai ko ia ʻo aʻu mai ki he tepi. Pau mālie pehē pē lele ʻetau fānau iiki. Manoa te ʻalu hake ko ē ke te aʻu ko ē ki heʻetau fānau lalahi ʻo ne ngaahi lele mālie ʻo e ngaahi hingoa ʻoku tau ʻilo pea tau ʻosi fanongoa hono. Ko kimoutolu kuo lava mo ngaahi feʻauhi, feituʻu ko eni ʻoku ʻi ai e tepi. Kuo lava haʻo feʻauhi, foki leva. Pea ko e vakai hifo lolotonga hangē ko e foʻi lele ko ē naʻe toki ʻosi ʻoku kei fai hono siofi ke fakapapauʻi ko hai naʻa ne maʻu. Ka ko e sio foki ko e ongo tama Toloa pē eni ia ʻoku na hanga veteki e foʻi lele. Fai ke tau lele fuka. Kae kehe, tuʻunga ko ia he taimi ni, mahalo kuo ʻosi fakamuimui. ʻE toki mahino pē ia, ʻalu ka kuo ʻosi mahino pē ia, ko e ongo tama ko eni pau pē ʻoku na place naua ki he fainolo. Toki veteki ia ʻi he taimi fainolo ko ia lele mita ʻe 100. Hangē ko ʻeku lave ʻanenai, mautolu ko eni ʻolunga ni, mālō pē kei lava fai hono faifai-kehekeheʻi ʻi he lele mālie ko ia e talavou pea mei ʻAtele pea mo Toloa. Ka ʻoku tau teuteu atu tautolu ki he hiti hono tolu. Hiti hono tolu ʻa e lele mita ʻe 100 ʻa e Midget Boys. Kei fakaongoongo pē ki he tepi mo e kau ʻōfisiale ko ia ke nau fakaʻilonga mai. ʻE ua he leini ʻuluaki ko Maamaloa Secondary School ʻi he leini hono ua, Takuilau he leini hono tolu, Vahekolo he leini fā, ko Hihifo he leini nima, Hahake he leini ono, pea mo Tonga Side School ʻi he leini hono fitu. Mahino pē ʻuluaki, ua, tolu, mahino pē fihi. Kei kulokula pē ʻa e fuka pea mei he tepi. Sai ko e anga pē fakatalanoa atu ʻo kātaki. Kamata ke malumalu mai ʻa Teufaiva ʻi he houa ni. ʻAlu atu pē ki he efiafi pea kamata ke angiangi mai pea mo e ʻea ʻoku mokomoko ange. Kae kehe, foki mai ki heʻetau hiti hono tolu ʻa e Midget Boys. On your mark. Pā e fana taimi ni, mavahe mai toko fitu ko eni, ʻilonga ʻaupito e ʻasi mai ko ia ʻa e Side School ʻi he leini ko ia ki loto, ʻi he leini fakafitu ka ʻoku na taʻotaʻomi mai pē ai pea mo Hahake. ʻOma ʻaupito ʻenau haʻu ko eni ka ko Vahekolo naʻe ʻi loto pea mo e Government Middle School ko ia ʻa e Uēsiliana, aʻu mai ki he tepi, ʻuluaki mai ʻa Hahake, Fakafofonga ko ia pea mei Hahake, fika ua mai ki ai ʻa e Tonga Sai School, pea fika tolu mai ki ai e talavou ko ia pea mei Vahekolo. ʻA ia ko e ʻuluaki ko Taulago Ponitini, pea mei he Government Middle School, pea mei Hahake, pea fika ua mai ki ai ʻa Senituli Maliukaitau mei he Tonga Sai School, pea fika tolu mai ki ai ʻa ʻAmanaki Leʻohau mei he Ako Lotoloto Vahekolo. Kakato ia ʻa e hiti hono tolu, tau ʻunu atu ai pē ki he hiti. Ka naʻe ʻikai mamafa e sū e tama Sai School naʻa ne meimei maʻu pē foʻi lele ko eni. Mamafa hono sū ʻona ia. Ko ia, tau ʻunu mai ki he hiti hono fā, hiti hono fā ko ia ʻo e lele ʻa e Midget Boys, mita 100. Ko e leini ʻuluaki, lele mei ai ʻa Tailulu, ko Teuteu Hopoi. Leini hono ua, ko Sione Sitapa, pea mei he Tonga High School. Leini hono tolu, lele mei Liahona, Sila Pangai. Leini hono fā, lele pea mei ʻApifoʻou, ʻa Sione Tuʻinukuafe. Pea ko e leini hono nima, ʻoku lele mei ai ʻa Lepolo Tupou, pea mei he Lavengamālie Christian College, pea mei ʻAtele, ʻi he leini hono ono, ko Siaosi Mafi. Tau lele eni ʻi he hiti hono fā ʻa e Midget Boys. Hangē ko ia ʻoku fakaongo atu, ko e kakato ko ia e lele mita 100, te tau ʻunu atu ai pē ki he foaki mētali. Pea hili ia ko ʻetau ʻiveni fakaʻosi leva ki he ʻaho, ʻetau fainolo ko ia e lele fuka takaitaha pe ko e 4 by 400 meters relay. Hiti ko eni ʻoku lele mei ai ʻa Tailulu ko Tonga High, Liahona, ʻApifoʻou, Lavengamālie pea mo ʻAtele. Maʻu mai pea mo e starter, maʻu atu pea mo e tepi. Teuteu ki he hiti hono fā ʻa e Midget Boys. On your mark. On your mark. Kei kulokula pē, ʻio. Hinehina pē taimi ni. Pā e fana taimi ni. Mavahe mai toko fitu ko eni. ʻIlonga ʻaupito e ʻasi mai ʻa ʻAtele ʻi he leini ono ki loto. Vaku ʻaupito e ʻasi mai ko ia ʻa Siaosi Mafi pea mei ʻAtele, ʻoku ne sitaki mai ia ka ʻoku fika ua mai ʻa ʻApifoʻou ʻi hono tuʻa, ka ko Siaosi Mafi mei ʻAtele, ua ua ki he vafu mai ki he tepi, ʻuluaki mai ʻAtele, ua ʻApifoʻou, pea māhanga mai ʻa Tonga High pea mo Liahona ʻi he fika tolu. Lele mālie ʻaupito ia, ikuna ia ʻe talavou ko ē ko Siaosi Mafi pea mei ʻAtele. Pea pehē foki kia Sione Tuʻinukuafe pea mei ʻApifoʻou. Pea mo ʻa Sione Sitapa, pehē foki kia Sila Pangai mei Tonga High pea mo Liahona. Kakato ia ʻa e hiti hono fā, tau ʻunu atu ai pē ki heʻetau hiti fakaʻosi. Hiti hono nima, ʻa e lele mita 100, ʻa e fānau mitseti. Taimi tatau pē ʻoku ou vakai atu ko e fānau eni kuo nau kau he ngaahi fainolo ko ia ʻa e lele fuka takaitaha. Nau ʻosi tōtō mai ki loto malaʻe. Hangē ko e fakatalanoa ko ia, ko e ka hili eni, hoko atu ai pē ki he foaki pale, ʻa e foaki e ngaahi mētali, pea toki fakaʻosi ʻaki ʻa ʻetau lele fuka takaitaha. Kae kehe, ko e hiti hono nima, hiti fakaʻosi, leini ʻuluaki ʻoku lele mei ai ʻa Daniel Vaea pea mei Toloa. Leini hono ua, ʻoku lele mei ai Metuisela Vaka pea mei he Tupou High School. Leini hono tolu pea mei he Sāʻandelu High School ko Mateaki Kivalu. Ko e leini hono fā, ʻoku lele pea mei ʻEua ʻa Penaia Tafea. Pea mei Maamaloa, he leini hono nima, ʻoku lele ai ʻa Lātū Lātū. Pea ko e leini hono ono pea mei he Takuilau College, ko Tōmasi Mafileʻo. Nautolu eni ʻa e toko ono, ʻamanaki ke nau fakaʻosi mai ʻa e hiti fakaʻosi ʻa e lele mita 100 ʻa e fānau iiki ʻaupito pe ko e Midget Boys. Toko ono ko eni, ko e Toloa, lele mei ai ʻa Toloa, ko Tupou High, Sāʻandelu, ʻEua, Maamaloa pea mo Takuilau. Kau lele fakaʻosi mai eni hiti fakaʻosi ʻa e mitseti. ʻOsi maau atu ʻa e tepi pea mo e starter. ʻOniomā. Teuteu ʻa e hiti fakaʻosi, hiti hono nima ʻa e miteti. Pā e fana taimi ni, mavahe mai toko ono ko eni, ʻilonga ʻaupito pē, ʻoma mai ʻa Toloa ia pea mo e fakafofonga ko ia pē mei Maamaloa. ʻOsi homo mai naua ki muʻa, ka kuo ʻoma ʻaupito ʻa Toloa he leini ʻuluaki. Tatau mai pē ki ai pea mo e talavou ko ia pē mei Maamaloa, ʻe ua eni loto, aʻu mai ki he tepi ʻuluaki ʻa Toloa, ua ki ai Maamaloa pea fakatolu ki ai ʻa e talavou ko ia pē mei Fungafonua pea mei ʻEua. Lele mālie eni fakahoko ʻe Daniel Vaea mei he Kolisi ko Tupou. Ikuna mai ʻa e lele pe ko e hiti fakaʻosi ko eni ʻa e fānau Midget Boys ʻi he ʻaho ni. Kakato ia ʻa e Midget, tau ʻunu atu pē ki heʻetau feʻauhi ko ia, kau lele sivi, kau lele hiti ko ia ʻa e fānau Junior Boys. Teuteu ki he lele hiti ʻa e Junior Boys, lele mita ʻe 100. ʻA ia ʻoku fakatokangaʻi foki eni ko e hiti mo ia ʻe nima. ʻOku ʻamanaki ke nau feʻauhi mai ʻi he feʻauhi ko ia ʻa e Junior Boys. Ko e hiti ʻuluaki, ko e leini ʻuluaki, lele mei ai ʻa Tailulu, ko ʻAisake Havea ʻi he leini ʻuluaki. Leini hono ua pea mei he ako lotoloto Vaheloto, ko ʻOfa Helu. Leini hono tolu pea mei he ako lotoloto Hahake, ko Taniela Moli. Ko e leini hono fā, lele mei ai, mei he Lavengamālie Christian College, ʻa Talaiasi ʻAhonima. Mei he ako māʻolunga Liahona he leini hono nima, ko Paula Fakaʻiloa Tonga. Leini hono ono pea mei Tonga High School, ko William Selui, pea ko e leini hono fitu, pea mei ʻAtele, ko Veimau Fetuʻu. Ko e kau feʻauhi eni ʻi he hiti ʻuluaki ʻa e Junior Boys. Maau atu ʻa e tepi, pea foki ki he starter. ʻOniomā. Kamata langa lele mai e fakafofonga ia pea mei Vaheloto, toe fakafoki atu, toe kamata foʻou. ʻOku fakatokangaʻi foki he lisi ko eni ʻoku toko fitu. Ka ʻoku ʻikai ke u sio ʻoku ʻasi ʻa e talavou mei he Kolisi Tonga ʻi he leini hono fitu. ʻA ia ko e toko ono pē eni ʻoku nau lele mai, ʻikai ke kau heni ʻa Veimau Fetuʻu. Ko e talavou ia ko e fā. ʻOniomā! Maau mai e kau lele ko eni ʻi he hiti ʻuluaki ʻa e Junior Boys. Pā e fana taimi ni, mavahe mai, ʻoma ʻaupito hono taki mai ko ia ʻe Liahona ia pea mei he leini ko ē ʻi loto pea mo Tonga High. Nau ʻosi mavahe mai naua ki muʻa ka ko e talavou ko ē mei Hahake ko Tonga ʻi he katolu. Tolokai mai ʻe Tonga High ia Liahona. Haʻu mai ki he tepi, ʻuluaki Tonga High, ua Liahona, tolu mai ki ai ʻa e ako lotoloto ko ia ʻa Hahake. Lele mālie ʻaupito. Nau mavahe mai pē he ʻuluaki mita ʻe 10 ki he 15, ʻosi ʻilonga e haʻu e talavou ko ē pea mei Liahona, Paula Fakaʻiloa Tonga. Toki mafao mai e talavou ko ia ko William Selui pea mei Tonga High, ʻo ne fakalakaʻi mai he mita 50, haʻu ai pē ʻo aʻu ki he tepi. Pea fika tolu mai ʻa e fakafofonga ko ia pea mei he Government Middle School Hahake, ʻa Taniela Moli. Ko e ʻuluaki hiti ia ʻa e Junior Boys, lele mita ʻe 100. Hangē ko ʻeku lave ʻanenai naʻe hā mai he lisi ko e toko fitu. Naʻe ʻikai ke kau mai e fakafofonga mei Kolisi Tonga ʻi he lele ko eni. Kae kehe, ʻunu atu kitautolu ki he hiti hono ua. Hiti ʻuluaki, leini ʻuluaki, lele mei Toloa ʻa Sione Kiu. Leini hono ua mei ʻAfoʻou ko ʻInoke Fatai. Leini hono tolu pea mei he ako lotoloto ʻa Hihifo ko Sione Tupou. Leini hono fā pea mei he Tonga Side School ko Toti Heimuli. Leini hono nima pea mei he Tupou High School ko ʻEpoki Foʻou Taufa. Leini hono ono pea mei he Saint Andrews High School ko Paueli ʻUluʻave, pea mo e leini hono fitu ʻoku ʻi ai ʻa Sitenili Taufuʻi pea mei ʻEua. ʻI he lisi ia ko eni ʻoku ou ngāueʻaki, ka ʻoku ou vakai atu ki he starter, ʻoku ʻi ai e fakafofonga ia he Kolisi Tonga ʻi he leini hono fā. ʻOku lele mai ia ʻi he leini hono fā, ʻa ia ʻoku ʻikai ke u fakatokangaʻi heni ʻa Tonga Side School. Ngalingali ko e foʻi fetongi ia naʻe fakahoko ʻi heʻetau hiti ʻuluaki. ʻA ia ko Veimau Fetuʻu pea mei ʻAtele. ʻOku kau ia ʻi he kau lele mai ko eni. Toloa he leini ʻuluaki, ʻAfoʻou he leini hono ua, ko e Ako Lotoloto ʻa Hihifo he leini hono tolu, ko e Tonga Side School he leini hono fā, Tupou High ʻi he leini hono nima, Saʻanitelu he leini hono ono, pea mo ʻEua. Ka ko e leini hono fā, ʻoku ʻikai ke kau ʻa Tonga Side School, ʻa ia ko ʻAtele ia ʻoku lele mai ʻi he leini hono fā. Maau atu ʻa e tepi, ʻosi fakaʻilonga atu ʻa e kau ʻōfisiale pea mei he tepi kuo nau maau mai mo e sitāta. Teuteu ki he hiti hono ua ʻa e Junior Boys. Fakatokangaʻi e ongo talavou ko eni pea mei Toloa ko Sione Kiu, pehē foki kia Veimau Fetuʻu pea mei ʻAtele ʻi he lele ko eni, pea kia ʻInoke Fatai mei ʻAfoʻou. Hiti hono ua, Paefana, mavahe mai he taimi ni kau lele ko eni, ʻilonga ʻaupito pē ʻasi mai ko ia ʻa Toloa ia, ka ko e fakafofonga ko ia pea mei Hihifo. Naʻe ʻosi tauhi mai ena mo Toloa ka kuo vaki mai ko momoa mai pea Toloa, ua mai kia Hihifo pea fika tolu mai ʻa e talavou ko ia pea mei ʻEua. Mālie ʻaupito e lele mai ko eni. Fakafekiki mai ʻa e kiʻi talavou ko eni pea mei he Ako Lotoloto Hihifo, Sione Tupou. Ka ʻoku ʻi ai ke tepi ʻuluaki pea Sione Kiu pea mei Toloa, ua ʻa Sione Tupou pea mei Hihifo, pea fika tolu atu ʻa e talavou ko ia pea mei ʻEua, Sitenili Taufuʻu, ʻi he hiti hono ua ʻa e lele mita 100 fānau junior. ʻUnu atu ai pē ki heʻetau hiti hono tolu. Leini ʻuluaki, lele mei ai ʻa Soane Malafu pea mei he Maamaloa Secondary School. Ko leini hono ua, mei Takuilau ko Poasi Tuipulotu. Leini hono tolu, mei Tailulu ko Viliami Luka. Leini hono fā pea mei he Ako Lotoloto Vaheloto pea mei ko ʻOfa ʻEneasi. Leini hono nima pea mei he Ako Lotoloto Hahake ko Tuʻamelie Napaʻa. Pea mo e leini hono ono mei he Lavengamālie Christian College ko Lui Sailosi. Nautolu ia ʻa e toko ono ʻoku ʻamanaki ke nau lele mai ʻi he hiti hono tolu. Teʻeki maau atu e kau ʻōfisiale pea mei he tepi. Hiti hono tolu, lele mei heni ʻa e Maamaloa Secondary School, ko e Takuilau College, Tailulu, Ako Lotoloto Vaheloto, pehē foki Ako Lotoloto Hahake, pea mo e Lavengamālie Christian College. Nautolu ia e fānau ʻe toko ono ʻoku ʻamanaki ke nau feʻauhi mai ʻi he hiti hono tolu ʻa e lele mita 100 kātaki ʻa e junior. Maau mālie atu ʻa e tepi, maau mai mo e sitāta. Teuteu atu eni ke tukuange mai ʻa e kau lele sivi ʻi he hiti hono tolu ʻa e junior. On your mark. Get set! Paefana, mavahe mai e foʻi toko ono ko eni, ʻilonga ʻaupito pē manga mai ko ia fakafofonga ko ia pea mei Hahake. Kuo ʻosi haʻu ia ki muʻa ka kuo ō mai ʻaupito e tuli ko ia Takuilau he leini ko ia ki loto. Falaka mai Takuilau he taimi ni. Pea mo Tailulu eni mui, aʻu mai ki he tepi, nau ofi mai ki he tepi, ʻuluaki ʻa Takuilau. Ua atu ki ai ʻa fakafofonga ko ia mei Hahake. Pea hangē kiate au ko e fika tolu ko Lavengamālie. ʻI he kau lele mai ko eni, mālie ʻaupito e haʻu ko eni kau lele. Talavou ko ia pea mei Takuilau, ko Poasi Tuipulotu, takiʻi mai ʻe ia ʻa e lele ko eni, fika ua mai ki ai ʻa e talavou ko ia pea mei he Ako Lotoloto Hahake, ko Tuʻamelie Napaʻa, pea fika tolu mai ʻa Lavengamālie ko Lui Sailosi. ʻUnu atu pē teuteu ki heʻetau hiti hono fā, lele mita 100 ʻa e junior. Leini ʻuluaki ko Liahona, ʻoku lele mei ai ʻa Brandon Lowe. Leini hono ua mei he Tonga High School, ʻoku lele mei ai ʻa Andrew Tupou, ko Sailosi Vea pea mei he Kolisi Tonga ʻi he leini hono tolu. Pea mei Toloa ʻi he leini hono fā, ʻoku lele mei ai ʻa Sitaleki Fīnau, pea ko Sosefo Mailangi pea mei ʻAfoʻou ʻi he leini hono nima. Pea ʻi he leini ko ia ki tuʻa, pe ko e leini ko ia hono ono, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAisea Lakei, pea mei he ako lotoloto ʻa Hihifo. Lelei, ko e hiti hono fā, lele mita ʻe 100 ʻa e junior. Fakatokangaʻi he hiti ko eni, lele mei heni e talavou ko ē ko Brenton Lowe, pea mei Liahona, kau eni he talavou ʻoku lelei ʻaupito ʻene feʻauhi ʻi he ngaahi feʻauhi ko eni kuo ʻosi fakahoko ʻi he uike ni. Kau ia he kau lele mai ko eni hiti hono fā, lele mita ʻe 100 ʻa e junior. Liahona, Tonga Hai, ʻAtele, Toloa, ʻAfoʻou, pea mo Ako Lotoloto Hihifo. On your mark. Pā e fanaka nini, mavahe mai e kau lele ko eni, ʻai fakatokangaʻi he kau ʻōfisiale naʻe toko taha naʻe ʻuluaki langa ia, ko e toe fakafoki atu, ke nau toe restart foʻou. Ko e fakafoki atu ke nau kamata foʻou mai, ko Brenton Lowe pea mei Liahona, Andrew Tupou mei Tonga Hai, Sailosi Vea pea mei ʻAtele, Sitaleki Fīnau pea mei Toloa, Sosefo Mailangi pea mei ʻAfoʻou, pea mo ʻAisea Lakei pea mei he Ako Lotoloto ʻa Hihifo. On your mark. Toe langa mai pē fakafofonga ko ē pea mei ʻAfoʻou. Teʻeki ke tukuange mai e kau lele, toe ʻuluaki langa lele mai pē talavou ko ē mei ʻAfoʻou, hangē ko e tuʻo ua ē. Ko ia kuo disqualify, kuo fakataʻeʻaongaʻi pē talavou ko ia pea mei ʻAfoʻou. Ko e tuʻo ua ē ʻene false start, ʻa ia ko Sosefo Mailangi pea mei ʻAfoʻou. Kuo fakataʻeʻaongaʻi ia pea kuo tuku ki tuʻa pea mei he hiti ko eni. Kau eni talavou lelei ʻaupito ʻAfoʻou, ko e mole lahi eni ki ʻAfoʻou, ʻe ʻikai ke lava ʻenau star ko eni ke toe kau ʻi he feʻauhi. Ka ke toko nima pē te nau lele mai heni, ʻa ia ʻoku ʻikai ke kau heni ʻa Sefo Mailangi ia. On your mark. Pā e fanaka nini, nau malanga fakataha pē, nau ngāue mai ki muʻa, ʻoma pē ʻasi mai ko ia Toloa pea mo Liahona. ʻI he leni ko ē ki loto ka ko ʻAtele eni tuku mai ʻi he tuʻa ko ia ʻo Liahona pea mo Toloa. Ka kuo mavahe ʻaupito pē ʻa Lowe pea mei Liahona. ʻUluaki mai Liahona, ua mai ki ai ʻAtele pea ʻi he fika tolu ko e talavou ko ia pea mei Toloa. Hangē pē ko ʻenau lave ki ai ʻanenai, Brenton Lowe pea mei Liahona, kau eni he talavou ʻoku fakatokangaʻi ʻaupito he sipoti ʻo e taʻu ni. Naʻa ne hanga ʻo ikuna mai e hiti hono fā, lele mita ʻe 100 ʻa e junior. Pea fika ua mai hono tuʻa ʻa Sailosi Vea pea mei ʻAtele, pea fika fā ʻa Sitaleki Fīnau. Kakato ia hiti hono fā, ka tau ʻunu atu pē ki heʻetau hiti fakaʻosi. ʻUnu atu pē ki heʻetau hiti fakaʻosi ko ia ʻa e Junior Boys. Ko e leini ʻuluaki lele mei ai ʻa Gabriel Fifita pea mei he Tonga Side School. Ko e leini hono ua lele mei ai ʻa Lemeki Tonga ʻOnevai pea mei he Tupou High School. Leini hono tolu lele mei ai ʻa Fatani Veikune pea mei he Saint Andrew High School. Ko e leini hono fā ʻoku ʻi ai ʻa Soape Hungalu pea mei he ʻEua Secondary School. Leini hono nima lele mei he Maamaloa Secondary School ʻa Baby Kinikini. Pea ko e leini hono ono ko Sione Paseka mei he Tahakuilau College. ʻA ia ko ʻetau feʻauhi eni ʻi heʻetau hiti fakaʻosi ʻa e junior. Fakatokangaʻi atu e talavou ko ia pea mei ʻAfoʻou, Sefo Mailangi. Ne ongoʻi loto mamahi koeʻuhi ko e mole ko eni hono faingamālie he hiti ko eni ʻa e toki ʻosi. Koeʻuhi ko ʻene false start tuʻo ua. Ne pau ai ke tuku ia ki tuʻa, pea fakataʻeʻaongaʻi ia mei he lele ko ia. ʻA ia, teuteu ʻa tautolu ki heʻetau lele fakaʻosi, hiti ko ia junior, lele mei heni ʻa Tonga Side School, Tupou High, Saʻantelū, ko ʻEua, Maamaloa, pea pehē foki ki he Tahakuilau College. Ngāue atu ʻa e tepi, maʻu mai mo e starter. Toko ono eni ʻoku nau feʻauhi mai he hiti fakaʻosi. Get set! Pā e fānau taimi ni, mavahe mai e toko nima pē eni ia. Toko nima pē eni ʻoku nau haʻu ko eni ka kuo ʻomi ʻaupito e ʻasi mai ko ē e fakafofonga ko ia pea mei ʻEua. ʻOsi mavahe mai he toenga ko ia e kau lele. Ka kuo pipiki mai ʻa Tupouhai ʻi hono tuʻa pea mo Sanitelu pea foki Takuilau. Ka ko ʻEua eni ia kuo aʻu mai ki he tepi, ʻuluaki ʻa ʻEua. Ka ua kia Tupouhai pea ʻi he fika tolu. Ko e talavou ko ia pea mei Sanitelu. Lele mālie ʻaupito eni ko Soape Hungalu pea mei ʻEua. Ikuna mai ʻe ia ʻa e lele ko eni, fika ua mai ki ai ʻa Lemeki Tonga ʻOnevai pea mei he Tupou High School. Pea toki fika tolu mai ki ai ʻa Sanitelu, ʻa Fatani Veikune. Ko e kakato ia ʻa e ngaahi lele sivi, pe hiti ko ia ʻa e fānau tangata iiki pe ko e Junior Boys he mita 100. Tau ʻunu atu ai pē ki heʻetau Inter, fānau tangata lotoloto pea mo Melie Laumanu. ʻIo, mālō ʻaupito Livi, pea kuo tau aʻu mai tautolu ki he fakaʻosiʻosi ko eni ʻetau ngaahi hiti ʻo ʻetau lele mita ʻe 100. Pea kuo tau aʻu mai eni ki heʻetau fānau tangata lotoloto eni. Fānau tangata lotoloto eni, ʻoku ʻi ai ʻa e hiti ai ʻe fā. ʻOku ʻi ai hiti ai ʻe fā. ʻE mahino pē ko ʻetau ʻunu ko eni ke toe mālie ange, toe ʻoma ange ʻa e lele ko ia ʻi he ngaahi hiti ko eni. Hiti ʻuluaki eni ʻoku nau teuteu ke nau tuku mai. ʻOku lele mai ai ʻa Penisimani Langilangi mei Tailulu, ko ʻIkani Tupouʻata mei Lavengamālie, ʻa Temo Kalatoni Vaivela mei Liahona, Siosifa Tohi mei Tonga Hai, Paea Uasi mei ʻAtele, Christian Tupou mei Toloa, pea mo Petelo Vaihū mei ʻApifoʻou. Hangē ko e lave, ko e ngaahi hingoa eni, ngaahi hingoa ʻiloa eni ʻoku tau aʻu mai ki ai ʻi he lele ko eni ʻe mita 100, mo tau ʻunu mai ki he ngaahi kalasi ʻoku toe kiʻi feʻauʻauhi ange mo toe mālie ange. Teuteu mai ʻetau hiti ʻuluaki ko ena ʻoku toki lave ki ai ke nau tuku mai. ʻOsi hinehina atu ʻetau tepi, hinehina mai pea mo e, ko e kei kulokula mai pē starter. Ko eni, hinehina mai. Teuteu. Yep. Tuku mai. Nau matamata tatau mai pē ʻuluaki mita ʻe 10 eni. Vave ʻasi mai ʻa Toloa. Toloa mo ʻApifoʻou tafaʻaki eni. Toloa mo ʻApifoʻou. Aʻu mai ki he mita 50, aʻu mai ki he mita 50. Toloa ʻApifoʻou. Aʻu ki he mita, Toloa ʻApifoʻou Liahona. Toloa ʻApifoʻou Liahona, ko e ʻuluaki, ua, tolu ia ʻi he lele mālie ko eni. Pea mo e kamata ia ʻetau fānau tangata intermediate, ko Christian Tupou mei Toloa, Petelo Vaihū mei ʻApifoʻou, pea mo Temo Kalatoni Vaivela mei Liahona. Toki hokohoko atu ai pē toenga. Ka ko e foʻi tolu ia naʻa nau ʻuluaki, ua, tolu, lava ko ē ke tau hanga fakatokangaʻi atu mei heni, mei ʻolunga ni. Ka ʻoku vāvāofi pē, vāvāofi ʻaupito ʻenau lele. ʻIkai ke fuʻu vāmamaʻo e lele ko ia ʻa Toloa, Christian Tupou pea mo Petelo Vaihū. Ka ʻoku tau teuteu atu tautolu ki he hiti hono ua he taimi ni. Lele mai ai ʻa Sione Fehoko mei Sanitelu, Tupou ʻAhau mei Tupou Hai, Lisiate Liu mei Moʻunga ʻOlive, ko Lotu Hakaumotu mei he ako lotoloto Uēsiliana, Sepesitiane Movete mei ʻEua, pea mo ʻAnitema Tupoumālohi mei Takuilau. Ko e toko ono ia te nau veipā mai heʻetau foʻi hiti hono ua ko eni ʻe intermediate ia. Fānau tangata lotoloto ia. Tau kau fakataha ai ʻi he taimi ni. Taimi tatau pē ʻoku kei fakakakato foki e ngaahi ʻiveni ko ia ʻi loto, ʻoku ʻi ai e puna māʻolunga e fānau fefine, fānau fefine iiki, fānau fefine lalahi. Pehē foki ki heʻetau puna step, puna lōloa, puna lōloa, ʻoku kei lele mei he tafaʻaki fakahahake, ʻikai ke toe fai ha tolo he taimi ni, ko e puna māʻolunga pē, pea mo e puna lōloa, ʻoku lolotonga lele ko ē he taimi ni. Ko e tuku lava, ʻosi lava atu e puna ʻakau ia ʻe ʻanenai. Ka ko e fakakakato pē eni ʻetau lele mita 100, ʻosi e mita 100 ko eni, hoko atu ki heʻetau foaki mētali. Teuteu mai hoʻomou ngaahi tēpile mētali ke toe kohikohi. Hiti hono ua. Teuteu. Teuteu! Ko ena ʻoku nau tuku mai, toko fā pē eni ʻoku lele mai ko eni he taimi ni. Takuilau ena kuo ʻosi muʻomuʻa mai pea mo ʻEua. Takuilau pea mo ʻEua, ʻuluaki, ua. Toki tolu mai ʻa Tupou Hai mo Sanitelu ka kuo nau aʻu mai taimi ni ki he mita 10. Takuilau, ʻEua, Toki ofi mai Tupou Hai mo Sanitelu. Takuilau ʻe ua. Pea toki ofi mai ʻe Sanitelu mo Tupou Hai ʻa e tolu. ʻE toki vete ia mei he faitā ko eni e kau ʻōfisiolo mei heni. ʻA e tolu ia, ka ʻoku naʻe mahino pē ʻuluaki ia, ʻAnitema Tupoumālohi mei Takuilau, ua atu ki ai ʻa Sepesitiane Movete mei ʻEua, pea ko e tolu ena ia Sione Fehoko mei Sanitelu, pea mo Tupou ʻAhau mei Tupou Hai, pe ko hai naʻe tolu. Ka ko e hoko atu e taimi ni ke tau hiti hono hoko, hiti hono tolu. Hiti hono tolu ʻo ʻetau fānau tangata lotoloto, intermediate. ʻA ia ʻoku lele mai heni ʻa Paea Lolohea mei Tailulu. Ko Lopiseini Vahaʻi mei Lavengamālie. Melino Tafuna mei Liahona. Sione Lutui mei Tonga Hai. Penaia Natisolo mei ʻAtele. Pea mo Lucas Fukofuka mei Toloa. Ko e hiti hono tolu eni ʻoku nau lele mai ko eni. Meimei toʻotoʻo mai, meimei ko e kau tangata eni naʻa nau toki lele pē he 400 ʻanenai, nau toe ʻasi mai pē heni he 100. ʻI he ngaahi hingoa ko eni, ʻa ia te nau toe ʻasi pē he 200. ʻA ia ʻoku meimei ʻoku nau 100, 200, pea toe 400. ʻA e kau, meimei ko e kau tama tatau pē ia, ē. Pea ʻoku nau toe hētolo. Naʻe kiʻi hokohoko mai foki, so naʻe lele 400, lele hētolo, toe lele eni 100, ko e kau tama tatau pē. Mālō kau officials. Ko ia, ko ʻetau ʻunuʻunu teuteu atu ki heʻetau hiti hono tolu eni ke tuku mai. Tau fānau tangata lotoloto. Teuteu. Pā mai fānau taimi ni nau tuku mai, nau kei matamata tatau mai, ʻasi mai Toloa. Toloa, pea mo ʻAtele, Toloa mo ʻAtele mo Tonga Hai, e leini ko ia ʻi Queensland. Toloa, pea mo ʻAtele, Toloa mo ʻAtele, nau mata mai ki he tepi, Toloa, ʻAtele, Liahona. Tonga Hai. Toloa, ʻAtele, Liahona, Tonga Hai. ʻIkai ke nau fuʻu vāmamaʻo e fetaʻotaʻomi mālie mai e kau tangata ni. Lucas Fukofuka, ʻo Penaia Natisolo, mei Toloa ia pea mo ʻAtele, ʻo Melino Tafuna mei Liahona, pea mo Sione Lutui mei Tonga Hai. Mahino pē ko ai ko e ongo tangata ko ē, ʻa Lucas Fukofuka mei Toloa, pea mo Penaia Natisolo mei ʻAtele. Naʻe toho hake naua ki he ʻuluaki mo e ua kae ʻohofi mai e ongo tangata ko ē ʻa e tolu mo e fā, ʻe Sione Lutui mei Tonga Hai pea mo Melino Tafuna mei Liahona. ʻA ko e lele mālie, lele mālie, lele vave ʻaupito ena ʻe tokosi. ʻA ia kapau te nau taimi lelei kotoa nautolu ia, te nau toe hū mai pē nautolu he fainolo. Hoko atu ki heʻetau hiti fakaʻosi e fānau tangata lotoloto eni. Hiti fakaʻosi, lele mai ai ʻa ʻUnaloto Latiume mei ʻApifoʻou, ko Viliami Veamatahau mei Saʻanitelu, Polinisia Tuʻinauvai mei Tupou Hai, ʻIsileli Fatafehi mei Moʻunga ʻŌlive, ko Lolesio Sailosi mei ʻEua, pea mo Kiunga ʻOfahulu mei Takuilau. Ko e ngaahi hingoa ia ʻoku teuteu ke nau lele mai he mita 100. Ko e lele mita 100 foki ko eni ko e toho maʻa mai pē. ʻIkai ke toe hiki ha hētolo pe ʻoku ʻikai ke toe fakaʻataʻatā ha tafaʻaki, ko e foʻi hangatonu pē. Hili ʻa e lele mita 100. ʻI foaki e ngaahi mētali. ʻOku kei teuteu mai ko ia, ʻoku kei lele pē ngaahi fakakaekae, ngaahi ʻapiako, kei lele māfana pē ngaahi fakakaekae, ngaahi ʻapiako. ʻOku kei fakakakato pē mo ʻetau mita 100. ʻosi ʻetau mita 100, te tau hoko atu leva ki heʻetau foaki mētali. Kei ʻalomālie pē, kei laʻalaʻā lelei pē ʻa Teufaiva he taimi ni, kei faingamālie lelei pē ʻi heʻetau fononga. Fakamālō ai pē heni ki he Five Star Company Limited, fakamālō ki he Tonga Post, pea mo e Fast Print, fakamālō ki he Fakatoumafi Kava Tonga Trading Finances, ki he Harbour Deck Cafe Seaside Bar, ki he Tapu Finance Holopeka, ki he Malupō Tyre Services ʻi Maʻufanga, pea mo e Master Class Tyre ki Vaipua, ki Vavaʻu. Christopher Finance ʻi Fatai, pea mo e Taulanga Trading and Freight Services, Maʻufanga pea mo ʻAmelika. Fakamālō lahi atu he poupou ki heʻetau fakamafola. Tatau pē letiō, pehē foki ʻetau live stream atu ko eni heʻetau Facebook ʻa. Hangē ko ena ʻoku lave ki ai ʻanenai, ko eni ʻoku kei fuoloa ko eni, ko e foʻi lele ko ena ʻe toki ʻosi, ʻi fihi e ʻuluaki ua, fihi e ua tolu, ʻa e tolu fā. ʻOku ʻikai ke toʻo mei ai e ʻuluaki ua tolu, ē, ka ko eni kuo ngali maau, ngali maau ke tau hoko atu. Teuteu ke tuku mai e hiti fakaʻosi. Fānau tangata lotoloto. Mita ʻe 100. Teuteu! Teuteu, naʻa nau tuku mai he taimi ni, nau matamata tatau mai, ʻosi vave ʻaupito e puna mai ki muʻa, Takuilau ia pea mo ʻEua. Takuilau, ʻEua, Saʻanitelu pea mo ʻApou ʻi loto. Saʻanitelu, ʻApou, ʻApou, pea mo ʻEua, ʻEua ʻeni kuo aʻu mai, ʻEua, ʻApou, Takuilau. ʻEua, ʻApou, Takuilau. ʻUluaki ua tolu ia. Lolesio Sailosi ia mei ʻEua. Ikuna mai foʻi hiti ko eni. Ua mai ki ai ʻa ʻUnaloto Latiume mei ʻApifoʻou, pea tolu mai leva ʻa Kiunga ʻOfahulu mei Takuilau ia. Toki fā atu pē he tafaʻaki ʻa Saʻanitelu. Ka ko e lava ia ʻetau fānau intermediate. Te tau hoko atu heni ki heʻetau fānau tangata lalahi ʻaupito eni, te tau hoko atu ki ai, ʻa e open. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻetau foʻi hiti ʻe ua, hiti ʻe ua, ʻetau fānau tangata open. Fakatokangaʻi ʻoku lele ai he leini ʻuluaki ʻa Peni ʻEnilio, ʻApifoʻou, Hevaha ʻEminoni mei ʻAtele, ko Tukupā Fīnau mei Lavengamālie, Paula Halatokoua mei Liahona, Jordan Vailala mei Tonga Hai, mo Taniela Tākai mei Toloa. Ngaahi hingoa ia te nau fakaʻaliʻali mai heʻetau hiti ʻuluaki ko eni e open. Mita 100 eni, tau lolotonga ʻi ai he taimi ni. Kei māʻopoʻopo lelei pē nofo ʻi he grandstand he taimi ni, pehē foki ki he ngaahi tafungofunga he ngaahi ʻapiako, malumalu pē ki honau ngaahi tēniti, mo fakakaekae mai pē mei ai. ʻI ai pē ngaahi feʻauhi he fakakaekae, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi feʻauhi he veesi lauloto. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi pale kehekehe pē, ʻo kau ai e pale ko eni ʻa e Tanusia Paea, mo e Harbour Deck, ko e vausia paʻanga 500, ki he Best Athlete tangata, Best Athlete fefine. ʻA ia ʻe toki fili pē ia mei he kōmiti he ʻaho fakaʻosi, ʻe toki fili pē mei he kōmiti he ʻaho fakaʻosi. ʻOku tau faʻa hanga maheni pē foki tautolu ki he Best Athlete ko ia ʻo e ngaahi kalasi. ʻA ia ko e Best Athlete he midget, fefine mo tangata, junior, fefine mo tangata. ʻOku teʻeki ai ke fakahoko ha foaki ha pale ko e Best Athlete fakakātoa, tangata mo fefine. ʻOku ou tui mahalo ʻi he pale ko eni, ʻe lava ke toki fakahoko ai ʻa hono fakaʻilongaʻi ʻo e tuʻunga ko ia, ē. Teuteu. ʻOpeni. Ko e ʻopeni ʻi he hiti ʻuluaki eni ʻa e ʻopeni. Te nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga, kei ʻosi fukahinehina atu e tepi. Fukahinehina mai pea mo e starter. Tuku mai. ʻUluaki puna mai he taimi ni ʻa Toloa. Toloa, pea mo Toloa. Toloa ʻe ua. Pea ko ʻAtele. ʻAtele, Toloa ʻe ua. ʻAtele, Toloa, Toloa. Toloa. Aʻu ki he tepi, Toloa, Toloa, ʻAtele. Vave ʻaupito e manga mai ʻa e ongo tama Toloa ia. ʻO na maʻu ko ia ʻa e lele. Kae kehe ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, ko Taniela Talakai mei Toloa. Pea mo Sulunga. ʻIkai. Kae kehe ko e ongo tama Toloa naʻe ʻuluaki ua. Kae toki tolu atu leva ʻa Hevaha ʻEminoni mei ʻAtele. Tau hoko atu eni ki he hiti hono ua, hiti fakaʻosi ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. ʻOku lele mai ai ʻa Tēvita Siua mei ʻAtele, Manu ʻAhokovi mei Lavengamālie, ko Uaseni ua Lavengamālie. Ka ʻoku ua mai Toloa ia. Ka ʻoku hangē kiate au ko e ke ʻasi mai ha Lavengamālie kae kehe. Ko Tonga High ko Lisiate Pōʻese. Ko Toloa ko Sulunga. Pea ko Liahona ko Sione Havili. ʻE lisi ia ʻoku tau ʻi heni mo ia he taimi ni. Tuku kehe ka ʻoku liliu hake ʻa Sangster Naitoko ia ʻo Toloa. Ka ʻoku Lavengamālie foki, ē. ʻOku kiʻi ʻeke ange kia ʻAfa pe ʻoku. Ko e fakaongo tuʻo 10 atu ē. Sivi fakaʻosi mai eni ia e hiti fakaʻosi ʻo e fānau tangata lalahi ʻaupito e Open eni ʻoku nau lele mai ko eni. ʻOsi fakaʻilonga hinehina atu, hinehina mai. Teuteu. Teuteu, kiʻi fakalongo foki he ʻoku tokanga e taha kotoa ki he lele ko eni. Ngaahi lele eni ʻoku tuku e tokanga ki ai. Yep. Nau tuku mai he taimi ni. Makape mai ko eni haʻu e ongo tama Toloa taimi. Sulunga eni ʻoku taki mai. Sulunga pea mo Pōʻese mei Tonga High. Sulunga eni ʻi muʻa ʻaupito. ʻA ia ko Toloa pea mo Tonga High. Toloa Tonga High, Toloa. ʻUluaki mai. Toloa Tonga High, Toloa. ʻUluaki ia. Toloa Tonga High, Toloa. ʻA e lele ko eni Siosiua Sulunga. Hiki ʻa Lisiate Pōʻese mei Tonga High. Mālie ʻaupito ʻenau foʻi lele mai ko eni. ʻI ai foki e kau leka ai, hangē ko e tau feʻulungaki, ko e kau tangata lele ia ʻa e Kolisi ko Tupou ia. Ka kuo lava atu ʻetau fānau Open, tau hoko atu ai pē ki he fakaʻosi eni ia ʻo e lele mita 100. ʻA ia ko e senior ia. Fakaʻosi eni ʻetau mita 100 ko ʻetau senior ia. ʻA ia ko e hiti eni, hiti ʻe fā ʻoku ʻi ai. ʻI tokotokolahi ʻaupito e senior ia. Ko e hiti eni ʻe fā ʻoku ʻi heni. Teuteu mai ki he hiti ʻuluaki. Teuteu mai ki he hiti ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Viliula Mataele mei ʻAtele, George Fukofuka mei Liahona, ʻOfa Leaʻaemanu mei Toloa, James Taufa mei Tonga Hai, Tēvita Koloa mei Lavengamālie, pea mo Henry Tuʻiono mei Tailulu. Teuteu ke tuku mai ʻuluaki hiti ʻetau fānau tangata lalahi. Mita 100. Tuku e tokanga ki ai he taimi ni. Teuteu. Iop, tuku mai. Manga mai he taimi ni ʻa Toloa. Toloa eni ki muʻa he taimi ni. Toloa pea mo ʻAtele. ʻAtele tafaʻaki ki loto. ʻAtele, Toloa pea mo ʻAtele. Naʻa aʻu mai he taimi ni ki he tepi. Toloa, ʻAtele, Tailulu. Ko e lele ia ʻoku oma pehē. ʻA e lele ko ia. ʻA e hiti ko eni fika ʻuluaki ia. Toloa, ʻOfa Leaʻaemanu, ʻAtele, Viliula Mataele, tolu, Tailulu, Henry Tuʻiono. Lava atu ia e hiti ʻuluaki, toe foʻi hiti ʻe tolu. Ke tau hoko atu ki he hiti hono ua. Hiti hono ua ʻoku fokotuʻutuʻu mai he taimi ni. Lele mai ai ʻa Makahola mei Moʻunga ʻŌlive, ko ʻUlukaulue ʻAkolo mei ʻApifoʻou, Reynold Jones mei Tupou High, Mātiu ʻAli mei Saʻanitelu, Launga Hafoka mei ʻEua, pea mo Lātū Vea mei Takuilau. Ko ia ko ʻetau teuteu ia ki ai. Teuteu atu ke tau hoko atu ki heʻetau hiti hono ua. Hiti hono ua eni. Kei fokotuʻutuʻu mai, fakamāʻopoʻopo mai honau ngaahi tuʻunga. Kei kulokula atu pē ʻetau tepi. Atu pē kiʻi fakamālō ai pē ki heʻetau kau sponsor. Five Star Company Limited, Tonga Post, ko e Fakatoumafi Kava Tonga Trading and Finance, Harbour Deck Cafe, Seaside Bar and Restaurant, Tapu Finance, ko e Malupo Tyre Services, mo e Masterclass Tyre Vaipua, ko e Christopher Finance, pea mo e Taulanga Trading and Freight Services, ʻave uta ki ʻAmelika. Fakamālō atu ʻi he poupou. Pea mo e tokoni, malava ai ʻetau ngaahi fakamatala. Fakamatala hangatonu ki heʻetau letiō 87.5 FM, ko e foki heʻetau live stream ko ia heʻetau peesi Facebook ʻa e Broadcom Broadcasting. Ka kehe, ko e hiti hono ua eni ʻoku teu ke tuku mai. Teuteu. Ko e kiʻi false start, ʻi ai e false start. Ko e fakatokanga fika ʻuluaki ia. Fakatokanga fika ʻuluaki. Hangē kiate au ko Saʻanitelu. Saʻanitelu fakatokanga fika ʻuluaki ki ai, kia Mātiu ʻAli. Naʻe fakaloloma foki ʻanenai e matāpule ʻApifoʻou, ʻa Sefo Mailangi. Ko ʻene false start tuʻo ua. Pea fakataʻehoangaʻi ai pē ʻene lele. Ko eni hoko atu. Iop. Tuku mai taimi ni ko e toko fā pē eni. Manga mai ʻa Takuilau. Takuilau naʻe leini tuʻa ʻaupito. Lātūvea. Vave ʻaupito mo e tuli mai ʻa foʻou leini ko loto. ʻUka lava ʻa kolo. ʻO Takuilau, ʻApifoʻou pea mo ʻEua. Takuilau, ʻApifoʻou mo ʻEua. ʻOku vave ʻaupito e lele e kau tangata. Lātūvea, Takuilau. Ikuna mai hiti ko ia, fika ua mai ki ai ko ʻUlukaulave ʻa Kolo mei ʻApifoʻou, pea tolu atu ai pē ʻa Launga Hafoka, pe ko Launga Hafoka mei ʻEua, mei ʻEua, Launga Hafoka mei ʻEua. ʻA ko e hiti hono ua ia, ka tau teuteu ʻa tautolu ki he hiti hono tolu. Tau teuteu ʻa tautolu ki he hiti hono tolu. ʻO e lele mita 100 ko eni ʻo ʻetau fānau tangata lalahi. ʻOtufangavalu Kivalu mei ʻAtele, Penioni Lehaʻuli mei Liahona. Tuilefu Piukana mei Toloa, Nehumi Tuihalamaka mei Tonga Hai. Viliami Tuipulotu mei Lavengamālie, pea mo Dion Vera mei Tailulu. Hangē ko e lave, ʻoku mou meʻa mai pē ki he ngaahi hingoa. Ko e ngaahi hingoa tuʻukimuʻa ena kuo tau kau fakataha atu ai ʻi he teuteu ko ē ki he hiti ko eni. Ko eni kuo fakatokanga mai e sitata, maau atu e tepi. Teuteu ke nau tuku mai. On your mark. Ko ena. Toko nima, ē? Nau lele mai ko eni. ʻIo, tuku mai. Nau matamata tatau mai pē, nau mai. Makape mai Toloa. Toloa eni pea mo Tonga Hai. Toloa mo Tonga Hai eni ʻoku na lele mai. Tafaʻaki ko ē ki loto ko ʻAtele. ʻAtele mo Toloa. Toloa mo ʻAtele. ʻAtele mo Toloa. Pea toki Tonga Hai. ʻI vāvāofi ʻaupito pē. ʻAtele mo Toloa. ʻIlonga pē ki ʻunu ki mui ʻa Tonga Hai ki he fika ua. Ka ko Toloa pea mo ʻAtele, ko e toe foʻi fihi ʻe taha ʻetau lele. ʻOtufangavalu Kivalu mei ʻAtele, pea mo Tuilefu Piukana mei Toloa. Na aʻu fakataha mai pē ki he tepi. Toki hoko atu ai ʻa Nehumi Tuihalamaka mei Tonga Hai. Ka ko ʻene tuʻu ʻana ia. ʻE tuʻu he taimi ni, ʻe fai hano kiʻi veteki e foʻi lele ko eni. Kae toki hoko atu. Fakakakato leva ʻetau lele fuka mita ʻe 400. Ka ko ʻene lava ia ʻa e ʻaho ni. Kei fakamālōʻia ai pē ʻetau kau sponsors ki heʻetau fakamafola. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Kiʻi lave vave atu pē, koeʻuhi ko e vave ʻetau taimi, ka tau toki fakaikiiki pē he faingamālie lahi. Fakamālō ai pē foki ki he Taulanga Trading and Freight Services, Maʻufanga pea mo ʻAmelika Lahi, ʻUta Container ki ʻAmelika Lahi. ʻEtau ngaahi meʻakai mo ʻetau ʻuta. Mau ʻi Maʻufanga pē ʻi mui he Fakafanua Centre. Christopher Finance ʻo Fatai, nō, maluʻi koloa. Maluʻi ʻaki e koloa mahuʻinga. Nau toe lava hire atu ʻenau ngaahi koloa fakatonga ki haʻo faʻahinga kātoanga. Ka ko eni ʻoku tau ʻunu mai tautolu ki heʻetau hiti fakaʻosi ʻo ʻetau fānau tangata lalahi. Pea ko ʻetau foʻi hiti fakaʻosi eni ʻetau mita 100 eni. Ka tau teuteu ki he fakametali. Sione Kātoa mei ʻApifoʻou, Manusiu Fīnau mei Tupou Hai, Broma Poʻoi mei Sātelu, Tēvita Kilioni mei ʻEua, Kaufana Valita mei Takuilau. Nautolu ia. Ko ena tuku mai. ʻOsi mavahe mai he taimi ni ʻasi maʻa ʻEua. ʻEua mo Takuilau he taimi ni. Valita pea mo Kilioni. ʻOsi mavahe mai he taimi ni ʻa Kilioni ia mei ʻEua. Aʻu mai he taimi ni ki he mita 10. ʻAluʻaki. ʻUluaki ʻEua, ua ʻApifoʻou, tolu ʻa Takuilau. ʻEua, ʻApifoʻou, Takuilau. Lele mālie ʻaupito ia. Tēvita Kilioni mei ʻEua. Ikuna mai e hiti ko ia, ua atu ki ai ʻa Sione Kātoa mei ʻApifoʻou, tolu atu ʻa Kaufana Valita mei Takuilau. Pea ko e kakato ia ʻetau ngaahi hiti ʻo ʻetau mita ʻe 100. Tau teuteu ai pē ki he fainolo ia ʻo e ʻiveni ko ia. Ka tau ʻunu atu tautolu ki heʻetau foaki mētali ko ia te tau hoko atu tautolu ki ai he taimi ni. Pea toki tātuku leva ʻa ʻetau lele fuka ko ia. Ko ʻetau lele fuka takai taha. Fainolo ko ʻetau lele fuka takai taha, ko ia te tau toki tātuku ki ai. Mahino pē foki ko e timi pē tolu. Timi pē tolu tangata, timi pē tolu fefine. ʻA ia ko e foʻi lele pē ono ʻoku toe ko ia, ē. Foʻi hangē pē ha foʻi lele mita ʻe 406. ʻA ia ko e fānau fefine, intermediate, senior mo e open. Fānau tangata, ko e intermediate, senior mo e open pē. Ko e fainolo pē. ʻA ia te tau fakafuofua atu ʻe vave pē. Ka tau hoko atu ki heʻetau foaki mētali. Taʻahine Fakalāngilangi Sālote Lupepauʻu. Fakamālō atu hoʻo fakalāngilangiʻi ʻa e foaki ʻo e ngaahi mētali ʻi he ʻaho ʻaneafi. ʻOku ou kole atu ke ke meʻa pē muʻa ʻo fakalāngilangi, kae kole ki he mātuʻa puleako ke nau lava hifo muʻa ki lalo, ke fai pē ʻa e foaki mētali mei lalo mei he kau puleako, ka nau toki punou mai pē ki he Taʻahine Fakalāngilangi. Kole atu ki he kau puleako, kātaki ka mou lava hake muʻa ki lalo ke fakakakato ange ʻetau foaki mētali ʻo e ʻaho ni. Kole atu ke tau fakakakato ʻa e foaki ʻo e ngaahi mētali ʻaho hono ua ʻo e sipoti hono 95 ʻa e ngaahi kolisi ʻo Tongatapu ni. Te tau kamata pē mei he lele mita ʻe 3000 ʻa e Senior Girls. Lele mita ʻe 3000 Senior Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻIenitama ʻAtoa mei he Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua mo e mētali siliva, Romain Burke, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e tolu mo e polonise, Tilesa Tamale, Kolisi Takuilau. Senior Girls, 3000 meter sprint. First with the gold medal. Kole atu ki he kau puleako ke nau lava atu ʻo maʻu e ngaahi mētali ʻa hoʻomou kau fakafofonga mei homou ngaahi kolisi ʻo fakakahoa ange, ʻo hangē pē ko e anga maheni kimuʻa. Kau puleako. First with the gold medals, ʻIenitama ʻAtoa, ʻApifoʻou College. Second with the silver medal, Romain Burke, ʻApifoʻou College. And third with the bronze medal, Tilesa Tamale of Takuilau College. Mālō, punou. Lele mita ʻe 3000 ʻa e Open Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻAna Lauteau, Kolisi ʻApifoʻou. Ua mo e siliva, Finehika Fīnau, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e tolu mo e mētali polonise, Leolani Kava, Kolisi Kuini Sālote. Open Girls, 3000 meter sprint. First with the gold medals, ʻAna Lauteau of ʻApifoʻou College. Second with the silver, Finehika Fīnau of Liahona High School. And third with the bronze medal, Leolani Kava of Queen Sālote College. Mālō, punou. Lele mita ʻe 3000 ʻa e Senior Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Fotofili Mahe, Kolisi Tonga. Ua mo e siliva, Siaosi Ohi, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e tolu pea mo e mētali polonise, Lemisio Lolesio ʻo e Kolisi Tonga. 3000 meters sprint senior boys. First with the gold medal, Fotofili Mahe of Tonga College. Second with the silver medal, Siao Siohi of ʻApifoʻou College. And third with the bronze medal is Lemisio Lolesio of Tonga College. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 3000 ʻa e Open Boys. ʻUluaki mo e mētali koula, Sione Taufeʻulungaki, Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, Uasi Teʻekiu, ʻEua Secondary Schools. Ko e tolu mo e polonise, Viliami Fetuʻuloa Vunipola, Kolisi Tonga. 3000 meter sprint, Open Boys. Sione Taufeʻulungaki of Tonga College with the gold medals. Second with the silver medal, Uasi Teʻekiu of ʻEua Secondary Schools. And third with the bronze medal, Viliami Fetuʻuloa Vunipola of Tonga College. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi tolo sika ʻa e Senior Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Geoffrey Fale, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e polonise, Taufoʻou Tonga, Kolisi Tailulu. Ko e tolu, ko e ua mo e siliva, Taufoʻou Tonga, Kolisi Tailulu. Ko e tolu mo e polonise, Felila Tone, Kolisi Lavengamālie. Senior Girls Javelin Throw. First with the gold medal, Geoffrey Fale of Liahona High School. Second with the silver, Taufoʻou Tonga of Tailulu College. And third with the bronze medal, Felila Tone of Lavengamālie Christian College. Mālō, Punou. Kātaki kau mamata, tau pasipasiʻi e kau ikuna. Feʻauhi puna ʻakau ʻa e Intermediate Boys. Ko e ʻuluaki mo e koula, Davey ʻOfanoa, Kolisi ko Tupou. Ko e ua, mētali siliva, Nathan Manuofetoa, Kolisi ko Tupou. Ko e tolu mo e polonise, Vilisoni Hafoka, Kolisi Tonga. Intermediate Boys Pole Vault. First with the gold medal, Davey ʻOfanoa of Tupou College. Second with the silver medal, Nathan Manuofetoa of Tupou College. And third with the bronze medal, Vilisoni Hafoka of Tonga College. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi puna sitepu ʻa e Junior Boys. ʻUluaki mo e mētali koula, Tevita Kulikefu, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua, mētali siliva, Sione Vakatā, Kolisi Takuilau. Ko e tolu mo e mētali polonise, Vaʻinga Loti, Kolisi Lavengamālie. Junior Boys Triple Jump. First with the gold medal, Tevita Kulikefu of Liahona High School. Second with the silver, Sione Vakatā of Takuilau College. And third with the bronze medal, Vaʻinga Loti of Lavengamālie Christian College. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi puna lōloa ʻa e Midget Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻEmeline Toto, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e lēkooti foʻou kuo fokotuʻu, ko e mita ʻe 3.83. Ko e lēkooti motuʻa, ko e mita ʻe 3.78. Ko e ua mo e polonise, ko ʻIlaise Songoʻimoli, ʻo e Tonga Side School, ko e lēkooti foʻou mo ia ʻoku ne break ʻa e maumauʻi ʻa e lēkooti motuʻa, ʻa ia ko e mita ʻe 3.79. Ko e tolu mo e mētali polonise, Sofiana Moala, Kolisi Kuini Sālote. Midget Girls Long Jump, ʻEmeline Toto of Liahona High School, and it's a new record of 3 meters point 83. Second with The silver medal, Ilaise Songoimoli of Tonga Side School, which also break the old records. It's a new records of 3.79, and third with the bronze medal, Sofiana Moala of Queen Sālote College. Mālō Punou. Ko e puna lōloa ʻa e Open Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ko e mētali fakalāngilangi kia Siutiti Maʻake ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Pea ʻoku foaki pē pea mo e mētali koula ki he fānau ako ʻi he ngaahi kolisi, ʻo ʻave ia kia Sela Pasikala ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Mētali siliva, ko e fakalāngilangi kia Makelesi Fangupō ʻo e Kolisi Lavengamālie. Pea ko e ua, ko e mētali siliva, ko Malia Tuʻapauʻu ʻo e Kolisi Takuilau. Ko e tolu pea mo e polonise, ko Lesieli Vaʻenō ʻo e Kolisi Queen Sālote. Open Girls Long Jump. First with the gold medals, it's an honorary medal, Siutiti Maʻake of Tonga High School. Sela Pasikala won the gold medals of Liahona High School. Second with the silver, Makelesi Fangupō, Lavengamālie Christian College. Malia Tuʻapauʻu of Takuilau, and third with the bronze, Lesieli Vaʻenō of Queen Sālote College. Mālō Punou. Tau hoko atu ki he puna lōloa ʻa e Open Boys. Ko e ʻuluaki, mētali koula, Malcolm McPherson, Kolisi Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Fīnau Kaufusi, Kolisi Lavengamālie. ʻOku foaki pea mo e mētali fakalāngilangi, mētali siliva, kia Lisiate Pōʻese ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Ko e tolu pea mo e mētali polonise, Hevaha ʻEminoni, Kolisi Tonga, pea ʻoku ʻi ai mo e mētali polonise fakalāngilangi ʻoku foaki ia kia Jordan Vailala ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Ko e ngaahi mētali fakalāngilangi ʻoku foaki ia ki he kau feʻauhi ʻoku nau kei taʻu iiki, ka ʻoku nau ako ʻi he ngaahi ako māʻolunga ange, pe ko e ngaahi ako tekinikale. Ko ia ʻoku foaki ai pē ʻa e ngaahi mētali fakalāngilangi kiate kinautolu, ka ʻoku foaki pē mo e ngaahi mētali ki he kau feʻauhi ʻa e ngaahi kolisi. Mālō Punou. Tau hoko atu ki he shot put ʻa e Midget Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻAmelia Lauaki, Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua mo e siliva, Meleseini Pāongo, Ngaahi Ako ʻa e Siasi Uēsiliana. Ko e tolu pea mo e polonise, Luʻisa Ono ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Midget Girls Shot Put, first with the gold medals, Amelia Lauaki of Queen Sālote College. Second with the silver, Meleseini Pāongo, FWC Christian Community Schools. And third with the bronze, Luʻisa Ono of Tonga High School. Kātaki ʻAsinate, kae foaki ange muʻa e mētali siliva. Midget Girls Shot Put. Mālō Punou. Intermediate Boys. Shot put ʻa e Intermediate Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, pea ko e lekooti foʻou kuo fokotuʻu, ko e mita ʻe 13.42, ʻoku foaki ia kia David Teisina ʻo e Kolisi ko Tupou. Ko e ua pea mo e siliva, Sione Valevale, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e tolu pea mo e mētali polonise, ko Richard Kamisese ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Intermediate Boys Shot Put. First with the gold medal, and it's a new record of 13 meters point 42, David Teisina of Tupou College. Second with the silver, Sione Valevale of Liahona High School. And third with the bronze medal, Richard Kamisese of Tonga High School. Mālō Punou. Open Boys Shot put. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sifa Vaka, Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e siliva, Siosaia Fifita, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e tolu mo e polonise, Sangster Naitoko, Kolisi Lavengamālie. Open boys shot put. First with the gold medal, Sifa Vaka of Tupou College. Second with the silver medal, Siosaia Fifita of Tonga High School. And third with the bronze medal, Sangster Naitoko, Lavengamālie Christian College. Mālō, Punou. Feʻauhi tolo discus ʻa e junior girls. Ko e ʻuluaki, pea ko e lekooti foʻou kuo fokotuʻu ʻi he taʻu ni, ko e mita ʻe 32.53, ʻoku foaki ia mo e mētali koula kia Kaloni Moala, Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua mo e mētali siliva, Fifita Afu, Kolisi Kuini Sālote. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ʻAna ʻIketau, Kolisi ʻApifoʻou. Junior girls discus throw. First with the gold medals, and it's a new records of 32.53 meters, Kaloni Moala of Queen Sālote College. Second with the silver medals, Fifita Afu, again of Queen Sālote College. And third with the bronze medal is ʻAna ʻIketau of ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Tau hoko atu ai pē ki he feʻauhi tolo discus ʻa e intermediate girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻAloisia ʻAlanumata, Kolisi Takuilau. Ko e ua mo e mētali siliva, Lavinia Vikilani, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e tolu pea mo e mētali polonise, Salina Kauhenga, Ako Māʻolunga Liahona. Intermediate girls discus throw. First with the gold medals, Aloisia ʻAlanumata of Takuilau College. Second with the silver, Lavinia Vikilani of Tonga High School. And third with the bronze medal, Salina Kauhenga of Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi tolo discus ʻa e open girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Fine Taʻeʻiloa, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e ua mo e polonise, Pelenaise Hafoka, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e tolu pea mo e polonise, Sela Pasikala, Ako Māʻolunga Liahona. Open girls discus throw. First with the gold medals, Fine Taʻeʻiloa of Tonga High School. Second with the silver medals, Pelenaise Hafoka of Tonga High School. And third with the bronze medal, Sela Pasikala of Liahona High School. Mālō, Punou. Te tau hoko atu ai pē ki he feʻauhi puna māʻolunga ʻa e midget girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Malia Hūfanga, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e ua mo e mētali siliva, Veilose Ramsey, Tonga Side School. Ko e tolu mo e polonise, Edrina Matekitonga, Ako Māʻolunga Tonga. Midget girls high jump. First with the gold medals, Malia Hūfanga of Tonga High School. Second with the silver medal, Veilose Ramsey of Tonga Side School. And third with the bronze medal is Edrina Matekitonga of Tonga High School. Tau pasipasi ki he kau ikuna. Mālō, Punou. Ko e puna māʻolunga ʻa e fānau fefine lotoloto, ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Mele Taulepa, ʻEua Secondary Schools. Ko e ua pea mo e siliva, Grace Fotu, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e tolu mo e polonise, Tatiana Tai, Kolisi Kuini Sālote. Intermediate girls high jump. First with the gold medals, Mele Taulepa of the ʻEua Secondary Schools. Second with the silver medal, Grace Fotu of Tonga High School. And third with the bronze medal, Tatiana Tai of Queen Sālote College. Mālō, Punou. Ko Ko e mētali fakaʻosi te tau foaki ʻi he ʻaho ni, ko e puna māʻolunga ʻa e fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Tēvita Malungahu, Kolisi Tonga. Ko e ua mo e mētali siliva, Tēvita Matangi, ʻEua Secondary School. Ko e tolu pea mo e mētali polonise, ʻEni Fekitoa, Ako Māʻolunga Liahona. Senior boys high jump. First with the gold medals, Tevita Malungahu of Tonga College. Second with the silver medals, Tevita Matangi of ʻEua Secondary Schools. And third with the bronze medal, ʻEni Fekitoa of Liahona High School. Mālō ʻUnou. Fakamālō atu ki he ʻŌfisa Pule Ngāue ʻa e Potungāue Ako, kae ʻumaʻā e kau puleako, ko e lava ia ʻetau foaki mētali ʻi he ʻaho ni. Mālō ʻaupito. Mālō. Kae kehe, ko ia. Sālote Lupepau. Ko e tuʻunga ia kuo tau aʻu mai tautolu ki he taimi ni. Pea ko eni kuo tau aʻu mai ki heʻetau ʻiveni fakaʻosi ko ia ʻo e ʻaho ni ʻi he lele. ʻIveni lele, ʻa ia ko ʻetau lele fuka takaitaha ia. Lele fuka takaitaha ʻoku tau aʻu mai ki ai he taimi ni, ke fakakakato ʻaki ʻetau ngaahi ʻiveni ko ia ʻo e ʻaho ni ia, ē. Pea ʻi he taimi ni kuo taliui mai e kau feʻauhi ko ia ki he ngaahi ʻiveni ko eni mei he ngaahi ʻapiako. ʻOku ou laveʻi ko ē he tuʻu ko eni, ko e fainolo ko ia ʻo ʻetau lele fuka fānau fefine. Ko e fainolo ko e fānau fefine ʻi he lele fuka takaitaha, ʻoku ʻi ai ʻa Liahona, ko Takuilau, ʻApifoʻou, Tonga High, ʻEua, Queen Sālote, Tailulu, pea mo Tupou High. Ko e intermediate ia. Ko e senior, tamaiki fefine, ʻi ai Liahona, Tonga High, Queen Sālote, ʻApifoʻou, Lavengamālie, Tupou High, Tailulu, pea mo ʻEua. ʻI he senior ia. Pea ko ʻetau open leva e fānau fefine, ʻa ia ko ʻenau toki lele pē foki ʻenau, naʻe ʻikai ke nau kau nautolu he hiti. Ko ʻenau toki lele pē eni, ʻa ia toki sivi fakaʻosi pē heʻenau lele ko eni. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou, Lavengamālie, Liahona, Queen Sālote, Takuilau, pea mo Tonga High. E fānau fefine ia, ē. Ko ʻetau fānau tangata, ko e intermediate, fainolo mai ki ai e Kolisi Tonga, Liahona, Tupou, ko e Kolisi ko Tupou, ʻApifoʻou, Takuilau, Tonga High, Lavengamālie, pea mo ʻEua. Ko e fānau tangata lalahi, senior, ko e Kolisi Tonga, ʻAtele, Liahona, Toloa, ʻApifoʻou, Takuilau, Tonga High, Lavengamālie, pea mo ʻEua. Meimei ko e ngaahi kolisi pē eni ʻoku nau fetongitongi mai ko ia, pe ʻoku nau kei kau mai ko ia he fainolo, ē. Pea mahino leva ko e fainolo e open, naʻe ʻikai ke nau hiti, ko ʻenau toki lele eni ʻanautolu pē he ʻaho ni, pea ʻoku nau fainolo ai pē. ʻA ia ko Lavengamālie, Liahona, ʻAtele, Toloa, pea mo Tonga High. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻa e ngaahi timi kotoa ko ia, te nau kau ko ia ʻi he tāpepaʻi ko eni ʻo e lele fuka takaitaha, ʻa eni ia te tau hoko atu tautolu ki ai ʻi he taimi ni ia. Pea te tau hokohoko atu ai pē mei ai, ʻe fakakakato atu ko ia. ʻA ia ko e toe siʻi pē. Tau toe siʻi pē tautolu ia. Tau pehē pē tautolu ia ko e foʻi lele mita ʻe 400 eni ʻe ono. Foʻi lele mita 400 eni ʻe ono, ē? ʻOku toe. ʻA ia ʻoku tau fuofua atu pē, ko e foʻi 400 ʻe taha, ʻoku meimei he miniti ʻe 4 ki he 5. ʻA ia te tau meimei pehē pē. ʻA ia ko e foʻi lele taha, tau pehē pē ko e miniti ʻe 5 foʻi lele taha. Ko e 5 ʻa e 6, ʻoku fiha ia. ʻE pehē pē tau, ko e tangata pē tau kiʻi fikefika. Ka ko e vahaʻa foki ko ia ʻo e ngaahi lele ia pea mo e fokotuʻutuʻu, ʻe toe taimi mo ia ia. Mahalo te tai ko e taki miniti ʻe 5 ko e lele, tānaki atu ki ai mo e miniti ʻe 5 e fokotuʻutuʻu, mo e miniti ʻe 5 ko ia ʻo e fetongi, ʻa ia ko ē ki he lele hoko. Tau ʻosi ofiofi pē tautolu ia he houa ʻe 1, ʻene tuʻu ʻana he taimi ni, ē. Ka ko eni tau ʻunuʻunu pē. Tau ʻunuʻunu pē ke tau ofiofi atu pē. ʻI he taimi ni kuo ʻosi e 4. ʻOsi e 4 he taimi ni. Mahalo pē ko e 5. Mahalo pē ko e 5, ko e ʻosi siʻi pē e 5. Ke tau ʻi ai. He ko eni ʻoku, ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, teʻeki ke u hanga laveʻi pe kuo ʻosi, ʻio, ko eni kuo ʻosi taliui mai. ʻOsi taliui mai ʻetau kau lele ʻatautolu, ko e toe pē eni ia ke tufa holo, he ʻikai ke toe tufa, ko ʻenau tuʻu fakataha pē heni, te nau kātoa pē heni he mita ʻi he tepi. Te nau kātoa pē heni he tepi, he ko e sitāta pē he tepi, pea toe tepi pē heni ʻi he tuliki fakatonga hahake, tuliki fakatonga hihifo, tuliki fakatonga hihifo, ʻa ia ko e foʻi tuliki eni ki Santelū, tau faʻa hanga maheni mo ia. Ko eni ʻoku fai ai ʻa ʻetau fokotuʻutuʻu ko ia ki heʻetau lele fakaʻosi ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻOku kei ʻi ai pē fakamālō lahi foki heni ki heʻetau ngaahi kautaha. Fakamālōʻia ai pē ʻetau ngaahi kautaha, koeʻuhi ko e poupou, pea mo ʻetau fakamafola hangatonu ko ia, kuo tau aʻu mai ai ki he meimei ikuna e ʻaho hono ua. Ko e taumuʻa foki ʻo e sipoti ko eni hono 95, ʻa e ʻofa, fiefia, melino, pea ikuna ʻia Sīsū. Ko e kaveinga fakalūkufua ia. Tau ʻi ai fakakātoa. Pea mei heni ki he ʻaho hono tolu ki ʻapongipongi, ko e ʻaho hono tolu ia ʻe toki fakaʻaliʻali ai e ngaahi fainolo. ʻOku ou tui ko ʻapongipongi, ko ʻetau lele fuka motumotu ia ʻe toki hiti ki ʻapongipongi. He koeʻuhi ko e ʻiveni ia ʻoku ne tātuku e sipoti ʻi he ʻaho ko ē fakaʻosi. ʻA e lele fuka motumotu, ko e lele fuka 400, ē? 4 by 100. Ko e lele fuka ʻoku ne fakaʻosi maʻu pē ʻe ia e sipoti. Pea ʻe toki lele hiti ʻapongipongi. Pea toki fainolo leva ia ki he ʻaho fakaʻosi ki he ʻaho hono fā. Ka ko ʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni, kuo meimei kakato e ngaahi feʻauhi ia ko ē ʻoku hiti, ē? Meimei kakato e ngaahi feʻauhi ia ʻoku hiti. Ko e ʻunu mai ko ē ʻapongipongi, ko e fainolo pē te tau ʻi ai. Mahalo ko e foʻi ʻiveni hiti naʻa ʻoku taha pē ʻoku toe. Kapau ʻoku kau ai e 800. Kapau ʻoku ʻikai ke kau e 800, tā ko ē tau lava ai pē ʻa tautolu e ngaahi fainolo ʻataʻatā pē. Kei fakamālōʻia pē ʻetau ngaahi kautaha. ʻE fakamafola e letiō, pea pehē foki ʻetau live stream ʻi he Facebook ʻa. ʻA e fakamālō lahi eni ki he Five Star, Five Star Company Limited, pea mo Semisi Sika, pea mo e, ko e fakafofonga ia Tongatapu 2, ki he Fale Alea. Pehē foki ki he fakamālō lahi eni ki he Tonga Post. Tonga Post mei Vaololoa, pehē foki ki he Loto Nukuʻalofa. ʻA e kautaha feʻaveʻaki meili ʻa Tonga. ʻAve ai haʻo meili, ʻave ai haʻo tohi, ʻave ai haʻo kiʻi pāsolo, ʻave haʻo kiʻi fakamoimoi. Lava lelei pē ke ʻave ia ʻi ai, ē. Pea pehē foki ki he Fakatō Mafi Kava Tonga Trading and Finance ʻi Veitongo, pea mo Mataika ʻi Vavaʻu. Fakamālō atu, faʻahinga taimi pē ʻoku ke fiemaʻu ai haʻo kava, pe ko e hā hano lahi, ʻoku lava lelei ʻo feau. Tanusia Paea pea mo e Harbour Deck Cafe, Seaside Bar and Restaurant. ʻOku ʻi ai ʻenau keita, ʻoku ʻi ai ʻenau hire atu e fale ʻi he Uafu Tāufaʻāhau ke fai haʻo kātoanga. Pea ʻoku nau ʻi heni pē he ʻaho kotoa pē, tafaʻaki ko ē ki he gym, ʻoku ʻi ai e fuʻu tēniti ai, ʻa e Harbour Deck Seaside Bar and Restaurant ai. Sione Tapu pea mo e Tapu Finance ʻo Holopeka Haʻapai, ko e kanititeiti ia Haʻapai 12, ki he fili Fale Alea ko eni Nōvema. Pehē foki e fakamālō kia Vaihola Malupō pea mo e Malupō Tyre Services, Hala Sālotei Maʻufanga. Pea pehē foki ki he Masterclass Tyre ʻi Vaipua ʻi Vavaʻu. Fakamālō ki he Christopher Finance ʻi Fatai. Kautaha nō eni maluʻi koloa pea ʻoku nau toe tuku atu ʻenau ngaahi koloa faka-Tonga ʻo haea ke teuteu ʻaki haʻo faʻahinga kātoanga. ʻO aʻu ki he putu, aʻu ki he faiʻaho, lava lelei pē ke haea atu ʻemau ngaahi koloa faka-Tonga kia koe. Pea fakamālō ki he Taulanga Trading and Freight Services, Maʻufanga. Fakamālō kia Fātima, pea mo Tūlanga Tuʻungafasi, ʻo e poupou mai, DJ Semi, ʻo e kātaki DJ Tū, ʻi ʻAmelika ia. Ko ʻenau koniteina ʻoku lolotonga faʻo he taimi ni ʻi Maʻufanga, teuteu pē ke ʻave ʻi ʻAmelika. Tāpuni ki he ʻaho 28, tuku folau atu he ʻaho 4 ʻo Mē ke aʻu ki ʻAmelika. Fika ko ē ʻi Tonga ni ke lava fetuʻutaki kia Malolo ʻo Tonga, 8765376, pea mo e 8420419. Ko e fika ko ia Malia Taulanga, Matoto ki ʻAmelika, ko e 650-630-6698. Ko e fika leva ʻo Fātima mo Tū ʻi ʻAmelika pē ko e 510-575-1161. Ko e Taulanga Trading and Freight Services. Ko eni kuo maau mālie he taimi ni ʻetau fokotuʻutuʻu ʻatautolu. Ko ʻetau lele fuka eni, takai taha, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻuluaki ko fānau fefine eni ʻatautolu. ʻOku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou, ʻApifoʻou ki he leini ʻuluaki. Kuini Sālote he leini ua. Kātaki, Lavengamālie, fakamolemole, Lavengamālie ʻi he leini ʻuluaki. Kuini Sālote he leini ua. ʻApifoʻou he leini tolu. Liahona he leini fā. Tonga Hai, ʻEua he leini nima. Takuilau he leini ono. Tupou Hai he leini fitu. ʻIkai ke u hanga ʻo fakatokangaʻi heni ʻa Tailulu. ʻOku ʻasi pē heni he lisi ʻoku kau ʻa Tailulu ʻi he fainolo ʻo e intermediate. Ka ʻoku ou fakatokangaʻi ki loto ʻoku ʻikai ke ʻasi ʻa Tailulu ai. Ka ko ʻetau teuteu atu ia ke fakaʻosiʻosi ko eni ʻetau ngaahi ʻiveni ʻo e ʻaho ni. Ko hono moʻoni ko e ʻiveni fakaʻosi eni. ʻEtau fainolo ko e lele fuka takai taha. Intermediate, open pea mo e senior. Ngaahi kalasi pē ia ʻe tolu ʻoku nau lele heni. Kiʻi fakaʻilonga ki he ngaahi tafaʻaki, kiʻi fakaʻilonga ki he ngaahi tafaʻaki ʻe fā, ke maʻu ʻaupito ke ʻataʻatā lelei e ngaahi tafaʻaki ia. Koeʻuhi ko e lele ko eni, ko e takai taha ʻe fā. Potupotutatau. Ko ʻene tuʻu ko ē ʻa e ngaahi lele ko eni, ko ʻenau taimi lelei taha pē ko Liahona. Ko e taimi lelei taha ko ia ʻo e lele fuka ko eni takai taha e fānau fefine intermediate, ko e taimi lelei taha ko Liahona. ʻA ia ko Liahona eni ʻoku tuʻu he leini fā. Ko e taimi lelei taha ia. Hoko atu pē ki ai ʻa Takuilau. Ko hoko ki ai ʻa ʻApifoʻou, hoko ki ai ʻa Tonga Hai, hoko ki ai ʻa ʻEua, hoko ki ai ʻa Kuini Sālote, Tailulu, pea toki Tupou Hai. ʻA ia ko e taimi lelei taha. Meimei vāvāofi pē ʻa e ngaahi taimi. Ko e taimi lelei taha ko ē ʻa Liahona ko e miniti ʻe 4, sekone 38. Ko Takuilau ko e miniti ʻe 3, ʻo e kātaki, ko e taimi lelei taha ia. Hangē kiate au ko Takuilau ia taimi lelei taha. ʻA ia ko e miniti ʻe 3:39. Ka ʻoku ou tui pē ko e kiʻi misprint ia, tonu pē ke 4, ē? Tonu pē ke miniti ʻe 4 pē ʻa Takuilau. ʻA ia ko ʻenau tuʻu ia. 4:39 pē ʻa Takuilau. 4:41 atu ʻa ʻApifoʻou, 4:42, miniti 4, sekone 42. ʻA Tonga Hai, miniti 4, sekone 44 atu ʻa ʻEua, 4:49 Kuini Sālote, 4:50 Tailulu, pea 4:59 Tupou Hai. ʻOku kiʻi tō hifo ʻa Tupou Hai ki mui, ka ko e ngaahi foʻi taimi lelei taha ko ē ki muʻa, nau meimei tatau pē. ʻIkai ke ʻi ai ha fuʻu faikehekehe fēfē ia ʻi heʻenau tuʻu ko ē ngaahi taimi lelei taha ʻo e hokohoko, ē. Ko e ʻoku ʻatu mo e maika ki he meʻa fana ke fakapapauʻi ʻene leʻo lahi, ʻoiauē. Tā ko ē ʻe toki ʻalu atu e foʻi ongo ia kuo ʻosi. ʻOku ou tui au ʻoku ongo ia ʻe Nukuʻalofa ka ʻoku ʻikai ke ongo ia ki he kau lele. Manatuʻi foki kiʻi delay atu ʻene ʻalu atu ʻanai mei he speaker mei ʻolunga. Nau feinga nautolu ke fakapaaki ke ʻalu he speaker PA, ē, speaker leʻo lahi. Ka ʻoku mahalo ʻoku sai ange pē hono, ʻa ʻene ongo pē ko ē ʻi lalo pē ʻi he papa. Kae kehe, ʻe toki tesiʻi pē ka tau sio ki ai. Teuteu. Kei ko eni kuo maau atu e tepi ia, maau atu e tepi. Ko eni kei toe liliu pē fakakulokula atu e tepi ia. Ko e starter. Ko ena ʻoku nau kei fokotuʻutuʻu he taimi ni ʻa e starter. Teuteu. Lavengamālie, Kuini Sālote, ʻApifoʻou, Liahona, ʻEua, pea mo Takuilau mo Tupou Hai. Ko ena, lele pē, lele kau lele ia. ʻUluaki mita ʻe 400 eni ʻoku tuku mai ko eni. Nau takai mai he taimi ni mita 300 kei taki pē taimi ni ʻa Tupou Hai tuʻa, Takuilau pē hono tuʻa. Hoko atu pē ki ai ʻa ʻEua, hoko atu ʻa Liahona, hoko atu pē ʻa ʻApifoʻou pea mo Kuini Sālote. Nau ofi atu he taimi ni ki he mita 200. Kei muʻa pē ʻa Takuilau pea mo Tupou Hai. ʻEua ena hono tuʻa pē ʻoku hoko atu ai, hoko atu ai pē pea mo Liahona. ʻI he tafaʻaki pē. Nau afeafe mai eni ke haʻu ko ē ke hangatonu he taimi ni. Nau kei haʻu pē foʻi matatatau mai ko ē ʻEua. Liahona ena vave ʻaupito ʻene ʻunu mai. Manatuʻi foki ko ʻene tuʻu ko eni ko Liahona taimi lelei taha. Haʻu eni ke nau afe mai ke hangatonu mai. Liahona ena ʻoku muʻomuʻa mai he taimi ni. Na fetaʻotaʻomi mai pē pea mo ʻEua. Liahona pea mo ʻEua, tuli mai ʻa ʻApifoʻou hona tuʻa. Takuilau pē ena ʻoku ofi mai mo Tupou Hai. Nau ofi mai ke fetongi ʻuluaki he taimi ni. Falaka mai taimi ni ʻa ʻApifoʻou. Fetongi he taimi ni ʻa ʻApifoʻou. Fetongi atu mo Liahona. ʻUnu mai taimi ni ʻo fetongi atu ʻa ʻEua. Fetongi atu pea mo Takuilau, Kuini Sālote pea mo Tupou Hai. ʻOsi mavahe atu he taimi ni ʻa e timi ʻa ko ē ʻa e ongo kolisi ko ē. ʻApifoʻou ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni. Ko e toki fetongi eni ʻa Lavengamālie eni ia. Kuo ʻosi motu mānoa atu ʻa ʻApifoʻou ia. Pea mo Liahona pē hono tuʻa. ʻA ia ko e tuʻunga ē ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Hangē ko ʻenau lave, ko e ngaahi taimi ko ē ʻaneafi, vāvāofi pē ia. ʻE malava pē ke ʻi ai hono faikehekehe ʻona ʻi he ʻaho ni. ʻApifoʻou, Liahona ena ʻoku vave ʻene tulituli mai, tulituli mai mo ʻEua, Kuini Sālote pea mo Takuilau. Nau vāvāofi mai pē he taimi ni, taki mita 10 e vāmamaʻo. Afe mai eni ke haʻu ko ē ke hangatonu mai. Kei muʻomuʻa mai pē ʻApifoʻou, Liahona pē hono tuʻa, vave ʻaupito mo e tulituli mai ʻa ʻEua. ʻApifoʻou, Liahona, pea mo ʻEua, ʻoma mai ʻa ʻEua ke ne maʻu mai ʻa Liahona he ua. Tuli mai mo Takuilau mo Kuini Sālote. Ka kuo ʻosi ofi mai taimi ni ʻa ʻApifoʻou ia ke nau fetongi hono ua. Aʻu mai taimi ni ʻa ʻApifoʻou ki he tepi, fetongi ʻa ʻApifoʻou. Aʻu mai pea mo Liahona, fetongi, fetongi mo ʻEua. Fetongi mai mo Queen Sālote mo Takuilau. ʻOsi motu mānoa atu ʻa ʻAfoʻou ia. Tulituli atu pea mo Liahona, tuli atu mo ʻEua, he tuʻa Liahona e fika tolu. Tuli atu ʻa Takuilau, ʻalu atu ki ai mo Queen Sālote. Toki fetongi atu ena Tupou High eni. Ka kuo ʻosi aʻu hake ki he 250 ʻAfoʻou ia. Mavahe ʻaupito ʻAfoʻou, toe mavahe ange ʻAfoʻou ia. Aʻu eni ke ofi atu ki he 200, toki fetongi mai eni ʻa Lavengamālie. Ofi atu he taimi ni ki he 200 ʻa ʻAfoʻou ia, ke fetongi mai. Haʻu eni ko ē ke nau fetongi fakaʻosi eni. Nau ʻunu mai. Haʻu eni ke nau fetongi fakaʻosi eni. ʻApifoʻou ena ʻoku toe mavahe mai. Vave ʻaupito tulituli mai ʻa ʻEua ki Liahona ki he ua. Afe mai ko ē ngaahi ke vave pē mo tuli mai ʻa Liahona ia, pea mo ʻEua. He ua mo tolu. Aʻu ko eni ki he hangatonu he taimi ni. Kei taki mai pē ʻApifoʻou. Hoko mai Liahona, hoko mai ʻa ʻEua. Fakalaka mai ʻEua Liahona. Fakalaka mai ʻEua Liahona ka kei taki mai pē ʻApifoʻou. ʻApifoʻou ena ʻoku aʻu mai taimi ni ke fetongi fakaʻosi. Aʻu mai ʻApifoʻou taimi ni ke tepi. Fetongi ʻApifoʻou. Fetongi mai Liahona. Fetongi mai ʻEua. Aʻu mai mo Queen Sālote ʻo fetongi. Aʻu mai mo Takuilau ʻo fetongi. Ka kuo ʻosi motu mānoa atu he 350 he taimi ni ʻa ʻApifoʻou. Vāmamaʻo ʻa e meimei mita 30 mo Liahona he ua. ʻApifoʻou ena. Toe vavā mai ʻApifoʻou mai e kiʻi ivi ki ai. Mei he tuliki Tonga Hahake. Toki fetongi ena Tupou High. Ka ʻoku kei fakaaʻuaʻu mai ʻa Lavengamālie ia. ʻAi kehe, ʻApifoʻou, mavahe mai, ko ʻEua ena ʻoku tulituli atu ki Liahona he ua. Nau afe mai eni mita 200, kei taki mai pē ʻa ʻApifoʻou, kei mavahe ʻaupito mai ʻa ʻApifoʻou ia. Liahona ena ia pea mo ʻEua, te na kiʻi toho mai naua he ua mo tolu. Afe mai eni ke aʻu ko ē ki he hangatonu he taimi ni. ʻApifoʻou. ʻOsi mavahe ʻaupito mai ʻa ʻApifoʻou ʻi he taimi ni. Aʻu mai ko ē ki he hangatonu ko eni. Mavahe ʻaupito mai ʻa ʻApifoʻou ia. Aʻu mai ki he vaeua ʻApifoʻou. Aʻu mai taimi ni ki he mita 20. Aʻu mai ki he tepi ʻApifoʻou. Ko Liahona eni ʻoku ua mai. Queen Sālote eni ʻoku tuli mai ki he tolu. Fakalaka mai Queen Sālote ʻEua ki he tolu. Aʻu mai he taimi ni. Tuli mai, tuli mai. Ka kuo fika ua mai pē ʻa Liahona. Aʻu mai ʻa Queen Sālote ʻo fika tolu. Toki fika fā ʻa Takuilau mo ʻEua. Ko e koula, siliva, polonise ia. Mālie ʻaupito e lele ko eni. ʻA e mahino ʻaupito pē potupotu tatau ko ia timi ʻApifoʻou. He anga ko ia ʻo ʻenau lele. Nau feinga pē ke nau taki e lele mei he kamata. ʻAlu ai pē ʻo aʻu ki heʻene ʻosi. Nau kei mavahe ʻaki ai pē foʻi lele ko ia. ʻO nau ikuna ai mētali koula. Ko e toe mētali koula ʻa ʻApifoʻou. Ka ko eni kuo toki fakaaʻu mai ena Lavengamālie ke fakaʻosi mai ia ʻo e lele ko eni. Ko ia kuo lava ia ʻetau fānau intermediate. Ko ia ko ʻene tuʻu ʻana he taimi ni ia. Ka ko eni kuo meʻa atu e fakalangilangi ia. Kae hoko atu pē ʻa e feʻauhi. Meʻa atu e fakalangilangi. Hili hono fakalangilangi e ʻaho hono ua ʻa e taʻahine ko ʻEiki Lupepauʻu Tuita Taione. Kae hoko atu pē ke fakakakato ʻa e ʻaho hono ua ia ʻi heni. Tau ʻunu atu eni ki heʻetau fānau fefine lalahi ʻaupito eni ia. Fānau fefine lalahi ʻaupito eni, pe ko e open eni. ʻA ia, ʻoku tau ʻi ai fakataha tautolu ia pea mo ʻApifoʻou. Ke tau sivi fakaʻosi pe ko e final eni, ē? ʻOku vakai ko ē ki loto ʻoku ʻi ai ʻa Tonga High, ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie mo Liahona, Takuilau, ʻApifoʻou mo Queen Sālote. Mālie. Leini 3 ʻa Takuilau, leini 4 ʻa ʻApifoʻou, leini 5 Liahona, leini 6 leva ʻa Kuini Sālote ki tuʻa. Timi ko ē ʻa Tonga Hai, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAna Polovili, ko Siutiti Maake, Penina Rai Katronka, pea mo Mele Motuliki. Timi ko ia ʻa Lavengamālie, ʻoku ʻi ai ʻa Malia ʻAhau, Pilimilose Kaufusi, Sālote Kaufusi, mo Seini Kula. Timi ko ia ʻa Takuilau, ʻoku ʻi ai ʻa Lusiane Leha, Lusiane ʻAkolo, Linola Fili, pea mo Malia Tuʻapauʻu. Timi ko ia ʻa ʻApifoʻou, ʻoku ʻi ai ʻa Fokimai Fakaongo, ʻAmelia Kaho, ʻAna Lauteau mo Maxine Fakaake. Timi ko ia ʻa Liahona, ʻoku ʻi ai ʻa ʻOliana ʻAnitoni, Sela Pasikala, Meliame Tahavalu, pea mo Seini ʻUhila. Timi ʻa Kuini Sālote, ʻoku ʻi ai ʻa Mele Kafa, Sofaia Fīnau, Lesieli Vaʻenō, mo Latai Siale. ʻA ia ko ʻenau toki lele foki eni ʻanautolu. ʻUhinga ʻoku kei maʻu mai ʻetau lisi ki heʻetau ʻiveni ko eni. Ko ia, ko eni ʻoku moʻui. Teuteu, Tonga Hai he leini loto, ʻuluaki Lavengamālie, Takuilau, ʻApifoʻou, Liahona, pea mo Kuini Sālote. Track steward, ʻo te fakalele ki loto. Tau teuteu atu ai pē. Fainolo ʻo e lele fuka 400 ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito. ʻIo, nau tuku atu eni ki he ʻuluaki 400 eni. Vave mangamanga atu ʻa Liahona he leini ko ia ʻi tuʻa. ʻA ia ko Liahona, Kuini Sālote ena, ʻi ai mo ʻApifoʻou, tulituli atu mo Takuilau ki ai. Nau kiʻi mavahe atu nautolu ia mei Lavengamālie pea mo Tonga Hai. Afeafe mai kiʻi fakalaka mai he taimi ni ʻa ʻApifoʻou mo Takuilau. ʻApifoʻou ena mo Takuilau ʻi muʻa. Liahona atu pē fika tolu, Kuini Sālote. Vave pē mo e fakaofiofi atu ʻa Lavengamālie mo Tonga Hai. Nau ʻunuʻunu atu ki he mita 200 he taimi ni. Takai ʻuluaki eni, ʻuluaki lele eni. Afe mai ki he 200, haʻu ki he 150, kei Takuilau, ʻApifoʻou pē ena ʻi muʻa. ʻUluaki ua pē ʻApifoʻou he taimi ni mo Takuilau, hoko mai kia Liahona, hoko mai kia Kuini Sālote. Tonga Hai ena pea mo Lavengamālie, ʻoku na tulituli vave mai pē. Kei Takuilau pē mo ʻApifoʻou ʻi muʻa. Takuilau pē, ʻApifoʻou, Liahona, vave mo tulituli. Fakalaka mai ʻApifoʻou ia. Fakalaka mai ʻApifoʻou ia taimi ni. Takuilau, vave ʻaupito mo tuli mai Kuini Sālote ia ki he fika ua. Haʻu mo Kuini Sālote mo Liahona. Kuini Sālote mo Liahona te na fakalaka mai naua ʻe ʻApifoʻou. Nau ofi mai ki he ʻuluaki fetongi he taimi ni. Liahona. Haʻu mai mo Liahona. Fakalaka mai Liahona. Fetongi ʻa Liahona. Fetongi ʻa Kuini Sālote. ʻApifoʻou. Fetongi atu mo Lavengamālie. Pea mo Takuilau. ʻOsi fetongi atu mo Tonga Hai ia. Nau matamata tatau atu he taimi ni. Tonga Hai, vave ʻaupito e tulituli atu ko ia ʻa ʻApifoʻou he taimi ni. ʻApifoʻou, Tonga Hai, Liahona, pea toki tō mai ki mui ʻa Kuini Sālote fika fā. ʻI ai mo Lavengamālie mo Takuilau ai. Kei taki pē he taimi ni ko ʻApifoʻou, nau ʻunu mai ki he leini loto he taimi ni. ʻApifoʻou, Tonga Hai, Liahona, Kuini Sālote, pea toki Takuilau mo Lavengamālie. Afe atu eni 200 he taimi ni. Kei taki atu pē ʻApifoʻou, ʻi hono tuʻa pē ko Tonga Hai. Na kiʻi mamaʻo mai ki hona tuʻa ko Liahona pea mo Kuini Sālote. ʻI he tolu mo e fā. Ka ʻoku vave pē tulituli ʻa Kuini Sālote ia. Tulituli mai Kuini Sālote. Ki he ua, pea mo e ʻuluaki. Nau afe mai ke haʻu ko ē ki he hangatonu he taimi ni. Kei mata tatau mai pē. ʻApifoʻou pea mo Tonga Hai he taimi ni. ʻApifoʻou mo Tonga Hai. Na toe kiʻi hiki lōua mai. Hiki lōua mai. ʻApifoʻou pea mo Tonga Hai. Hiki mai pea mo Kuini Sālote he tolu. Ka ko ena. ʻApifoʻou pea mo Tonga Hai ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni. Haʻu ke nau fetongi fika ua. Fakalaka mai taimi ni ʻa Tonga Hai. Fetongi ʻa Tonga Hai. Fetongi ʻa ʻApifoʻou. Tō e fuka ʻApifoʻou. Tō mui e fuka ʻApifoʻou. Fakalaka ʻa Kuini Sālote ia. Fetongi atu he taimi ni mo Takuilau ia. ʻOsi motu mānoa atu ʻa Tonga Hai ʻi muʻa. Ka ʻe malava pē ke tuli. Kei ʻi ai pē faingamālie. Fetongi atu he taimi ni mo Lavengamālie. Vave ʻaupito tuli ʻa Liahona. Mei mui. Ka kuo ʻosi ʻalu hake ʻa Tonga Hai he taimi ni ki he tafaʻaki ʻo e mita ʻe 250. Vave tulituli ʻa Kuini Sālote. ʻE maʻu mai Kuini Sālote ia Tonga Hai. Nau ʻunu atu ki he 250. Kuini Sālote ena mo Tonga Hai ʻi muʻa. Naʻa mavahe naua ia mei Lavengamālie ena ʻoku falaka hake ia fika tolu pea mo Takuilau. Afe mai ko ia he tafaʻaki ko ia Kuini Sālote, tuliki Tonga, Tokelau Hahake, kei taki mai ʻa Kuini Sālote. ʻIkai ke na vāmamaʻo, na pikipiki mai pē pea mo Tonga Hai. Afe mai haʻu ki he 150. ʻAi kiate au ko Siutiti Maʻake ena ʻo Tonga Hai ʻoku lele ko eni. Afe mai, haʻu, ko e haʻu eni ki he fetongi fakaʻosi eni. Ko e haʻu eni ki he fetongi fakaʻosi. Na hiki lōua mai, hiki mai Siutiti. Fakalaka mai. Fakalaka mai Tonga Hai he taimi ni kei muimui mai pē ʻa Kuini Sālote hono tuʻa. ʻIkai ke na fuʻu vāmamaʻo. ʻIkai ke na fuʻu vāmamaʻo. Haʻu pē ʻo aʻu mai ki he tepi he taimi ni. Fetongi ʻa Tonga Hai. Aʻu mai mo Kuini Sālote fetongi. Kuini Sālote, ko ena ko e kau star ena ʻa Kuini Sālote, fetongi atu ko ena. ʻI he lele ko ena, Latai Siale. Fetongi atu mo Takuilau, Liahona, Lavengamālie, fetongi mai mo ʻApifoʻou. Tōmui ʻaupito ʻa e fetongi ʻa ʻApifoʻou. Koeʻuhi ko ʻenau foʻi tō ʻenau fuka ʻanenai. Tonga Hai pē nai mo Kuini Sālote ʻi muʻa he taimi ni. Na kei taki pē ʻa Tonga Hai. Mamamaʻo ka mita nai 5 mei Kuini Sālote. Kamata ke hikihiki atu ʻa Kuini Sālote. Kamata ke hiki atu ʻa Kuini Sālote taimi ni, na fakaofiofi atu ki he mita 200. Aʻu e taimi ni ki he mita 200. Afe atu ko ia he tafaʻaki tuliki tonu ena ʻo Kuini Sālote. Kiʻi pamu mānava mai ʻa Kuini Sālote. Fika tolu atu ʻa Takuilau. Afe mai ki he 150 taimi ni. Kei Tonga Hai Kuini Sālote pē. Ko eni kamata ke fakalaka mai Kuini Sālote ia. Fakalaka mai Kuini Sālote ia Tonga Hai. Afe mai ko ē ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni. Kuini Sālote, Tonga Hai, pea toki Takuilau he tolu. Ka vave pē tulituli mai Lavengamālie he fika tolu. Ka ko eni ʻosi mahino mavahe mai ia Kuini Sālote. Mavahe ʻaupito mai ia he taimi ni ki he fika ʻuluaki. Kuini Sālote ki he fika ʻuluaki, aʻu mai ki he tepi. Kuini Sālote ʻuluaki, koula, Tonga Hai, siliva, tuli mai ʻApifoʻou ki he tolu. ʻIa, ʻikai pē ke afe lave, Lavengamālie pē he tolu. ʻIa, ko eni tuʻu ia. Ko e kiʻi faingatāmaki ko e tō e vaʻakau ʻa ʻApifoʻou heʻenau fetongi hono ua. ʻO nau kiʻi tōmui ai. Kae kehe, ka ko e hangē ko e lave, ko e sipoti, ko e meʻa ia ʻoku kaihaʻasi pē ʻa e ikuna. Hangē ko e tautautefito ki he ngaahi ʻiveni ko eni ʻo e lele fuka. Tonu e fetongi, tonu e taimi, tonu e tekiniki, pea potupotutatau mo e kau lele, ko ʻene lele ʻi matangi ia. Hoko mai tautolu ki heʻetau fānau fefine lalahi eni. Fānau fefine lalahi eni, toe tuifio heni e kau star ʻiloa ʻi he malaʻe ni, ʻi he ngaahi ʻapiako ko eni ʻoku nau kau he fainolo. Liahona, Tonga Hai, Kuini Sālote, ʻApifoʻou, Lavengamālie, Tupou Hai, Tailulu, pea mo ʻEua. Ko e ʻAi, ko ʻenau tuʻu ko ʻenau taimi, ko e taimi lelei taha ai pē ko Liahona. So ko e ngaahi taimi lelei taha ko ē mei ʻaneafi, mei he hiti ko Liahona. 4:28 ʻa Liahona, 4:29 atu pē ʻa Tonga Hai, 4:33 ʻa Kuini Sālote, 4:34 ʻApifoʻou, 4:39 Lavengamālie, 4:51 Tupou Hai, mita 5 Tailulu, pea 5:37 ʻa ʻEua ia. ʻOku mahino kiʻi tō ʻaupito ʻa ʻEua ia ki mui, ka ʻoku hangē ko e lau, malava pē, ʻe malava pē. Hangē ko e ʻaho ni, naʻe ʻikai fakakaukau ʻa Lavengamālie ia te nau aʻu ki he mētali polonise, ka ko eni kuo nau aʻu nautolu ki ai. Ko e meʻa ko ia ʻoku toki tala pē ia ʻi he malaʻe. ʻOua toe lele ʻi loto. Hangē ko e foʻi lele ko ē naʻe toki ʻosi, naʻe kau tama naʻe lele, toe lele naʻe toe ʻi loto. Mālō. ena ʻoku moʻui pē. ʻA ia ʻe ʻikai ke ʻi ai, faifai pea toe maumau ʻetau. ʻIo. ʻO ia, ko e teuteu atu eni ki heʻetau fainolo ʻatautolu e fānau fefine, ʻa e kalasi sinia eni. Leini ʻuluaki ko Tailulu, leini ua, ʻoku kiʻi fakalaka leini ua ia. Leini tolu ʻa Kuini Sālote, leini fā ʻa Liahona, leini nima ʻa ʻEua, leini ono ʻa Foʻou. ʻA ia ko ʻene tuʻu ʻana ia. Mei he ngaahi ako ko eni, naʻa nau kau ko ē ki he fainolo. ʻOku ʻikai ke ʻasi e timi ʻo, ʻa ia, hangē ko ē naʻe fakaongo mai ʻanenai. Pea ʻoku ʻi ai pē ngaahi timi naʻe fakataʻeʻaongaʻi ʻa ʻenau lele. ʻI ai e ngaahi timi naʻe fakataʻeʻaongaʻi ʻenau ngaahi lele. Ka ʻoku ou tui ko ia ʻoku kiʻi tōtō holo ʻa ʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Hangē tatau ko e timi ʻa Tonga Hai, ʻoku ʻikai ke ʻasi heni. Naʻa nau kau pē honau hingoa he fainolo. Ka ʻoku ʻikai ke ʻasi ʻi loto e timi ʻa Tonga Hai. Ko e ʻA ia ko Tailulu ena ʻoku ʻi loto. Hangē tatau mo Lavengamālie. ʻA ia ko e tuʻu ko eni ko Tonga Hai mo Lavengamālie ʻoku ʻikai ke ʻasi ia ʻi heni he fainolo. Melino, ikuna ʻia Sīsū. Ka ko e toenga leva ʻoku ʻi ai pē. Teuteu atu ki he fainolo fakaʻosi ʻo e lele fuka takaitaha ʻa e ngaahi timi fefine eni, ko ʻetau kalasi lalahi eni e sinia. Tau ʻi ai. ʻOsi eni pea tau hoko atu ki he foʻi lele fuka ʻe tolu, fainolo ia e fānau tangata, lele fuka takaitaha. Pea ko ʻene māʻopoʻopo ia e ʻaho ia. ʻOku tau fakaofiofi atu pē ki he taimi lelei pē. Tau nofo mai pē ki he 5 ʻo ʻetau taimi ia. Fakamanatu atu ʻetau ngaahi feʻauhi ki ʻapongipongi, ako ʻe ono, feʻauhi Zumba pea mo e Tonga Health. Fakamaauʻi ai pea mo e feʻauhi cheer ʻa e Letiō 89.5. Ko e feʻauhi fakakaekae ʻa e Digicel, kamata atu ia ʻapongipongi pea mo e Falaite. Fakamanatu atu, toʻotoʻo mai ho telefoni, ʻa kimoutolu ko eni he grandstand. ʻInitaneti taʻetotongi mei he 9 ki he 3, ka kuo pau ke tau vouti ki he 8810010. Hingoa ho ʻapiako, vouti ki ai. ʻInitaneti taʻetotongi. Taimi lelei pē ʻa e taimi ko eni ʻoku ngāueʻaki ko ia he taimi ni. Ke tau fakakakato ʻaki ʻetau ngaahi feʻauhi ko eni mei he malaʻe Teufaiva. ʻAi, ko Lavengamālie eni ʻoku hū mai Lavengamālie ia. Ko eni ko Lavengamālie eni ʻoku hū mai ʻo kau. Ko Tonga Hai pē ʻoku kei puli ia. Teʻeki ai ke ʻasi ʻa Tonga Hai ʻi heni, ē? Ka ko eni ʻoku kamata lele ia. ʻA ia ʻoku ou vakai hifo ia ko Lavengamālie ko e toko ua pē eni ʻoku ʻasi hake. ʻA ia ko e tokotaha sitātā pē mo e fika ua. Teʻeki ai ke ʻasi e fika tolu mo e fika fā ko ē ʻa Lavengamālie. ʻOku mahalo pē ko eni ʻoku nau toki tānaki mai ko eni ke nau aʻu mai. Mahalo naʻa nau kau nautolu he foaki mētali ʻanenai. ʻIo, ko eni ʻoku kakato mai e timi ʻa Lavengamālie. Hoko atu. Teʻeki ai ke maʻu lelei, ke maʻu ke māʻopoʻopo lelei mo kaunga faingamālie e ngaahi tuliki kotoa. Ke maʻu ke māʻopoʻopo lelei, pea faingamālie e ngaahi tuliki hono kotoa. Koeʻuhi ka toki tuku atu e kau lele. Teuteu. Lele fuka takaitaha fainolo. Fānau fefine lalahi. Senior. Ko ena, tuku atu e taimi ni, ʻuluaki mita ʻe 400 eni. Kei taki pē ʻi muʻa ʻEua, ʻApifoʻou, Liahona, Kuini Sālote, vave tulituli ʻa Talavengamalie ia pea mo Tailulu mei loto. Kei mavahe pē ʻi muʻa ʻa ʻEua, hoko atu pē ʻApifoʻou hono tuʻa, hoko atu ʻa Liahona. Vave ʻaupito tulituli hake ko ia ʻa Tailulu, pehē foki ki Lavengamalie, Kuini Sālote ʻenau ʻi mui. Kau nau taimi lelei pē. Nau ʻunu mai, afe mai mita 200, kei taki mai pē ʻa ʻEua, hoko mai ʻApifoʻou, Liahona. Nau mimi vāmamaʻo ʻaki ʻa e taki mita 10 nai. ʻA e ʻuluaki, ua, tolu mo e fā, ki Tailulu ko e fā ia. Vave pē tulituli hake ʻa Tailulu ia. Kau kei taki mai pē he tafaʻaki ko eni ʻa ʻEua. ʻEua ʻApifoʻou, vave ʻaupito tulituli mai ʻApifoʻou ki ʻEua, nau haʻu ko ē ki hangatonu mai taimi ni. Tulituli hake pea mo Tailulu ʻi loto. Tailulu, Liahona, vave ʻaupito tuli mai ʻApifoʻou ia taimi ni ki ʻEua, ʻe falaka mai ʻApifoʻou ia ʻi ʻEua. Aʻu mai ki he ʻuluaki fetongi, ʻosi falaka mai ʻApifoʻou ia. Haʻu, ʻuluaki fetongi taimi ni, fetongi ʻApifoʻou, fetongi ʻa Tailulu, fetongi ʻa Liahona, fetongi ʻa e taimi ni pea mo ʻEua. ʻOsi motu mānoa atu ʻa ʻApifoʻou ʻi muʻa. Ka ʻoku vave ʻaupito tulituli ʻa Tailulu he leini loto. Ki ngali tō ki mui mai ʻa Kuini Sālote mo Lavengamalie. ʻAi ke he afe mai he 300 he taimi ni ke nau haʻu he taimi ni ke nau fakataha pē he leini loto he taimi ni. He afe mai ʻApifoʻou ki loto. Fika ua atu ai pē ʻa Tailulu, fika tolu atu ʻa Liahona, fā atu ai pē ʻa ʻEua. ʻI tō mai ki mui, tulituli vave atu, tulituli atu ʻa Lavengamalie pea mo Kuini Sālote. ʻOku ʻosi aʻu atu ki he 200 he taimi ni, afe mai ai ʻa ʻApifoʻou. ʻI hono tuʻa pē mita 5 ko Tailulu. Toe vāmamaʻo mai mita ʻe 10 ki he 20 ki mui ko e fika tolu ia ko Liahona. Mamaʻo mai toe mita 20 ki mui ko ʻEua. ʻOma ʻaupito manga mai ʻa Kuini Sālote. Nau afeafe mai ke haʻu ko ē ki hangatonu he taimi ni ke fetongi hono ua. Ko ʻApifoʻou pē ena mo Tailulu. ʻApifoʻou pē ena mo Tailulu. Toe hiki mai ʻApifoʻou. Hiki mai ʻApifoʻou toe mavahe mai. Kei ʻuluaki mai pē ʻApifoʻou. Ua mai ʻa Tailulu. Tolu mai taimi ni ʻa Liahona. Vave tuli mai mo Kuini Sālote. Aʻu mai taimi ni ke fetongi hono ua. Fetongi mai ʻApifoʻou. Fetongi mai ʻa Tailulu. Aʻu mai taimi ni pea mo Liahona. Fetongi. Fetongi mai pea mo Kuini Sālote. Nau tukuna atu. Vave ʻaupito e manga atu ʻa Kuini Sālote. Fetongi taimi ni ʻa ʻEua. Toki aʻu mai taimi ni ʻa Lavengamalie ʻo fetongi. Ka kuo ʻosi motu mānoa atu ʻApifoʻou ia. Kei tuli hake ʻa Liahona, tuli hake ʻa Liahona pea mo Tailulu na vāmamaʻo ʻaki mei he ʻuluaki he taimi ni ʻa mita ʻe 20 ki he 30. Pe 40. ʻOsi ofi atu he taimi ni ki he mita 200 ʻa ʻApifoʻou, ko e haʻu eni ke fetongi fakaʻosi. Haʻu eni ke fetongi fakaʻosi eni. ʻApifoʻou, mamaʻo ʻaki ʻa mita ʻe 30 mei he ua, ʻa ia ko e ua ʻoku ʻi ai ʻa Liahona pea mo Tailulu he tolu. ʻOma pē mo tulituli atu ʻa Kuini Sālote, he fika fā. Afe mai ke aʻu ki hangatonu he taimi ni kei ʻApifoʻou pē. Kei taki mai pē ʻApifoʻou. ʻOma ʻaupito ʻa Kuini Sālote. Fakalaka mai Kuini Sālote ia he tolu mo e fā he taimi ni. Haʻu ia fika ua. Haʻu ia fika ua he taimi ni. Fika ua mai Kuini Sālote. Mo e vave pē ʻene tuli mai. Ka ʻoku mamaʻo mai ʻaupito ʻa ʻApifoʻou ia. Haʻu ke fetongi fakaʻosi ʻApifoʻou. Fetongi mai ʻApifoʻou. Toki aʻu mai taimi ni ʻa Kuini Sālote. Fetongi mai mo Kuini Sālote. Kuo ʻosi motu mānoa atu ʻApifoʻou. Fetongi mai taimi ni ʻa Liahona. Ki tōmui e fetongi ʻa Liahona. Fetongi mai taimi ni pea mo Takuilau. Na vāmamaʻo ʻaki pē ʻa meimei mita ia ʻe 40 he taimi ni. Vave ʻaupito manga atu ʻa Kuini Sālote. ʻApifoʻou ʻi muʻa. Florence Hakalo, ko e tepi ʻa Kuini Sālote, pe lava ʻe Florence Hakalo ʻo tuli ke maʻu ʻa ʻApifoʻou. Na ofi atu he taimi ni ki he mita ʻe 200. ʻUnuʻunu atu pē ke ofiofi atu, ʻunuʻunu atu pē ke ofiofi atu. Fika tolu mai ki mui toe vāmamaʻo ʻa Liahona he fika tolu, tuli atu ʻa Tailulu ki he, hono ofi mai. Florence Hakalo, ofi ʻaupito mai he taimi ni nau aʻu ko ē ki he hangatonu. Ka ʻoku kei taki mai pē ʻApifoʻou. Toe hiki mai ʻApifoʻou. Hiki mai ʻApifoʻou. Ka ko hono moʻoni, ʻoku kei vave pē finemui ko ia mei ʻApifoʻou. ʻA ia ko e taki mai ko eni. Aʻu mai ai pē ki he tepi. ʻIkai ke toe felāveʻi ha meʻa. ʻUluaki pē ʻApifoʻou. Ua mai taimi ni ʻa Kuini Sālote. ʻIa, ko eni ko e fika tolu eni ko Liahona. Fika tolu mai ko eni, fika fā mai Tailulu. Ka ko hono lovaʻi mai eni ʻa e nima mo e ono, Lavengamālie, pea mo ʻEua. Fakalaka mai Lavengamālie, Haʻu ia ki he fika 5. Lavengamālie pea ko eni ko ʻEua eni ʻoku fakaaʻu mai mo ia ki he fika 6 ia. Lava ia e fānau fefine ia ʻa e lele fuka fainolo takaitaha ʻo e ikuna ko ia ʻa ʻApifoʻou. Ko e fānau fefine naʻe ikuna e intermediate ʻe ʻApifoʻou, ko e ikuna mo e senior ʻe ʻApifoʻou, ko Queen Sālote pē naʻa ne maʻu ʻe ia ʻa e open ʻi he foʻi lele ko eni ʻe tolu ko eni. Toe tānaki atu pē ki he fuʻu koula faufaua ko eni ʻa ʻApifoʻou lolotonga maʻu he taimi ni. Neongo ʻoku nau mei matamata tatau pē mētali koula. ʻI ai pē ngaahi kolisi heni ʻoku nau ʻosi aʻu ʻo taki nima he taimi ni ʻenau mētali koula. Ka toki fakafaikehekehe kinautolu ia ʻe he mētali siliva mo e polonise. Ka ʻoku kau ʻa ʻApifoʻou ʻi he ʻi muʻa pē ʻi he tēpile ko ia ʻo e mētali he taimi ni. Fakatatau ki heʻetau ngaahi feʻauhi ko eni kuo ʻosi foaki. ʻE ʻikai ke lau eni ia ki he ʻaho ni, ʻe toki lau eni ia ki ʻapongipongi. Manatuʻi ko e ngaahi mētali pē kuo ʻosi foaki, ko ia ia ʻoku tohi ko ē heʻetau tēpile, ē? Ko ia he ʻoku na faifai kuo aʻu ki ʻapongipongi, naʻa kuo fakataʻeʻaongaʻi ha timi ia. Pea toe mole mētali ko ia. Ko ia ʻoku tau talitali pē ki he ola fakaʻofisiale, he taimi ko ē ʻoku foaki ai e mētali. Mahino pē ʻe ʻi ai e niʻihi ia te nau tohi e ngaahi mētali ko eni ki he tēpile ʻenau mētali. Ka ko ʻetau kiʻi tēpile ʻatautolu, tau talitali pē ki he foaki e mētali ki he ola fakaʻofisiale. Tau hoko mai tautolu ki heʻetau fānau tangata he taimi ni, intermediate. Tau fānau tangata eni intermediate. Ko e ngaahi timi ko ē ʻoku nau lele heni, ko e timi ʻa ʻAtele, timi ʻa Liahona, timi ʻa Toloa, timi ʻa Foʻou, timi ʻa Takuilau, timi ʻa Tonga Hai, Lavengamālie pea mo ʻEua. Fainolo ia ko eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Intermediate. Fakaʻaliʻali heni e kau star intermediate. ʻE anga ko ē ʻetau vakai ki he taimi lelei taha mei ʻaneafi. Ko e taimi ko ē ʻa ʻAtele, Liahona pea mo Toloa. ʻIkai ke nau fuʻu mavahevahe nautolu ia. Ko e taimi ko eni, ko ʻAtele ko e taimi lelei taha ia, ko e miniti ʻe 3, sekoni ʻe 34.62. Ko e timi ko ē ʻa Liahona, miniti ʻe 3, sekoni ʻe 34.80. So, na vāmamaʻo poini pē naua ia. ʻA ia ko ʻetau fua atu ko ia, na aʻu fakataha mai pē naua ki he tepi. Ko e kiʻi faikehekehe leka pē. Pea pehē pē ki he timi ʻa Toloa, ʻa e miniti ʻe 3, sekoni ʻe 35.94. ʻA ia ko e foʻi tolu ko ia ʻoku ʻikai ke lava ia ke nau fuʻu faikehekehe ʻenau tuʻu ʻanautolu. Kau atu pē ki ai mo ʻApifoʻou, 3.38 ia, 3.41 atu ʻa Takuilau, 3.44 ʻa Tonga Hai, 3.51 Lavengamālie, pea 3.52 ʻa ʻEua. Ko e ngaahi taimi ia. Ka ko e hangē ko e lau, manatuʻi. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho lahi ia. ʻOku toe kiʻi hilifaki e kiʻi kavenga makehe ia he uma ko ē kau lele he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e final. Fakamaauʻi mai ʻetau leini. Kātaki ongo meʻalele ko eni, L 25295, L 25. Teuteu ai ke nau fakakakato ai pē ʻetau ʻiveni ko eni ʻi he fakalavalava atu e ʻaho. ʻE fakamālōʻia ai pē ʻetau kau sponsors ki he Five Star Company Limited, Tonga Post, pehē foki ki he Fakatoumafi Kava Tonga Trading and Finance, ko e Harbour Deck Cafe, Seaside Bar and Restaurant, Tapu Finance, Malupō Tyre, pea mo e Masterclass Tyre, ko e Christopher Finance, pea pehē foki e Taulanga Trading and Freight Services. Teuteu, leini ʻuluaki ʻa Liahona, ua ʻAtele, tolu ʻa ʻApifoʻou, Fā Toloa, nima ʻa Tonga Hai, ono ʻa ʻEua, fitu ʻa Tailulu, pea valu ki tuʻa Takuilau. Nau kakato e foʻi valu ia ʻenau lele ko eni. Manga atu he taimi ni ki he ʻuluaki mita ʻe 400 eni ia. Lele fuka takai taha, final ʻo e kalasi intermediate. Takuilau ʻi muʻa, vave ʻaupito e tulituli atu ko ia ʻa Tailulu hono tuʻa. ʻOsi aʻu atu ʻa Tailulu he taimi ni ke falaka, falaka atu he taimi ni pea mo Toloa, pehē foki ʻAtele, leini ko ia ʻi loto. Ko e ngaahi timi ʻoku vave ʻenau ʻasi, Tailulu, Toloa pea mo ʻAtele. Nau afe mai he taimi ni mita 200, kei taki mai he taimi ni ʻa Tailulu ia. Hoko mai pē hono tuʻa ko Takuilau, ʻEua, Toloa, Tonga Hai, Tailulu, pehē foki ki he ʻApifoʻou, pea mo Liahona ʻoku ʻi mui. Nau kei haʻu ko eni ʻoku taki mai he taimi ni ʻa Tailulu pē. Tailulu pea mo Takuilau mo ʻEua, ʻuluaki ua tolu he taimi ni. Nau haʻu eni ki he ʻuluaki fetongi he taimi ni. Aʻu mai he taimi ni, nau fetongi. Fetongi fakataha pea Toloa mo ʻEua pea mo Takuilau pea mo Tonga Hai, nau ʻalu fakamatapapa atu he taimi ni. Tonga Hai ena ʻoku kiʻi tō atu ki muʻa he taimi ni. ʻI hono tuʻa pē ko Toloa. Tonga Hai, Toloa, Takuilau, he leini ko ia ʻi tuʻa, manga hake ai. Mavahe mai ʻa Tonga Hai he taimi ni. Nau ʻunu mai ki he leini ʻi loto. Tonga Hai, Takuilau, Toloa, ʻApifoʻou, ʻAtele, ʻEua, Tailulu, pea mo Liahona ʻoku kiʻi tō mai ki mui, ka ʻoku mavahe atu ʻa Tonga Hai ki muʻa. Vave ʻaupito mo e manga atu ʻa Toloa. Manga atu ʻa Toloa he taimi ni ki Tonga Hai. Nau ʻunu mai ki he 150. Kei taki mai pē ʻa Tonga Hai. Hiki mai Tonga Hai. Hiki mai Toloa. Hiki mai taimi ni pea mo Tailulu mo ʻApifoʻou. Afe mai ke aʻu ki he hangatonu. Tonga Hai pē ena ʻoku kei taki mai. Tonga Hai, vave ʻaupito hono langaʻi mai ʻe Toloa. Tuli mai Toloa. Tuli mai Toloa ki Tonga Hai ki he ʻuluaki. Te na aʻu mai pē ki he fetongi, na fetongi fakataha. Aʻu mai taimi ni ki he fetongi. Fetongi Tonga Hai, fetongi Toloa. Fetongi mai ʻApifoʻou, fetongi ʻAtele. Fetongi mai Takuilau. Fetongi ʻa Tailulu. Fetongi ʻa Tape mo ʻEua pea mo Liahona. ʻOsi motu ngānoa he taimi ni muʻa. Ko Tonga Hai pē ena pea mo Toloa. Tonga Hai mo Toloa ʻi muʻa. Fakalaka hake taimi ni ʻa Toloa ʻenau aʻu hake ki he mita 300. ʻUnu mai. Toloa, Tonga Hai, ʻApifoʻou hono tuʻa ʻoku vave pē ʻene ʻunuʻunu atu ko ia ki he fika tolu. Fika fā atu pē ʻAtele. Nau aʻu atu ki he mita 200 he taimi ni kei taki pē ʻa Toloa. Kiʻi mavahe hake ʻa Toloa ia mei Tonga Hai. Tuli atu ʻa ʻApifoʻou ia ki Tonga Hai he ua. ʻAtele pē ena ʻoku ʻikai ke mamaʻo mei hona tuʻa. Afe mai ke aʻu ki he hangatonu. Kei taki mai. Toloa, Tonga Hai, ʻApifoʻou. Vave ʻaupito mo e manga mai ʻa ʻApifoʻou ke tuli mai ki he ua. Ka ʻoku kei taki mai pē ʻa Toloa. Tonga Hai pē he ua. Manga mai ʻa ʻApifoʻou. Kei ua pē ʻa Tonga Hai. Tolu pē ʻa ʻApifoʻou. Fakalaka mai taimi ni ʻa Takuilau ia ki he fika fā. Aʻu mai ki he fetongi fakaʻosi eni. Fetongi ʻa Toloa. Fetongi ʻa Tonga Hai. Fetongi ʻa ʻApifoʻou. Aʻu mai pea mo Takuilau fetongi mo ʻAtele. Aʻu mai pea mo ʻEua fetongi. Fetongi mai pea mo Tailulu ka kuo motu mānoa atu ʻa ʻAtele ia. ʻA Toloa kātaki. Motu mānoa atu ʻa Toloa. Vave ʻaupito pē mo e tuli ʻa ʻApifoʻou ia he tuʻa ko ia Tonga Hai ki he ua. Ka ʻoku kei taki pē ʻa Toloa ia. Ko e haʻu fakaʻosi eni. Haʻu eni ki he tepi. Haʻu eni ki he tepi. Kei taki pē ʻa Toloa. Nau afe mai mita 200. Kei Toloa pē. Tonga Hai, vave ʻaupito e tulituli atu ʻa ʻApifoʻou he tuʻa ko ia Tonga Hai ki he ua. Afe mai ki he 150. Toe ōma mai hiki mai Tonga Hai ia mo ʻApifoʻou. ʻApifoʻou! Hiki mai ʻApifoʻou! Afe mai ki he hangatonu. ʻE maʻu mai ʻApifoʻou ʻa Toloa. Toloa ʻuluaki. ʻApifoʻou ena manga mai he tuʻa ko ia Toloa. Toloa ʻApifoʻou. Toloa. Tuli mai ʻApifoʻou. ʻIkai pē ke toe ʻi ai ha felave. Toloa. ʻApifoʻou. ʻUluaki mai pē ʻa Toloa. ʻApifoʻou he ua. Tonga Hai he tolu. Sio, ko e anga ia e lele fuka ia ʻoku pehē. Ko e anga e lele fuka ʻoku pehē. Manatuʻi ko e taimi lelei ko ē naʻa tau talanoa tautolu ai, ko ʻAtele. Pea hoko ai ʻa Liahona. Pea toki fika tolu ʻa Toloa he taimi lelei ʻaneafi. Pea toki fika fā hifo, pea fika ono ʻa Tonga Hai ia ʻi he taimi lelei taha mei ʻaneafi, ē. Sio ki he ʻaho ni, mafuli ia. Toloa ena ia ʻoku ne maʻu, ua atu ʻa ʻApifoʻou ia, pea tolu ʻa Tonga Hai, ʻa ia ko e ngaahi fika ia ki mui ia. Kae kehe, ko e anga ia ʻo e lele fuka ʻoku pehē, kehe pē ʻa e taimi ʻoku nau fakaʻaliʻali ai nautolu he fainolo, ʻe makehe pē ia. Kae kehe, tau ʻunuʻunu atu tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau tangata lalahi ʻaupito. Fānau tangata lalahi ʻaupito. ʻA ia ko e Open ia. ʻA ia ʻoku lele ai ʻa Lavengamālie, ko Liahona, ʻAtele, Toloa mo Tonga High. Toe fakaʻaliʻali heni e kau tangata lele oma heni. Kau star ʻo e kalasi ko eni Open. ʻA ia ko e timi ko ia ʻa ʻAtele. ʻOku nau ʻi he leini ʻuluaki. Timi ʻAtele he leini ʻuluaki. Lele ai Viliami Vunipola, ko Toutai Siua, Hevaha ʻEminoni, pea mo Hingano Peau. Leini ʻe ua ʻoku lele ai Liahona. ʻE toki vakaiʻi pē pe ʻoku, ʻo, Liahona ena ʻoku kau mai. Leini ʻe ua ʻoku ʻi ai Liahona, ko Paula Halatokoua, Sione Havili, Viliami Sisi, pea mo Taniela Tonga. Leini ʻe tolu, ʻi ai Lavengamālie. ʻE kiʻi vakaiʻi ange ki lo, ʻo, Lavengamālie ena ʻoku ʻi ai. Leini tolu. ʻO Lavengamālie ia, ʻoku ʻi ai ʻa Manu ʻAhokovi, ko Tauʻaho ʻAhokovi, Fīnau Kaufusi mo Filipo Lolesio. Ko e leini ʻe fā, ʻoku ʻi ai ʻa Tonga High. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Tonga High, ko Jordan Vailala, Leonaitasi Tuitavake, Lisiate Pōʻese, mo William Matthews. ʻIa ko e leini nima leva ʻoku ʻi ai ʻa Toloa, ʻa ia ko e leini ʻa ki tuʻa ia. ʻOku lele mei ai ʻa Taniela Tākai, Sione Taufeʻulungaki, Samiuela Lelenoa, mo Napoleone Palu. ʻA ia ko e hingoa ia ʻo kinautolu ko eni. Nau lele ko ia ʻi he fainolo ko eni ʻo e lele fuka takaitaha, fānau tangata lalahi ʻaupito, pe ko e Open. ʻOku mālie foki ʻoku ʻi ai e kau feʻauhi heni. Kuo nau ʻosi ʻunu nautolu ʻo ako he ngaahi ako māʻolunga ange. Ka koeʻuhi ko honau taʻu, ʻoku kei taʻu iiki pē. ʻOku kei ʻi ai pē honau faingamālie ke nau kau ki he sipoti. Pea ko ia, ʻoku kei ʻomai pē nautolu ke nau fakakau mai ki he sipoti, nau hū mai he ngaahi ʻapiako ke nau sipoti mei ai. Pea ʻoku foaki pē mo e ngaahi mētali fakalāngilangi pē ia. Ngaahi mētali fakalāngilangi. Ka ko e mētali, ʻoku ʻi ai pē mo e mētali ia ʻo e tokotaha ʻoku ne maʻu ʻo e ngaahi ako. ʻOku foaki pē mo e mētali fakalāngilangi ki he kau hū pehē mai ko ia kau ki he feʻauhi, ē. Ka ko ena, leini ʻuluaki ʻAtele, ua Liahona, leini tolu ʻa Lavengamālie, leini fā Tonga High, leini nima Toloa ki tuʻa. ʻIo, nau tuku atu e taimi ki he ʻuluaki 400. ʻUluaki kamata mai ʻa Toloa ia, Taniela Tākai. ʻI ai ia pea mo Viliami Vunipola, Paula Halatokoua, Manu ʻAhokovi, pea mo Jordan Vailala. Nau tuku mai. ʻOsi mavahe ʻaupito ʻa Toloa ia ʻi muʻa ʻaupito pē ia. Toki fika ua ʻa Tonga High, tolu ʻa ʻAtele, Lavengamālie mo Liahona. Afe mai ki he 200 e taimi ni, kei taki mai pē ʻa Toloa. Tonga High, ʻAtele, Lavengamālie, Liahona. Afe mai ke haʻu ki he hangatonu. ʻOsi vave ʻaupito e tulituli mai ʻAtele leini loto. Tulituli mai ʻAtele leini ko ia loto ki Toloa. ʻO afe mai ko ia ki he hangatonu e taimi ni. Ofi ʻaupito mai ʻAtele ia. Ofi mai ʻAtele ki Toloa. ʻE, tuli mai ʻAtele. Tuli mai ʻAtele ki Toloa. Haʻu ʻo aʻu mai ki he vaeua. Aʻu mai e taimi ni ki he tepi, ʻuluaki fetongi. Fetongi ʻAtele ia. Toki aʻu mai e taimi ni ʻa Liahona. Fetongi ʻa Liahona. Fetongi ʻa Toloa. Fetongi mai Lavengamālie, fetongi mai taimi ni ʻa Tonga High. Nau ʻunu mai he taimi ni ki muʻa. Kiʻi tōmui e fetongi ko ia ʻa Tonga High. Afe atu e taimi ni ki he tafaʻaki ko ia ʻe 300, ʻosi mavahe hake e taimi ni ʻa ʻAtele ia. ʻAtele, Liahona, pea toki Toloa, pea Lavengamālie, pea Tonga High. ʻAtele, Liahona, ko ena ʻoku na taki he taimi ni. Na vāmamao ki he mita 5 he taimi ni. ʻAtele pea mo Liahona, pea mo Lavengamālie atu pē hona tuʻa. Afe mai ko ia ke haʻu ki he hangatonu. Fakalaka mai Liahona ia. Fakalaka mai Liahona ia. Naʻe ka tau ko Sione Havili ena ia mei Liahona. Fakalaka mai he taimi ni ʻa Liahona. Haʻu. Toe hiki mai pē. Toe hiki mai pē pea mo e ʻAtele ia. Toe fakalaka mai. Haʻu he taimi ni. Fetongi ʻAtele, fetongi atu pē mo Liahona. Fetongi atu pē mo Toloa. Nau tuku tataʻo atu he taimi ni. Toki fetongi atu ena Lavengamālie. Fetongi atu mo Tonga High. Kiʻi tōmui e fetongi ʻa Tonga High. Ka kuo ʻosi motu atu he taimi ni ʻa ʻAtele pea mo Liahona. ʻAtele, Liahona, Toloa. Tulituli atu ʻa Toloa mei he tuʻa ko ia ʻo e fika ua mo e ʻuluaki. Nau ʻunuʻunu atu ki he mita ʻe 200. Aʻu atu eni ki he tafaʻaki ko ia ʻe tuliki Tokelau Hahake. Kiʻi pamu mānava mai Toloa ai ki heʻenau tangata lele. Afe mai ko ē 150 he taimi ni. Fakalaka mai taimi ni Liahona. ʻUnu mai pea mo Toloa. ʻUnu mai mo Toloa, fakalaka mai. Liahona, Toloa. Fakalaka mai Toloa, Liahona. Haʻu ki he hangatonu. Toloa, Liahona, ʻAtele. Fakalaka mai Toloa ia taimi ni. Ua mai Liahona, toki tō ki mui ʻa ʻAtele ʻo tolu. Nau haʻu eni ki he fetongi fakaʻosi eni. Fetongi fakaʻosi. Fetongi ʻa Toloa. Fetongi mai Liahona. Aʻu mai mo ʻAtele taimi ni ʻo fetongi. ʻOsi motu atu ʻa Toloa ia. Toki hoko atu kia Liahona. Toki aʻu mai ena Tonga Hai ia mo Lavengamālie ʻo fetongi. Pōʻese eni mei Tonga Hai ʻo lele ko eni. Tulituli atu. Ka kuo ngali tōmui pē, kuo ʻosi mavahe he taimi ni ʻa Toloa ia. Mamaʻo ʻa Toloa ia mita ʻe 20 ki he 30 mei he ua. Mei Liahona. Toe mamaʻo ʻa Liahona ia mita ʻe 40 mei he tolu ki ʻAtele. Afe mai 200 he taimi ni ʻa Toloa. Afe mai mo Liahona. ʻUnu atu mo ʻAtele ke afe mai 200. Haʻu ki he hangatonu he taimi ni ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa Toloa ia. Mahino ʻaupito pē tuʻunga ko ē ki ai he taimi ni ia. ʻA Toloa kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai. Hiki mai mo Liahona e fika ua. ʻOsi toe hiki mai ʻa Toloa. Hiki mai ʻa Toloa. Aʻu mai ki he tepi. Mavahe ʻaki ʻa meimei mita 30. Toki ua mai he taimi ni ʻa Liahona mo e siliva. Tuli mai ʻa Tonga Hai. ʻIkai pē ke toe ʻi ai ha felave. Kuo tolu mai pē ʻa ʻAtele. Toki fā mai ki ai ʻa Tonga Hai pea mo Lavengamālie ai. Ko ia, ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ko e toe tānaki atu ena e koula ia ʻa Toloa ki heʻenau tēpile mētali ko ia ʻa Toloa. Toe pē ʻetau foʻi ʻiveni ʻe taha. Toe pē ʻetau foʻi ʻiveni ʻe taha ko eni. Pea tau mātuku ai he ʻaho ni. Ko e fainolo eni ʻo e lele fuka, takai taha ko ia ʻo ʻetau fānau tangata lalahi eni, pe ko e senior. Tau ʻunu mai ki he fainolo ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAtele, Liahona, Toloa, ʻApifoʻou, Takuilau, Tonga Hai, Lavengamālie mo ʻEua. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua, leini ua ko Takuilau, leini tolu ʻa Toloa. Kiʻi fakalaka atu e leini fā, leini nima Liahona, leini ono ʻApifoʻou. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia, ē? Ke fakakakato leva he faingamālie ko eni e ʻū mētali mei he MIA. ʻA ia ʻoku kiʻi CEO eni e MIA. ʻIkai ke ʻasi e timi ʻa Foki leva he taimi ni. ʻApifoʻou, ʻio, ʻApifoʻou eni. ʻApifoʻou eni ʻoku ʻasi. Tā ko ʻApifoʻou ia ʻi tuʻa, ʻa ia ko Liahona e leini nima, ʻApifoʻou e leini ono, pea Lavengamālie he leini fitu ki tuʻa. ʻA ia ko e leini fā ko ʻAtele. Ko e leini fā ko ʻAtele ia. Ngaahi meʻa faitā. Ngaahi meʻa faitā. ʻIo. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia. ʻA ʻetau lele, leini ʻuluaki ʻa ʻEua, leini ua ʻa Takuilau, leini tolu ʻa Toloa, leini fā ʻAtele, leini fā ʻAtele. Leini nima Liahona, leini ono ʻApifoʻou, leini fitu leva ki tuʻa ʻa Lavengamālie. Ko e toki ʻatā mai pē eni mei he Kōviti. ʻA e ʻū meʻaʻofa. Kātaki. Manatuʻi ʻoku Kōviti ʻaho tolu mo e, ʻoku kolonitini ʻaho tolu pea mo e ngaahi meʻaʻofa. Kātaki e ngaahi meʻa faitā. Fakakakato leva e kiʻi fatongia ko eni. Ko ia ko ʻene tuʻu ia, ko ʻetau lele fakaʻosi eni ʻo e ʻaho ni eni. ʻOku toe pē ʻetau miniti ʻe 5. Tau toki mātuku leva. Ngaahi meʻa faitā. Kiʻi ʻosi pē nima. Mālō, kātaki ʻo pasipasi mai. Meʻaʻofa ko eni mei he MIA, foaki mai ia ʻe he CEO. Taimi ni muʻa heni ʻe Ngaahi mētali ko eni ka tau pasipasi mai ki ai. ʻI muʻa heni ʻe grandstand ʻoku foaki ai e ngaahi meʻaʻofa. ʻA e mētali ko e foaki ia mei he MIA. CEO ʻena MIA Toketā Fotu Fisiʻiahi Tofavaha. Ne foaki ai e ngaahi mētali ki he CEO ʻo e Potungāue Ako, Ko ʻetau heat fakaʻosi kātaki. ʻI he fainolo fakaʻosi eni. Ki he ʻaho pehē foki ki he pule ko ia e kōmiti sipoti e ngaahi pule ʻa, kau pule ako, ē. Faifekau Pātele. Mo e pule ko ia ʻApifoʻou. Kae kehe kau tau hanga tautolu ia ki heʻetau ʻiveni fakaʻosi eni ʻo e ʻaho. Ko ena tuku atu he taimi ni. Toko fitu, fitu ena ʻoku ʻi hena he taimi ni. Kiʻi puli ʻa Tonga Hai. ʻE vave ʻaupito tulituli hake ko ia ʻa Liahona he leini ko ia ʻi loto. Ka ʻoku kei taki pē Lavengamālie, ʻApifoʻou, Liahona. ʻI mui atu pē honau tuʻa, ʻoku ʻi ai ʻAtele pea mo Toloa. Pehē foki Takuilau pea mo ʻEua. Nau ʻunu atu ki he mita 200, kei matamata tatau. Fakalaka hake taimi ni ʻa Liahona. Na kiʻi tuku tataʻo mai he taimi ni pea mo ʻApifoʻou. ʻApifoʻou ena mo Liahona. Na feinga mai ko hai te ʻuluaki aʻu mai ki he fetongi ʻuluaki. ʻApifoʻou pea mo Liahona. Tuli mai pea mo ʻAtele. ʻAtele ena ʻoku tuli mai he leini ko ia ʻi loto. Pea pehē foki ki Toloa. ʻAtele ena mo Toloa ʻi mui. Ka ko Liahona eni ia mo ʻApifoʻou na ʻosi mavahe mai naua ia ki he ʻuluaki fetongi. Aʻu mai taimi ni ki he ʻuluaki fetongi. Fetongi ʻa Toloa, ʻApifoʻou mo Liahona mo ʻAtele. Fetongi ʻa Takuilau. Toki aʻu mai taimi ni ʻa ʻEua fetongi. Fetongi ʻa e taimi ni pea mo Lavengamālie. ʻOsi motu mānoa atu ko Liahona, pehē foki ʻApifoʻou, ʻAtele pea mo Toloa. Ko nautolu muʻomuʻa he taimi ni. Nau vā mamaʻo pē ha taki mita ʻe 5 pē. Liahona, ʻApifoʻou, ʻAtele mo Toloa. Kiʻi tō mai ha mita 20 ki mui ʻa Takuilau ʻi he fika nima. Nau afe mai 200 taimi ni, kei taki mai pē ʻa Liahona. Hoko mai pē hono tuʻa, fakalaka mai taimi ni ʻa ʻAtele ʻi ʻApifoʻou. Nau tau fetuli mai ko eni, nau fetaʻotaʻomi mai pē taimi ni, nau ʻunu mai ke nau matamata tatau mai. Nau afe mai ko ē ki he hangatonu mai, nau matamata tatau mai pē. Liahona eni ʻoku taki mai taimi ni, Liahona, ʻAtele, Toloa, fakalaka mai Toloa. Toloa, ʻAtele, Liahona. Toloa, ʻAtele, Liahona, pea toki ʻApifoʻou. Fetongi taimi ni, fetongi Toloa, fetongi ʻAtele, fetongi Liahona. Fetongi mai mo ʻApifoʻou. Nau ʻalu atu he taimi ni kei matamata tatau atu pē. Toloa, ʻAtele, Liahona, ʻApifoʻou. Toki fetongi atu ena Takuilau, fetongi atu mo Lavengamālie mo ʻEua. Ka kuo ʻosi mavahe atu ki he 300 he taimi ni ʻa Toloa, ʻAtele. Toloa ena mo ʻAtele ʻoku na pikipiki ua atu pē he ʻuluaki mo e ua. Ofi atu ki he mita 200, fakalaka hake ʻa ʻAtele. Fakalaka hake ʻa ʻAtele taimi ni ʻe afe mai e 400. Afe mai he taimi ni e 400. Afe mai ki he hangatonu ki he puha mānava ko ia ʻa ʻAtele. Puha mānava ena ʻa Toloa. Puha mānava eni ʻa ʻAtele eni ʻe tuliki mai. Hangatonu mai. ʻAtele pē ena mo Toloa. ʻAtele pē ena mo Toloa. ʻAtele ʻuluaki, ua Toloa. Vave mo e manga mai ʻa Liahona e fika tolu. Manga mai ʻa Liahona e fika tolu. Ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa ʻAtele taimi ni. Fetongi fakaʻosi ena. Fetongi ʻa ʻAtele. Fetongi ʻa Toloa. Fetongi ʻa Liahona. Ko e takai fakaʻosi ena. Ko e fetongi fakaʻosi ena ki he tepi ena. ʻAtele mavahe, Toloa, pea mo Liahona. Nau takai hake 300 he taimi ni, kei taki pē ʻAtele, Toloa, Liahona. Vave ʻaupito pē tulituli mai ʻa Toloa pea mo Liahona. Toki fetongi fakaʻosi mai ena ʻEua he taimi ni. Ka kuo nau ofi atu ki he 200 he taimi ni, kiʻi holo ʻa ʻAtele. ʻAse kiʻi holo ʻa ʻAtele, kiʻi hiki atu he taimi ni ʻa Toloa. Hiki atu ʻa Toloa he taimi ni. Toe hiki pē mo ʻAtele. Toe hiki pē mo ʻAtele. Hiki ʻAtele, hiki ʻa Toloa, hiki mai mo Liahona mo ʻApifoʻou. Nau afe mai ki he hangatonu, kiʻi holo mai taimi ni ʻa ʻAtele. Ka ko ena, ko nau hangatonu mai ena. Toe hiki mai ʻAtele ia. Hiki mai ʻAtele. Tuli mai Liahona ki he ua. Liahona ena tuli mai ki he ua. ki Toloa, ka ʻoku nau kei vāmamaʻo mai pē. Kaʻongāʻatele, fika ua, Toloa, Liahona, pea Tokaʻafoʻou. Mālie ʻaupito e foʻi lele ia ʻAtele. Heʻenau taimi lelei ʻenau lele. ʻIkai ke toe felāveʻi ha meʻa. Kuo ikuna ʻe he timi ko ia ʻa ʻAtele ia ʻa e mētali koula ko ena ʻo e lele fuka takaitaha ʻa e sinia. Meimei ko e ngaahi ʻiveni eni ʻoku fai ki ai e fakanaʻunaʻu ʻa e fakamaʻunga ko ia e ngaahi tokanga, ko e lele fuka, ko e lele mita ʻe 100, e ngaahi lele lalahi pehē ʻoku fiemaʻu ko ia ke ikuna, he ko e ʻuhinga fakaʻosiʻosi eni, he ko e meimei ko e foʻi ʻiveni eni ʻe manatuʻi maʻu pē heʻetau ō mai ko ē ʻapongipongi. Ko ʻetau ō mai ko ē ʻapongipongi, mahalo ko e foʻi ʻiveni eni ʻe manatuʻi, ko e foʻi ʻiveni fakamuimui, ē? Ka ko ena ko ʻetau tuʻu ia ko ē he taimi ni, ko ʻene kakato ia. Kakato ʻetau ngaahi ʻiveni, fakamālō ia pē ʻetau kau sponsors, toki ʻoatu ʻetau ngaahi tuʻuaki kakato mei Vikilani, ka ʻoku kei fakamālō ia pē ʻetau ngaahi fengāueʻaki mo ʻetau kau sponsors, fakamālō lahi he poupou mo e tokoni. Fakamālō heni kia Semisi Sika, pea mo e Five Star Company Limited. Fakamālō atu ʻi he poupou mai mo e tokoni mai ki heʻetau fakamafola. ʻOku ʻi ai e fakamālō lahi eni ki he Tonga Post, feʻaveʻaki meili ʻa Tonga. Poupou mai, pea ʻoku ʻi ai e fakamālō heni ki he Fakatoumafi Kava Tonga Trading and Finance ʻi Veitongo, pea pehē foki ki Mataika. Pehē foki e fakamālō kia Tanusia Paea pea mo e Harbour Deck Cafe, Seaside Bar and Restaurant. He poupou mo e tokoni. Fakamālō foki kia Sione Tapu mo e Tapu Finance ʻo Holopeka. Ko e kanititeiti ia mei Haʻapai 12. Pehē foki e fakamālō kia Vaihola Malupō, pea mo e Malupō Tyre Services ʻi he hala Sālote ki Maʻufanga, pehē foki ki heʻenau vaʻa ko ia ʻa e Masterclass Tyre ʻi Vaipua ʻi Vavaʻu. Fakamālō ki he Christopher Finance ʻi Fatai, kautaha nō, ka ʻoku nau toe haea atu ʻenau ngaahi koloa fakatonga ke mou ngāueʻaki homou ngaahi kātoanga. Fakamālō kia Fātima mo Tūlanga Tuʻangafasi, DJ2, ko e kautaha ko ia Taulanga Trading and Freight Services mei ʻAmelika pea mo Maʻufanga. Fakamālō lahi atu ʻetau fengāueʻaki, fepoupouaki, pea pehē foki ʻetau ngaahi kupu felāveʻi ʻoku tau kau fakataha he fakamafola ʻi he ʻaho eni hono ua eni. ʻAho eni hono ua ʻo ʻetau sipoti. ʻIa, ʻoku ʻi ai e fakatauange pē te tau toe felōngoaki lelei mai pē tautolu ki heʻetau ʻaho ko ia hono tolu, te tau kau fakataha ʻi he sipoti. Ngaahi kupu felāveʻi, fakamālō atu he poupou, fakafofonga atu e kau fai fatongia mei Teufaiva. ʻAho ko eni hono ua ʻo e sipoti, naʻa tau kau fakataha atu eni ʻetau faitā live stream, ʻetau peesi Facebook, Fuatalevu Tuʻifua, pehē foki kia ʻAlipate Kisina Junior, mei heʻetau tekinikale ko Lisiate Tohi. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻetau kau fakamatala naʻa tau kau fakataha mo ia, Vilisoni Tuʻiniua pea mo Livi Mafi, mo e motuʻa ʻo Fakahoha, Melilau Manu, tau foki atu ā hē ki he Vikilani House, fakakakato atu mei he toenga ʻetau polokalama, ka mou meʻa ā.